Сүүмэрдэммит хамаандалара эрчиллэр киэҥ уораҕайыгар Өрөгөйгө саха төрүт оонньуута хапсаҕай улахан бырааһынньыга. 1998 сыллаахха төрүттэнэн быйыл 27 төгүлүн ыытыллар Хаҥалас хапсаҕайа турнир быйылгыттан эрэ аан бастакы бүтүн Россиятааҕы турнирга кубулуйда. Бэҕэһээ алта ыйааһыҥҥа 105 бөҕөс тустубута. Бүгүн биэс ыйааһыҥҥа 407 322 бөҕөс тустууга түһүлгэҕэ. Ол аата икки күҥҥэ бүтүн Россиятааҕы Хаҥалас хапсаҕайы Гран-при турнирга барыта холбоон 471 бөҕөс түһүлгэ атаххар. Бүгүн 65 килэлээхтэргэ А көбүөргэ тустааччылар 107-лэр, 75 килэҕэ 105-тэр, 57 килэҕэ 71-дэр, ытыктабыллаах ветераннары 60 килэ ыйааһыннарыгар 15-тэр, 70 килэҕэ 24-тэр. Түһүлгэ кыттыылаахтара бэрт кылгас сүбэ мунньахха кэлэргитигэр ыҥырабыт. Бука бары судьуйа остуолун кэлэн кэккэлэһэн олоруҥ. Всем участникам сегодняшних соревнований двухминутное совещание. Бүгүн тустуохтаах 322 бөҕөс. Кэлэн бука бары кэккэлэһэ олордубут, туох эмэ ыйытыылаах буоллахытына биэрэриҥ. Күрэхтэһии кыттыылаахтара сүбэ мунньахха муһуннубут. Тыл бэриллэр күрэхтэһии кылаабына судьуйата көҥүл тустууга аан дойду кубаан хаһаайына, Советскай Союз спордун маастара, Хапсаҕайга Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Саха сирин үс төгүллээх абсолюта чемпиона, 99 сыллаах Манчаары Баһылай 16 патриотын абсолюта чемпиона, Сибиир уонна Дальний Восток норуоттарын спорт национальнай көрүҥнэригэр фестивалын абсолюта чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при турнир 21 үйэни аҕалыыр 2001 сыллаах түһүлгэтин абсолюта чемпиона Андрей Вячеславович Яковлев. Музыканы кыратык күччэтэ түһүҥ. Алло, үтүө күнүнэн бу бастакы Всероссийскай күрэхтэһиибит Гран-при Хаҥалас хапсаҕайын кыттыылаахтара участники. Бүгүн оттон бары билэ сылдьарга курдук бу ыйааһыннар аайы почти сүүстүү киһи участник бар. Онон бастакы икки круг үстүү мүнүүтэ буолуо. Все боремся 3 минуты. Өйдөөтүгүт, представители команд поняли, да? Все боремся по 3 минуты. По правилам взрослые борются 4 минуты, а в связи с чем, что участников много, в каждом весовом категории почти 100 человек, даже больше, поэтому первый, второй круг проводим по 3 минуты. Поняли, да, все? Участниктар. Ага. Ну, правила практически все знают. До минуты определяем пассивность, активность, балл даем. Второй балл как, алло, когда заступает человек за ковром. Онно еще из участников вопросы какие? А? А, еще такой нюанс. Ну, если участник снимается ну, определением врача, неявка или снимается врачом, значит, абсолютный первенстве не участвует. Поняли, да? Уважаемые участники, поздравляю вас с открытием, с участием первого всероссийского турнира Хаҥалас хапсаҕайа, во-первых. Во-вторых, то, что Андрей Вячеславович сказал, те участники, которые будет неявка, тот уже не допускается к абсолютному первенству. Это первое. Второе. Во время соревнований, если вы подходите без представителя, то у вас не будет шанса бросить челлендж. Вы поняли все? И с собой обязательно по правилам челлендж должны сами представитель должен подойти. И третье. Запись на абсолютное первенство записывается заранее, потому что делается контакт, контент, и ваши фотографии должны быть на экране. Поэтому в связи с этим заранее все записываемся до 2 часов. Всем понятно? Ну, желаю удачи всем. 108 кабинет. По правилам вопросы какие? Обоюдное падение, если вот даже вот экран, в большом экране не определяем победителя, да? Ну, кто упал, кто... Вот в этом положении, кто начал борьбу рисковать, например, проход ноги делает человек и, ну, атакует, а второй, например, контратакует, но оба падают один, ну, вместе. В этом положении выигрывает, который начал атаку. Поняли, да? А не контратаковал. Вчера вот такое положение было. Всем понятно, да? Кто рискует первым, тот выигрывает. Броски то же самое. Если кто бросок делает, если падение обоюдное, никаких, ну, Ну, оба падает одинаковое вместе, тогда кто провел прием, тот выигрывает. Так, еще какие вопросы? Челлендж 500 рублей, предварительные схватки, полуфинал, финал 1000. Они сразу уһаппакка маннык баар буолан иһиэхтээх. Ждем только 10 секунд. Если за это время туох да быһаарбат буоллаххына судьялар хайдах барбытынан барар. Если вот өссө биир балаһыанньа, били челлендж бырахпакка хаалаллар дии дьоннор. Уонна кэнники оо манна кыайбыт эбиппин дии холобура түлүпүөннэрэ кэлэннэр көрдөрө сатыыллар. Это уже ааҕыллыбат. Өйдөөтүт төһө даҕаны кыайан хот били челлендж быраҕыллыбакка хаалан баран ол схватка ааһан хааллаҕына иккистээн кэлэҥҥит ол оннук кыайан көннөрөр кыаххыт суох. Өйдөннө. Ол иһин если олох спорный балаһыанньа баар буоллаҕына челленджкытын быраҕыахтын хаччыгытын разы төлөөн иһиэххитин наада. Аны доҕоттор хаамай үчүгэйэ. Бүгүн эттуон 5 килэҕэ диэри Аар Дархан аатын былдьаһыыга Бэйэтин кэмигэр Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии кэмигэр килбиэннээх үлэтин иһин мэдээллээх, Бочуот ызнага уордьаннаах, Куддаһан тустууга Саха сирин Аар Дархана Баһылай Дмитриевич Семенов Баһыы Баһылай бирииһигэр Аар Дархан түһүлгэтэ ыытыллыа. Бээһэ ыарахан ыйааһыннары көрбүккүт, бириистэрэ оруобуна хоннук. Аар Дархан аатын ылбыт бөҕөс Уопсай түмүккэ биир мөлүйүөннээх бирииһи ылар, 300 тыһыынча хаччы, улахан бриллианнаах 300 205 тыһыынчалаах, аны кура 205 тыһыынчалаах, аны өссө батыйата эмиэ 205 тыһыынчалаах. Холбоон 1 мөлүйүөн суумалаах Аар Дархаҥҥа бириис. Иккис миэстэни ылбыкка 100 тыһыынча. Үһүс миэстэни ылбыкка 5 тыһыынча соккуобай. Хибилигин ол манан бардаххытына 106 хоско Аар Дархан аатыгар хуруйтары хайыйа хаҕаланар, эмиэ бузнуостаах һэттэмэһэ хаччыгытын туппутунан бараҥҥыт, олонно ааккытын уонна улуускутун хуруттараҕыт, оттон сэрэбиэйин бу күрэхтэһиигэ эбиэт кэнниттэн А көбүөрү халайан ыытар республика категориялаах судья 21 Манчаары Спартакиадатын сүрүн судьятынан үлэлээбит уонна ис дьыала министрин түһүлгэтигэр нэһилиэнньэ олоҕо дьаһаҕар куттал суох буолуутун хааччыйыыга комитет улахан түһүлгэтигэр сүрүн судьуйанан үлэлээбит Григорий Антонович Захаров А көбүөрү халайыаҕа. Бу көбүөрү халайыаҕа норуоттар иккардынааҕы категориялаах судьуйа Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ саха хапсаҕайа Азияны ааһан Европаны уҥуордаан аан дойду түһүлгэтигэр таххарыгар батыгар судьуйаласпыт Олег Николаевич Дадаскинов. Бу көбүөрү халайыаҕа хапсаҕайга хакырын сүүмэрдэммит командатын сүрүн тренерэ, Советский Союз Российской Федерация спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ Петр Иннокентьевич Бурцев. Эппитим курдук бүгүн биэс ыйааһыҥҥа 322 бөҕөс тустуоҕа. Бээһэ 105 бөҕөс тустубутугар киэһэ 9 чаас саҕана бүппүппүт. Ону эһиги күндү көрөөччүлэр өйгүтүгэр суоттаан көрүҥ. Туох баар күрэхтэһиибит туох да тохтобула суох ыытыллан иһиэҕэ. Бу Ортоку Букаберга 105 бөҕөс тустар 75 килэ ыйааһыныгар ыҥырыллаллар. Айаал Селепцов Хаҥалас, Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Сахамин Гаврильев Кежик Чымба приготовится ковер Б. Сахамин Гаврильев Кежик Чымба приготовится ковер Б. Үс көбүөргэ эттон биир бөҕөстөөх биэһэн сэттэ ыйааһыннара Харысхан Нестроев Томпо, Быйаман Быйан Чурапчы ыҥырыллаллар. Дмитрий Уйбанов Көстөкүн Кузьмин бэлэмнэнэллэр. Бу кэбиэргэ ыҥырыллаллар Айаал Слепцов Хаҥалас уонна Россия хакерын спордун маастара Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Өс кэбиэргэ ыҥырыллаллар биэһэн сэттэ киилэҕэ иһиттуон биир киһиттэни Харысхан Нестроев Томпо уонна Россия спордун маастара Быйан Быйаман Чурапчы. Эппиттэрин курдук бастакы эргииргэ үс мүнүүтэ тустабыт. Бэт түргэн кыайыыны биэһэн сэттэ килиэхтэргэ ситистэ. Күөх муннуктан тустар Чурапчы чулуута көҥүл тустууга Россия спордун маастара Быйан Быйаман. Аҥырыллаллар Дмитрий Иванов Кэбээйи Мукучута, Көстөкүүн Кузьмин Нам улууһа. Денис Лебедев, Ньургун Семенов бэлэмнэнэллэр ыскабиэргэ. Бу кавиэргэ Хаҥаластан Айаал Слепцов уонна Үөһээ Бүлүү Хакайрынаатарбы хапсаҕайдьыта бырааттын аҕабыһыннар сүүрбэ үс сыллаах түһүлгэлэрин абсолютнай чемпиона Тимур Үөһээ Бүлүү Үс мүнүүтэ тусталлар. А көбүөр арбитр судьуйата Дьокуускайдаа физкультурнай институт студена Хака атырбыт бөҕөһө Роман Сыпанин бирииһигэр уоһэтте бөҕөстөн Даниил Уйбунов кэнниттэн бочуоттаах иккис миэстэлээх Айсен Колосов. Хака аатырбыт аттыыһа, Хака Республикатын народнай аттыыһа Дмитрий Колосов сиэнэ. Бу көбүөр арбитр судьуйата бүтүн Российскай Федерация физика культураҕа спорка туйгуна Петр Суздалов Кэбээйи улууһа. Үс көбүөр арбитр судьуйата Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Калининградка ыытыллыбыт көҥүл тустууга ветеран маастардар норуоттарын кытта турнирдарын чемпиона Юрий Васильев Уус Алдан. Ковер бы приготовиться Сакамину Гаврильеву Кежик Чымба Тыва. А көбүөргэ 65 кыйааһыннаахтарга маҥнайгы кыайыыны тигистэ Хоту дойду хоһууна Анаабыр ааттааҕа Станислав Акакиев. Аҕырыллаллар Петр Атласов Өймөкөөн уонна Россия хакерын спордун маастара Виталий Эшпек Хаҥалас, Леонид Яковлев, Михаил Скрябин бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ хапсыыны кыайда. Күөх мундуктаны Константин Кузьмин Намылуха. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Россия көмүс спордун маастара Виталий Спек Хаҥалас. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Россия көмүс спордун маастара Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү. Ковер А ыҥырыллаллар Леонид Яковлев Томпо, Михаил Скрябин Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Петр Константинов, Степан Бочо. На ковер Б вышли Сахамин Гаврильев, Оленёкский улус и мастер спорта России международного класса по вольной борьбе Кежик Чымба, Республика Тыва. Переготовится Игорь Упкоев, Бурятия, Дмитрий Никифоров, Блюйск. Үс көбүөргэ таҕыстылар Денис Лебедев Верхоянскай, Ньургун Семенов Намылуха. Валерий Рожин, Степан Александров бэлэмнэнэллэр. Дьэ, бу көбүөргэ күөх муннуктан тустар ыалдьыппыт Россия тыыба аатырбыт бөҕөһө, Россия спортун норуоттар кытына кылаастаах маастара Кежик Чымба. Россия эдэрдэрин чөмпүйүөнэ, аан дойду эдэрдэрин призера Дмитрий Коркин 23 сыллаах 65 килэҕэ 23 киһиттэн чемпионэ Иван Ярыгин 100 сыллаах боруонса призера Кежик Чымба күөх муннук көрөн кэбиһиҥ. Спорт норуот рекорднаах кылаастаах маастара кинини утары Сахамин Гаврильев Өлөөн Өрүөлэ киирсэри. Киэдьик Чыымпа 96 сыллаах төрүөх. Эппитим курдук Россия эдэрдэрин чөмпүйүөнэ, аан дойду эдэрдэрин призера Роман Дмитриев 16 сыллаах норуоттар иккардына турнирыгар кэлэн аан бастаан Хакайрыгар 60 килэҕэ чөмпүйүөннээбитэ. Ол онно кини финалга биһиги бөҕөспүт Эреволий Самсоновы кыайбыта. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Михаил Скрябин Хаҥалас улууһа. Хапсыыны кыайда спорт норуоттар иккардына кылаастаах маастара Кежик Чымба Тыва Роман Дмитриев Дмитрий Коркин Дьокуускайга ытыллыбыт норуоттар иккардына турнирдарын кыайылааҕа. Аакы-верга ыҥырыллаллар аан дойду уолаттарын призера Бүөтүр Көстөкүүнэп Хаҥалас уонна республика хапсаҕай көрүҥ көмүс призера Ыстапаан Бочо Үөһээ Бүлүү киирдилэр. Баһылай Хаабынап, Сэмэн Сиипсэп бэлэмнэнэллэр. Игорь Упкоев, Республика Бурятия, Дмитрий Никифоров Вилюйск ковер Никита Федоров, Көстөкүүн Лепчиков бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Денис Лебедев, Верхоянскай, Ньургун Семенов Нам киирсэллэр, Валерий Рожин, Ыстаппан Александров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан киирбит ыалдьыппыт Игорь Упкоев 2002 сыллаах төрүөх Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, Россия түһүлгэтигэр боруонса мэдээли былдьаһан бэһис миэстэҕэ тахсыбыта. Российскай Федерация кумахха тустууга чөмпүйүөнэ Игорь Упкоев кыһыл муннук. Кини утары Бүлүүттэн Дмитрий Никифоров. Ол кэмҥэ Хаҥалас улууһун чиэһин көмүскүүр Биэтэрик Көстөкүүнэп аан дойду уолаттарын түһүлгэтин призера, республика көҥүл тустууга чөмпүйүөнэ уонна Үөһээ Бүлүүттэн Саха Республикатын хапсаҕайга үрүҥ көмүс призера Ыстапаан Бочо. Хапсыыны кыайда Игорь Упкоев, Российскай Федерация кумахха тустуутун чемпиона. Хапсыыны кыайда үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Берхаян бэрдэ Денис Лебедев. Агырыллаллар Валерий Рожин Уус Алтан уонна Саха Республикатын спордун маастара Ыстаппан Александров. Валерий Петров, Алексей Самсонов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таҕыстылар Никита Федоров Сунтаар уонна Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын тренерэ Көстөкүүн Лепчиков. Хара муора кытылыгар Сочи куоракка ыытыллыбыт кумахха тустууга Россия бастакы фестивалын чемпиона Көстөкүүн Лепчиков күөх муннук. Артем Неболицын Таатта, Андрей Пукачев Чурапчы бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ республикалаан дьоҥҥо чөмпүйүөнэ аан дойду уолаттарын призера Петр Көстөкүүнэп Хаҥалас, Үөһээ Бүлүүттэн спорт маастара Ыстапаан Бочолуун киирсэр. Ыстапаан Бочо 94 сыллаах төрүөх, 21 сылга республикаҕа үрүҥ көмүс мэдээллээх, 23 сылга 30 киһиттэн эмиэ үрүҥ көмүс мэдээллээх. Никита Докторов бирииһини 21 сыллаах үрүҥ көмүс, 23 сыллаах 30 киһиттэн чемпиона Ыстаппаан Бочо бырааска көрдөрө турар. Үөһээ Бүлүү. Ыстапаан Бочо ыспативнай дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүтэ. Убайдара Сахамин Степанов спорт маастара. Хапсаҕайга аат дархан аатын былдьаһыыга хоруйтарыы 106 кабинекка буола турар. Һэттэмэһэк вызностаах. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын 15 сыллаах сүүрбэ киһиттэн үрүҥ көмүс призера Никита Докторов 23 сыллаах түһүлгэтин 30 киһиттэн чемпиона Ыстаппаан Боча Үөһээ Бүлүү улууһа. Аҥырыллаллары Василий Савинов Эдьигээн, Сэмэн Сивцев Уус Алдан, Ильдус Кирвашапкин Өлүөхүмэ, Дьулус Харлампьев Өлөөн бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ ыс көбүөргэ биэһэн сэттэ киилэҕэ 71 киһи саҕалаабытыгар хапсыыны кыайда. Өр сыллаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэ атаххыбыт Саха Республикатын спордун маастара, ис дьыала министиэристибэтин сотруднига Бүлүү тустууга оскуола тэриллээччитэ Ыстаппаан Хабырылыйап билигин Дьокуускай куорат ис дьыала отделын сотруднига. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Сочи куоракка кумахха тустууга Россия бастакы фестивалын чемпиона Көстөкүй Лепчиков Кэбээйи Мукучута. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Артем Неборицын Таатта, Андрей Пугачев Чурапчы, Игорь Сандиулин, Олег Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар Валерий Петров Горнай, Алексей Самсонов Өлөөн, Дархан Каримов, Дьулустаан Уйбанов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Баһылай Хаабынап Эдьигээн, Сэмэн Сиипсэп Уус Алдан. Сэмэн Сиипсэп 23 сыл ахсынньытыгар Уус Алдаҥҥа Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын призера. Ол кэмҥэ Артем Неболицын Таатта талыыта кыһыл муннук, Чурапчы күүстээх-уохтаах бөҕөһө, тоҥ маһа тосsu тардар ириэнэх маһа ибили тутар мадьыны Саха Республикатын мас тардыһыытыгар спордун маастара Чурапчы Арыылааҕыттан төрүттээх Андрей Пугачеву кытта киирсэр. Үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда, күөх муннуктан Өлөөн Өрүөлэ Өлөксөй Самсонов. Аҥырыллаллар Дархан Каримов Амма, Дьулустаан Уйбунов Мегаһаҥалас. Приготовиться Ковер ыс приготовиться. Арахманали Давладзада Таджикистан. Христофор Потапов Таатта. Приготовиться. Дархан Каримов Амма Дьулустаан Уйбунов Мегаһаҥалас таҕыстылар. Артем Немолицын Таатта уола. Тааттаҕа Владимир Андросов. Геннадий Попов бириистэригэр үүнэн сайдан таххыбыт Артем Немолицын хапсыыны кыайда, тоҥ маһа тосту тардар ириэнэх маһы тутар күүстээх-уохтаах мадьыны Чурапчы арыылааҕыттан мас тардыы маастара Андрей Пукачев бастакы кыайыытын этистэ. Аҕырыллалларын Российскай Федерация спордун маастара Игорь Сандулин Нам, Олег Тимофеев Дьокуускай, Андрей Туприн, Ыстаппаан Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Бүгүн доҕоттоор түһүлгэҕэ барыта биэс ыйааһыҥҥа 322 бөҕөс тустуоҕа. Барыта икки хонукка 471 бөҕөс бүтүн Арассыыйатааҕы бастакы түһүлгэҕэ кыттар. Хапсыыны үс көбүөргэ биэһэн сэттэ киилэ ыйааһыннаахтарга кыайда. Күөх мундуктаны Мэҥэ Хаҥаластан кыайыыга дьулуурдаах Дьулустаан Уйбанов. Хапсыыны кыайда Российскай Федерация спордун маастара Игорь Сандолин. Бу көбүөр А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Күөх мундуктаны Инекенти Халдея бириин призера Сэмэн Сипсеп Уус Алдан улууһа. Ильдус Кировошапкин Өлүөхүмэ, Дьулус Харлампьев Өлөөн аакаберга ыҥырыллаллар, Тамир Николаев, Дмитрий Илларионов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таҕыстылар Андрей Туприн Анаабыр, Ыстаппаан Уйбунов Үөһэ Бүлүү. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Единственный представитель Республики Таджикистан Арахманали Давлатзада 2005 года рождения Борис, Борис Красном Телеко. Приглашается ковер из Арахманали Давлатзада, Таджикистан. Приглашается ковер из Хапсыыны кыайда, күөх мундуктан өлөөн өрүөлэ Дьолус Харлампьев. Тамир Николаев Сунтар, Дмитрий Илларионов Чурапчы ыҥырыллалларын Аакыберга Никита Халачиков, Дьулус Нестураев бэлэмнэнэллэр. Ковер из приглашается единственный представитель солнечного Таджикистана Арахманали Давлатзада, 2005 года рождения. Кинини утары киирэр көҕүл тустуга Россия муспотун маастара, Герой куорат Москва уолаттарга, эдэрдэргэ уонна улахан дьоҥҥо биэс төгүллээх чемпиона. Азия оҕолоро норуоттар ыккардынааҕы спортивнай оонньууга Москва куораттан кэлэн хапсаҕайга чемпионнаабыт көҥүл тустууга миэстэлэспит Христофор Потапов, Геннадий Попов республикатааҕы турнирын үс төгүллээх чемпиона күөх муннуктан кэтэһэн олорор. Кыһыл муннуктан единственный представитель Таджикистана Арахманали Давлатзада 2005 года рождения приглашается ковер ыс. Еще раз Арахманали Давлатзада, Таджикистан. Барыны яһана аспыта, бузноһун төлөөбүтэ. Арахманали Давлатзада, Таджикистан. Утассаачытык дэлбэтэҕинэн герой куорат мас оп бааллар эбит да. Хада бу мин овощи фрукты маҕаһыыным көмөлөһөөччүтэ таҕыстыбат. А, молодец! Арахманали Давладзада, Таджикистан, 2005 года рождения и мастер спорта Российской Федерации, пятикратный чемпион города Москвы Христофор Потапов. Христофор Потапов дьааҥыттан төрдүлээх Таатта талыыта мин ыкса ыалбын Арахманали Давладзаданы кыайда. Давладзада Арахманали никуда не ходит, еще будем бороться на ковре Б. Группа Б. Кыайыны тистэ Үөһэ Бүлүү бөҕөһө Ыстаппаан Ойбонов хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына Баһылай Румянцев республика турнирын чемпиона Ыстаппаан Ойбонов Үөһэ Бүлүү бастакы кыайыытын ситистэ. Аҥырыллаллар Алексей Садонов Орто Халыма, Харысхан Дмитриев Бүлүү, Дьулустаан Туприн, Көстөкүүн Петров бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ А көбөргө хапсыыны кыайда күөх муннуктан Чурапчы чулуута Дмитрий Илларионов. А көбөргө ыҥырыллаллар Никита Калачиков Өлүөхүмэ, Дьулус Нерстроев Томпо, Гаврил Сивцев, Айысхан Антонов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Сазонов Орто Халыма, Харысхан Дмитриев Бүлүү, Дьулустаан Туприн, Көстөкүүн Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Ыс көбүөргэ Петр Жогусов Чурапчы, Егор Федотов Эдьигээн ыҥырыллалларын бэлэмнэнэллэр Алексей Максимов, Виктор Жирков. А көбүөргэ Өлүөхүмэттэн Никита Калачиков уонна Томпо тренерэ Чурапчыга үөрэнэ сылдьан Чакыр таас хапсаҕай республикатааҕы турнир икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Тааттаҕа ыытыллар Геннадий Поп Эҥсиэли хапсаҕайыны чемпионэ Дьулус Нестроев Эҥсиэли хапсаҕайа Нам сэлиэнньэтигэр биир нэдиэлэ нөҥүө ыытыллыаҕа. Ол онно бастаабыт Дьулус Нестураев Томпо күөх муннуктан тустар хапсыһыыны бу көбүөргэ кыайда. Кыһыл муннуктан хоту дойду хоһууна Орто Халыма уола Өлөксөй Сазонов. Дьулустаан Туприн Анаабыр, Көстөкүүн Бөтүрүөп Мэҥэ-Хаҥалас ыҥырыллаллар. Баһылай Уйгуурап, Петр Сивцев Нам бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Чурапчыттан Петр Жогусов Өймөкөөҥҥө Савелий Конечников бирииһин эт-туон килэҕэ диэри абсолютнай чемпиона кыһыл уонна Эдьигээн эрдьигэнэ Егор Федотов киирсэ сылдьаллара. Арбитры Хаҥалас хапсаҕайа 13 сыллаах сеттуон киһиттэн чөмпүйүөнэ, 14 сыллаах 59, 16 аллаах 53, Үрбэк кыһыллаах 61 киһиттэн үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера Ньургун Дьөгүөрэп. О кэмҥэ А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда күөх муннуктаны Чакыр таас хапсаҕайын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Дьулус Нестураев Томпо Боотура. Ыҥырыллаллар Гаврил Сивцев Хаҥалас, Айысхан Антонов Ньурба, Айхан Парников, Александр Егоров бэлэмнэнэллэр. Аа көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста легендарна хапсаҕайдьыт Хэтии Хэрии бэтэрээнэ Баһылай Тихонович Ильин күүстээх ылдьын бирииһини уолаттарга абсолютнай чемпиона буолан матаһыыкыл хаһаайына буола сылдьыбыт Хаҥалас хапсаҕайдьыта Гаврил Сивцев. Кыһыл муннук улахан дьоҥҥо Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын призера уонна Ньурба Ньургуна Айысхан Антонов киирсэллэрин. Бу көбүөргэ хоту дойду хоһууна Анаабыр ааттааҕа Дьулустаан Туприн, Мэҥэ-Хаҥаластан Көстөкүүн Бөтүрүөп киирсэ сылдьалларын. Чурапчыттан Бүөтүр Жогусов, Эдьигээнтэн Егор Федотов үс көбүөргэ хапсыһаллар. Бүгүн барыта 322 бөҕөһү көрүөхпүт. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктана Олимпийскай чемпион быйыл баара эбитэ буоллар 75 сааһын үөрүүлээхтик бэлиэтиэхтээх Роман Михайлович Дмитриев биир дойдулааҕа Эдьигээн эрдьигэнэ Дьөгүөр Федотов бастакы кыайыытын ситистэ. Бу көбүөргэ маҥнайгы кыайыытын ситистэ Күөх муннуктаны Көстөкүүн Бөтүрүөп Мэҥэ-Хаҥалас улууһа 105 бөҕөстөөх 75 килэ ыйааһын. Агырыллаллар Баһылай Уйгуурап Дьокуускай уонна Таастаа Дьааҥыттан төрүттээх Эҥсиэли хочотун олохтооҕо Нам оройуонун чиэһин көмүскүүр спорт маастара Петр Сивцев Сандал Горохов, Өлөксөй Данилов бэлэмнэнэллэр. Өскөбөргө ыҥырыллаллар Алексей Максимов, Уус Алдан, Виктор Жирков, Хаҥалас. Бэт түргэн кыайыны түстэ Иннокентий Халдеев, Эҥсиэлэ хапсаҕайа республикатааҕы турнирдар абсолютнай чемпиона, успуорт маастара Бүөтүр Сипсев Намылуха. Аҥырыллаллар Сандал Горохов Сунтар, Өлөксөй Данилов Мирнэй. Приготовиться ковер Б Түмэн Кулар Тыва, Дьулусхан Сидоров Мегахынгалас Кулус. Приготовиться. Үс көбүөргэ Данил Васильев, Александр Хорохов бэлэмнэнэллэр. Сандал Горохов Сунтар уонна алмаастаах Миннэйтэн Алексей Данилов. Өскөбөргө биһан сэттэгили яһаннаахтарга маҥнайгы кыайыытын ситистэ. Каһыл муннуктан тустубут Уус Алтан уола Өлөксөй Максимов. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктаны Гаврил Сивцев Хаҥалас хапсаҕайдьыта күүстээх илдьэн бирииһин матаһыыкылын хаһаайына. Айхан Парников Нам Александр Дьөгүөрэп Бүлүү ыҥырыллаллары. Родион Васильев приготовится Родиону Васильеву Баттагок Бат Улзий Монголия. Өскөбүөргэ Данил Васильев, Дьокуускай, Александр Горохов Бүлүү таххаллар биһан сэттэ киилэҕэ. Бэт түргэн кыайан истэ Эҥсиэли хапсаҕай республикатаатын ньирик көтөгөллөөх чемпиона, хапсаҕай федерациятын кубан хаһаайына, үс төгүллээх призера Айхан Парников Намылуха. Ковер А приглашается Ардион Васильев Хангаласский улус Бат, Бат Улзей Баттагох Монголия. Петр Степанов, Дмитрий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Кыах муннуктан таххыбыт Баттагох Бат Улзей тоҕуһан алтаһаллаах төрүөх саха. Тоҕо диэтэххэ кини Чурапчытаа государственнай физкультурнай институту 19 сыллаахха 5 сыл үөрэнэн бүтэрбитэ. Биир сыл хахалы үөрэммитэ. Бэлэмнэнии курсугар онтон 4 сыл үрдүк үөрэҕи бүтэрэн билигин Монголия Республикатын успуорка министерствотын эппиэттээх үлэһитэ бу түһүлгэ көҥүл тустууга уонна хапсаҕайга Монголия сүүмэрдэммит хамаандатын өрүү салайан илдьэ кэлэр Бат Бат Улзий Баттаго сахалыы олоҕу үчүгэйдик саҥарар бөҕөс. Кини А көбүөргэ күөх муннуктан хараҕын астара олорор. Чурапчыга кини хакаатырбыт бөҕөстөрө Эдуард Григорьевы, Ан Айхал Захаров курдуктары кытта биир кууруска үөрэммитэ. Чурапчытааҕы физкультурнай институту 19 сылга бүтэрбит Монголия Республикатын спорка министерствотын эппиэттээх үлэһитэ Россия ытыллар бары күрэхтэһиигэ нууччалыы олох үчүгэйдик билэр буолан кэлэн команданы баһылыыр көһүлүүр Бат Улзи Баттагох Монголия. Энньэ гынан бэйэбит киһибит ити. Сандал Горохов Сунтаар Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыыны кыайда биһан сэттэ килийаһаннаахтарга Хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Родион Васильев. Ол иһин биһи Баһылайаптар кыайабыт. Аҕырыллаллар Бүөтүр Ыстапаанап Кэбээйи, Дмитрий Винокуров Ленискэй, Владислав Борисов, Вадим Нестороев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан алмаастаах миинэй бөҕөһө Өлөксөй Данилов. Алмаастаах миинэй маҥнайгы маастара Аркадий Никифоров бирииһигэр кыайан хотон такур бөҕөс. На ковер Б приглашается. Түмэн Кулар Республикатыва мастер спорта Российской Федерации по борьбе сума. Россия сумаҕа чемпиона уонна призера. Кинини утары киирдэ Мегаҥластаны Дьулусхан Сидоров, Уйба Хаабынап, Петр Алексеев бэлэмнэнэллэр. Даниил Васильев Дьокуускай, Александр Горохов Бүлүү ыҥырыллаллары биһан сэттэ киилэҕэ. Александр Горохов Бүлүү кыайбыт. Ковер С приглашается Валерий Андросов Уус Алдан, Кадырбек Улуу Урмат Кыргызстан. Дьэ доҕоттоор, Валерий Андросов Уус Алдан уонна Кыргызстан Республикатын аатырбыт бөҕөһө, Кыргыз Курешка аан дойду көтөҕөллөөх чөмпүйүөнэ, Кыргызстан успуордун норуоттар ыккардынааҕы кылаастаах маастара Кадырбек Улуу Урмат 95 сыллаах бөҕөс таҕыста. Кини 2023 сыл балаҕан ыйыгар Ижевскэй куоракка ыытыллыбыт Үүт-баҕыс дойду кыттыылаах аан дойду бастакы оонньууларыгар кыргыз күрэс чемпионнаан баран Хаха хапсаҕайыгар боруобалаан саха бөҕөһө эмиэ бу түһүлгэҕэ кыттар Бүлүүттэн Федор Харлампьев кэнниттэн иккис миэстэни ылбыта. Кадырбек уулу Ормаат күөх муннук Кыргызстан курдаһан тустууга норуоттар ыккардынааҕы маастара аан дойду көтөҕүллээх чемпиона. Хапсаҕайга биһиги Федор Харлампьевы кэнниттэн аан дойду бастакы оонньууларын иккистээбит Кадырбек Улуу Ормаат. Ол кэмҥэ хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктаны Дьөгүөр Бүөтүр Ыстапаанап Кэбээйи Бугучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Кини Азия оҕолоро сэттис спортивнай оонньуу чемпиона Дмитрий Винокуровы кыайда. Владислав Борисов Хаҥалас, Вадим Нестураев Амма аҥырыллаллар. Федор Постников, Владимир Стручков бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ бу көбүөргэ кыайыны тистэ Тыва Республикатыттан Суума тустууга Российскай Федерация спордун маастара, Россия чемпиона призера Түмэн Кулар Сума Сумис Сумаисту. Агырыллаллар Уйба Хабынап Кэбээйи Мукучута Бүөтүр Алексеев Бүлүү Александр Нестураев Ньургун Ноговицын бэлэмнэнэллэр. Уйбааһабынап Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, Советский Союз Россия норуотун үөрэҕин туйгуна Виктор Иванович Рожин республикатааҕы түһүлгэтин боруонса призера Уйбааһабынап кыһыл муннук. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда Амма аттааҕа Вадим Нестроев. А көбүөргэ ыҥырыллаллар көҥүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара, көҥүл тустууга Саха Республикатын Таарыска бирииһигэр улахан дьоҥҥо икки төгүллээх чөмпүйүөнэ Геннадий Попов уонна Григорий Попов бириистэригэр республикатааҕы түһүлгэ чемпиона Федор Постников таатта. Утарсааччыта Владимир Стручков көмүстээх ылдан. Хапсыыны кыайда Хаха бөҕөһө Валерий Андросов. Николай Тарска кубогын уһатта төгүл Уус Алданы бөҕөстөрүн итиллээччилэрэ Валерий Андросов аан дойду икки төгүллээх чемпиона, спорт норуоттары кыннаа кылаастаах маастара Кадырбек Уулу Урмааты кыайда. Данил Мохначевскай Уус Алдан, Виктор Жирков Таатта аҥырыллаллары Ыскаверга Виктор Уйбанов, Архип Абакумов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ. Тааттаттан көҥүл тустуу маастара, республика кытыгыллаах чөмпүйүөнэ Москваҕа Челидзе уонна Преображенскай бириистэригэр бүтүн Россиятааҕы турнир чөмпүйүөнэ, Россия сүүмэрдэммит хамаандатыттан Европа уолаттарын түһүлгэтигэр туста сылдьыбыт Федор Постников кыһыл муннук, хапсаҕайга Григорий Попов уонна Геннадий Попов республикатааҕы турнирдарын чөмпүйүөнэ, утарсааччыта көмүстээх Алдантан Владимир Устрычков. Анатолий Иванов, Никон Арианов бэлэмнэнэллэр. Уйбаһаабынап уонна Бүлүүттэн Петр Алексеев. Петр Алексеев күөх муннуктан тустар бөҕөс Бүлүү хаҕыныттан сылдьар. Уус Алдан оҕус спортивнай оскуолатыгар үөрэммитэ. Саха Республикатын анал орто үөрэҕин заведениеларын студеннарын универсиадатын хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Бүөтүр Алексеев Бүлүү хаҕына күөх муннук хапсыһыыны кыайда. Российскай Федерация спордун маастара, республика көҥүл тустууга иккитэ көллөөх чемпиона Федор Постников Таатта. Ыҥырыллаллар Анатолий Уйбанов, Хаҥалас, Никон Арианов, Анаабыр, Ньургун Давыдов, Дьулус Пахомов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ, Советскай Союз Россия норуотун үөрэҕин туйгуна Виктор Рожин республикатааҕы түһүлгэтин боруонса призера Уйбаан Хаабынап. Хапсыыны кыайда А көбүөргэ күөх муннуктан Анаабыр ааттааҕа Никон Арианов. Ыҥырыллаллар Амма бөҕөһө Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона призера Иннокентий Халдеев, билигин чемпиона Ньургун Давыдов, Амма кыһыл муннук уонна Горнайтан кыайыыга дьулуурдаах Дьулус Пахомов. Дьулус Пахомов Ис дьыала министиэристибэтин республикатааҕы улахан түһүлгэтин 68 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Дьулус Пахомов күөх муннук. Никиппер Ефимов, Айсен Винокуров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таххаллар Александр Нестураев Чурапчы, Ньургун Наҕабыыһын Томпо, Николай Соловьев, Христофор Потапов бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга биһан сэттикили яһаннаахтарга үс мүнүүтэлээх маҥнайгы эргииргэ кытаанах хапсыһыы кэнниттэн маҥнайгы кыайыыта этистэ Кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Данил Махначевскай. Бииктэр Иванов, Томпо, Архип Абакымов, Ленинскэй ыҥырыллаллары. Егор Накот приготовится Егор Находкин Верхоянскай, Александр Эмедак Ленинскэй. Хапсыыны кыайда тоҕус томтордоох Чурапчы чулуута Александр Нестроев 105 бөҕөстөөх 75 килэ ыйааһын. Николай Соловьев Нам уонна Бэркайаан бэрдэ Российскай Федерация спордун маастара Христофор Потапов Берхаян. Приготовиться Сангади Ульзетуеву Бурятия, Дмитрий Шестакову Амга. Сангади Ульзетуев Бурятия, Дмитрий Шестаков Амга приготовится ковер Б. Аграллалла Николай Соловьев Нам, Христофор Потапов Верхоянскай. Саха Республикатын грек-римскэй тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ Бэркайаан Бэрдэ спорт маастара Христофор Потапов бырааттын аҕабыһыннар республикатааҕы турнирын чемпиона призера. Утассааччыта кыһыл муннуктан Нам бөҕөһө Николай Соловьев. Аакаверга сарданалаах кытыллардаах сырдык ыраас уулаах Кыыс Амматтан хапсаҕай маастара, республика чемпиона призера, Уус Алдаҥҥа Эликенте Халдеев республикатааҕы турнирын чемпиона Ньургун Давыдов маҥнайгы кыайыытын этистэ. 107 бөҕөстөөх 65 килэ ыйааһын. Аҥарыллаллар Никиппер Епимов Кэбээйи, Айсен Винокуров Хаҥалас, Игнатий Юшков, Валентин Колесников бэлэмнэнэллэр. Николай Соловьев Нам улууһа уонна Бэркайаан бэрдэ Саха Республикатын греко-римскэй тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ Христофор Потапов. Бу кавер Ыс каверга Томпо Боотура Виктор Уйбунов, Лерискэйтэн Архип Авакумов киирсэллэрин хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан Ленинскэй куораттан Арх Туох буоллубут? Хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан тустубут Томпо Боотура Бииктэр Уйбанов биһан сэттэ киилэ ыйааһын. Бу каберга хапсыыны кыайда Беркаян бэрдэ спорт маастара Христофор Потапов. 75 кило ыйааһын. На ковер приглашается мастер спорта Российской Федерации по борьбе сума Сангади Ульзятуев, Бурятия. Уонна Амматтан Дмитрий Шестаков, Эдуард Григорьев, Ислам Бакытбеков бэлэмнэнэллэр. Каһал манныктаны 1996 сыллаах төрүөх Россия суумаҕа тустууга чөмпүйүөнэ призера, Россия спортун маастара суумаҕа Сангади Ульзетуев кыһыл муннук уонна Амматтан Дмитрий Шестаков киирдилэри. Эдуард Григорьев, Эдуард Григорьев, Ислам Бакытбеков приготовится. Хапсыыны кыайда бу көбүөргэ кыһыл муннуктаны Суумаҕа Россия чемпиона призера, Россия спордун суумаҕа маастара Сангади Ульзетуев Бурятия Республиката. Хапсыыны кыайда А көбүөргэ кыһыл муннуктаны Кэбээйи бөҕөһө Никиппери Епимев Игнатий Юшков Уус Майа, Валентин Колесниченко Уус Алдан киирэллэр. Баһылай Слепцов, Максим Николаев бэлэмнэнэллэр. Дьэ доҕоттоор, бу көбүөргэ кытаанах хапсыһыы буолуоҕа. Кыһыл муннуктаны түһүлгэ атаххары өр сыл кэнниттэн көрбөтөхпүт ырааппыт көҥүл тустуук. Бүлүү бөҕөһө Европа континенын көҥүл тустууга призера Эдуард Григорьев Бүлүү уон ыалдьыппыт Кыргызстан бөҕөһө Ислан Бакытбеков 96 аллаах төрүөх. Ислам Бакытбеков. Бэт түргэн кыайан итистэ биһи киһибит киһитин да туһунан кэпсэххэ Эдуард Григорьев Бүлүү. Дьэннэ канаан Европа континенын икки төгүллээх призера Эдуард Григорьев төрөөбүт-үөскээбит Бүлүүһүн чиэһин көмүскээн маҥнайгы кыайыытын ситистэ. Олимпий Колесов Муома, Насим Уйбанов Кэбээйи Мукучута бу көбүөргэ ыҥырыллаллары. Албан Авакум приготовится Албан Авакумову Батый Монгуш Тыва. Олимпий Колесов Муома кыһыл муннуктан ыҥырыллар. 75 киилэ бу көбүөр. Күөх муннуктаны Насим Уйбунов Кэбээйи мукучута. Кумахха тустууга аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа. Выбор Бакалыров республика турнирын призера, республика анал өттүн заведениялар спартакиадатын призера Насим Уйбанов күөх муннук. Егор Находкин, Александр Эмидак. Каһыл муннуктан тустар Егор Находкин Саха Республикатын сүүрбэт кыһыллаах 36 кейтэн боруон сапризера. Бырааттын аҕабыһынан биристэн сүүрбэт кыһыллаах биэникки, 23 сыллаах төрдөн биир кейтэн икки төгүллээх чемпиона. Кыайытистэ күөх муннуктаны Ленинскэй бөҕөһө Александр Эбидак. Инникинэн бу ыйааһын күүстээх бөҕөһө Егор Находкины бу бөлөххө көһөрдө. Сахаачча Винокуров, Нам Дмитрий Варламов Чурапчы киирэллэр. Хапсыыны кыайда Уус Майа улууһуттан Игнатий Юшков. Василий Слепцов Верхоянскай, Максим Николаев Эдьигээни ыҥырыллаллар, Юрий Сыромятников, Сергей Кельсиев А-көбүөргэ бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ олус интэриэһинэй хапсыһыы. Кыһыл муннуктан Нам бөҕөһө Сахаачча Винокуров 95 сыллаах төрүөх. Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэт кыһыллаах 37 киһиттэн үрүҥ көмүс, 105 сыллаах 44 киһиттэн боруонса призера. Утассаачыта Үөһээ Бүлүүтээҕи Манчаары Баһылай ыспатыйаанатын үрүҥ көмүс призера, Вызов Южной Якутии диэни Нерюнгри тыллар Бурятия, Тыва бөҕөстөрө кыттыылаах регионнар иккилиннааҕы бастакы турнир чемпиона Дмитрий Варламов Чурапчы хапсыһа дьаллары. Бу көбүөргэ хапсыһыыны кыайда, кумахха тустууга аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Насим Уйбанов. Аҥырыллаллар Албан Авакумов Таатта уонна Тыыбаттан Россия спордун маастара Батый Монгуш Сума. Виктор Тимофеев, Валерий Данилов бэлэмнэнэллэр. Батый Монгуш формабыт Аакаберга 107 бөҕөстөөх 65 килийааһыҥҥа Бэрхайаан бэрдэ Баһылай Слепцов уонна Эдьигээн эрдьигэнэ Максим Николаев хоту дойду хоһууннара киирсэллэрий. Бэлэмнэнэллэр өрөспүүбүлүкэ чемпиона призера Юрий Сырмятиков Томпо уонна Таатта талыыта Сергей Кельсиев. Хапсыыны кыайда Аковерга кыһыл муннуктан Бэрхайаан бэрдэ Баһылай Слепцов. Ыҥырыллаллар Томпо Боотура Ыскаверга хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Хаҥалас Хапсаҕай Республикатааҕы турнир икки төгүллээх призера Сахаачча Винокуров Нам улууһа. Ааспыт сайыны Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт республикатааҕы олоҥхо 15 ыһыаҕын призера Хахаачча Винокуров бастакы кыайыытын ситистэ. Саалаҕа сэргэхсийии, үс көбүөргэ киирэллэр Бианцетта килэҕэ 71 киһиттэн Гаврил Федоров Бегаһаҥалас уонна саха норуотун Дьөһөгөй оҕотунан аатырдыбыт Өймөкөөн бочуоттаах гражданина Дугуйдаан Винокуров көрөн кэбиһиҥ доҕоттоор Дугуйдаан саха атынан Москваҕа тиийэ айаннаабыт Саха уола киирдэ. Өймөкөөн улууһун бочуоттаах гражданина Дугуйдаан Винокуров. Олимпий Васильев приготовится Олимпию Васильеву, Маруф Балтафаеву. Узбекистан. Олимпий Васильев, Маруф Балтаваев, Узбекистан, приготовится ковер ыс. Гаврил Федоров, Мегагалас, Тукуйдан Винокуров, Эймекан. Тукуйдан Винокуров, Эймекан бочуоттаах гражданина, уола үс нүөмэрдээх оҕус спортивнай оскуолаҕа көҥүл тустуунан дьарыктанар. Ол онно уолугар холобур буолан тугуйдаан билигин Прокопий Петровка Түргэн спортивнай кулуупка хапсаҕайынан дьарыктанар. Ол кэмҥэ А көбөргө хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан өрөспүүбүлүкэ чемпиона уонна үрүҥ көмүс призера спорт маастара Юрий Сырмятиков Томпо Боотура. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктаны Албаны Абакумов доҕоттоор Таатта тыыба маастара Батый Монгуһу кыайда Албан Абакумов Азия оҕолоро норуоттар ыканнааҕы спортивнай оонньуу көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера. Бииктэр Тимофеев Ньурба, Валерий Данилов Ленскэй ыҥырыллаллар. Бу көбүөргэ Анатолий Татаринов, Рустам Прокопьев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Арамаан Астанаев, Хакасия, Оскар Дмитриев, Оленьокский улус, Артем Лукачевскай, Александр Колосов бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан киирбит Роман Астанаев көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Сибиир федеральный округун призера уонна Сибиир федеральный округун чемпиона дьэнньэ гынан улахан бөҕөс Хакасияттан Россия спордун маастара, Сибиир федеральный округун чемпиона уонна призера кыһыл муннуктан таҕыста. Утассааччыта Өлөөн Өрүөлэ Оскар Дмитриев. Бу көбүөргэ Ньурбаттан Виктор Тимофеев, Ленскэйтэн Валерий Данилов хапсыһа сылдьаллар. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктаны Россия спордун маастара Сибиир Поленов бай федеральный округ чемпиона призера Роман Астанаев Хакасия. Манна ким кыайда? Кыһыл муннуктан кыайыны түстэ Мегаҥаластан Гаврил Федоров. Дугуйдаан Винокуров Өймөкөөн Б. бөлөххө түһэн салгыы тустуоҕа. Уолаҕа охтума, аккыттан суллума диэн буолар. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Каһыл Муннуктан Ньурба Ньургуна Виктор Тимофеев. Анатолий Татаринов Мегагалас уонна Саха сирин аатырбыт хапсаҕайдьыта успуорт маастара Рустам Прокопьев ыҥырыллаллар. Айтал Рожин, Григорий Никифоров бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар Кэбээйи Букучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ билигин Үөһээ Бүлүүттэн Олимпий Васильев уонна Узбекистан спордун маастара Маруф Балтабаев бэрт түргэн кыайыыны тистэ Кэбээйи Букучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Олимпий Васильев. Маруф Балтабаев Узбекистан көҥүл тустуук спордун маастара этэ. Ону биһиги эбит Бокочу хапсаҕайга оскуолатын ааспыт Үөһээ Бүлүү уола Олимпий Васильев Горнайдааҕы Манчаары спартакиадатын призера тулуппата. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Вячеслав Данилов, Нам, Уйбаан Степанов, Уус Алдан, Максим Новиков, приготовиться Максиму Новикову, Родиону Асканакову, Алтай. Дьэ, доҕоттоор, бу көбүөрү көрөбүт. Анатолий Татаринов эрчимнээх эдэр саас Мэҥэ Хаҥалас уонна баай уопут Манчаары Горнайдааты өлгөтүн боруонса призера Саха Республикатын икки төгүллээх үрүҥ көмүс, биэс төгүллээх боруонса призера барыта республика чемпионатыгар сэттэ төгүл миэстэлэспит Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын биэс төгүллээх хаһаайына Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнир алта төгүллээх чемпиона Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү Өргүөт орто оскуолатын дириэктэрэ бэйэтинэн таххан туста сылдьарын Айтал Рожин, Григорий Никифоров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ Саха Республикатын успуордун маастара, республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Монголия Народнай Республикатын аһаҕас түһүлгэтин икки төгүллээх чемпиона, Азия оҕолоро норуоттар иккардынааҕы спортивнай оонньууларга Саха сирин сүүмэрдэммит хамаандатын начальнига Вячеслав Иванович Данилов кыһыл муннуктан тустары. Вячеслав Данилов халтатынан Саха хапсаҕайдьыттара Владивостокка ыытыллыбыт Азия оҕолоро сэттис спортивнай оонньууларга алта ыйааһынтан биэс кыһыл көмүс, биир боруонса мэдээли ылбыттара. Кыайыыны түстэ успуорт маастара Вячеслав Данилов Нам улууһа. Хапсыыны кыайда Өлөөн өрүөлэ Александр Колосов 65 килэ 107 бөҕөстөөх ыйааһын. Аҥырыллаллары Алексей Андреев Мегаҥалас, Амирхон Ипунов Томпо, Петр Адамов, Азамат Дьөгүөрэп бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона. Биир ньыгыл Россия партия Саха сиринээҕи салаатын абсолютнай чемпиона. Баһылар Румянцев 2023 сыллаах түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Рустам Прокопьев Үөһээ Бүлүү Өргөт орто оскуолатын дириэктэрэ. Айтал Рожин Верхоянскай уонна Горнайдааҕы Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын ыччаттарга призера Ньурба Ньургуна Григорий Никифоров күөх муннук. Көстөкүүн Скрыбыкин Александр Татаринов бэлэмнэнэллэрин. Ол кэмҥэ Оо, хата Ыскамыаны көрүҥ эрэ, доҕоттоор! Мэҥэ-Хаҥаластан Максим Новиков уонна мин дойдум Алтайтан Россия спордун үтүөлээх маастара, боевой самбоҕа Греко-римскэй тустууга Россия спордун маастара, аан дойду боевой самбоҕа икки төгүллээх чемпиона Родион Асканахов күөх муннуктан Россия спордун үтүөлээх маастара Алтай кыайыыны ситистэ. Мин Алтайга түөрт сыл үөрэнэн үрдүгү үөрэҕи бүтэрбитим. Инньэ гынан Алтай иккис дойдум. Владимир Игнатьев, Ньурба, Дмитрий Новиков Амма ыҥырыллаллары. Эдуард Тапыев, Уйбаан Оконешников бэлэмнэнэллэри. Күөх муннуктан Амматтан Дмитрий Новиков ыҥырыллары. Ыскаверга хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Амма бөҕөһө Дмитрий Новиков һэттуон биир бөҕөстөөх биэһэн сэттэ киилэ ыйааһын. Ыҥырыллаллар ыскаверга интэриэһинэ хапсыһыыга Хаҥаластан Эдуард Тапыев уонна 2015 сыллаахха Босния Герцеговина судаарыстыбатын киин куората Сараеваҕа ыытыллыбыт аан дойду уолаттарын көҥүл тустууга түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Уйбаан Оконешников Мэҥэ Хаҥалас улууһа күөх муннук көрөн кэбиһиҥ. Уйбаан Оконешников тоҕуһан сыллаах төрүөх Республика Петр Алексеев бирииһигэр улахан дьоҥҥо чемпионатын 21 сыллаах 28 киһитэн үрүҥ көмүс призера. Аан дойду уолаттарын чемпиона Роман Дмитриев норуотун кандидатын үрүҥ көмүс призера, былырыын Эҥсиэлэ хапсаҕайын 35 киһиттэн боруонса призера Уйбаан Оконешников бастакы кыайыытын ситистэ. Аан дойду чемпионун көрөн кэбиһиҥ доҕоттор, Уйбаан Оконешниковы. Биһиги аан дойду диэни глобус төгүрүгүн эрэ көрөр буоллахпытына, кини тиийэн аан дойдуну Сараево куоракка кыайан кэлбэт бөҕөс. О кэмҥэ хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Манчаары сүүрбэ биирис патриотын призера Григорий Никифоров Ньурба. Оттон А көбүөргэ кыайыны тистэ Томпо Боотура Юрий Васильев республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона Амирхон Уйбанов. Агырыллаллары Саха Республикатын сүүрбэстэригэр диэри эдэрдэрин 23 сыллаах чемпиона Петр Адамов Хаҥалас, Азамат Дьөгүөрэп Горнай, Айсен Мачактыров, Феликс Нестураев бэлэмнэнэллэр. Агырыллаллар Михаил Степанов Горнай, Михаил Осипов Ньурба. Биансетта киилэҕэ үс көбүөргэ. Бу көбүөргэ Көстөкүүн Скрыбыкин Горнай, Александр Татаринов Таатта таҕыстылар. Приготовиться Сандал Гармаеву Бурятия, Семена Потапова Верхоянск. Саха Республикатын сүүрбэ үстэригэр диэри эдэрдэрин Алексей Никифоров сыттык аатыгар ыытыллыбыт түһүлгэ сүүрбэ үс сыллаах чемпиона Петр Адамов Хаҥалас уонна Горнайтан Азамат Егоров киирсэ сылдьалларын Аакыбергэ Айсен Мачактыров, Феликс Нестроев бэлэмнэнэллэр. Бу 65 киилэҕэ 107 бөҕөс. Михаил Степанов Горнай, Михаил Осипов Ньурба биһансетта киилэҕэ үс көбүөргэ тусталлар. Бу көбүөргэ Горнайтан Көстөкүүн Скрыбыкин, Тааттаттан Александр Татаринов хапсыһалларын. Сандал Гармаев Бурятия, Семен Потапов Верхоянскай бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Гаврил Винокуров Өймөкөөн, Федор Харлампьев Бүлүү. Аа көбүөргэ хапсыыны кыайда Саха Республикатын сүүрбэстэригэр эдэрдэрин 23 сыллаах чемпионатын кыайыылааҕа Петр Адамов Хаҥалас улууһа. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Горнай бөҕөһө Көстөкүүн Ыскырыбыкин. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Михаил Осипов. Көстөкүүн Скрыбыкин кыайда. На ковер приглашается мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта России по борьбе Сума, Сандан Гармаев, Бурятия и Семен Потапов, Верхоянск. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Гаврил Винокуров Өймөкөөн уонна Российскай Федерация спордун маастара Федор Халлапьев Бүлүү ыҥырыллалларын. Кирилл Максимов, Александр Дьөгүөрэп бэлэмнэнэллэр. Бэт түргэн кыайан истэ Сандан Гармаев икки тыһыынча кыһыллаах төрүөх көҥүл тустук уонна суумаҕа Российскай Федерация спордун маастара, Россия Кубогын көҥүл тустуга боруонса призера. А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан үөһээ Бүлүү бөҕөһө Айсен Мачахтыров. Сергей Николаев Кэбээйи, Юрий Варов Хаҥалас ыҥырыллаллар, Сандал Савинов, Гурий Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Сима Яковлев Горнай, Уйбаа Хеменов Кэбээйи, Вадим Винокуров, приготовиться Вадиму Винокурову, Герману Олчонову Алтай. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктаны, күөх муннуктаны Федор Харлампьев, Российская Федерация спордун маастара, Саха Республикатын ааспыт сыллааҕы чемпиона, Чебоксары куоракка ытыллыбыт аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона Федор Харлампьев 2023 сылга Бүлүү улууһун уон иһигэр киирбит бастыҥ спортсмена. Кирилл Максимов Таатта, Александр Дьөгүөрэп Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Юлиана Кулопков, Ростислав Степанов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, ол кэмҥэ Горнайтан Сима Яковлев, Кэбээйи Мукучутуттан спорт маастара Уйбаа Хеменов хапсыһаллары. Сима Яковлев Горнай уонна Хаҥалас хапсаҕайын 2020 сыллаах түһүлгэтин 44 киһиттэн хеттон кэлэҕэ диэри абсолютнай чемпиона Кэбээйи Мукучутуттан Уйбаан Семенов. Уйбаан Семенов 2023 сыл балаҕан ыйыгар Чувашия Республикатын киин куораты Чебоксарыга ыытыллыбыт аан дойду 28 дойду кыттыылаах бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона. Дьэнньэ гынан Хаҥалас хапсаҕайыгар 2020 сыллаахха 44 киһиттэн абсолютнайдаабыт Уйбаа Семенов күөх муннук. Киинэ таһынан Роман Степанов бириһин абсолютнай чемпиона. Иннокентий Халдеев бириһин абсолютнай чемпиона. Аркадий Никифоров бириһин абсолютнай чемпиона. Саха сиригэр куттал суох хаачар судаасына кэмитиэт түһүлгэтин абсолютнай чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын сүрбэ сыллаах абсолютнай чемпиона Уйбаа Сэмэнэп Кэбээйи Мукучута. О кэмҥэ хапсыһыыны кыайда, күөх муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө, алмаастаах миинэй бастакы маастара Аркадий Никифоров республикатааҕы турнирын чемпиона призера Александр Егоров. Үөһэ Бүлүү улууһа. Юлиан Окулуопкап Ленискэй, Ростислав, Ростислав Степанов Дьааҥыттан тардыылаах Өймөкөөн, Айсен Никифоров, Тимур Андреев бэлэмнэнэллэр иккиэн Бүлүү бөҕөстөрө. Хапсыыны кыайда аҕыйах хонуктааҕыта быыбар Бакалыров республикатааҕы турнирын чемпионун үрдүк аатын ылбыт Сергей Николаев. Кини республика улахан дьоҥҥо үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайдьыта Юрий Уваровы охтордо. Көттүгүт эһиги. Кэбээйи Букучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Аҕырыллаллары Сандал Саабынап Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай Гурий Прокопьев Өймөкөөн хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайын 20 сыллаах 44 киһитин абсолютая Уйбаа Семенов Кэбээйи Мукучута. На ковер Б приглашается Вадим Винокуров, Среднеколымск, Герман Олчонов, Республика Алтай. Герман Олчоноп күөх муннуктан киирбит Алтай бөҕөһө 96 сыллаах төрүөх греко-римскэй тустууга Россия призера, Россия түһүлгэтини Россия турнирдарын чемпиона призера. Дьэ греко-римскэй тустуу киирдэ. Россия спортун маастара Хайалаах Алтай. Герман Олчонов 96 сыллаах төрүөх уонна кыһыл муннуктан хоту дойду хоһууна орто кылама уола Вадим Винокуров. О кэмҥэ Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Сандал Саабынап Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыттарын хамсаныыларыгар этигэр-хааныгар игиниммит бөҕөс кыайыны этистэ. Хапсыыны кыайда греко-римскэй тустууга Республика Россия чемпиона призера Герман Олчонов Хайалаах Алтай. Аҥырыллаллар Степан Кабьянов. На ковер приглашается Степан Кабьянов Алтай. Магомед Давлергиев Томпо. Александр Сыромятников, Константин Васильев приготовится. А көбүөргэ Егор Друзьянов Чурапчыкайда Российская Федерация спортун маастара. Өс көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктаны дьааҕыттан тардылаах Горнай бөҕөһө Ростислав Степанов. Роман Донской Үөһээ Бүлүү, Олег Княжев Өймөкөөн киирэллэри Айсен Никифоров, Тимур Андреев иккиэн Бүлүү бөҕөстөрө бэлэмнэнэллэр. На ковре Б. Оу, көрөн кэбиһиҥ. Хайалаах Алтайтан Россия спордун боевой самбаҕа үтүөлээх маастара, аан дойду боевой самбаҕа чөмпүйүөнэ, элбэх норуоттары кынна турнир боевой самбаҕа чөмпүйүөнэ призера Степан Кобьянов бастакы кыайыытын этистэ. Кини Юрий Васильев Үрдэ үс сыллааҕы Томпотоҕо түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Магомед Давлетгиевы Томпо кыайда. Александр Серемятиков Томпо, Көстөкүүн Васильев Ньурба ыҥырыллаллары. Семен Мартынов, Александр Иванов бэлэмнэнэллэр. Кимий? Арамаан Донускуой Үөһээ Бүлүү, Олег Княжев Өймөкөөн таҕыстылар. Айсен Никифоров, Тимур Андреев Бүлүү бэлэмнэнэллэр. Дьоо кэмҥэ бу көбүөргэ олус интэриэһинэй хапсыһыы. Каһыл муннуктан Дьокуускай куорат сүүмэрдэммит хамаандатыттан Хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына Томпо Боотура, Иннокентий Халдеев, Владимир Андросов республикатааҕы турнирдарын чөмпүйүөнэ Александр Сыровятиков уонна Ньурба Ньургуна Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын 5 килэҕэ чөмпүйүөнэ призера, Саха Республикатын эдэрдэрин кыайыылааҕа Көстөкүүн Васильев. Сэмэн Мартынов, Александр Иванов бэлэмнэнэллэр. Дьэти, тустубатаҕа өр буолбут 55 килэттэн 75 килэҕэ диэри улааппыт Көстөкүүн Васильев охтордо Томпо Боотура Александр Сыровятиков хапсыыны кыайда үс көбүөргэ күөх муннуктан Өймөкөөн өрүөлэ Олег Княжев Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Семен Мартынов Алдан, Александр Иванов Уус Алдан. Приготовится Георгий Кардашевскому, Бакытбек Улу Болсунбек Кыргызстан. Приготовиться Бакытбек Улу Балсунбек. Хапсыыны кыайда, өр сыллаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэ тахсыбыт спорт маастара Андрей Захаровы охтордо Өймөкөөн өрүөлэ Алексей Репин. Ариана Хлопков Хаҥалас, Петр Васильев Амма ыҥырыллаллар. Кирилл Сафронов, Кирилл Дорожкин бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Уус Алдан бөҕөһө Александр Уйбанов 105 бөҕөстөөх ыйааһын. Аҥырыллал ковер ыс хапсыыны кыайда Бүлүү бөҕөстөрүн хапсыыларыгар кыһыл муннуктаны Айсен Никифоров. Ковер Б приглашается Георгий Кардашевский Якутск, Бакытбек Улу Болсунбек. Мастер спорта России по вольной борьбе, Кыргызстана по вольной борьбе, Бакытбек Улу, Балсынбек Крас, синий угол. О кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Амма бөҕөһө Петр Васильев. Кирилл Сафронов Ленскэй, Кирилл Дорожкин Хаҥалас ыҥырыллаллар. Приготовиться гостям ковер А. Геннадий Ыштыгашев Хакасия, Жаргал Дамдинов Бурятия. Приготовиться. Антон Уйбанов Таатта, Сергей Санников Чурапчы ыҥырыллаллар. Никита Андреев, Эльдар Федоров бэлэмнэнэллэр ыскабиэргэ. Георгий Кардашевскай Дьокуускай уонна Бакытбек Улуу Болсунбек. Кирилл Дорожкин Хаҥалас кэлбэтэх да. Кирилл Дорожкины түһүлгэҕэ кэлбэтэҕинэн быһа кыайыны тиһистэр Ленинскэй уола Кирилл Сафронов. На ковер А приглашается, дорогие наши гости, Геннадий Ыстыгашев, Республика Хакасия, мастер спорта России по вольной борьбе, призер Сибирского федерального округа Борис Красным Трико. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда. Биһан сэттэ кэлии аннаахтарга күөх муннуктан Чурапчы чулуута Сергей Санников. Никита Андреев Мирнэй, Эльдар Федоров Өлүөхүмэ ыҥырыллаллары. Михаил Борисов, Дьулус Юмшанов бэлэмнэнэллэр. Геннадий Ыштыгашев Хакасия, Сибирь федеральный округун призера, Россия спордун маастара уонна Бурятияттан Жаргал Дамдинов. Ким кайда? Хапсыыны кыайда Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Георгий Кардашевскай. На ковер Б приглашается Павел Павлов Оймекон, Чингис Ухинов Бурятия. Ларион Андреев, Серафим Ефремов бэлэмнэнэллэр. Ыс А көбүөргэ күөх муннуктан тустар Бурятия бөҕөһө Жаргал Дамдинов, Россия спордун норуоттары канна кылаастаах маастара, Россия боруонса призера, Иван Ярыгин 21 сыллаах норуоттары канна турнирын боруонса призера, Дмитрий Петрович Коркин бирииһигэр 19 сыллаахха кэлэн 57 киилэҕэ 32 киһиттэн чемпионнаабыт Жаргал Дамдинов күөх муннуктан кыайда. Кини Коркин бирииһигэ чемпионигар финалга биһиги Арыйаан Тютеревмытын кыайбыта. Аҥырыллаллар Денис Данжанов Бурятия, Максим Михайлов Сунтаары, Айтал Васильев, Олимпий Дохунаев бэлэмнэнэллэр. Денис Данжалов, мастер спорта России по вольной борьбе, чемпион Этикиловских игр по борьбе Бухе Барилдан, чемпион Суркарбара, двукратный чемпион Республики Бурятия по вольной борьбе Денис Данжанов, 98 -го года рождения, борец в красном трико. Уоннаҕырыллар Сунтаар бөҕөһө Максим Михайлов, физкультура институт үһүс курсун студена. Хапсыыны кыайда Бурятия бөҕөһө Чингиз Ухинов. 83 сыллаах төрүөх бэҕэһэ ветераннарга тустубута. Билигин аны эдэрдэри экзаменна сылдьар Чингиз Ухинов бэһэ ветераннарга тустубута уонна кыайан миэстэлэспэтэҕэ. Ларион Андреев Хаҥалас спортмаастара Серафима Филиемев Горнай ыҥырыллаллар. Уйбаан Уйбанов, Айсен Паскачин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Алмаастаах Миинтэйтэн Никита Андреев биһан сэттэкилийаһын. Михаил Борисов Дьокуускай Дьулус Юмшанов Дьааҥыттан тардыылаах Хаҥалас хапсаҕайдьыта Никита Кулуопкап Прокопий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Дьэ доҕоттоор, хаалаҕа сэргэхсийии. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан таҕыста Хаҥалас хапсаҕайдьыта. Былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнирга 75 киилэҕэ диэри 67 киһиттэн чемпионнаабыт Ларион Андреев таҕыста. Көрөн кэбиһиҥ. көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара. Кини утары Горнайтан Серафим Ефремов. Ларион Андреев 2020 кыһыллаахха эт 15 килэ ыйааһыннаахтарга эмиэ бастаабыта. Дьэнньэхинэн Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх чемпиона Ларион Андреев кыһыл муннук. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан дьааҕыттан тардыылаах Хаҥалас хапсаҕайдьыта кыайыга дьулуурдаах Дьулус Юмшанов. Никита Охлопков, Нам, Прокопий Слепцов, Верхоянскай, Сергей Котехов, Вячеслав Лукашевич Томпо приготовится. Сергей Котехов, Вячеслав Лукашевич Томпо приготовится ковер ыс. Ларион Андреев Хаҥалас хапсаҕайыгар сүүрбэ кыһыллаахха 62 киһиттэн абсолютайдаабыта, 23 сыллаахха 67 киһиттэн абсолютайдаабыта. Бүгүн эмиэ абсолютнайга кыттыахтаах кыһыл муннук. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Эҥсиэли хочотуттан күөх муннуктаны Прокопий Слепцов Верхоянск улууһа. Аҕырыллала Сергей Көтүөхап үөһэ Бүлүү Туймаада хапсаҕайа Дьокуускай куорат хапсаҕайын түһүлгэтин призера Сергей Көтүөхап Кыһыл муннук Үөһэ Бүлүү уонна Томпо Боотура Вячеслав Лукашевич Синий угол Вячеслав Лукашевич Синий угол Көстөкүүн Эбиристэп Степан Щелканов бэлэмнэнэллэр. Хапсыаны кыайда Кыһыл муннуктаны Денис Данжалов Бурятия Республиката. Бурятия икки төгүллээх хоҥул тустууга чемпиона. Айтал Васильев Уус Алдан, Олимпий Дохунаев Бүлүү ыҥырыллаллар. Александр Паин, Мирослав Собакин бэлэмнэнэллэр. Дьэ доҕоттоор, түһүлгэ бастакы сенсацията Серафим Ефремов Горнай кыайан этистэ, Ларион Андреевы охтордо. Ларион бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин салгы тусту. Уйбаан Уйбанов Үөһээ Бүлүү уонна бүгүҥҥү күҥҥэ докумуоннаах Саха Республикатын саамай эдэр маастара Айсен Паскачин Кэбээйи мукучута. Сулустан Казарин, Эрэл Семенов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Уус Алдантан Айтал Васильев, Бүлүүттэн Олимпий Токунаев киирсэ сылдьаллар. Бу көбүөргэ Үөһээ Бүлүүттэн Уйбаан Уйбанов уонна Саха Республикатын успуордун маастара Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Айсен Паскачин. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. Кыһыл муннуктаны Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Сергей Кетюхов Туймаада хапсаҕайа Дьокуускай куорат аҕыс түһүлгэтин призера. Көстөкүүн Ээбиристэп Дьокуускай Степан Щелканов Дьааҥы ыҥырыллаллар. Артур Слепцов, Владимир Петров бэлэмнэнэллэр. Айсен Паскачин кэнники улахан ситиһиитэ Николай Михайлович Давыдов төрөөбүтэ 15 сылыгар анаммыт 23 сыллаах түһүлгэ төрт тон киһиттэн абсолютнай чемпиона. Хапсыһыыны ыскаверга кыайда, кыһыл муннуктан Дьокуускай дьоһуннааҕа Көстөкүүн Эверестов. Артур Слепцов Дьааҥы, Владимир Петров Бүлүү ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Пантелеймон Николаев, Борис Гременщиков. Хапсыыны кыайда ыскыбыарга кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Айтал Васильев. Александр Баин Чурапчы, Мирослав Собакин Нам улууһа ыҥырыллаллар. Алексей Гаврильев, Владимир Пинигин бэлэмнэнэллэр. Саха Республикатын сүүрбэк кыһыллаах чемпиона Николай Давыдов 25 сыллаах түһүлгэтин абсолютнай чемпиона Айсен Паскачин. Күөх муннук. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона Николай Давыдов бирииһин абсолютнай чемпиона Айсен Паскасин Кэбээйи мукучута. Сулустан Казарин Өймөкөөн, Эрэл Семенов Верхоянскай ыҥырыллаллар. Семен Охлопков, Владимир Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Күөх муннуктан Мирослав Собакин кыайбыт. Аҕырыллаллар Алексей Гаврильев Кэбээйи, Владимир Пинигин Чурапчы, Тимур Андреев, Денис Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Владимир Пинигин Чурапчы күөх муннуктан таҕыста. Солустан Казарин Өймөкөөн Кыһыл муннук бэлэмнэнэллэр Семен Окулуопкап, Владимир Афанасьев. Солустан Казарин Өймөкөөн Эрэл Семенов Верхоянскай. Хапсыгыны кыайда Бэрхайаан бэрдэ Эрэл Семенов 105 бөҕөстөөх 105 бөҕөстөөх 75 килэ ыйаһын. Аҕырыллаллар Сэмэн Охлопков Нам уонна Россия Хакайдын спордун маастара Владимир Афанасьев Чурапчы. Бэлэмнэнэллэр Денис Юдин, Валентин Березкин. Ыскаверга хапсыаны кыайда күөх муннуктан Владимир Петров Бүлүү биһан сэтэ ыйаһын. А көвергэ хапсыаны кыайда кыһыл муннуктан Алексей Гаврильев Кэбээйи мукучута Манчаары баһылайаатынан успуорт национальнай көрүҥүнэн сайыннарар национальнай киин кубогын икки төгүллээх хаһаайына Алексей Гаврильев Кэбээйи мукучута кыайыыны ситистэ. Тимур Андреев Өлүөхүмэ, Денис Уйбанов Хаҥалас ыҥырыллаллар. Ярослав Еремеев, Мичил Попов бэлэмнэнэллэр. Сэмэнэ Хлопков Нам уонна икки тустуу маастара Чурапчы чулуута Владимир Афанасьев. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктаны Тимур Андреев Өлүөхүмэ. Ярослав Эрбеев Бүлүү тоҕуһа, Мисил Попов Амма улууһа, Асам Попов Афанасий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Намтан Семен Охлопков уонна икки туста маастара Манчаары баһылы сүүрбэһис патриотын боруонса призера, өрөспүүбүлүкэ сүүрбүт кыһыллаах түөрт дэһэттэ киһиттэн боруонса призера Владимир Андосов бирииһин абсолюта чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын уһэттаһыллаах 81 киһиттэн үрүҥ көмүс, 19 сыллаах абсолютанга 35 киһиттэн үрүҥ көмүс призера Владимир Афанасьев хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан үөһэ били бөҕөһө Пантелеймон Николаев биһан сэтэ Бэргииргэ Манчаары Чурапчытаас патриотын призера Шамиль Уйбунов Ньурба сынньанар. Хапсыыны кыайда. Бу көбүөргэ күөх муннуктан Россия хаганы спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайыгар ыйааһыныгар иккис буола сылдьыбыт абсолютайга эмиэ иккистээбит Владимир Афанасьев. Ол оннугар Владимир Андросов квадроциклын хаһаайына Владимир Афанасьев кыайда. Денис Юдин Томпо, Валентин Березкин орто халыма ыҥырыллаллар. Стас Дьячковскай Баһылай Баһылайап бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ ытыктабыллай ветераннар сеттон килияһаннарыгар сүүрбэ түөттэр. Аҕырыллаллар Альберт Васильев Горнай, Николай Олесов, Россия спортун маастара Уус Алдан, Бүөтүр Уоһукап, Александр Петицын бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда А көбүөргэ күөх муннуктаны Мишель Попов Аммалуха. Ыҥырыллаллар А көбүөргэ Россия уонна Хакан спордун маастара Асам Попов Таатта, Афанасий Слепцов Верхоянскай, Валерий Александров Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Асам Попов Таатта тренерэ, көҕүл тустууга Россия хапсаҕайга хаканы спордун маастара уонна Бэркайааттан Афанасий Слепцов. Бу кабиэргэ Денис Юдин Томпо, Валентин Березкин Орто Халыма, үс кабиэргэ Альберт Васильев Горнай, Николай Олесов Уус Алдан. Альберт Васильев Горнай бар да? Ханна бар? Хапсыыны кыайда бу көбүөргэ Хеттон бес килияһаннаахтарга Денис Юдин Томпо Боотура. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Россия спортун маастара Асам Попов Таатталуха. Валерий Александров Дьокуускай, Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Уйбаан Былачаев, Гаврил Бурнашов бэлэмнэнэллэр. 65 килэҕэ 107 бөҕөс. Кыһыл муннуктан Валерий Александров Дьокуускай уонна Үөһэ Бүлүүттэн Хапсаҕай Федерациятын Кубогын 15-16 сыллаах хаһаайына, Манчаары сүүрбэһис патриаратын ыччаттарга боруонса призера, Буучурас бирииһин призера Геннадий Попов бирииһин улахан дьоҥҥо чөмпүйүөнэ, Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет түһүлгэтигэр Ньургун Терентьев А көбүөргэ күөх муннуктан тустар бөҕөс Үөһээ Бүлүү бөҕөһө 101 сыллаахха 62 кииттэн үһүс, 102 сыллаахха 98 кииттэн чемпион буолбута. Василий Васильев Өймөкөөн ыҥырыллар. 75 килэ бу көбүөр күөх муннук. Василий Васильев. Бэлэмнэнэллэр Павел Александров, Алексей Данилов. Каһыл муннуктан Стас Дьячковскай Мэҥэ-Хаҥалас. Дьо кэмгэ ытыктабыллаах ветераннар Альберт Васильев Горнай уонна икки тустуу маастара Николай Олесов Уус Алдан. Николай Олесов 2024 сылга эрэ бэтэрээннэргэ көстө. Дьэнньэкынан эдэр эрчимнээх бэтэрээн Николай Олесов икки тустуу маастара күөх муннук. Хапсыыны кыайда, Саха сиригэр куттал суох буоларын хааччыйар Судаарыстыбаннай кэмитиэт сүүрбэ кыһыллаах 98 киһиттэн чөмпүйүөнэ, 21 ыллаах 62 киһиттэн боруонса призера, кубок икки төгүллээх хаһаайына Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. Иван Балачаев Үөһээ Бүлүү, Гаврил Бурнашов Абый ыҥырыллаллар. Анатолий Григорьев, Данил Семенов бэлэмнэнэллэр. Өскөбөргө эттон килэҕэ үүтбөтүөт ытыктабыллаах ветеран хаҕалаабытыгар маҥнайгы кыайыыта иһитистэ быйыл эрэ ветераннарга көспүт Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Николай Олесов Уус Алдан улууһа. Бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда Каһыл муннуктаны Стас Дьячковскай Мэҥэ-Хаҥалас улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Павел Александров Хаҥалас, Алексей Данилов Уус Алдан, Максим Чириков, Александр Винокуров бэлэмнэнэллэр. Дьэ доҕоттоор, Үс көбүөргэ кытаанах хапсыһыы ытыктабыллаах ветераннар Каһыл муннуктан таҕыста Ньурба Ньургуна Саха Республикатын спордун маастара 2005 сыллаахха Мэҥэ Хаҥалас ыытыллыбыт Манчаары Баһылай Уһаттис патриаратын эр дьоннорго биэһэн килэҕэ үрүҥ көмүс призера Петр Уоһукап. О кэмҥэ кыайыны этистэ А көбүөргэ Кыһыл муннуктан Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Уйбаан Былачаев. Анатолий Григорьев Мэҥэ-Хаҥалас, Данил Хеменов Хонтаар ыҥырыллаллары Афанасий Протопопов, Сергей Алехин бэлэмнэнэллэр. Петр Уһакап Уһаттис Манчаары үрүҥ көмүс призера Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр Саха Республикатын чемпионатын мэдээллэрин толору кавалера, республика чемпиона, үрүҥ көмүс боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турнир чемпиона. Утассааччыта күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө көҥүл тустууга Россия спордун норуоттар иккардынан кылаастаах маастара, Саха Республикатын спордун маастара, хапсаҕайга Саха Республикатын үс төгүллээх чемпиона, Манчаары спартакиадатын призера, Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына уонна призера Александр Птицын. Александр Петицын өрөспүүбүлүкэҕэ 2001 сыллаахха 21, 2006 сыллаахха 85, 19 сыллаахха 18 киһиттэн үс төгүллээх чөмпүйүөн. Манчаары Баһылай 21 экспатриатын үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын 2008 үүт баһыллардаах чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх үрүҥ көмүс, биир төгүллээх боруонса барыта алта мэдээл кавалера Александр Петицын күөх муннук. Борокуоппай Уйбанов Далаан Эртине Чурапчы бэлэмнэнэллэрин. Хапсыһыны ыскаверга кыайда аатырбыт ветераннар хапсыһыыларыгар республика үс төгүллээх чемпиона, Россия спордун норуоттарын кытына кылаастаах маастара, Хакайрын спордун маастара Александр Петицын Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Бу көбүөргэ хапсыаны кыайда күөх муннуктан Уус Алдантан Алексей Данилов, үс көбүөргэ хапсыаны кыайда кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Анатолий Григорьев. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастара Уус Алдан бөҕөһө 2019 сылга Хаандыгаҕа ыытыллыбыт республика чемпионатын 62 килэҕэ чемпиона Афанасий Протопов Уус Алдан Сергей Алехин Муома. Дьэ кэлэн Максим Чириков Верхоянскай, Александр Винокуров Өймөкөөн Буковергэ тустаһадьаллары, Эрсан Николаев, Дмитрий Эспек бэлэмнэнэллэри. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллары Прокопий Уйбанов Сунтар, Далан Эртимиэ Чурапчы, Петр Васильев, Василий Оконешников бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга ытыктабыллаах ветераннар тустууларыгар Эттон килэҕэ Каһал муннуктан Эрикенти Халдеев республикатааҕы турнирын боруонса призера, 2023 сылга көҥүл тустууга Саха Республикатын ветераннарын чемпиона Прокопий Уйбунов Сунтаар күндэйэтэ Кинини утары киирдэ Тыва Республикатыттан төрүттээх бэйэтин кэмигэр Чурапчытааҕы физкультурнай институту бүтэрэн Саха сиригэр күндү күтүөтүнэн хаалбыт талаан Эртине. Чурапчыга студенья сылдьан 2003 сыллаахха Владимир Андросов бирииһин эр дьоннорго чөмпүйүөнэ. Саха сиригэр куттал суох буоллун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет 23 сыллаах түһүлгэтигэр уһэтта киһиттэн Николай Иванов Таатта талыытын кэнниттэн иккис миэстэлээҕэ Далаан Эртине. Тааттаҕа Геннадий Попов бирииһин призера Далаан Эртине көрөн кэбиһиҥ. А көбүөргэ Республика 19 сыллаах 62 киилэҕэ Петр Ильич Алексеев бирииһигэр түһүлгэтин чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара, Иннокентий Халдеев бирииһин чемпиона призера Афанасий Протопопов Уус Алдан уонна Муоматтан Сергей Алехин. Бу көбүөргэ 105 киһилээх 75 киилэҕэ Бэрхайаан бэрдэ Максим Чириков, Өймөкөөн өрүөлэ Александр Винокуров Хоту дойду хоһууннарын хапсыһыыра кыайыны тистэ, аан дойдуга тымныы оройунан аатырар Өймөкөөн өрүөлэ Александр Винокуров. Быйыл кыһын Өймөкөөҥҥө 62 кыраадыска тиийэ тымныйыһарытта. Аҥырыллаллар Эрсан Николаев Сунтар уонна Хаҥаластаны Саха Республикатын спордун маастара. бырааттын аҕабыннар бириистэрин абсолюта чемпиона Дмитрий Эспек. Владислав Кривошапкин приготовится Владиславу Кривошапкину Шахрух Кулдашеву Узбекистан ковер Б. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктаны республика көҥүл тустууга ветераннарын 105 сыллаах чемпиона Прокопий Иванов Сунтаар кыайда. Петр Васильев Уус Алдан, Василий Конечников Уус Алданы ыҥырыллаллар, Евгений Дьячковскай, Максим Забуровскай бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, республика Хаандыкаҕа ыытыллыбыт түһүлгэтин чемпиона Афанасий Протопопов. Аҕырыллаллар Кирилл Кузьмин Хаҥалас, Виктор Свешников Мэҥэ Хаҥалас, Сандал Прокопьев, Аскалон Федотов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын успуордун маастара, бырааттын аҕабыһыннар республиката турнирдарын абсолюта чемпиона Дмитрий Эспек Хаҥалас улууһа. На ковер Б приглашается Владислав Кривошапкин Мегргангалаский улуус и Шахрук Кулдашев, Республика Узбекистан. Хапсыыны кыайда Аакөберге күөх муннуктан Виктор Свешников Мегаҥалас улууһа. Сандал Прокопьев Ленскэй, Аскалон Федотов Бүлүү ыҥырыллаллар. Көстөгүн Михайлов, Алексей Соловьев бэлэмнэнэллэр. Владислав Кривошапкин уонна Узбекистан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара Шахрук Кулдашев. Гаврил Лебедев, Николай Максимов бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ Уус Алдан уолаттара Петр Васильев, Василий Оконешников бэйэ-бэйэлэрин кытта кэсэллэр. Василий Оконешников республика сүүрбэк кыһыллаах призера. Дьокуускай куорат сүүмэрдэмэ хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын призера. Павел Румянцев республиката турнирын чемпиона. Эҥсиэлэ хапсаҕайа республиката турнирын призера. Саха республикатын спордун маастара. Хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан биһиги уолбут Мэҥэ Хаҥаластан Владислав Кривошапкин. Гаврил Лебедев Абый, Николай Максимов Хаҥалас ыҥырыллаллар. Дьулустаан Ньукулаев, Максим Иннокентьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Петр Еремеевич Алексеев бириһигэр республика чемпионатын боруонса призера, Хапсаай Федерациятын кубогын үрүҥ көмүс призера Василий Оконешников Уус Алдан улууһа. Ыҥырыллаллар Евгений Дьячковскай Нам улууһа, Максим Заборовскай Мэҥэ Хаҥалас, Михаил Макаров, Уйбаан Уоһукап бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан таххан иһэр бойобуой самбаҕа Саха Республикатын үс төгүллээх чемпиона, Дальний Восток федеральнай уокуругун самбаҕа үрүҥ көмүс уонна боруонса призера, республика ветераннарын көҥүл тустууга чемпиона призера Евгений Дьячковскай Нам улууһа уонна Мэҥэ Хаҥаластаны Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына 2023 сылга Хаандыгаҕа Юрий Гаврильевич Васильев республикатааҕы турнирын чемпиона Максим Забровскай. Бэлэмнэнэллэр Михаил Макаров, Уйбаан Уһукап. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Бүлүү бөҕөһө Аскалон Федотов. Көстөкүүнү Михайлов Кэбээйи, Алексей Соловьев Хаҥалас ыҥырыллаллар, Александр Карпатов, Афанасий Сивцев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан самбаҕа өрөспүүбүлүкэ үс төгүллээх чемпиона, Дальний Восток федеральный округун самбаҕа үрүҥ көмүс боруонса призера Евгений Дешковскай Намылуха. Ыскаберга ыҥырыллаллар Өлүөхүмэттэн өр сылларга Токо орто оскуолатын дириэктэринэн үлэлээн Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Саха Республикатын спордун маастара Михаил Макаров уонна Намтан Уйбаан Уһакап бу каберга хапсыыны кыайда Абый ааттааҕа Хабырыыл Лебедев. Бу каберга ыҥырыллаллар Дьулустаан Ньукулаайап Чурапчы, Максим Иннокентьев Бүлүү, Дьөгүөр Герасимов, Дьулустан Тоотоонов бэлэмнэнэллэр. Хэт 15 килэҕэ 105 бөҕөс. Ок, 106 буоллулар доҕоттоор. 106 киһини аҕалан хуруйдулар. Николай Яковлев Горнай диэн, Энньэкынан Ленинскэйтэн Роман Сорокин, Горнайтан Николай Яковлев быйааһыҥҥа бүтэһигинэн тустуохтара. Өссө да ыраах. Тоҕо диэтэххэ 106 киһи баар. Каһал муннуктаны Гуоннайга ытыллыбыт Манчаары Баһылай Ыспатыгыйаанатын 21 түһүлгэтин боруонса призера, Петр Еремеевич Алексеев бириһигэр республика чемпионатын призера, Өлүөхүмэҕэ Даппарай Кубога диэн улахан түһүлгэ чемпиона, бырааттыы даҕабыһыннар бириистэрин эр дьоннорго үрүҥ көмүс призера, Бычыттаан бирииһин эр дьоннорго призера, спорт маастара Михаил Макаров Өлүөхүмэ уонна Намтан Уйбаан Уһакап. Хапсыыны кыайда Дьолустааны Николаев Чурапчы. Хапсыыны кыайда Нам бөҕөһө Уйбааны Уоһукап. Энньэ гынан күнү уһукту хайхаабыт маастарым хоттордо Михаил Макаров Өлүөхүмэ токото. Николай Астерель диэн спорт маастара Хаҥалас, Көстөкүүн Колесов, Мэҥэ Хаҥалас спорт маастара ыҥырыллаллар Василий Афанасьев, Яков Яковлев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Егор Герасимов Сунтаар уонна Дьулусхан Тоотоонов Сунтаар. Семен Владимиров, Александр Гермогенов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Алексей Соловьев Хаҥалас хапсаҕайдьыта 65 килэ 107 бөҕөс. Александр Горбатов Ленинскэй, Афанасий Сивцев Дьокуускай ыҥырыллаллар. Иннокентий Бережнев, Николай Артемьев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таҕыстылар Хонтаар бөҕөстөрө Егор Герасимов уонна быйыл Николай Николаевич Старскай төрөөбүтэ 100 сылыгар анаммыт республика көҥүл тустууга 68 Николай Тарскай аатынан биэһэн иккис чемпионатын чемпиона уонна турнир бастыҥ бөҕөһө. Ону таһынан ол түһүлгэҕэ. А көбөргө хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Афанасий Сипсеп Дьокуускайым. Аҥырыллаллар Иннокентий Бережнев Уус Алдан, Николай Артемьев Нам, Валерий Антонов, Александр Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Дьулусхан Тоотоонов быйылгы республика көҥүл тустууга чемпиона уонна ол чемпионат аһыллыытыгар көҥүл тустууга Россия спорда маастара буолбутун туоһулуур дастабырыанньа туппута. Аны биэс бастыҥ бөҕөс иһэ киирэн хаччыннан бириэмэлэммитэ. Ону таһынан Саха уолаттарыттан аан маҥнайгынан Советскай Союз чемпиона, Россия 69 сыллаах чемпиона Вячеслав Павлович Карпов аатынан бириэмийэ хаһайына буолбут Дьулусхан Тоотоонов күөх муннук. О кэмҥэ кыайан итистэ, күөх муннуктан көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хакын спортун маастара Көстөкүүн Колесов Мэҥэ Хаҥалас тренерэ. Баһылай Апанасьев Хаҥалас, Яков Дьаковлов Горнай ыҥырыллаллар. Приготовиться Эжер Инчинов Алтай, Кирилл Афанасьев Якутск. Василий Афанасьев Хаҥалас Ыскаберга кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Горнай Бэс Күөлүттэн төрүттээх билигин Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет эт-хаан сайдыытын кафедратын сүрүн преподавателэ Яков Яковлев Бэйэтин кэмигэр 62 киилэҕэ Хаҥалас хапсаҕай республиката турнирга эр дьоннорго Хирбах скейтэн иккис миэстэни ыла сылдьыбыт Яков Дьаковлов күөх муннук. Дьаакап Дьаакабылап университекка үлэлиир. Инньэ гынан баран билигин төрүт тустуу диэн көрүҥү үөрэтэн төрөөбүт-үөскээбит Бэс Күөлүгэр сүүрбэкки 23 сылларга икки сыл устата тохтолоһуох ыһыах кэмигэр ыыталаата. Олох былыргылыы хапсаҕай онно баар. Ол онтунан кандидатскай диссертациятын барыта табылыннаҕына көмүскүөхтээх Якоб Дьаакыбылап. Саха Республикатын успуордун маастара, Эҥсиэли хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, Горнай Бэс Күөлэ Яков Дьаакыбылап. Эжер Энчинов Алтай, Кирилл Афанасьев Якутск приготовится ковер ыс. Уважаемые ветераны 70 килограммов. Иннокентий Бережнев Уус Алдан Николай Артемьев Нам 107 бөҕөстөөх 65 киилэҕэ А көбөргө туста сылдьаллар. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Иннокентий Бережнев. Аҕырыллаллар Валерий Антонов Ньурба, Александр Прокопьев Бүлүү. О кэмҥэ хапсыыны кыайда Яков Яковлев Саха Республикатын спордун маастара Горнай Бэс Күөлэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет. На ковер ыс приглашается мастер спорта России международного класса Эжер Энчинов, Республика Алтай. Призеры чемпионата мира и Европы по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии, мастер спорта России международного класса Эжер Энчинов, 82 года рождения. Кинини утары Дьокуускай куораттан Бурхалаах силлиэлээх, буут тобокөлөлөөх Булуҥ сириттэн төрүттээх Кирилл Афанасьев таҕыста. Александр Артемьев, Семен Ойбонов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Сунтаар бөҕөһө Егор Герасимов. Аҥырыллаллар бу кабиэргэ Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, хапсаҕайга Саха Республикатын 23 сыллаах Хеттон 5 килэҕэ диэри абсолюта чемпиона Семен Владимиров Таатта көҕүл тустууга республика тааска бирииһин мэдээллэрин толору кавалера. Россия үлэтин геройа, Советский Союз Россия хакын төлөөх тренерэ Дмитрий Георгиевич Миндашвили бүтүн Россиятааҕы турнирын икки төгүллээх чемпиона Семен Владимиров кыһыл муннуктаатта. Кинини утары киирэр Амматтан 2023 сылга Саха Республикатын 23 диэри эдэрдэрин чемпиона Александр Гермогенов быйылгыт Николай Тарскай бирииһигэр көҥүл тустууга бочуоттаах үһүс миэстэни былдьаһан бэһис миэстэни ылан Амма хамаандатыгар наадалаах очкону биэрбит Александр Гермогенов күөх муннук. Николай Михайлов Ачыржап Ачыржапов бэлэмнэнэллэр. Дьэнньэкынан эһигин Саха Республикатын 23 сыллаах хапсаҕайга чемпионатын 75 килэҕэ диэри абсолюта чемпиона Семен Владимиров Таатта талыыта кыһыл муннуктан тустар. Утассааччыта республика эдэрдэрин хапсаҕайга быйылгы чемпиона Александр Гермогенов. А көбүөргэ 65 кирийааһыннаахтарга бастакы кыайыытын иһистэ күөх муннуктан тустубут Бүлүү бөҕөһө Александр Прокопьев. Аҥырыллаллар Валерий Киприянов Хаҥалас, Көстөкүн Никифоров Өлүөхүмэ, Кирилл Павлов Ньургун Тиистээхэп бэлэмнэнэллэр. Владимир Семен Владимиров Россия хакерин спортун маастара, республика сүүрбэ үс сыллаах абсолютая, о кэмҥэ хапсыыны кыайда, боевой самбаҕа Россия спордун норуоттары кынна кылаастаах маастара, аан дойду Европа призера, Азия континенын үс төгүллээх чемпиона Эжер Инчинов Алтай Республиката кыайыны этистэ. Александр Артемьев Амма, Семен Уйбанов Уус-Майа ыҥырыллалларын, Айаал Павлов Александр Кириллин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Амма бөҕөһө. Саха Республикатын 23 диэри эдэрдэрин 23 сыллаах чемпиона Александр Гермогенов. Аҥырыллаллар Николай Михайлов Үөһээ Бүлүү уонна Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын 19 сыллаах сеттон килэҕэ диэри түөрт киһиттэн абсолюта чемпиона Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас улууһа. Приготовится Садырбек Бедешеву Кыргызстан, Александру Алексееву Нюрба Ковер Б. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Валерий Киприянов. Аҥырыллаллары Кирилл Павлов Саха Республикатын спордун маастара Сунтаар Ньургун Тиистээхэп Таатта Михаил Иванов Айтал Готовцев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан таххан иһэр Петр Еремеевич Алексеев бирииһигэр Саха Республикатын чемпионатын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайыны Үүтбэк кыһыллаах 65 киилэҕэ 61 киһиттэн чемпиона, Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын ыччаттарга 62 киилэҕэ чемпиона, Василий Федотов бирииһин абсолютнай чемпиона, Халдеев бирииһин 61 киһиттэн боруонса призера, спорт маастара Кирилл Павлов Кыһыл Муннук Сунтаар кинини утары киирдэ Тааттаттан көҕүл тустууга Николай Семенов Захаров Хахаачча бирииһин кыайыылааҕа Ньургун Тиистээхэп. Бэлэмнэнэллэри Михаил Уйбанов, Айтал Готовцев. Ньургун Тиистээхэп Аммаҕа ыытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга боруонса призера. А көбүөргэ күөх муннуктан тустар бөҕөс. Хапсыыны кыайда Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Николай Михайлов. Дьэ, ааттаахтар адаарыйар буоллулар. Семен Владимиров охтубута, аны билигин Ачиржап Ачиржапов оҕутта. Ол кэмҥэ ыс көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Амма бөҕөһө Александр Артемьев хеттон килэ ыйааһын. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Садырбек Медешев Кыргызстан, Александр Алексеев Ньурба, Ньургун Тобоонов, Пантелеймон Терентьев бэлэмнэнэллэр. Садырбек Медешев Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга спордун маастара Кыһыл муннук Садырбек Медешев Ковер Б Красный угол Кыргызстан Кинини утары күөх муннуктан ыҥырыллар Ньурбаттан Александр Алексеев Хапсыыны кыайда. Саха Республикатын спордун маастара, республика көтөҕүллээх үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайын 22 сыллаах 61 киһиттэн чемпиона Кирилл Павлов Сунтаар улууһа. Михаил Ойбонов Горнай, Айтал Готовцев Нам ыҥырыллалларын Айхана Токойома бэлэмнэнэллэр. Садырбек Медешев Республика Кыргызстан көҥүл тустууга Кыргызстан Республикатын спордун маастара Кыһыл муннук уонна Ньурбаттан Саха сиригэр саамай элбэх абсолютнай чемпион иитэн таһаарбыт улуустан Александр Алексеев Ньургун Тобоонов Пантелеймон Терентьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ ыскаверга кыһыл муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, Россия хайын спордун маастара, Саха сирин төрт төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх призера, барыта сэттэмэлээх кавалера, Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллаах чөмпүйүөнэ, 2 тыһыынча эттэ, 2 тыһыынча 8, 20 уонна Һыллардаах үрүҥ көмүс, 12, 14, 19 сүүрбэ кыһыллардаах боруонса призера, барыта Хаҥалас хапсаҕайын аҕыс мэдээлин кавалера. Айаал Павлов. 2003 сылга Хаандыгаҕа республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын чемпиона, Манчаары спартакиадатын икки төгүллээх чемпиона. Хапсыһыны кыайда Ньурба Ньургуна Александр Алексеев. Эйне гынан 75 килэҕэ биир күүстээх ыалдьыппыт Садырбек Медешев кыайтарда. Бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлин тустуо. Ньургун Тобонов Ньурба, Пантелеймон Терентьев Хаҥалас ыҥырыллаллар. Алексей Петров, Айаал Алексеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда, хакаатырбыт бөҕөһө, Хаҥалас хапсаҕайын аҕыс мэдээлин кавалера, республика төрт төгүллээх чемпиона Айаал Павлов Чурапчы кыайда. Аҕырыллаллар Саха сирин спордун маастардара Уйбаан Брызгалов Мегаһалас, Николай Иванов Таатта. Бэлэмнэнэллэр сеттон биир киһилээх биһан сетта килэҕэ иккис эргииргэ кыайтарбыттар бөбөлөхтөрө Харысхан Нестроев, Дмитрий Уйбанов. Уйбаан Брызгалов Бегаҕалас уонна Николай Уйбанов Таатта иккиэн Саха сирин спордун маастардара. Уйбаан Брызгалов түһүлгэ таххыбатах ыраатта, кыһыл муннук. Николай Иванов биир да күрэхтэһиини көтөппөт Таатта баайаҕата. Саха Республикатын 19 сыллаах телевизорынан куоластааһын түмүгэр Саха Республикатын первый нүөмэрдээх ыспасменын үрдүк аатын ылбыта успуорт национальнай көрүҥнэригэр. Республика түөрт төгүллээх чемпиона. Владимир Андросов бирииһин абсолюта чемпиона, Геннадий Попов бирииһин абсолюта чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын Иннокентий Халдеев бириистэрин сааларын хаһаайына Николай Иванов күөх муннук уонна Мэҥэ Хаҥаластаны спорт маастара Уйбаан Брызгалов. Хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктаны Горнай бөҕөһө Михаил Уйбанов 65 килэ ыйааһын. Аҕырыллаллары Россия уонна Саха Республикатын маастара Айхан Антонов Ньурба, Никита Токоемов Дьокуускай, Бэргииргэ Бэҥаластан Ыстапаан Матвеев сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 65 килэҕэ иккис эргииргэ Тимур Васильев, Петр Атласов. Каһал муннуктан таҕыста Ньурба Ньургуна, икки тустуу маастара, Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллааты өргөтүн 65 килэҕэ биэһэн сэттэ киһитэ чемпиона Айхан Антонов кыайыыны түстэ аҕаатырбыт бөҕөһө Николай Иванов Таатта баайаҕата. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Пантелеймон Терентьев Хаҥалас улууһа. Эттон бес килияһын Алексей Петров Хаҥалас, Айаал Алексеев Амма букаберга ыҥырыллаллар. Роман Соловьев, Петр Парников бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Айхан Антоновы утары ыҥырыллар күөх муннуктан Никита Токоемов, Дьокуускай, күөх муннук. Айхан Антонов былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын биһан сэттэ киһиттэн чемпиона, Саха Республикатын уһэтталлаах төрдүнүкү киһиттэн боруонса, үрбэ биир ыллаах сүрбалта киһиттэн кыһыл көмүс мэдээллэрин кавалера. Бырааттын аҕабыһыннар 15 сыллаах биэһэтте киһиттэн үрүҥ көмүс, 16 сыллаах 68 киһиттэн боруонса призера. Аркадий Никифоров бириһин 4 киһиттэн Үрүҥ көмүс призера сүүрбэк кыһылга Тыва Республикатын киин куората Кызылга ытыллыбыт Россия улахан дьоҥҥо көҥүл тустууга чемпионатын боруонса призера Айхан Антонов кыһыл муннук аакыбергэ. О кэмҥэ үс көбүөргэ кыайыны тистэ. Дмитрий Иванов Кэбээйи Мукучута уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Биһан сэттэкилияһын хапсыыны кыайда, Үрдэ кыһылга Кызыл куоракка ытыллыбыт Россия улахан дьонун көҥүл тустууга боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэ кыһыллаах биһан сэттэ киһиттэн чемпиона Айхан Антонов Ньурба. А көбүөргэ кыайыны тистэ кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Өлөксөй Бөтүрүөп. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 65 килэ ыйааһыннаахтарга кыайтарбыттар бу бөлөхтөрө хотторбут туораан иһэр Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү, Петр Атласов Өймөкөөн, Леонид Яковлев, Петр Константинов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Роман Соловьев Дьокуускай, Петр Парников Нам, Уйба Хабакин, Алексей Несазашвили бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таҕыстылар Ньургун Семенов Нам, Валерий Орожин Уус Алдан, Валерий Петров, Дархан Каримов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабылла Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Тимур Васильев. Инньэ гынан Өймөкөөн бөҕөһө Петр Атласов күрэхтэһииттэн туораата. Кыайыны тистэ күөх муннуктан Петр Парников намылуһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Уйбаан Собакин Таатта Саха Республикатын спордун маастара, Дьокуускай куорат республикатааҕы икки нүөмэрдээх балыыһатын медбрата, спорт маастара Уйбаан Собакин, Дьокуускай куорат чемпиона, Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын чемпиона, үрдүк кылаастаах массажист Уйбаан Собакин Таатта Кыһыл Муннук икки нүөмэрдээх республикатааҕы балыыһа медбрата. Кинини утары киирдэ Саха Республикатын бриллиантовай сыыркатын артыыһа Алексей Нерсазашвили. 5 сыл устата Кытайга сыырка анал оскуолатын баран, билигин бриллиантовай сыыркаҕа өр сылларга үлэлээн баран хайыы-үйэ биэнсийэлээх. Дьэ, успуорт маастара медбрат Уйбаа Хабаакин Таатта Туора Күөлэ кытаахтаан ылла киһитин. Хапсыыны кыайда. Саха Республикатын спордун маастара Дьокуускай куорат Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирдарын чемпиона Уйбаан Собакин Таатта Туора Күөлэ. Аҕырыллаллар Дамир Попов, Уус Алдан, Вячеслав Афимов, Россия Саха спордун маастара Хаҥалас, Роман Сорокин Ленинскэй, Николай Яковлев Горнай бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ. Дамир Попов Уус Алдан уонна Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев бириэһигэр ыйааһыныгар 99 киһитэ чемпиона Хаҥалас хапсаҕайдьыта көҥүл тустуу хапсаҕай маастара Владислав Ефимов таххан иһэр. Владислав Ефимов 2023 сылга Эҥсиэлэ хапсаҕайа республикатааҕы турнир абсолютнай чемпиона. Күөх муннук утассаачыта Кыһыл муннуктан Дамир Попов. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта республика Хоҥул тустууга таарыска биригэ чемпиона призера, аан дойду уолаттарын призера Бүөтүр Көстөкүүнэп. Хапсыыны кыайда ыс көбүөргэ күөх муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Валерий Рожин. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда республика чемпиона, Эҥсиэли хапсаҕай абсолютнай чемпиона, икки тустуу маастара Владислав Ефимов Хаҥалас. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Баһылай Хабынап Эдьигээн, Ильдус Кирвашапкин Өлүөхүмэ, Дамир Николаев, Никита Халачиков бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Роман Сорокин Ленинскэй, Николай Яковлев Горнай. Бэлэмнэнэллэр бу көбүөргэ Алтон килэлэ ветераннар Владимир Степанов, Тэрэнтэй Халгаев. Ильдус Кривошапкин Өлүөхүмэ 65 килэ күөх муннук Кыһыл муннуктан Эдьигээнтэн Баһылай Хаамынап иккиэн кыайтарыылаахтар, билигин биир хотторбут күрэхтэһииттэн туоруур. Хапсыыны кыайда. Хеттон 5 килэ ыйааһыннаахтарга Каһыл муннуктаны Арамаан Сорохин Ленинскэй куорат. Алтон килэлээх ытыктабылай ветераннар 15-тэр аҥырыллаллар Саха Республикатын спордун маастардара Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү, Тэрэнтэй Халгаев Таатта, Баһылай Винокуров, Афанасий Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда Кыһыл муннуктан Валерий Петров Горнай улууһа 57 киилэҕэ боруонса мэдээлин салгы тустар быраабы ылла. На ковер приглашается наш дорогой гость солнечного Таджикистана Арахманали Давладзада. Красный угол Петр Жогусов Чурапча. Бэлэмнэнэллэр Виктор Жирков, Даниил Васильев. Дьэ доҕоттоор, бу көбүөргэ кыһыл муннуктаны окка А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктаны Василий Савинов Эдьигээн уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабылла. Дамир Николаев Сунтар, Никита Калашиков Өлүөхүмэ ылаллар, Айысхан Антонов, Александр Дьөгүөрэп бэлэмнэнэллэр. Саха бриллиантовай сыыркатын канатоходиһа, Саха Республикатын успуордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллаах түһүлгэтин Алтон килэҕэ 12 киһиттэн чөмпүйэнэ, республика 12 уонна 23 сыллардаах икки төгүллээх чөмпүйэнэ, Кубок 2006 2008 сыллардаах икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Владимир Степанов кыһыл Дьэннэ гынан Хаҥалас хапсаайым былырыыҥҥы чөмпүйэнэ кыһыл муннуктан эһигиннигитигэр Утарсааччыта Саха Республикатын спордун маастара, көҥүл тустууга 2023 сылга Российскай Федерация ветеран маастардарын чемпиона Тэрэнтэй Халгаев бырааттын аҕабыһына бириистэригэр республика турнирын чемпиона Владимир Андросов, Геннадий Попов, Иннокентий Халдеев республика турнирдарын призера. Арахман-Али Давладзада Таджикистан Петр Жогусов Чурапча. Хайа атыттар кибитэ баатыр. Э олор эбит. Хеп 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 хеп. Ыксыы албын билбэтим. Виктор Жирков, Данил Васильев Дьокуускай бэлэмнэнэллэр. Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын 12 23 сыллардаах икки төгүллээх чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллаах түһүлгэтин 12 киһиттэн чемпиона. Иван Друзьянов, Илья Тимофеев 203 буолбуттара. Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан Чурапчы чулуута Өймөкөөҥҥө ыытыллар Савелий Оконешников бириһин абсолюта чемпиона Бүөтүр Жегусов Эйнигынан Давладзада Арахманали Таджикистан күрэхтэһииттэн туораата. Виктор Жирков Хаҥалас, Данил Васильев Дьокуускай ыҥырыллаллар. Приготовиться ковер Өс! Кадырбек Улуу Урмат Кыргызстан Виктор Жирков Таатта. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын былырыыҥҥы түһүлгэтин чемпиона, Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона, Саха Республикатын спордун маастара, Саха бриллиантовай сыыркатын канатоходиһа биир быаннан хаамар киһи бачча көбүөргэ сылдьар буоллаҕа дии Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү кыайда. О кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда Сунтаар бөҕөһө Дамир Николаев. уонна 65 килэҕэ боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Айысхан Антонов Ньурба, Александр Чөгөйрөп Бүлүү ыҥырыллаллар. Приготовиться Баттагуох Бат Улзи Монголия, Дмитрий Винокуров Ленск. Василий Винокуров Өймөкөөн, Хакырын спортун маастара. Бу түһүлгэ кыттары бөҕөстөттөн саамай аҕам хаастаахтара 1957 сыллаах төрүөх. Ол аата 67 хаастаах. Новосибирскайдааҕы физкультурнай техникум выпускнига 2000 сыллаахха Уус Алдан ыытыллыбыт республика норуоттарын бастакы спортивнай оонньууларыгар хара баттаһыытыгар иккис миэстэлээх Василий Винокуров эр дьоннорго Аҕа хапсаҕайдьыттарын ортолоругар күүһүн иһин Ыпылы Вася диэн ааттанар бөҕөс Василий Винокуров утассаачыта Хаҥаластан Саха Республикатын успуордун маастара Афанасий Тимофеев эмиэ өр сыллаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэ атаххан тустан кылабачатар. Афанасий Тимофеев аан дойду аатырбыт асчыта, Российскай Федерация ас-үөл промышленноһын бочуоттаах үлэһитэ Иннокентий Тарбахов сүгэр-көтөҕөр, илдьэр аҕалары үлэһитэ. Дьэнньэ гынан киниэхэ элбэх аһы-таҥаһы таһан Иннокентий Тарбахов аан дойдуга аатырдаҕа. Дьэнньэ гынан спорт маастара Хаҥалас уола Афанасий Тимофеев күөх муннук. Илья Тимофеев, Виталий Гаврильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда биһан сэттэкили яһаннаахтарга ыскаберга Хаҥалас хапсаҕайыта Виктор Жирков уонна һэттуон биир киилэ хаҕалаабытыгары боруонса мэдээлин салгыы тустар быраабы ылла. Ыҥырыллары на ковер приглашается мастер спорта международного класса Республика Кыргызстан, двукратный чемпион по кыргыз куреш Кадырбек Улуу Урмат. Красный угол Виктор Жирков Татта. Кадырбек Улуу Урмат балаҕаны ыйгары Чебоксары куоракка Үрбаҕас дойду кыттыылаах аан дойду успуорт национальнай көрүҥнэрэ бастакы оонньууларыгар хапсаҕайга Бүлүү уола Хака бөҕөһүн кэнниттэн иккис миэстэни ылбыта. Инньэ гынан хапсаҕай итиитин ньулуунун билэр аан дойду курдаһан тустууга икки төгүллээх чемпиона Кадырбек Улуу Урмат. Хапсыыны кыайда. Таатта бөҕөһө Виктор Жирков эйнэгэнэн аан дойду кытыгаллаах чемпиона спорт норуотун иккардына кылаастаах маастара Кадырбек Улуу Урмаат икки эргииринэн күрэхтэһииттэн туораата. А көбүөргэ күөх муннуктаны Александр Егоров Бүлүү кыайда. Биллэрии Аар Дархан аатыгар хоруйтары 106 кабинекка бара турар. Барагы суруйтарыҥ икки чааска уруйтарыы бүтэр. Бэт түргэнник ким сололоох баран 106 хоско Аар Дархан аатыгар хоруйтарыҥ. Билиҥҥитэ алтара киһи уруттарбыт. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайдьыта Афанасий Тимофеев. Аҥырыллаллар Илья Тимофеев Хаҥалас, Виталий Гаврильев Хаҥалас, Петр Соломоев, Дмитрий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга ыҥырыллаллар Архип Авакумов Ленинскэй, Дьөгүөр Находкин Верхоянскай, Дмитрий Варламов, Дугуйдаан Винокуров бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан саха аатырбыт хапсаҕайдьыта, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ. Икки төгүллээх үрүҥ көмүс, түөрт төгүллээх боруонса призера, барыта 12 медаль кавалера Илья Тимофеев. Манчаары Баһылай 19 21 спартакиадаларын икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, 25 спартакиада боруонса призера. Саха Республикатын үс төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх призера Афана Илья Тимофеев. Дьэнньэкэнэн Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпион Илья Тимофеев кыһалмыннык утассааччыта кини биир хамаандатын бөҕөһө Хаҥалас улууһуттан Виталий Гаврильев. Ол кэмҥэ күрэхтэһииттэн туораабат иһин кытаанах хапсаһыыга үс көбүөргэ Ленскэйтэн Архип Абакумов уонна Саха Республикатын сүүрбэк кыһаллаах чемпионатын улахан дьоҥҥо боруонса призера бырааттын аҕабыһыннар республиката турнирдарын икки төгүллээх чемпиона Бэрхайаан бэрдэ Егор Находкин күөх муннуктан тустар. Дьөгүөр маастарын нуорматын толорон эрэ сылдьар, окана баран докумуонун эрэ иһигэр укталык. Хапсыыны кыайда. Бэрхайаан бэрдэ республика боруонса призера бырааттын аҕабыһыннар бириистэн икки төгүллээх чемпиона Егор Находкин. А көбүөргэ хапсыһыыны кыайда Дмитрий Винокуров. Азия оҕолоро сэттис спортивнай оонньуу чемпиона. Владислав Борисов Хаҥалас, Владимир Стручков Алдан, Анатолий Уйбанов, Дьулус Пахомов бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ биэһэн килэлээхтэр бу бөлөхтөрү тустан бүтээттэрин кытта 75 килэлээхтэр А бөлөхтөрү тустуохтара. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Дугуйдаана Винокуров Өймөкөөн. Өймөкөөн олоһун почеттаах гражданина. Ол иһин баарын эппиппит уол оҕо охтума аккыттан сууллума диэн дьэ кэлэн кыайда. Уона боруон сэбэдээйин салгы тустуоҕа. Хапсыыны кыайда бу көбүөргэ хаха аатырбыт хапсаҕайдьыта Хаҥалас хапсаҕайыны 12 медалин кавалера, алта кыһыл көмүс, икки көмүс, түөрт боруонса медаллаах Илья Тимофеев. Аҕырыллаллар Петр Соломонов, Хаҥалас успуорт маастара, Дмитрий Винокуров, Хаҥалас успуорт маастара, Дмитрий Монастырев, Петр Соловьев бэлэмнэнэллэр. На ковер ыс приглашается мастер спорта по вольной борьбе Республики Узбекистан Маруф Балтабаев и Иван Степанов Усалдан. Маруф Балтабаев, Узбекистан, красный угол. Маруф Балтабаев, Узбекистан, приглашается ковер С, красный угол. Борис Синемтерко, Иван Степанов, Усалдан. Проигравший выбывает с соревнований. Борис Красном Тереко, мастер спорта России Узбекистана Маруф Балтабаев. Күннээх Узбекистан, Ташкент город хлебный диэн кинигэни ааҕан улааттахпыт дии. Дэнньэ гынан олонтон кэлбит спорт маастара Маруф Балтабаев кыһыл муннук. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан мас тардыһытыгар уонна хапсаҕайга иккиэннэригэр спорт маастара уран тарбахтаах уус көмүсчүт Петр Соломонов Хаҥалас. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Владимир Стручков көмүстээх Алдан уонна боруонса медалин саккы тустар быраабы ылла. Анатолий Иванов Хаҥалас, Дьулус Пахомов Горнай ыҥырыллаллар. Айсен Видекуров, Валентин Колесниченко бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Чурапчыттан Саха спордун маастара Дмитрий Соловьев, Кэбээйиттэн Петр Соловьев, Мастаах. О кэмҥэ Өскөбүөргэ кыайан итистэ, күөх муннуктан Уйбаан Ыстапаанап. Энньэхэнэн күннээх Узбекистан бөҕөһө Марук Балтабаев успуорт маастара күрэхтэһииттэн туораата. Марук Балтабаев выбывает с соревнований. Максим Новиков Мегагалас, Владимир Игнатьев Ньурба бэлэ ыҥырыллаллары. Эдуард Тапыев, Михаил Степанов бэлэмнэнэллэр. Бу кабиэргэ кыһыл муннуктан Хакайрын спордун маастара, историческай наука доктора, профессор Георгий Прокопьевич Башарин аатынан Сылаҥ орто оскуолатын физкультураҕа учуутала Дмитрий Монастырев, Бөҕө Тараҕай республикатааҕы турнирын көтөҕүллэр чемпиона, Хаҥалас хапсаҕай республикатааҕы турнир призера уонна Кэбээйи бастааҕыттан хапсаҕай федерациятын кубаҕын кыттыылааҕа Петр Соловьев. Петр Соловьев Владимир Василий Румянцев республикатааҕы турнирын призера. Бэлэмнэнэллэр Иван Друзьянов, Анатолий Олесов. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Горнай бөҕөһө кыайыыга дьулуурдаах Дьулустан Пахомов. Айсен Винокуров Хаҥалас, Валентин Колесниченко Уус Алдан ыҥырыллаллар. Максим Николаев, Сергей Кельсиев бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Монастырев Чурапчы Сылаҥа, Петр Соловьев Кэбээйи Мастааҕа, Иван Друзьянов, Анатолий Олесов бэлэмнэнэллэр. Өс көбүөргэ биһан сэттэ килэлээхтэр бу бөлөхтөрү тустан бүппүттэрин кэнниттэн хеттон 5 килэ А бөлөҕүн бөҕөстөрү таккыахтара. Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктаны Кэбээйи мастааҕын бөҕөһө Петр Соловьев. Василий Румянцев республикатаат турнирын сүүрбэ үс сыллаах призера. Дьэ доҕоттоор, бу көбүөргэ адьахайдаах хапсыһыы буолаары гынна, кэтэһиҥ. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ кыайыыны тистэ, Биансетта кэлийааһыннаахтарга уонна боруонса мэдээлин салгыы тустар быраабылла Владимир Игнатьев Ньурба. Эдуард Тапыев Хаҥалас, Михаил Степанов Горнай ыҥырыллаллар. Гаврил Винокуров, Кирилл Максимов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таҕыстылар Россия, Украина, Хакайрын спортун маастара Уйбаан Друзьянов, Советский Союз, Хакайрын спортун маастара Анатолий Олесов көмүстээх алтан, Юрий Кузьмин, Дархан Акимов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан тустар Иван Друзьянов Оо, хада. Педагогическай наука кандидата бэрт түргэн кыайан истэ туох даҕаны кэпсэппэххэ эрэ Иван Друзьянов былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаайыгар иккис миэстэни ылан биир кыһыл көмүс, икки боруонса мэдээллээх Хаҥалас хапсаайыгар. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктаны Валентин Колесниченко Уус Алдан улууһа. Аҥырылаллар Максим Николаев Эдьигээн, Сергей Кельсиев Таатта, Оскар Дмитриев, Артем Лукачевскай бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таххаллар Юрий Кузьмин, Хаҥалас улууһун Төхтүр орто оскуолатын физкультураҕа учуутала, Хаха иһигэр куттал суох буолан хаалчыйар художественнай комитет түһүлгэтин чөмпүйүөнэ уонна призера, Эҥсиэли хапсаҕайын призера, Утассааччы Үөһээ Бүлүүттэн Дархан Акимов. Бэл... Хайбанна тугу? Баарыҥы Юрий Кузьмин Хаҥалас Төхтүрэ Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү Бэргиргэ 429 диэбэ өлөрбүт Советский Союз Геройа Федор Матвеевич Окулуопкап сиэнэ Петр Окулуопкап Томпоттон хынньалар. Бэлэмнэнэллэр 75 килэ бу бэлэҕин бөҕөстөрө бу көбүөргэ. Айаал Слепцов, Сахамин Гаврильев. А көбүөргэ Эдьигээнтэн Максим Николаев, Тааттаттан Сергей Гельсиев күрэхтэһииттэн туораабыт иһин хапсыһыылара. Бу көбүөргэ ытыктабыллаах ветераннар Юрий Кузьмин Хаҥалас, Дархан Акымов Үөһээ Бүлүү хапсыһаллар. Ыйааһыннарыгар 15-тэр. Үс көбүөргэ 57 киилэҕэ 71 киһи аҕалаабытыгар эмиэ күрэхтэһииттэн туораабат иһин Хаҥаластан Эдуард Тапыев, Гуоннаттан Михаил Степанов хапсыһаллар. Аар Дархан аатын былдьаһыыга буруйтары 106 хоско бара турар. Идет запись на абсолютное первенство в 108 кабинете. Кто желает участвовать в абсолютном первенстве, просим подойти в 108 кабинет. Ыскаверга хапсыыны кыайда күөх муннуктан Горнай бөҕөһө Михаил Степанов уонна 57 киилэҕэ боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Гаврил Винокуров Өймөкөөн, Кирилл Максимов Таатта ыҥырыллаллар. Юлиана Куруопкап, Роман Тонуской бэлэмнэнэллэр. Айаал Слепцов, Сахамин Гаврильев бу көбүөргэ бэлэмнэниҥ 75 килэ бу бөлөҕө. Хапсыыны кыайда. Үөһэ Бүлүү хапсаҕайдьыттарын этиэх хааныгар иҥэрэн сылдьар Дархан Акымов. Ыскаверга хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Өймөкөөн өрүөлэ Гаврил Винокуров. Ыс А көмөргө хапсыыны кыайда күөх муннуктан Таатта бөҕөһө Сергей Кельсиев. Аҥырыллаллар Оскар Дмитриев Өлөөн, Артем Лукачевскай Ленскэй А көбүөргэ, Алексей Андреев Азамат Дьөгүөрэп бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ 106 бөҕөстөөх 75 киилэҕэ кыайтарбыттар бөбөлөхтөрө таххаллар. Айаал Слепцов Хаҥалас, Сахамин Гаврильев Өлөөн, Дмитрий Никифоров, Никита Федоров бэлэмнэнэллэр. Айаал Слепцов Хаҥалас ыҥырыллар. 75 киилэ букаверы кыһыл мундук. Юлиана Хлопка Пленискэй, Роман Донской Үөһэ Бүлүү үс көбүөргэ ыҥырыллаҕыт 57 киилэҕэ. Бэлэмнэнэллэр Тимур Андреев, Антон Уйбанов. Үс көбүөрүнэн маҥнайгы эргииргэ кыайтарбыттар бөлөхтөрө хотторбут туораан иһэр, кыайбыт боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылар. Бүгүн түһүлгэҕэ барыта 322 бөҕөс таххыбытынан маҥнайгы уонна иккис эргиирдэр кылгатыллан үстүү мүнүүтэ тусталлар. Ыйааһын кыайыылаахтарыгар Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрин дьаһалталара убаһаны туруордулар. Иккис миэстэлээх, үһүс миэстэлээхтэргэ Хаҥалас улууһун дьаһалтатыттан биэһэн тыһыынча сокуобайдаах сертификат иккис миэстэҕэ, 30 тыһыынча сокуобайдаах сертификат үһүс миэстэҕэ туттарыллар. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда үс көбүөргэ күөх муннуктан Арамаан Донской Үөһэ Бүлүү 57 киилэҕэ боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Тимур Андреев Бүлүү, Антон Иванов Таатта ыҥырыллаллар. Эльдар Федоров, Михаил Борисов бэлэмнэнэллэр. Дьэһиги кылгас кэмҥэ Букаберга хапсаҕай балетын көрдүгүт. Уолаттар охторсубатылар. Бу Хаҥаластан Айаал Слепцов, Өлөөнтөн Сахамин Гаврильев кыайтарбыт туоруур, инньэ гынан ууга түһэн эрэр киһи оттон тардыһар дииллэрин курдук дьакытаанах чыраахтаһыы буолан ылла. Ол кэмҥэ Ыскэбиэргэ Бүлүүттэн Тимур Андреев, Тааттаттан Антон Уйбунов эмиэ хаманнык балаһыанньаҕа күрэхтэһииттэн туораабат иһин хапсыһыылара. Аакыберга эмиэ Оскар Дмитриев өлөн Артем Лукадевскай Ленскэй киирсилэрэ. Хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылла Хаҥалас хапсаҕайа 107 турнирга Хаҥалас хапсаҕайдьыта Айаал Слепцов. Аакыберга хапсыыны кыайда. Күөх муннуктаны Артем Лукачевскай Ленскэй. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Андреев Мегаһаҥалас, Азамат Дьөгүөрэп Горнай, Феликс Нестроев, Юрий Уваров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Дмитрий Никифоров Бүлүү, Никита Федоров Сунтаар. Ол кэмҥэ Ыскаберга хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Тимур Андреев. Эльдар Федоров Өлүөхүмэ, Михаил Барыһап Дьокуускай Ыскаберга ыҥырыллаллар, Никита Холуопкап, Вячеслав Лукашевич Томпо бэлэмнэнэллэр. Биэһэн сэттэ килэлээхтэри бу бөлөхтөрө ыскаберга тустан бүтээттэрин кэттэ. 75 килэлээх кыайыылаахтара А бөлөхтөрө таххыахтара. Инньэ гынан 75 килэлэр ыскаберга бэлэмнэнэ сылдьыҥ. Идет запись на абсолютное первенство в 108 кабинете. Кто желает участвовать в абсолютном первенстве, просим подойти в 108 кабинет, который находится за местом взвешивания. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Дмитрий Никифоров Бүлүү. А көбүөргэ хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлин салгыы тустар быраабылла Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥаластан Өлөксөй Өндүрүөйэп. Феликс Нестороев Өймөкөөн уонна Саха Республикатын сүүрбэт кыһыллаах улахан дьоҥҥо үрүҥ көмүс призера Юрий Уваров Хаҥалас ыҥырыллаллар. Гурий Прокопьев, Максим Кононов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Артем Немарицын Таатта, Олег Тимофеев Дьокуускай, Андрей Туприн, Харысхан Дмитриев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ кыайаны түстэ Саха Республикатын Петр Алексеев бирииһигэр сүрбүк кыһаллаах улахан дьоҥҥо чемпионатын үрүҥ көмүс призера Юрий Уваров Хаҥалас улууһа. Үс көбүөргэ биһан сэттэ килэ кыайыны түстэ. Уонна боруонса мэдээлин салгыы тустар быраабылла Дьокуускай дьоһуннааҕа Михаил Борисов. Аҥырыллаллар Никита Хлопков, Нам, Вячеслав Лукашевич Томпо үс көбүөргэ, Степан Щелканов, Артур Слепцов бэлэмнэнэллэр. А Б көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл мундуктан Таатта бөҕөһө Артем Немарицын. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Гурий Прокопьев Өймөкөөн, Максим Кононов Амма, Андрей Захаров, Ариана Хлопков бэлэмнэнэллэр. Максим Кононов Амма күөх муннук. А көбүөргэ. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Андрей Туприн Анаабыр, Харысхан Дмитриев Бүлүү. Дьулустаан Туприн, Василий Уйгуров бэлэмнэнэллэр. Максим Кононов Амма 65 килэҕэ А көбүөргэ күөх муннуктан ыҥырыллаҕын. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Бүлүү бөҕөһө Харысхан Дмитриев. Аҥырыллаллар бу көбүөргэ Дьулустаан Туприн Анаабыр, Василий Уйгуров Дьокуускай, Сандал Горохов, Дьулусхан Сидоров бэлэмнэнэллэр. Югурий Прокопьев Өймөкөөн Кыһыл муннук, Максим Кононов Амма Күөх муннук. А көбүөр Максим Кононов Амма. Бу көбүөргэ таҕыстылар Дьулустаан Туприн Анаабыр, Василий Уйгуров Дьокуускай. Утассааччыта кэлбэтэҕинэ кыһыл муннуктан киирбит Өймөкөөн бөҕөһө Гурий Прокопьев быһа кыайыыны итиһэр. Аҥырыллаллар Андрей Захаров Андрей Захаров Саха Республикатын спордун маастара. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Василий Уйгуров Дьокуускай куорат. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Сандал Горохов Сунтаар, Дьулусхан Сидоров Мэҥэ Хаҥалас, Петр Алексеев Ньургун Ноговицын бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Андрей Захаров хапсаҕайга хахайын спордун маастара, остуол оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары Спартакиадатын уонна Өймөкөөҥҥө Олоҥхо Республикатааҕы 15 ыһыаҕын остуол оонньуутугар абсолютнай чемпиона, ону таһынан бэргэн ох сааннан ытааччы Андрей Захаров кыһыл муннук. О кэмҥэ кыайыны тистэ кыһыл муннуктан Никита Окулопков намылуһа. Аҥырыллаллар Степан Щелканов Верхоянскай, Артур Слепцов Верхоянскай, Борис Гребенщиков Ленинскай хынньанар, бэлэмнэнэллэр ыс көбүөргэ 106 бөҕөстөөх Хеттон 5 килэҕэ кыайыылаахтар А бөлөхтөрө Тимур Тимур Николаев, Кежик Чымба. Приготовиться ковер С. Тимур Николаев, Верхневлюс, Кежик Чымпа Тыва. Приготовиться ковер С. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Андрей Захаров Бүлүү. На ковер А приглашается Геннадий Штыгашев Хакасия, Максим Михайлов Сунтар, Олимпий Токунаев, Александр Баин бэлэмнэнэллэр. Геннадий Штыкашев 2 кыһаллаах төрүөх Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара, Сибиир федеральный округун көҥүл тустууга призера Кыһыл муннуктаны А көбүргэ таҕыста. Кини утары Сунтаар бөҕөһө университет физкультурнай институтун устудьуона Максим Михайлов. Биир кыайтарбыт туоруур. Бу көбүөргэ Сандал Горохов 2023 сылга көҥүл тустууга Николай Тарскай бирииһин боруонса призера, республика норуоттарын ахсыс спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга боруонса призера, Хонтаарга Советскай чемпиона Максим Амохов бирииһин абсолютнай чемпиона, Өлүөхүмэҕэ Даппарай бирииһин абсолютнай чемпиона Сандал Горохов кыһыл муннук Сунтаар. Утассааччыта Мэҥэ Аластан Дьулусхан Сидоров. Кыайын этистэ күөх муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Дьулусхан Сидоров. Эльнекынан Сандал Горохов абсолютайга бэлэмнэнэр. Кыайын этистэ күөх муннуктаны Артур Слепцов Верхоянскай, Борис Гребенщиков Ханнянна. Ковер С. Приглашается Тимур Николаев Верхневлюйс, Кежик Чымба, мастер спорта России международного класса Республика Тыва. Приготовиться Игорю Упкоеву, Константину Лепчикову. Үөһээ Бүлүүттэн Россия спордун маастара Тимур Николаев уонна Тыыбаттан Россия спордун норуоттарын кыннаа кылаастаах маастара Кежик Чымба кыайыны тистэ Хонтаар бөҕөһө Максим Михайлов уонна успуорт маастара Геннадий Ыштыкашевы күрэхтэһииттэн туоратта. Олимпий Дохунаев Бүлүү, Александр Баайын Чурапчы ыҥырыллаллары Владимир Пинигин, Денис Ойбонов бэлэмнэнэллэр. Дьэ күөх муннуктан киирбит Кежик Чымба. Сүүрбэ үс сылга Дмитрий Коркин норуоттар кыннаа турнирыгар 105 киһиттэн чемпион үрдүгэ атылбыта. Иван Ярыгин сүүрбэ сыллаах боруонса призера. Аан дойду эдэрдэрин призера, Арассыыйа эдэрдэрин кыайыылааҕа Кежик Чымба, спорт норуоттарын кыннаа кылаастаах маастара Роман Дмитриев норуоттарын кыннаа турнирыгар 16 аллаахха 60 килэҕэ чемпионнэригэр Эреволий Самсоновы кыайан бастыҥ бөҕөс диэн үрдүк аатылан барбыта Кежик Чымба. Уонна быйыл 105 сылга кэлэн Дмитрий Коркин бирииһигэр 65 килэҕэ 105 үс киһитэ чемпионнаата Кежик Чымба. Кинини утары быйааһыҥҥа биһи баар-суох күүстээх киһибит. Чебоксары куоракка кытыллыбыт аан дойду 28 дойдута кыттыылаах бастакы оонньуу чемпиона Тимур Николаев. А көбүөргэ кыайыны тистэ Бүлүү бөҕөһө Олимпий Дохунаев. Бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда Кыһыл муннуктаны Петр Алексеев. Республика анал өттүгэр заведениеларын студенттарын универсиадатын абсолютнай чемпиона Бүлүү хаҕына. Николай Соловьев Нам, Дмитрий Шестаков Амма ыҥырыллаллар. Приготовиться ковер Б. Ислам Бакытбеков Кыргызстан, Олимпий Колесов Мома. Хапсыыны кыайда Арассыыйа спордун норуоттарын кыннаа кылаастаах маастара Роман Дмитриев, Дмитрий Коркин норуоттарын кыннаа турнирдарын чемпиона, аан дойду эдэрдэрин призера Кежик Чымба Тыва Республиката. Аҥырыллаллар Игорь Опкоев Бурятия, Көстөкүүн Лепчиков Кэбээйи Мукучута, Андрей Пугачев, Игорь Сандулин бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга Игорь Опкоев Бурятия, мастер спорта России по вольной борьбе, двукратный чемпион Бурятии по вольной борьбе, чемпион России по пляжной борьбе. Көҥүл тустууга Россия түһүлгэтигэр бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса медалын былдьаһан бэһис миэстэҕэ хаалбыт Игорь Опкоев икки кыһыллаах төрүөх. Уонна Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын тренерэ Көстөкүүн Лепчиков. Дьэ Кэбээйи Мукучутун уолаттара хайдах курдук тусталларын бары көрөбүт. Ол онно хакайүтэлээх тренерэ Михаил Васильевич Уйбанов уонна бу туста сылдьары Көстөкүүн Лепчиков үтүөлэрэ. Бурятия көҥүл тустууга категория чемпиона, Россия кумахха тустууга чемпиона, Россия чемпионатыгар бэһис миэстэлээх Игорь Упкоев. Игорь Упкоев Россия кумахха тустууга чемпиона буоллаҕына, биһиги киһибит Сочига ыытыллыбыт Россия кумахха тустуутун аан бастакы фестивалын чемпиона. Хапсыыны кыайда 65 киилэҕэ уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабылла Чурапчы чулуута Владимир Пинигин. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Амма бөҕөһө Дмитрий Шестаков. Ковер А. Это Ярослав Еревеев Бүлүү, Афанасий Слепцов Верхоянскай ыҥырыллалларын, Валерий Александров, Гаврил Бурнашов бэлэмнэнэллэр. Ярослав Еревеев Бүлүү тоҕуһа, Афанасий Слепцов Верхоянскай. Ковер Б приглашается Ислам Бакытбеков Кыргызстан, Олимпий Колесов МОМА. Батый Монгуш, Валерий Данилов приготовится. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Игорь Упкоев кумахха тустууга Россия чемпиона, Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона. Аҕырыллаллара мас тардыһыытыгар Сахайрын спордун маастара Чурапчы арыылааҕыттан төрүттээх Андрей Пугачев уонна көҥүл тустууга Россия спордун маастара Игорь Сандулин намылуһа. Ыстаппаан Уйбанов, Алексей Сазонов бэлэмнэнэллэр. Ислам Бакытбеков Букаберга кыһыл муннуктан тустар Кыргызстан бөҕөһө, Кыргызстан спордун көҥүл тустууга маастара, Кыргызстан көҥүл тустууга чемпиона, Азия чемпионатын көҥүл тустууга түһүлгэтин кыттыылааҕа. Дьэ каран Кыргызстан чиэһин Азия чемпионата көмүскээбит Ислам Бакытбеков кыһыл муннук. О кэмҥэ кыайан итистэ күөх муннуктан Афанасий Слепцов Верхоянскай. Аҥырыллаллар Валерий Александров Дьокуускай, Гаврил Бурнашов Абый, Данил Семенов, Сергей Алехин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда биһи киһибит. хоту дойду хоһууна, Ю-хайа анныттан төрүттээх Муома уола Олимпий Колесов элньэхэнэн ыалдьыппыт Кыргызстан аатырбыт бөҕөһө Ислам Бакытбековы күрэхтэһииттэн туоратта. Азия континенын түһүлгэтин кыттыылааҕын Батый Монгуш Тыва Валерий Данилов Ленс приглашается ковер Б. Батый Монгуш Тыва Красный угол. Анатолий Татаринов Айтал Рожин Верхоянскай бэлэмнэнэллэр. Батый Монгуш Тыва Ковер Б. Красный угол. Валерий Данилов Ленск Синий угол. Каһал муннуктан Батый Монгуш киирэн иһэр. Тыва Республиката Россия спордун маастара Тыва Республикатын коҥу тустууга призера. Бэт дьарамай соҕус киһи таҕыстар республика призера буоллаҕына үчүгэй ол буолуохтаах. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктаны Валерий Александров Дьокуускай. Аҕырыллаллар Данил Семенов Сунтар, Сергей Алехин Муома, Кирилл Кузьмин, Сандал Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Ыскаберга Чурапчар ылааҕыттан төрүттээх тоҥ маһа тосту тардар ириэнэх маһы тутар күүстээх-уохтаах мадьыны мас тардыһыытыгар Саха спордун маастара Андрей Пугачев кыһыл уонна Намтан көҥүл тустууга Россия спордун маастара Игорь Сандолин хапсыһыылара. Бэлэмнэнэллэр Степан Иванов, Алексей Сазонов. Хапсыыны кыайда Россия спордун маастара Тыыба коҥутустуга призера Батый Монгуш. Анатолий Татаринов Мегаголос, Айтал Рожин Верхоянска ыҥырыллаллар, Александр Татаринов, Семен Потапов бэлэмнэнэллэр. Заканчивается запись на абсолютное первенство в 108 кабинете. Запись идет только до 2 часов дня. Абсолютного чемпиона ждет одномиллионная премия. Второе место 100 тысяч рублей, третье место 50 тысяч рублей. Киирдилэр Анатолий Татаринов Бегангалас, Айтал Рожин Верхоянскай. Аатар ханаатын былдьаһыыга хоруйтары 108 хоско бара турар. Хапсыыны кыайда Андрей Пугачев Чурапчы Арыылааҕа бастадыытыгар Саха спордун маастара. Аҕырыллаллар Ыстаппан Уйбонов Үөһэ Бүлүү, Алексей Сазонов Орто Халыма. Константин Петров, Петр Сипсев бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан киирбит Ыстаппан Уйбонов Үөһэ Бүлүү хамаандатыттан Горнайга ыытыллыбыт хапсаҕай федерациятын кубогын 21 сыллаах хаһаайына. Үөһэ Бүлүүгэ Бүлүүгэ баһылыр мээсэ бирииһин чемпиона, билигин Чурапчытаа физкультурнай институт студена. Бу саха аатырбыт бөҕөһө аҕа көлүөнэ бары билэр Николай Иванов, восьмой Коля Хиэнэ, Ыстапаан Иванов үс көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Чурапчыга чочуллаһан Үөһэ Бүлүү бөҕөһө. Восьмой Николай сиэнэ Ыстапаан Иванов кыһыл муннук. О кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда, 75 кило ыйааһыннаахтарга күөх муннуктаны Айтал Рожин Верхоянскай хапсыыны кыайда, Орто Халыматтан Алексей Сазонов уонна икки кыайалаах түөрт очуколаах ыйааһын лидердэрэ холбосто. Ыстапаан Иванов бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин салгыы тустуо. Александр Татаринов Таатта, Семен Потапов Верхоянскай ыҥырыллаллар. Сима Яковлев, Вадим Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга Көстөкүүн Бөтүрүөп Мэҥэ-Хаҥалас уонна Саха Республикатын спордун маастара, Дьааҥыттан төрүттээх Нам бөҕөһө Иннокентий Халдеев Эҥсиэлэ хапсаҕайын абсолюта чемпиона, Саха сиригэр куттал суох Балкаачыр Художественнай комитет түһүлгэтин чемпиона Петр Сивцев. Хапсыыны кыайда Сергей Алехин Муома. Аҥырыллаллар Кирилл Кузьмин Хаҥалас, Сандал Прокопьев Ленискэй, Көстөкүүн Михайлов, Александр Карбатов бэлэмнэнэллэр. Ыскабыары көрөн кэбиһиҥ. Мэҥэ-Хаҥаластан Көстөкүүн Бөтүрүөп, Намтан успуорт маастара Бүөтүр Сиипсэп, Бүөтүр Сиипсэп Россия көҥүл тустууга чемпионатын көмүгэр хапсаҕайга аатырбыт Александр Богомоевы охторбут бөҕөс. Александр Богомоев икки төгүл Россия чиэһин аан дойду чемпионатыгар көҥүл тустууга көмүскээбитэ. Бу манна кэлэ сылдьан хапсаҕайга Бүөтүр Сиипсэптэн охтубута. Бүөтүр Сиипсэп күөх муннук Халдеев бириһин абсолюта чемпиона, Эҥсиэлэ хапсаҕайын абсолютай чемпиона. Бу кэбиэргэ эт-туом биэс килийааһыннаахтарга кыайтарбыттар бөбөлөхтөрө хотторбут туораан иһэр Тааттаттан Александр Татаринов, Дьааҥыттан Семен Потапов киирсэллэр. Оттон үс көбүөргэ эт-туом биэс килэҕэ 106 киһиттэн маҥнайгы эргииргэ кыайыылаах лиидэрдэр бөлөхтөрө. Көстөкүүн Бөтүрүөп Хаҥалас, маастар Петр Сивцев Намылуха. Приготовиться Алексею Данилову Мирный, Түмэн Кулару Тыва, ковер ыс. Алексей Данилов, Түмэн Кулар Тыва, приготовиться ковер ыс. Хапсыыны кыайда. 2001 сыллаахха уу халааныгар эмсэҕэлээбит Ленскэй куораттан Сандал Прокопьев. Ленскэй куорат билигин үүнэн-сайдан олох дьоку Саха сирин үчүгэй куората кубулуйда. Көстөкүүн Михайлов Кэбээйи, Александр Карпатов Ленскэй ыҥырыллаллар. Николай Артемьев, Валерий Антонов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла Таатта талыы бөҕөһө Александр Татаринов. Сима Яковлев Горнай, Вадим Винокуров Орто Халыма ыҥырыллаллар. Приготовиться Магомедов Давлетгирееву Томпо, Константину Васильеву Ньурба, ковер Б. Хапсыыны кыайда, Хахаатырпы хапсаҕадьыта успуорт маастара Бүөтүр Сивцев Нам. Аҕырыллаллар Өлөксөй Данилов, Мирный Түмэн Кулар, мастер спорта России по борьбе с ума, Түмэн Кулар, Республика Тыва. 2001 года рождения. Түмэн Кулар синий угол. Дьэ көрөн кэбиһиҥ 2001 сыллаахха төрөөбүт үрбэ үс саастаах Россия суумаҕа тустуутун чемпиона призера, Россия спордун маастара Түмэн Куулары күөх муннук. Уолаттар иккиэн биирдик кыайыылаахтар, иккилии очукуолаахтар. Уйбаа Хабынап, Александр Нестураев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Кэбээйи бөҕөһө Көстөкүүн Михайлов 16-15 киилэҕэ 107 киһи аҕалаабытыгар боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Николай Артемьев Нам, Валерий Антонов Ньурба ыҥырыллаллар. Көстөкүүн Никииппэрэп Ньургун Тиистээхэп бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ эттон 5 кило яһаннаахтарга кыайыны түстэ уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабылла Гоннай бөҕөһө Сима Яковлев. Ковер Б. Приглашается абсолютный чемпион республиканского турнира на призы Юрия Гавриловича Васильева в поселке Хандыга Магомед Давлергиев, Томпонский улус, Красный угол. И мастер спорта Республики Саха-Якутия Константин Васильев, Нюрба. Семен Мартынов, Бакытбек Улу Балсынбек, Кыргызстан, приготовится ковер Б. Советский Союз Саха спортун маастара Юрий Гаврильевич Васильев бирииһигэр 2 сүүстэ сылга ыытыллыбыт улахан түһүлгэ абсолютнай чемпиона Магомед Давгериев Томпо кыһыл муннук. Хапсыыны кыайда Магомед Давлетгириев Буковерга. Кини ММА диэни быраабылата суох илиҥҥи дойдулар охсуһууларыгар республика чемпиона Дальний Восток кыайыылааҕа. Күөх мундуктаны Түмэн куулары тыыба кыайан этистэ. Аҥырыллаллары Буковерга Семен Мартынов Алдан, Бакытбек Улу Балсунбек Кыргызстан. Мастер спорта Кыргызстана по вольной борьбе Бакытбек Улу Балсунбек, 96 -го года рождения, борец синим трико. Үс көбүөргэ таҕыстылар Кэбээйи Мукучутуттан Уйбаһабынап, Чурапчыттан Александр Нестураев, Христофор Потапов Верхоянск, Сангади Ультезурев, Бурятия, приготовится ковер С. Бэт түргэн кыайыны түстэ, 75 килэҕэ 12 кыайыылаах түөрт очукуолаах ыйааһын лиидэрдэрэ холбосто Чурапчы чулуута Александр Нестроев. Манна хапсыыны кыайда күөх муннуктан Валерий Антонов Ньурба Ньургуна. Көстөкүүн Никииппэрэп Өлүөхүмэ, Ньургун Тиистээхэп Таатта ыҥырыллаллар. Айтал Готовцев, Никита Токойомов бэлэмнэнэллэр. Христофор Потапов, Сангали Ультезуев, Ульджетуев, Бурятия, приглашается ковер С. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан тустубут республика норуоттарына сэттис спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга боруонса призера Ньургун Тиистээхэп Таатта. Айтал Готовцев, Нам Никита Токойомов Дьокуускай ыҥырыллаллары. Бэлэмнэнэллэр 65 кило А бөлөҕүн бөҕөстөрө Ыстапан Матвеев, Станислав Акакиев. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда халлаан күөх Бакытбек Улуу Балсунбек Республика Кыргызстан. Павел Павлов Өймөкөөн, Ларион Андреев Хаҥалас ыҥырыллаллар. Уйбаан Уйбанов Сулустан Казарин бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Христофор Потапов Россия спордун маастара, греко-римскэй тустууга аҕа сүүмэрдэмэ хамаандатын тренерэ уонна Бурятия бухатыыра Сангади Ульзетуев. Сума тустууга Россия спордун маастара. Хапсыыны кыайда Сангази Ультезуев, Российская Федерация сума тустууга спордун маастара. Аҕырыллаллары Павел Павлов Өймөкөөн Ларион Андреев Хаҥалас Буковерга Үс каберга таххаллары Бүлүүттэн сакааты бөҕөһө. Европа континенын көҥүл тустууга икки төгүллээх призера буолан Хаха норуотун дорҕоонноохтук ааттаппыт Эдуард Григорьев кыһыл муннук уонна Кэбээйиттэн Насим Уйбанов. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Айтал Готовцев намылуһа. Аҥырыллаллар 65 киилэҕэ 107 киһиттэн маҥнайгы эргииргэ кыайыылаахтары А бөлөхтөрө. Степан Матвеев Мэҥэ Станислав Акакиев Анаабыр, Виталий Спек, Михаил Скрябин бэлэмнэнэллэр. Дьэ, Эдуард Григорьевы көрөн кэбиһиҥ. Биһи манна бу саалаҕа Роман Дмитриев, Дмитрий Коркин түһүлгэлэригэр элбэхтик көрбүт, кини түһүгэр ыалдьыбыт Европа континенын икки төгүллээх призера Бүлүүттэн Эдуард Григорьев кыһыл муннук. Удассааччыта Кэбээйи Мукучутуттан Насим Уйбанов. Кумахха тустууга аан дойду чемпионатын кыттыылааҕа Алпан Абакумов, Виктор Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда, Хаҥалас хапсаҕайыны үрбэкки, үрбэ үс сыллардаах икки төгүллээх абсолюта чемпиона Россия спортун маастара Ларион Андреев Хаҥалас улууһа. Уйбаан Уйбанов Үөһээ Бүлүү, Сулустан Казарин Өймөкөөн ыҥырыллаллар бу көбүөргэ. Сэмэн Окулуопкап, Валентин Березкин бэлэмнэнэллэр. Бүгүн биэс ыйааһыҥҥа барыта 322 бөҕөс кыттар. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Уонна боруонса мэдээлиһини эттон 5 килэҕэ салгыы тустар быраабылла Үөһэ Бүлүү бөҕөһө Уйбаан Уйбанов. Сэмэн Окулуопкап Нам Валентин Березкин орто халыма ыҥырыллаллары. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Ыстапаан Матвеев. Инньэ гынан Станислав Акакиевы бу бөлөххө түһэрдэ. Аҕырыллар Россия спортун маастара Виталий Эспе Хаҥалас, Михаил Скрябин Хаҥалас, Бочо Ыстаппаан, Сэмэн Сиипсэп бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Европа континенын икки төгүллээх призера Эдуард Григорьев Бүлүү улууһа. Аҥырыллаллар Албан Авакумов Таатта, Виктор Тимофеев Ньурба, Рустам Прокопьев, Григорий Никифоров бэлэмнэнэллэр. Абсолютнайга хуруйтары түмүктэнэрэ аҕыйах мүнүүтэ хаалла. 108 кабинекка баран хуруйтарын икки эрэ чааска диэри хуруйтарыы буолар. О кэнниттэн ким даҕаны киирбэт. 108 кабинете заканчивается запись на абсолютное первенство. Хапсыыны кыайда, кыһыл мундуктан Таатта талыыта Албан Авакумов икки кыайалаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэргэ холбосто. Аҕырыллаллар успуорт маастара Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Григорий Никифоров Ньурба, Көстөкүүн Скрыбыкин, Сандан Гармаев приготовится ковер С. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктаны Нам бөҕөһө Сэмэн Окулуопкап 75 килэ ыйааһын. Василий Васильев Өймөкөөн, Павел Александров Хаҥалас ыҥырыллаллары Максим Чириков, Эрсан Николаев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ Саха Республикатын сэттэ төгүллээх призера, Хапсаҕай Федерациятын Кубогын биэс төгүллээх хаһаайына, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона, Биир ньыгыл Россия Саха эрэтааҕылаатын абсолютнай чемпиона, Баһылыр Мээсэп бирииһин абсолютнай чемпиона, Өргүөт орто оскуолатын дириэктэрэ Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү. Утассааччыта 21 сылга Горнайга тыллыбыт Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын ыччаттарга призера Григорий Никифоров. Рустам Прокопьев ол спартакиадаҕа эмиэ эр дьоннорго бириистээх миэстэни ылбыта. Инньэ гынан 21 спартакиада дьоруойдара Рустам Прокопьев эр дьоннорго, Григорий Никифоров ыччаттарга үс көбүөргэ хапсыһаллар. Победу хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона призера Виталий Эспек Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар республика үрүҥ көмүс призера, бычыттаан бириһин ааспыт сыллаа чемпиона Ыстаппан Бочо Үөһэ Бүлүү, Сэмэн Сипсеп, Инникитти Халтеев ааспыт сыллаа түһүлгэтин призера Уус Алдан, Дьулус Харлампыйап, Дмитрий Илларионов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Өймөкөөн өрүлэ, Хаҥалас хапсаҕайа үүт баһыллааҕы 23 турнирыгары 65 килэҕэ 68 киһиттэн бочуоттаах иккис миэстэни ылбыт Савелий Оконешников бирииһигэр боруонса мэдээллээх Василий Васильев киирсэ сылдьар 98 сыллаах төрүөх Өймөкөөн. Хаҥалас хапсаҕайыны 2020 сыллаах 65 килэҕэ 68 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Утарсааччыта күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Павел Александров. Саха Республикатын хапсаҕайга биэһэн биэс килэҕэ үрүҥ көмүс призера Ыстаппан Бочо Үөһээ Бүлүү А көбүөр кыһыл муннук Халтыйап билиһин ааспыт сыллаа түһүлгэтин призера Сэмэн Сипсептиин Уус Алдан киирсэ сылдьаллар. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайына алта төгүллээх чемпиона, республика сэттэ төгүллээх призера Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү. Көстөкүүн Скрыбыкин Горнай, Сандан Гармаев Бурятия приглашается ковер ыс. Сандан Гармаев, Борис Синем мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта России по борьбе Сума, бронзовый призер Куба, Кубка России по вольной борьбе Сандан Гармаев, Палестина Тирко хапсыыны кыайда, күөх муннуктаны Павел Александров Хаҥалас улууһа. Максим Чириков Верхоянскай, Эрсан Николаев Сунтаар ыҥырыллаллар. Приготовиться ковер Б. Шахрух Кулдашев Узбекистан, Николай Максимов Кангаласска улуус. Бэт түргэн кыайыны түстэ Россия спордун көҥүл тустууга суумаҕа маастара Санданы Гармаев Бурятия Республиката Россия көҥүл тустууга кубогын боруонса призера Россия суумаҕа үрүҥ көмүс призера. Иван Семенов Кобяй, Герман Олчонов Алтай. Приглашается ковер ыс. Уйбан Семенов Кэбээйи Мукучута уонна Алтай Республикатыттан Герман Олчонов киирэллэри. Герман Олчонов греко-римскэй тустууга Россия спордун маастара, Россия чемпионатын кыайыылааҕа уонна призера. 96 сыллаах төрүөх Герман Олчонов. Герман Олчонов Республика Алтай синий угол ковер ыс. Кини утары 2022 сыллаах Хаҥалас хапсаҕайын абсолютнай чемпиона, 100 сыллаах абсолютнай чемпион Уйбаа Хэмиэнэп таҕыста. Уйбаа Хэмиэнэп Чебоксары куоракка 108 дойду кыттыылаах аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона. Приготовиться Степану Кабенову, Александр Сырбатикову ковер ыс. Абсолютнайга хоруйтаран бүтүү уонан мүзэ хаалла. Икки чааска диэн хоруйбаттар үһү, биир мөлүйүөн кэтээ ытар. Бараҥҥыт 108 хоско ыйааһын кэннигэ баа хоско хоруттарыҥ. 10 минут остается до окончания записи на абсолютное первенство. Хапсыыны кыайда Берхаян бэрдэ Максим Чириков 75 кило ыйааһын. На ковер приглашается мастер спорта Узбекистана по вольной борьбе Шахрух Кулдашев, Узбекистан и Николай Максимов, Кангаласский улус. Шахрух Кулдашев, Узбекистан, красный угол. Ковер Б. Хапсыыны кыайда республика өрөҥ көмүс призера бысыттан бириһин былырыҥҥы чемпиона Ыстаппан Бочо үөһэ бөлүм. Дьолус Харалампиев өлөн Дмитрий Ларионов Чурапчы ыҥырыллаллар. Дьолус Нестураев, Гаврил Нест Сипсеп бэлэмнэнэллэр. Бары болҕомто ыскабиэргэ биһиэр элиппит Уйбаа Хэмиэнэп Алтай ааттааҕа Герман Олчоновы кытта киирсэри греко-римскэй тустууга Россия чемпиона призера, спорт маастара 96 сыллаах төрүөх. Уонна Узбекистан көҕүл тустуу маастара Шахрух Кулдашев быковер кыһыл муннук Хаҥалас уола Николай Максимовы кытта хапсыһар. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Дмитрий Илларионов Чурапчы. Аҥырыллалла Дьулус Нерстурайап Томпо, Гаврил Сипсеп Хаҥалас. Айхан Парников, Родион Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайын үт баһыллаах түөртэн түөрт киһиттэн абсолюта чемпиона. Ааспыт сыла балаҕан ыйыгар Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона Уйбаа Химиэнэп Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. На ковер приглашается заслуженный мастер спорта России по боевому самбо, чемпион мира по боевому самбо Степан Кобянов, Республика Алтай, 90-го года рождения. Вон о том, Поводора Александр Сыромятников. Дьокуускай куораттан Хапсаҕай Федерациятын Кубогын хаһаайына Иннокентий Халдеев Владимир Андросов республикатааҕы турнирдарын ыччаттарга кыайыылааҕа. Дьэнньэкынан Степан Кобьонов боевой самбоҕа аан дойду чемпиона. Ол элбэх норуоттар иккиннээх турнирдарга боевой самбоҕа кыайбыт-хоппут Россия спордун үтүөлээх маастара Степан Кобьонов тоҕуһаныллаах төрүөх. Кыһыл муннук ыскабиэр уонна Узбекистан спордун маастара Шахрук Кулдашев бу көбүөр кыһыл муннук Хаҥалас уола Николай Максимовтыын хапсыһар. Оттон А көбүөргэ Чурапчыга үөннэ сылдьаны Чакыртаас хапсаҕайа республикалаах турнирга икки төгүл иккистээбит Дьулус Нестураев Томпо уонна Хаҥаластаны күүстээх илдьэн бирииһин матаһыыкылар хаһаайына Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнир улахан дьоҥҥо призера Гаврил Сивцев Хаҥалас киисэллэрин Айхан Парников, Родион Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Узбекистан Республикатын көҥүл тустууга маастара Шахру Кулдашев. Ташкент, город Хлебный, солнечный Узбекистан. Максим Иннокентьев Бүлүү ыҥырыллар. Максим Иннокентьев кыһыл муннук букаберга ыҥырыллаҕын бэрт түргэнник бэлэмнэнэллэр Семен Владимиров Ачиржап Ачиржапов Максим Иннокентьев Бүлүү Максим Иннокентьев утарсааччыта көҥүл тустуга Россия спордун маастара Дьулусхан Тоотоонов бырааһынан уһуллубутунан Максим Иннокентьев быһа кыайыны ситиһэр. Ыҥырыллаллар киэҥ нэлэмэн Саха сирин хапсаҕайга аат дарханнара. 2023 сыллаах абсолютай Владимир Семен Владимиров Таатта, 19 сыллаах абсолютай Ачиржап Ачиржапов Хаҥалас. Бэлэмнэнэл приготовиться Садырбек Медешеву Кыргызстан, Ньургун Табанову Ньурба. Абсолюта түһүлгэ хоруйтары түмүктэнэннэр бэт түргэнник сүүс ахсыс хоско баран хоруйтарыҥ. Хапсыыны кыайда Томпо Боотура, Хаха Хапсаҕайа. Хапсаҕай Федерациятын Кубогын Дьокуускай куораттан хаһаайына Александр Сыромятников аан дойду чемпионун кыайда. Александр Сыромятников уруй айхал болохтун Томпо Боотуругар. Аа көбүөргэ хапсыыны кыайда. Чакыр таас хапсаҕайын икки төгүлөөрүн көмүс призера Дьулус Нестураев Томпо. Дэйнеканан Томполор икки көбүөрүнэн күндээтилэр. Айхан Парников, Нам, Родион Васильев Хаҥалас ыҥырыллаллар. Петр Степанов, Вадим Нестороев бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга ыҥырыллаллар Александр Иванов, Уус Алдан, Георгий Кардашевскай, Дьокуускай. Приготовиться Чингиз Ухинову Бурятия, Серафиму Ефремову Горный, ковер ыс. Дьэ, аат дарханнар бэйэлэр быһаарсаллар. А көбүөргэ алдьархайдаах киирсии. Хапсаҕай Федерациятын Кубогын хаһаайына, үс төгүллээх призера, Эҥсиэли хапсаҕай икки төгүллээх чемпиона Айхан Парников Нам уонна 21 сылга Горнайга ытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 ыспатыйаатын биэһэн биэс килэҕэ уһэтти уолтан чемпиона Хаҥалас хапсаҕайдьыта Родион Васильев киирсэри. Дьэнньэхинан Родион Васильев Уһатта кыһыттан Манчаары Патриаратын 21 түһүлгэтин чөмпүйүөнэ Хаҥалас хапсаҕайдьыта күөх муннук көрөн кэбиһиҥ аа көбүөргэ. О кэмҥэ аат дарханнары Россия спортун маастара Семен Владимиров Таатта үрдү сыллаах абсолютнай уонна Хакан спортун маастара Ачыржап Ачыржапов Хаҥалас 19 сыллаах абсолютнай хаандыга ыытыллыбыт түһүлгэ абсолютная түһүлгэ ортотугар сылдьаллар. Иккиэн биирдэ хотторуулаахтар, кыайтарбыт күрэхтэһииттэн туоруур. Садырбек Медешев Кыргызстан, Ньургун Тобонов Ньурба приготовиться. Хапсыгыны кыайда Саха Республикатын 23 сыллаах абсолюта чемпиона, көҥүл тустууга республика таһаска бирииһин медалларын толору кавалера, кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс боруонса медаллардаах Таатта талыыта Семен Владимиров. Агырыллаллары Садырбек Медешев, Республика Кыргызстан, Мастер спорта Кыргызстана по вольной борьбе Ньургун Табанов Ньурба. Хапсыгыны кыайда күөх мундуктан Манчаары Баһылай 21 патриаратын ыччаттарга уһаттык ыйта чемпиона Родион Васильев Хаҥалас улууһа. Өскөбөргө хапсыыны кыайда Уус Алдан уола Александр Уйбанов икки кыайалаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Чингиз Ухинов Бурятия, Серафим Ефремов Горный приглашается ковер Ыс. Айсен Паскачин, Эрэл Семенов бэлэмнэрэллэр. Чингиз Мухинов 83 сыллаах төрүөх бэҕэһээ ветераннарга эмиэ тустубута. Көҥүл тустууга Россия спордун маастара уонна Серафим Ефремов Горнай. Дьэнньэ гынан бачча кэлэн баран Хаастылаах дьоннорго тустан баран бүгүн эр дьоннор экзаменниир Бурятияттан Арсия маастара Чингиз Укаинов кыһыл муннук. Кинини утары Горнайтан Серафим Ефремов. Абсолютнайга хоруйтары түмүктэнэн эрэр. 106 хоско баран баһаалыста хоруттарыҥ. Олох аҕыйах киһи уруттарбыт доҕоттоор. Бээһэ улахан дьоҥҥо түөртэн икки киһи тустубута. Хапсыгыны кыайда, Кыһыл Мундуктаны Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Петр Степанов хапсыгыны кыайда. Бу көбүөргэ күөх муннуктан Ньургун Тобоонов кыайда доҕоттоор. Ньурба Ньургуна кыргыз маастар Садырбек Медешевы охтордо. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Айаал Алексеев Амма, Роман Соловьев Дьокуускай, бэлэмнэнэллэр Алексей Несажашвили, Дамир Попов. А көбүөргэ ыҥырыллаллар көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Таарыска бирииһигэр Саха Республикатын улахан дьонун икки төгүллээх чемпиона, Хапсаҕайга Григорий Попов, Геннадий Попов бириистэрин чемпиона Федор Постиков, Хапсаҕай Федерациятын кубогын үрүҥ көмүс призера Таатта улууһа уонна Анаабыртан Никон Арианов, Ньургун Давыдов, Никифор Ефимов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда ытыктабыллаах ветеран, көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Бурятия чемпиона призера Чингиз Ухинов көрөн кэбиһиҥ, бэҕэһээ бэтэрээннэргэ тустубута, бүгүн эр дьоннору экзаменныы сылдьар. Айсен Паскачин Кэбээйи мукучута, Хахайрын саамай эдэр маастара, өрөспүүбүлүкэ үрдүк кыһаллаах чөмпүйүөнэ. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктаны Айаал Алексеев Амма. Алексей Несзашвили Томпо, Дамир Попов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Николай Яковлев Горнай Бэргиргэ сынньанар. Адарханаатыгар 60 киһи уруйтарбыт доҕоттоор. Өссө ким баарый? Хэттэ мүнүүтэни эбии биэрэллэри. Хэттэ мүнүүтэни эбии биэрдибит, кэлэҥҥит алтуон киһиэхэ эбии уруйтарыҥ. Адарханаатыгар биллибэтинэн-көстүбэтинэн бараннар хэттуон киһи уруйтарбыт. Алтуон киһи. Хэттэ мүнүүтэни эбии биэрбиппит. Федор Постников Таатта, Никон Арьянов Анаабыр Аковерга анньыһаллар, Ньургун Давыдов, Никита Ефимов бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ саха бриллиантовай сыыркатын артыыһа Алексей Незазашвили Томпо бэйэтин кэмигэр Кытайга баран цирковой устуудьуйаҕа Россия боруонса призера, Советский Союз спордун маастара Петр Николаевич Калачев салалтатынан Кытай сыыркатын устуудьуйатыгар үөрэнэн Саха бриллиантовай сыыркатыгар өр сылларга үлэлээбит Алексей Нерсазашвили Томпо Кыһыл Муннук уонна Уус Алдантан Дамир Попов. Оттон үс көбүөргэ республика чөмпүйүөнэ. Хаабай бүтэһигэрэн Николай Давыдов төрөөбүтэ 85 сааһыгар анаммыт улахан түһүлгэ абсолютная Айсен Паскасин Кэбээйи букучута уонна Кэбээйи Берхаянтан Эрэл Семенов киирсэллэр. Владимир Афанасьев, Денис Юдин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайбыт Россия спордун маастара Федор Постников Таатталууһа. Агыраллаллар Саха спордун маастара республика чемпиона призера Ньургун Давыдов Амма, Никита Ефимов Кэбээйи, Игнат Юшков, Василий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ хапсыыны кыайда Хахайрын саамай кубик быраҕылынна. Хапсыыны кыайда А-көбүөргэ кыһыл муннуктан тустубут успуорт маастара Ньургун Давыдов икки кыайалаах түөрт очуколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Игнат Юшков Уус Майа, Баһылай Силипсиев Берхаян ыҥырыллаллар. Юрий Сыромятников, Роман Астанаев, Хакасия приготовится ковер А. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Дамир Попов Уус Алдан улууһа. Николай Яковлев Горнай Хынньанна. Игнат Юшков Усть-Мая, Василий Слепцов Верхоянск на ковре А. Приготовиться Юрию Сыромятникову, а Роману Астанаеву. Хакасия. Бу кабиэргэ алтон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар 15 балаһаҕалаабыттарыгар хотторбуттар бу бөлөхтөрө. Саха Республикатын спордун маастардара Терентий Халгаевтаатта, Баһылай Винокуров Өймөкөөн киирэллэри. Виталий Гаврильев, Дмитрий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ытыктабыллаах ветераннар Терентий Халгаев Таатта, Василий Винокуров Өймөкөөн бу көбүөргэ ыҥырыллаҕыт. Терентий Халгаев Таатта, Василий Винокуров Өймөкөөн приглашается ковер Б. Весовая категория 60 килограммов. Хапсыыны кыайда Хапсыыны кыайда Беркая, Беркаян бэрдэ, бэрдэ Эрэл Семенов. А, а, а. Владимир Афанасьев Чурапчы, Денис Юдин Томпо ыҥырыллаллар. Ыстаат Дьячковскай, Алексей Данилов бэлэмнэнэллэр. Тэрэнтэй Халгаев Таатта ыҥырыллар, Алтон килэлэ ветеран. Тэрэнтэй Халгаев. Тэрэнтэй Халгаев Таатта. Алтон килэҕэ бу көбүөргэ кыһыл муннуктан ыҥырыллаҕын. Виталий Гаврильев, Дмитрий Винокуров бэлэмнэниҥ. Бүтэһик төгүлүн Тэрэнтэй Халгаайап ыҥырыллар. Таатта. А көбүөргэ 65 кило ыйааһыннаахтарга иккис кыайыытын ситиһэн түөрт очукуоланна. Күөх муннуктан Василий Слепцов Верхоянского луга. На ковер А приглашается Юрий Серемятников Томпо, Араман Астанаев Хакасия. Араман Астанаев мастер спорта Российской Федерации. Утассаачыга кэлбэтэҕинэн быһа кыайыны тистэ. Алтон сестаста ветеран Василий Винокуров спорт маастара Өймөкөөн. Виталий Гаврильев Хаҥалас, Дмитрий Винокуров Мэҥэ Хаҥалас ыҥырыллаллары. Дмитрий Монастырев, Анатолий Олесов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Кыһыл мундуктаны республика чемпиона призера Томпо Боотура Юрий Сыромятников ааспыт нэдиэлэҕэ Бүлүү тоҕуһугар ыытыллыбыт быыбар быкылыра приһин призера уонна Хакасияттан көҥүл тустууга Россия спордун маастара Сибирь федеральный округун чемпиона призера Роман Астанаевы охтордо Томпо Боотура республика чемпиона спорт маастара Юрий Сыромятников. А Роман Астанаев дальше будет бороться в группе Б. Александр Колосов Өлөөн, Амирхон Уйбанов Томпо ыҥырыллаллар. Петр Адамов, Айсен Мачахтыырап бэлэмнэнэллэр. Ыскаберга кыһыл муннуктан Чурапчыттан Россия кэлин спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призера, абсолютнай түһүлгэтигэр Хаҥалас хапсаҕайын иккис миэстэни ыла сылдьыбыт Владимир Андросов бирииһин абсолютнай чемпиона, Манчаары спартакиадатын призера, республика призера Владимир Афанасьев. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Томпо Боотура Денис Юдин. Бүгүҥҥү күҥҥэ бэҕэһээ мэҥэлэр күннээх буоллахтарына, бүгүн томполор олох үчүгэйдик туста сылдьаллар. Томпо Боотура Денис Юдин кыайда. Стас Дьячковскай Мэҥэ-Хаҥалас, Алексей Данилов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Александр Винокуров, Дмитрий Вин-Эспек бэлэмнэнэллэр. Александр Колосов өлөн уонна Томпо улууһун Ыҥаа диэн нэһилиэгиттэн төрүттээх Амирхон Уйбанов. Амирхон Уйбанов Хаандыга ыытыллар Юрий Гаврильевич Васильев бирииһин уолаттарга абсолютнай чемпиона. Хапсыыры кыайда бу көбүөргэ Каһал Моннуктаны, Хаҥаластан Виталий Гаврильев. Виталий Гаврильев кыайыны түстэ. Алтон кэлилээхтэргэ уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабылла. Агыраллаллар Саха спортун маастара Дмитрий Монастырев Чурапчы, Советский Союз Саха спортун маастара Анатолий Олесов көмүстээх алдан. Бэлэмнэнэллэр Юрий Кузьмин бэргииргэ сынньанна. Бэлэмнэнэллэр А бөлөх бөҕөстөрө Петр Охлопков, Владимир Степанов. Каһыл муннуктан Дмитрий Монастырев Чурапчы сылаҥа ыҥырыллар. Күөх муннуктан таххан турар саха аатырбыт бөҕөһө Тааттатаҕы Манчаары призера. Хаҥалас хапсаҕайын биэс төгүллээх чемпиона, түөрт төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера, барыта 11 бэрээк кавалера Анатолий Олесов көмүстээх Алдан уолаттарын көҥүл тустууга тренерэ, Хабаровскайда физкультурнай институт выпускнига, Сибирь уонна Дальний Восток түһүлгэтин чемпиона, Россия студеннарын чемпиона, Советский Союз студеннарын призера Анатолий Олесов Күөх муннук. Дьэ, оҕонньору кырытыннарбыттар. Алдан курдук хаатан дойдутун кэлэн көрөн бардаҕа дии. Уус Алдантан төрүттээх бөҕөс. Алдантан поезка киэһэ олорон баран утуйан хассыада тиийэн кэлэр. Кыайыны тистэ Чурапчы ылыҥыттан успуорт маастара Дмитрий Монастырев. Аҥырыллаллар алтан киилэҕэ 15 киһиттэн Томпоттон 429 ньиэбэһэлэрбит Советский Союз Героя Федор Матвеевич Окуловков сиэнэ Петр Окуловков Томпо уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика кытыгылла чемпиона Владимир Степанов үөһэбили хапсыыны кыайда Амиркон Ойбонов Томпо ыҥаа нэһилиэгэ. Петр Адамов Хаҥалас, Айсен Мачахтыырап үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Сергей Николаев, Сандал Савинов бэлэмнэнэллэр. Көрөн кэбиһиҥ, Советский Союз Геройа Федор Матвеевич Охлопков сиэнэ хомойуох иһин көрбөххө, түһэҕэр олордубакка эрэ Кэлин төрөөбүт сиэнэ Петр Охлопков кыһыл муннуктан таҕыста. Кириэс Халдьаайы орто оскуолатын физкультураҕа учуутала. Уонна саха бриллиантовай сыыркатын аттыыһа республика 12 23 сыллардаах икки төгүллээх чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын 23 сыллаах чемпиона Владимир Степанов, Афанасий Тимофеев, Илья Тимофеев бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ ыскаверга хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Стас Дьячковскай Мэҥэ Хаҥалас улууһа хеттом 5 килэ ыйааһын. Александр Винокуров Өймөкөөн уонна Саха спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайдьыта Дмитрий Эспек бырааттыы таҕыбыһыннар республикатааҕы турнирдарын абсолюта чемпиона. Владислав Кривошапкин, Гаврил Лебедев бэлэмнэнэллэр. Балтуон килэҕэ 15 бөҕөс 15 нүөмэри тардан маҥнайгы эргииргэ анньаммыт Кириэс Халдьаайы физкультураҕа учуутала Петр Окулуопкап. Петр Окулуопкап, Владимир Андросов, Геннадий Попов, Юрий Васильев улахан түһүлгэлэргэ кыайбыт-хоппут маастарга чугаһыы сылдьар бөҕөс Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү Саха Республикатын спордун маастара. А көбүөргэ 65 килийаһаннаахтарга хапсыыны кыайда. Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Айсен Мадьахтыров икки кыайыылаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Аҕырыллаллары Сергей Николаев ааспыт нэдиэлэҕэ Бүлүү тоҕуһугар быыбар быкылырап бирииһин республикатааҕы турнирын чемпиона Сергей Николаев Этинньи ыйга бырааттыы аҕабыһыннар бириистэригэр 99 киһиттэн алтыс миэстэлээх Сергей Николаев уонна Сандал Савинов Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай Егор Друзьянов, Алексей Репин бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайдьыта Дмитрий Эспек. Владислав Кривошапкин Мегаһаҥалас, Гаврил Лебедев Абый ыҥырыллаллары, Дьулустаан Ньукулаев, Егор Герасимов ыҥырыллан бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан өрөспүүбүлүкэ көтөҕүллээх чемпиона, успуорт маастара, Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллаах чемпиона Владимир Степанов үөһэ Бүлүү. А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Быыбар Быкалыырап республикатааҕы турнирын быйылгы чемпиона Сергей Николаев Кэбээйи мукучута. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Россия спордун маастара Егор Друзьянов Чурапчы, Алексей Репин Өймөкөөн, Петр Васильев, Кирилл Сопронов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таххаллары Хаҥалас Хакайрын аатырбыт хапсаҕайдьыттара успуорт маастардара Афанасий Тимофеев, Ылдьаа Тимофеев, Бүөтүр Соломонов, Бүөтүр Соловьев бэлэмнэнэллэр. Бэрт түргэн кыайыыта истэ Ылдьаа Тимофеев Саха Республикатын успуордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын 12 мэдээлин кавалера. Аҥырыллаллар успуорт маастара Петр Соломонов Хаҥалас, Петр Соловьев Кэбээйи Мастааҕа, Иван Друзьянов, Дархан Акимов бэлэмнэнэллэр. Аҥырыллаллар хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар иккиэннэригэр Саха спордун маастара көмүс тарбахтаах, уран тарбахтаах көмүс ууһа Петр Соломонов Хаҥалас Кыһыл Муннук уонна Кэбээйи Мастааҕыттан Баһылар Румянцев республикатааҕы турнирын призера Петр Соловьев. Ол кэмҥэ А көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Егор Друзьянов былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын 65 киилэҕэ Бианцетта киһиттэн боруонса призера. Эҥсиэли хапсаҕайын сүүрбэ кыһаллаах үрүҥ көмүс призера Владимир Андросов 25 киһиттэн чемпиона Егор Друзьянов Россия спордун маастара кыһыл муннуктан тустар. Хаха иһигэр спорт национальнай көрүҥнэрин сайыннарар Манчаары баһылайаатынан национальнай киин успуорка отделын исписэлииһэ Егор Друзьянов кыһыл муннук. Былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын Бианцеттик иһиттэн боруонса призера. Кыайыны тистэ Россия спордун маастара былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын Бианцеттик иһиттэн боруонсата Егор Друзьянов. Эҥсиэли хапсаҕайын призера Владимир Андросов бирииһин чемпиона. Владислав Кривошапкины Мэҥэ кыайбыт Дьулустан Ньукулаев Чурапчы, Егор Герасимов Сунтаар ыҥырыллаллары Александр Гермогенов, Николай Михайлов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Бүөтүр Баһылайап Амма, Кирилл Сапронов Ленискэй киирэллэр. Бу көбүөргэ ытыктабыллаах бэтэрээннэр Бүөтүрдэр киирсэллэр. Бүөтүр диэн былыргы славян омуктар ааттара хапсыыны кыайда, Кэбээйи бастааҕар газ промышленноһа үлэлээтэ Бүөтүр Соловьев. Дьэ, икки көрүҥ маастара Бүөтүр Соломоновы умсатардаҥым истэ. Агырыллаллар үс дойду маастара Россия, Украина, Советский Союз Хахайрын спордун маастара Иван Друзьянов Чурапчы, Дархан Акимов Үөһэ Иван Друзьянов Хаҥалас хапсаҕайын 20 кыһыллаах чөмпүйүөнэ, 13 сыллаах сеттон, 23 сыллаах 12 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Өрөспүүбүлүкэ 13 сыллаах 32 киһиттэн чөмпүйүөнэ, 2 6 49 100 кыһыллаах 21 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, икки төгүллээх боруонса призера. Өрөспүүбүлүкэ норуоттан үһүс спортивнай оонньууларын боруонса призера, Манчаары Баһыласпатыгарын 30 киһиттэн боруонса призера. Уонна Үөһээ Бүлүүттэн Дархан Акимов. Иккис эргий кэнниттэн А бөлөххө түөп буолан хаалыахтара. Финалга таххар иһин Владимир Степанов, Илья Тимофеев көрсүөхтэрэ. Билигин буолаттаттан Иван Друзьянов ту, Дархан Акимов ту, Бүөтүр Соловьеву кытта финалга таххар иһин хапсыһыа. Бэлэмнэнэллэр 75 килэлээхтэри бу көбүөргэ үһүс эргииргэ бу бөлөх бөҕөстөрө Николай Яковлев, Айал Слепцов бэлэмнэнэллэри. Хапсыыны кыайда Амматтан Петр Васильев. Амма бөҕөһө. Жаргал Дамдина Бурятия, Денис Данжала Бурятия приглашается ковер А. Дорогие наши гости из Бурятии, Жаргал Дамдинов, Денис Данзапов приглашается ковер А. Айтал Васильев, Мирослав Собакин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Иван Друзьянов, Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Уонна Петр Соловьеву кытта финалга таххан иһин хапсыһыа. 75 килэлээх эр дьоннор 106 буолан тустубуттара. Ыҥырыллаллар биирдик хайалаах, биирдик хотторуулаах бөҕөстөрү Быкаверга Николай Яковлев Горнай, Айаал Слепцов Хаҥалас хапсыһыыны ыскабыарга кыайда, кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Дьулустаан Ньукулаев. Александр Гермогенов Амма, Николай Михайлов Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Александр Алексеев, Пантелеймон Терентьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда А көбүөргэ кыһыл муннуктан Жаргал Дамдинов Бурятия Республиката бэйэ-бэйэлэрин кытта быһаарыстылар. Айтал Васильев Уус Алдан, Мирослав Собакин Нам А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Алексей Гаврильев, Тимур Андреев. Николай Яковлев Горнай Айаал Слепцов Хаҥалас Хеттон 5 килэҕэ бидди хайалаах бидди хотуруулаах бөҕөстөн таххаллар. Николай Яковлев Горнай кыһыл муннук. Хеттон 5 килэ. Үһүс эргиир киһи элбэҕинэн эмиэ үс мүнүүтэ буолан барар. Николай Яковлев Горнай ыҥырыллар Хеттон 5 килэ. Бүтэһик төгүлүн Николай Яковлев Горнай 75 килэ Буковерга кыһыл муннуктан ыҥырыллаҕын. Биһэрдэ, чэ түгэнник да тугун аһадьаҕын. Николай Яковлев Горнай Дьаны кыһыл ыстаан көстүбэтэ. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Никифоров, Артем Немарицын. Хапсыыны кыайда А көбүөргэ Кыһыл муннуктан Айтал Васильев Уус Алдан улууһа. Уонна икки кыайылаах, түөрт очколаах ыйааһын лидердэрэ холбосто. Алексей Гаврильев Кэбээйи мукучута, Тимур Андреев Өлүөхүмэ ыҥырыллаллар. А көбүөргэ Мисил Попов, Асан Попов бэлэмнэнэллэр. Хара туата үүрэрийдэ бу киһи. Николай Яковлев Горнай Айаал Слепцов Хаҥалас. Иккиэн биирдии кыайыылаахтар, биирдии хотторуулаахтар. Аа көбүөргэ олох үчүгэй кыайыыны түстэ. Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Манчаары Баһылай аатынан национальнай киин кубогын икки төгүллээх хаһаайына буолан Кэбээйи Мукучутугар тустуу көбүөрүн кытта илдьиспит Алексей Гаврильев кыайыыны түстэ. Михаил Попов Амма уонна Россия хаһан маастара Асам Попов Таатта А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Ньургун Терентьев, Уйбаан Балашаев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабылла Айаал Слепцов Хаҥалас улууһа. Ыскаверга хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан республика үрбэстэригэр дэрэдэрдэрин чемпиона Александр Гермогенов Амма улуһа. Александр Алексеев Ньурба, Пантелеймон Терентьев Хаҥалас ыҥырыллаллар. Алексей Петров, Петр Парников бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Таатта улууһун тренерэ Россия спордун маастара Асам Попов. Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү, Уйбаан Балашаев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Анатолий Григорьев, Афанасий Протопопов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна Александр Алексеев икки кыайалаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр холбоһор. Алексей Петров Хаҥалас, Петр Парников Нам ыҥырыллаллар. Уйбаан Собакин, Владислав Ефимов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайдьыттара Кыһыл муннуктан 99 сыллаах төрүөх Хапсаҕай Федерацияны Кубогын 15-16 сыллаах хаһаайына Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриаратын 62 килэҕэ ыччаттарга боруонса призера Саха сиригэр куттал суох буолун художественнай комитет сүүрбүк кыһыллаах 98 киһиттэн чемпиона, 21 сыллаах 62 киһиттэн боруонса призера Ньургун Терентьев Чурапчыга үөрэнэ сылдьар буолан Россия студеннарга чемпионатын боруонса призера. Утарсааччыта кини биир дойдулааҕа Уйбаан Былачаев. Күндү доҕоттор, истибиккит эбитэ дуу? 2024 сылга Россия студеннарын көҥүл тустууга чемпионата Саха сиригэр ыытыллыаҕа. Оттон Азия оҕолоро норуоттар ыкыннааҕы ахсыс спортивнай оонньуу бэс ыйын бүтүүтэ от ыйын саҕаланыыта Дьокуускайга ыытылларыгар Сүүрбэтиэк көрүҥтэн тустуу алта көрүҥэ киирдэ. Көҥүл тустуу, хапсаҕай, грекоримскэй тустуу, дзюдо, курдахан тустуу уонна алыш диэн. Дьэнньэ гынан алта тустууну көрүөхпүт Азия оҕолоругар. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Нам бөҕөһө Петр Парников. Хэттон 5 килэҕэ 106 киһиэхэ икки кыайалаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Аҕырыллаллар Саха спортун маастара Уйбан Собакин Таатта, Россия аҕын спортун маастара Владислав Ефимов Хаҥалас, Роман Сорокин Ленинскэй Бэргииргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр ыскабиэргэ биһан сэттэ киилэҕэ һэттуон биир киһитэн бастакы эргииргэ кыайыылаахтар. Шамиль Ойбонов Ньурба, Быйан Быйаман Чурапчы ыскабиэргэ бэлэмнэниҥ биһан сэттэ киилэҕэ. Хапсыыны кыайда. Уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабылла Дмитрий Никифоров Бүлүү. Харысхан Дмитриев Бүлүү, Баһылай Куорап Дьокуускай ыҥырыллаллар. Хапсыыны кыайда Ньургун Терентьев Чурапчыга чочулла сылдьар Үөһээ Бүлүү бөҕөһө. Аҥырыллаллар Анатолий Григорьев Мегаһаҥалас уонна Саха Республикатын спордун маастара Томпо хаандыгатыгар ыытыллыбыт Петр Ильич Алексеев бирииһигэр Саха Республикатын чемпионатын 62 килэҕэ чемпиона Афанасий Протопопов күөх муннук спорт маастара Виктор Свешников, Аскалон Федотов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Харысхан Дмитриев Бүлүү, Василий Егоров Дьокуускай ыҥыраллар. Күөх муннук Василий Егоров. Дьулусхан Сидоров, Петр Алексеев бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга биһан сэттэ киилэҕэ Шамиль Уйбанов, Быйан Быйаман бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Харысхан Дмитриев уонна икки кыайыылаах биир хотторуулаах боруонса мэдээлди хаҕардыылыыр хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Саха Республикатын ыйааһыныгар 98 киһиттэн чемпиона Эҥсиэли хапсаҕайын сүүрбэ үс сыллаах абсолюта чемпиона Владислав Ефимов Хаҥалас улууһа. Ыҥырыллаллар сэттион биир бөҕөс саҕалаабыт биһан сэттэ киилэ ыйааһыныгар маҥнайгы эргииргэ кыайыылаахтары Шамиль Ойбонов Ньурба, Быйан Быйаман Россия спордун маастара Чурапчы, Көстөкүү Кузьмин, Денис Лебедев бэлэмнэнэллэр. Дьулусхан Сидоров Хаҥалас уонна Бүлүү Хаҕыныттан Саха Республикатын анал орто заведениеларын студеннарын универсиадатыгар спорт норуоттарын кытта кылаастаах маастара Григорий Николаевич Христофоров бирииһигэр улахан универсиада хапсаҕайга абсолютнай чемпиона Петр Алексеев күөх муннук Бүлүү биирдэ кыайыылаах, биирдэ хотторуулаах бөҕөстөр. Ол кэмҥэ өс кэбиэргэ ааспыт нэдиэлэҕэ Бүлүү тоҕуһугар быыбар быкылыра бирииһин Кыйы буолла. Дмитрий Шестаков Амма Олимпий Колесов Муома бу көбүөргэ ыҥырыллаҕыт. Дмитрий Шестаков Амма кыһыл муннук. Приготовиться Батый Монгуш Тыва, Айтал Рожин Верхоянск. Өскөвергэ өр сыллаах тохтобул кэнниттэн түһүлгэ атаххыбыт Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ, Саха Республикатын спордун маастара, билигин Дьокуускай ис дьыалатын отделын сотруднига Степан Александров Бүлүүгэ Бүлүүтээҕи кэмигэр Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирыгар чемпионнар Хапсыыны кыайда Хоту дойду хоһууна Өлөөн өрүөлэ Алексей Самсонов икки кыайылаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр биэһэн сэттэ холбосто. Маастар Степан Александров бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлин тустуо. Дьулустаан Уйбанов Мегаҥалас уонна Россия спордун маастара Христофор Потапов Таатта Уус Тааттата ыҥырыллаллар. Егор Федотов, Алексей Максимов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Амма бөҕөһө Дмитрий Шестаков уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабылла 106 бөҕөстөөх 75 килэҕэ. На ковер Б приглашается Батый Монгуш Тыва, Айтал Рожин Верхоянск. Батый Монгуш Тыва, красный угол. Айтал Рожин Верхоян, синий угол. Александр Татаринов, Сима Яковлев бэлэмнэлэллэр. Дьулустаан Уйбанов Христофор Потапов Таатта. Христофор Потапов кыайда да. Дьууруй эмиэ провал. Егор Федотов Эдьигээн, Алексей Максимов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Александр Горохов, Валерий Андросов бэлэмнэнэллэр. Дьэти Москва куорат биэс төгүллээх чемпиона киирэн кыайбытын билбэхэ хааллыбыт дии ыскабыарга. Егор Федотов Эдьигээн, Алексей Максимов Уус Алдан таҕыстылар. А көбүөргэ Алексей Соловьев Хаҥалас, Афанасий Сивцев Дьокуускай киирсэллэр. Питти кыайылаах, иккили кыайылаах уолаттар ыйааһын лидердэрэ. Иннокентий Бережнев, Александр Прокопьев бэлэмнэниҥ. О кэмҥэ ыалдьыппыт Батый Монгуш Тыва Республиката хотторуулаах маҥнайгы эргииргэ уонна Бэркайаан бэрдэ эмиэ хотторуулаах Айтал Рожин. Айтал Рожин хайдаамы гынан О кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Өлөксөй Соловьев. Иннокентий Бережнев Уус Алдан, Александр Прокопьев Бүлүү ыҥырыллаллары. Валерий Киприянов, Кирилл Павлов бэлэмнэнэллэр. Ыскабиэргэ биэһэн сэттэ килийаһаннаахтарга иккис кыайытын ситистэ Кыһыл муннуктан Эдьигээн эрдьигэнэ Егор Федотов. Хапсыыны кыайда өрүү даҕаны үөһэ чаппачыһар үөһэ дьааҥы улууһуттан төрүттээх Айтал Орожаны дьэкини тыыба бөҕөһө Батый Монгуһу күрэхтэһииттэн туораппытыгар уруй айхал буолуохтун. Александр Татаринов Таатта, Сима Яковлев Горнай ыҥырыллаллары. Приготовиться Магомеду Давлетгириеву, Бакытбек Олу Болсунбек Кыргызстан. Ковер Б. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Уус Алдан уола Иннокентий Бережнев икки кыайалаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Ыҥырыллаллары Валерий Киприянов Хаҥалас уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэт кыһыллаах 61 биэс киилэҕэ 61 киһиттэн чемпиона Кирилл Павлов күөх муннук. Михаил Уйбанов, Айхан Антонов бэлэмнэнэллэр. Бэт түргэн кыайыны түстэ Аҕа Республика спордун маастара, республика көтөгөллөөх үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэккэ киһиттэн чемпиона Кирилл Павлов Сунтаар улууһа. Аҥырыллаллар Михаил Уйбанов Горнай уонна Россия Саха Республикатын спордун маастара Айхан Антонов Ньурба. Бэлэмнэнэллэр 65 килоҕа 107 киһиттэн үһүс эргииргэ Тимур Васильев, Петр Константинов. Михаил Иванов Горнай уонна былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын 65 килэҕэ 57 киһиттэн чемпиона Айхан Антонов, республика 21 сыллаах 46 киһиттэн чемпиона, республика 17 сыллаах 42 киһиттэн боруонса призера, бырааттын аҕабына бириистэрин 57 киһиттэн 15 сыллаах үрүҥ көмүс, 16 сыллаахха 68 киһиттэн боруонса призера. Үрдүк кыһылга кызылгы ытыллыбыт көҥүл тустууга Россия улахан дьоҥҥо чемпионатын боруонса призера Айхан Антонов күөх мундук хапсыыны кыайда. Күөх мундуктан Горнай бөҕөһө Сима Яковлев. На ковер приглашается Магомед Давлетгариев Томпо, чемпион Республики Саха-Якутия по ММА, абсолютный чемпион республиканского турнира по Капсагая на призы Юрия Васильева в село Кандыга. Уонна Кыргызстан Республикатыттан Бакытбек уулу Болсунбек 96 сыллаах төрүөх Кыргызстан Республикатын көҥүл тустууга маастара хапсыыны кыайда күөх мундуктан Валерий Андросов Уус Алдан улууһа. Данил Махнасевскай Уус Алдан, Виктор Иванов Томпо ыҥырыллаллар. Кыайыры түстэ биһи киһибит Быраабылата охсуһуга өрөспүүбүлүкэ чемпиона, Дальний Восток чемпиона, Юрий Васильев Перехин абсолютнай чемпиона, Магомед Тавалергириев Томпо хаардыга. Ларион Андреев Россияҕа спордун маастара Хаҥалас, Уйбай Иванов Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллары, Сэмэн Охлопков, Байбал Александров бэлэмнэнэллэр. Ковер А бэлэмнэнэллэр Александр Эмидак Лениск, Саха Чевенокуров, Намский улус. Ларион Андреев таҕыста көрөн кэбиһиҥ. Ларион Андреев Хаҥалас хапсаҕайыны ааспыт сыллаах түһүлгэтин 67 киһиттэн абсолюта чемпиона. Үрбэк кыһыллаах эмиэ 67 киһиттэн эмиэ абсолюта чемпиона. Хаҥалас хапсаҕайын Үрдэ биһилыллаах 33, сүрбэ кыһыллаах сэттэ киһиттэн икки төгүллээх чемпиона. Манчаары сүрбэ бириис патриотын үрүҥ көмүс призера, республика сүрбэ биир сыллаах боруонса призера Ларион Андреев. Аркадий Никифоров бирииһин абсолюта чемпиона, Бучурас бирииһин абсолютай чемпиона. Хапсыыны кыайда Кызыл куоракка Россия көҥүл тустууга чемпионатын боруонса призера, былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Айхан Антонов Ньурба. Ларион Андреев утары Үөһэ Бүлүүттэн Уйбаан Уйбанов киирсэр. Приготовиться Семену Хлопкову, Павлу Александрову ковер Б. 65 килоҕа иккили кыайалаах бидди хотторуулаах бөҕөстөрү Тимур Васильев Үөһээ Бүлүү, Петр Константинов Хаҥалас киирдилэр бидди кыайалаах бидди хотторуулаах бөҕөстөр Василий Савинов, Дамир Ньукулаев бэлэмнэнэллэр. Эт 15 килэлээхтэри үһүс эргиирдэрэ бу көбүөргэ ыытыллыахтара. Б А бөлөхтөрө. Өскөбүөргэ хапсыыны кыайда Уус Алдан бөҕөһө Данил Мохначевскай уонна 57 киилэҕэ Эттон биир бөҕөстөн икки кыайыыланан түөрт очколанан ыйааһын лиидэрдэрэ холбосто. Александр Эмедак Ленскэй, Сахаачча Винокуров Нам ыҥырыллаллары Гаврил Федоров, Олимпий Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэкки, сүүрбэ үс сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай чемпиона, Россия спортун маастара Ларион Андреев Хаҥалас улууһа. Сэмэн Охлопков Нам, Павел Александров Хаҥалас Букаберга ыҥырыллаҕыт. Приготовиться Максиму Чирикову Верхоянск, Шахрук Кулдашеву Узбекистан Ковер-Б. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта көҕүл тустууга Таарыска бириһигэр республика улахан дьонун чемпиона аан дойду уолаттан призера Бүөтүр Көстөкүүнэп. Аҥырыллаллар Баһылай Саабынап Эдьигээн, Дамир Николаев Сунтаар, Александр Егоров, Дмитрий Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ыскабиэргэ Ленискэйтэн Александр Эмидак уонна Намтан Сахаачча Винокуров киирсэллэр. Сахаачча Винокуров күөх муннуктан тустар ыскабиэр бөҕөһө Үрбэк кыһыллаахха Хаҥалас хапсаҕайыгар 37 киһиттэн иккистээбитэ. Былырыын 23 сыллаахха 44 киһиттэн боруонсан ылбыта. Виктор Михайлов бирииһин чемпиона Григорий Попов, бырааттын аҕабыһыннар Геннадий Попов Дьокуускай куорат Халдея бириистэрин призера Хахаачча Винокуров. Ааспыт сайын Олоҥхо Республикатааҕы 15 ыйаҕын боруонса призера Хахаачча Винокуров. Кыайыны тистэ Хунтаар бөҕөһө Дамир Николаев. Александр Дьөгүөрэп Бүлүү, Дмитрий Винокуров Ленинскэй киирэллэрин, Владимир Стручков, Дьулус Пахомов бэлэмнэнэллэр. Хо! Александр Егоров Бүлүү уонна эмиэ Бүлүү улууһуттан төрүттээх Ленинскэй чиэһин көмүскүүр Үрдүк Кыһыл Владивостокка ыытыллыбыт Азия оҕолоро норуоттар ыккардынааҕы сэттис спортивной чөмпүйүөнэ. 23 сылга Үөһээ Бүлүүгэ Бучырдаан бирииһин уолаттарга абсолютнай чөмпүйүөнэ. 23 сыл түмүгүнэн республика үөрэнээччилэрин бастыҥ хапсаҕайдьытын үрдүк аатын ылбыт Дмитрий Винокуров Бүлүү улууһун Өкүндү нэһилиэгэ Ленскэй чиэһин көмүскээн күөх муннуктан тустар эр дьоннору кытта хапсыһарын Владимир Стручков, Дьулус Пахомов бэлэмнэнэллэр А көбүөргэ. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайа республикатааҕы турниры икки төгүллээх призера. Олоҥхо республикатааҕы былырыыҥҥы 15 ыйаҕын боруонса призера Хакаачча Винокуров Намлуха. Гаврил Федоров Хаҥалас, Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү ыҥырыллаллары. Вячеслав Данилов Вячеслав Данилов Родион Асканаков Алтай приготовится ковер С. Родион Астанаков Синий угол ковер Б приготовится. Хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабы ылла Нам бөҕөһө Сэмэн Охлопков. На ковер приглашается Максим Чириков Верхоянск и мастер спорта Узбекистана по вольной борьбе Шахрук Кулдашев. Ковер Б. Максим Иннокентьев, Семен Владимиров бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ билигин Үөһээ Бүлүүчээн көмүскүүр Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын ыччаттарга призера Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү кыайыыны ситистэ. На ковер ыс приглашается Вячеслав Данилов Намский улус и заслуженный мастер спорта Российской Федерации, чемпион мира по боевому самбо Родион Асканахов, двукратный чемпион мира. Иннаканан киһини өһүргэ таһыстым. Аан дойду икки төгүллээх чемпиона боевой самбоҕа Родион Асканаков тоҕуон сыллаах төрүөх. Хапсыыны кыайда Азия оҕолоро Хэттис спортивный оонньуу чемпиона Дмитрий Винокуров Ленинскэй улууһа. Аҥырыллаллар Владимир Стручков Алдан, Дьулус Пахомов Горнай. Валентин Колосниченко, Сергей Кельсиев бэлэмнэнэллэр. Дьэрэ Аны сайын Азия оҕолоро ахсыс спортивнай оонньуу буолуоҕа. Ол онно Хахайдын сүүмэрдэммит хамаандатын хапсаҕайга начальнига Вячеслав Иванович Данилов үс көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар. Сэттис оонньууларга Владивостокка эмиэ кини хамаанда начальнигын үлэлин алта ыйааһыҥҥа биэс чемпиону биир боруонса призера баар гыммыта. Онтон биир чемпиона Дима Винокуров сибилигин аҕай А көбүөргэ кыайан таҕыста. Оттон хамаанда сүрүн тренерэ Былатыан Дьөгүөрүбүс Саабынап бээһэ бэтэрээннэргэ 90 килэҕэ чөмпүйүөннээбитин уу хараххытынан көрбүккүт, эк кулгааххытынан истибиккит. Инньэ гынан дьаадьы оҕолоро ахсыс спортивнай оонньууларга Хакайран хамаандатын бэлэмниир Биһиги чулуу бөҕөстөрбүт. Дьэ билигин Вячеслав Данилов хапсаҕайга республика икки улахан дьоҥҥо үрүҥ көмүс призера, Монголия Народнай Республикатын аһаҕас түргэтин икки төгүллээх чемпиона. Родион Асканаков 90 сыллаах төрүөх Россия боевой самбоҕа үтүөлээх маастара, греко-римскэй тустууга Россия спордун маастара, аан дойду боевой самбоҕа икки төгүллээх чемпиона Родион Асканаков. Хапсыгыны кыайда Бэрхайаан бэрдэ Максим Чириков уонна ыалдьыппыт Шахрук Кулдашевы күрэхтэһииттэн туоратта. Ыҥырыллаллары Максим Иннокентьев Бүлүү, Семен Владимиров Россия корреспондент маастара Таатта Быкабергэ. Ньургун Тобонов, Майаал Алексеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыры кыайда боевой самбоҕа аан дойду икки төгүллээх чемпиона, Российскай Федерация боевой самбоҕа үтүөлээх маастара, 90 сыллаах төрүөх Ардион Асканахов Алтай Республиката кыайыыны ситистэ. Дмитрий Новиков Амма, Уйбаан Оконешников Мэҥэ ыҥырыллаллары. Михаил Осипов, Федор Харлампьев бэлэмнэнэллэр. Дмитрий Новиков уонна күөх муннуктан 2015 сылга Босния Герцеговина судаарыстыбатын киинэ Сараево куоракка ыытыллыбыт аан дойду уолаттарын көҥүл тустууга чемпиона Уйбаан Оконешников күөх муннуктан таҕыста. Ол кэмҥэ Акаверга кыайыыны ситистэ күөх муннуктан кыайыыга дьулуурдаах Дьулус Пахомов. Бу каберга хапсыыны кыайда. Республика 23 сыллаах абсолютнай чемпиона, икки тустуу маастара Сэмэн Владимиров Таатта. А каверга ыҥырыллаллар Валентин Колесиченко Уус Алдан, Сергей Кельсиев Таатта, Артем Лукасевскай, Алексей Андреев бэлэмнэнэллэр. Бу каверга таххаллар Ньургун Табанов Ньурба, Айаал Алексеев Амма, Дамир Попов, Тимур Николаев бэлэмнэнэллэр. Аакаберга хапсыыны кыайда 65 килэ ыйааһыннаахтарга күөх муннуктан тустубут Таатта талыыта Сергей Кельсиев икки кыайыылаах биир хотторуулаах боруонса мэдээлдиккэ хардыылыыр. Артем Лукачевскай Ленскэй, Алексей Андреев Михайлос бэлэмнэ ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр Юрий Варов, Гурий Прокопьев. Аан дойду уолаттарга чемпиона Уйбаан Оконешников Мегалас, Петр Эрмеевич Алексеев бириигэр республика чемпионатын улахан дьоҥҥо призера. Ааспыт сыллаахха 23 сылга намҥыы тыллар Эҥсиэли хапсаҕайа республикатааҕы турнир призера Уйбаан Оконешников Орто Халыматтан төрүттээх Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Күөх Мундук, утассааччыта Амма бөҕөһө Дмитрий Новиков иккиэн биирдэ кыайыылаах, иккилии очколаах бөҕөстөр. Михаил Осипов, Федор Харлампьев бэлэмнэнэллэр. Победу одержал победитель первенства мира по вольной борьбе 2015 года города Сараваева Иван Оконечников, Мегангаласский Улус. Михаил Осипов, Нюрба, уонна Россия спортун маастара, республика сүүрбэ үс сыллаах чемпиона, Чебоксары куоракка аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона Федор Харлампьев Бүлүү ыҥырыллаллары. Бэлэмнэнэллэр Александр Егоров, Ростислав Степанов. Хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Алексей Андреев Мэҥэ улууһа. Аҥырыллаллары Аакаберга Саха Республикатын сүүрбэт кыһыллаах улахан дьоҥҥо үрүҥ көмүс призера Юрий Уваров Хаҥалас, Гурий Прокопьев Өймөкөөн, бэлэмнэнэллэр Андрей Захаров, Максим Михайлов. Хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлэһэн салгы тустар быраабылла Амма бөҕөһө Айаал Алексеев. Аҥырыллаллар Дамир Попов, Уус Алдан Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр Көстөкүүн Лепчиков, Игорь Сандолин. Хапсыыны кыайда республика үрүҥ көмүс призера. Юрий Уваров Хаҥалас улууһа. Агырыллаллар Саха Республикатын хапсаҕайга уонна остуол оонньууларыгар успуордун маастара Андрей Захаров Бүлүү Өкүндү нэһилиэгэ уонна Максим Михайлов Сунтаар Күндэ нэһилиэгэ. Олимпий Дохунаев Владимир Пинигин бэлэмнэнэллэр. Буолаттар иккиэн биирдик айылаахтар, биирдик хотуруулаахтар. О кэмҥэ ыскаверга кыайыны тистэ республика үрбэ үс сыллаах чемпиона. Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньуурун чемпиона, Бүлүү улууһун 23 сыллаах бастыҥ спортсмена Федор Харлампьев Бүлүү улууһа. Александр Егоров Үөһэ Бүлүү, Ростислав Степанов Горнай, Олег Князев, Айсен Никифоров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ 106 бөҕөстөөх 75 килэҕэ биирдик кыайыылаах, биирдик хотуулаах бөҕөстөр Дамир Попов Уус Алдан уонна Россия хайдах спордун маастара Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү киирсэллэри Тимур Николаев Чебоксарыга тыллыбыт аан дойду үүт-баҕас дойду кыттыылаах бастакы оонньууларын чемпиона. Өрөспүүбүлүкэ 23 сыллаах чемпиона. Хапсыыны кыайда Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Александр Егоров, алмаастаах миинэй бастакы маастара Аркадий Никифоров республикатааҕы турнирын чемпиона уонна призера. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабылла Россия аҕын спордун маастара Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан спорт маастара Андрей Захаров Бүлүү. А көбүөргэ ыллаллар Олимпий Дохунаев Бүлүү, Владимир Пинигин Чурапчы, Афанасий Слепцов, Валерий Александров бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Көстөкүү Лепчикэп Кэбээйи Мукучута, Игорь Сандулин Нам, Ыстаппаан Уйбанов Көстөкүүн Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Көстөкүүн Лепчиков бу көбүөр кыһыл муннук Кэбээйи Мукучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын тириэньэрэ. Сочи куоракка кумахха тустууга Россия бастакы фестивалын чемпиона уонна көҥүл тустууга Россия спордун маастара Игорь Сандулин Нам улууһа. Олег Князев Өймөкөөн, Айсен Никифоров Бүлүү ыскаверга тусталлар. Сергей Санников, Никита Андреев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Олимпий Дохунаев Бүлүү, Владимир Пинигин Чурапчы хапсыһаллар. Афанасий Слепцов, Валерий Александров бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ пиансеттигили яһаннаахтарга иккис кыайыны ситистэ Бүлүү бөҕөһө Айсен Никифоров уонна түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Олег Князев бу бөлөххө түһэн боруонса мэдээлиһин салгыы тустуо. Сергей Санников Чурапчы, Никита Андреев Мирнэй ыҥырыллаллар. Дьулус Юмшанов, Прокопий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Никита Андреев 12 кыайылаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Аҕырыллаллар хоту дойду хоһууннара Дьааҥы улууһуттан төрүттээх билигин Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Дьулус Юмшанов уонна дойдутун аатын ааттатар Прокопий Слепцов таҕыстылар үс көбүөргэ. Иккиэн бэркайаан бэртэрэ, ол гынан баран Дьулус Юмшанов кыһыл муннук Хаҥалас чиэһин көмүскүүр. Сергей Котехов Көстөкүүн Эбиристэп бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда. Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга атырбыт оскуолатын тренерэ Көстөкүүн Лепчиков. Аҥырыллаллар Ыстаппаан Ойбонуоп Үөһэ Бүлүү, Көстөкүүн Бөтүрүөп Бэҥ Хаҥалас, Алексей Данилов Уйбаа Хаабынап бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан таҕыста Хаха аатырбыт бөҕөһө, биһи көлүөнэ уола Советскай Союз спордуну Үөһээ Бүлүүттэн үһүс киһинэн ылбыт Николай Иванов Восьмой Коля иһиэнэ Ыстапаан Иванов киирдэ. Хапсыыны кыайда Олимпий Дохунаев Бүлүү. Аҥырыллаллар Афанасий Слепцов Верхоянскай, Валерий Александров Дьокуускай, Сергей Алехин, Сандал Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Бу 65 киилэҕэ 107 бөҕөс. Хапсыыны кыайда Хаҥалас чиэһин көмүскүүр Дьааҥыттан тардыылаах Дьулус Юмшанов. Аҥырыллаллар Сергей Көтүөхап Үөһэ Бүлүү, Көстөкүүн Эбиристэп Дьокуускай, Владимир Петров, Пантелеймон Ньукулаев бэлэмнэнэллэр. Бочбуой иһиэнэ Ыстаппаан Уйбанов бу көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан 2021 сылга Бэрдьигэстээххэ ытыллыбыт хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына, Бүлүүгэ Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирын чемпиона, билигин Чурапчытаах физкультурнай институт студена, утарсааччыта Көстөкүүн Бөтүрүөпкэ Хаҥалас. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ хапсыһыыны кыайда. 57 килэ ыйааһыннаахтарга Көстөкүүн Эверистеп Дьокуускай икки кыайыылаах, түөрт очукуолаах ыйааһын лидердэрэ холбосто. Аҕырыллаллар Владимир Бөтүрүөп Бүлүү, Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр ыскабиэргэ сеттон килэлэ ветераннар Альберт Васильев Горнай, Бүөтүр Уоһукап Ньурба, Хеттон килэҕэ ыскабиэргэ бэлэмнэниҥ ытыктабыла ветераннарын. А көбүөргэ хапсыһыны кыайда. Каһыл муннуктан Афанасий Слепцов Верхоянскай. Сергей Алехин Муома, Сандал Прокопьев Ленинскэй ыҥырыллалларын. Көстөкүүн Михайлов, Валерий Антонов бэлэмнэнэллэр. Владимир Петров Бүлүү Ыскабыар кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Үөһээ Бүлүүттэн Пантелеймон Николаев киирсэр. Күөх муннуктан тустар Пантелеймон Николаевы көрөн кэбиһиҥ. 2023 сылга Саха иһигэр куттал суох буолуон хааччыйар судаарыстыба кабинет түһүлгэтигэр 65 киилэҕэ ыйааһыныгар 107 киһиттэн чемпионнаабыта. Пантелеймон Николаев ыскабыар күөх муннугун бөҕөһө. Хапсыыны кыайда Кубок хаһаайына Василий Румянцев бирииһин чемпиона Ыстаппаан Ойбонов Үөһээ Бүлүү Восьмой Николай Хиэнэ Алексей Данилов Мирнэй Уйбаһабынап Кэбээйи ыҥырыллаллар Христофор Потапов Насим Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда нэһилиэнньэ олоҕун-дьаһаҕар куттал суохун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет 23 сыллааҕы ыйааһыныгар 107 киһиттэн чемпиона Пантелеймон Николаев Үөһээ Бүлүү улууһа. А көбүөргэ хапсыһыны кыайда. Күөх муннуктаны Сандал Прокопьев уонна икки кыайылаах биир хотторуулаах боруонса мэдээлдиэкэ хардыылыр Ленискэй бөҕөһө. Көстөкүүн Михайлов Кэбээйи, Валера Антонов Ньурба ыҥырыллаллар. Ньургун Тиистээхэп, Айтал Готовцев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөр үс көбүөргэ үүрбэтүөп бөҕөстөөх хеттон килэлээх ытыктабылаах ветераннар хотторбуттар бу бөлөхтөрө Альберт Васильев Горнай уонна Саха Республикатын спордун маастара 2000 Майаҕы тыллыбыт Манчаары Баһылай уһаттис патриархын биһам 5 килэҕэ өрүн көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайын республикатааҕы турнирын 5 килэҕэ чемпиона, Саха Республикатын Петр Ильич Алексеев бирииһэ чемпионатын бары медалларын толору кавалера Петр Оһоков Ньурба күөх муннук туста сылдьаллар. Далаан Эртиниэ Петр Васильев үс каберга бэлэмнэниҥ. Хапсыыны кыайда успуорт маастара Манчаары үрүҥ көмүс призера республика чемпиона Бүөтүр Уоһукап Ньурба. Хапсыыны кыайда А көбүөргэ күөх муннуктаны Валерий Антонов Ньурба. А көбүөргэ ыҥырыллаллар республика норуотун сэттис спортивный оонньууларын көҥүл тустууга боруонса призера Ньургун Тиистээхэп Таатта, Айтал Готовцев Нам, Станислав Акакиев, Михаил Скрябин бэлэмнэнэллэр. Далаан Эркине Чурапчы, Петр Васильев Уус Алдан үс көбүөргэ ыҥырыллаҕыт хеттон килэлээх ветераннары. Максим Заборовскай, Михаил Макаров бэлэмнэнэллэр. Чурапчытааҕы государственнай институкка Тыыбаттан кэлэн үөрэнэн бүтэрбит Чурапчыга күндү күтүөп буолан хаалбыт Далаан Эртиниэ 2023 сылга АКХ куттал суох буоллун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет түһүлгэтигэр Хеттон кэлилэ ветераннарга уһэтта киһиттэн Николай Иванов кэнниттэн иккис миэстэлээх Далаан Эртиниэ. Ол кэмҥэ хапсыыны кыайда, бу кэбиэргэ Кыһыл муннуктан алмаастаах миинэй бөҕөһө Өлөксөй Данилов ааҕа 65 кило ыйааһыннаахтарга хапсыһыыны кыайда Кыһыл муннуктан Ньургун Тиистээхэп Таатталууһа. Аҥырылалар Станислав Акакиев Анаабыр Михаил Скрябин Хаҥалас, Сэмэн Сипсэп, Дьурус Харлампьев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Арассыыйа спордун маастара Саха сирин греко-римскэй тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ Христофор Потапов Верхоянскай уонна Кэбээйиттэн Насим Уйбанов аан дойду кумахха тустуутун кыттыылааҕа. Быыбар Бакалыырап республикатааҕы турнирын призера, республика анал өттүөрэҕин заведениетын ыспатыкыйаатын призера Насим Уйбанов күөх муннук. Виктор Тимофеев, Григорий Никифоров бэлэмнэнэллэр. Далаан Эртиниэ Чурапчы студенты ыһылларыгар Эр дьоннорго хеттон килэҕэ Владимир Андросов бирииһин чемпиона буола сылдьыбыта. Тааттаҕа кэлэн тиийэн бэтэрээннэргэ эмиэ миэстэлэспитэ. Уонна бу былырыын уоһатта киһиттэн нэһилиэнньэ олоҕо дьаһар куттал суохпутун хааччыйар художественнай кэмитиэт түһүлгэтигэр бочуоттаах иккис миэстэни ылбыта Николай Иванов кэнниттэн. Утассааччыта Уус Алдантан Петр Васильев, Максим Заборовскай, Михаил Макаров бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга ытыктабыллаах ветераннар сеттон килийаһаннарыгар кыайыны түстэ. Хайа тугуй? Далаан эртиниэ Чурапчы Петр Васильев Уус Алдан бүтэһик хамсаныыларын телевизорга көрүөхтэрэ. А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Михаил Скрябин Хаҥалас уонна 107 киһилээх 65 килэҕэ боруонса мэдээлдиэкки хардыылыыр. Сэмэн Сиипсэп Уус Алдан Дьулус Харлампьев өлөөн ыҥырыллаллар А көбүөргэ. Гаврил Сиипсэп Айхан Парников бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Бэрхайаан бэрдэ Саха Республикатын кириэкэмискэй тустууга тренерэ, спорт маастара Христофор Потапов. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Талаан Эртине Чурапчы. А көбүөргэ кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Сэмэн Сипсэп кыайда. Оттон сибилигин аҕай Үс көбүөргэ һэттон килэлэ ветераннарга хапсыһыыны Уус Алдан бөҕөһө Петр Васильев кыайбыт. Аҥырыллаллар Максим Забровскай, Мэҥэ Михаил Макаров Өлүөхүмэ Хахайрын спордун маастара. Бэлэмнэнэллэр Кирилл Афанасьев, Сэмэн Уйбанов, Хеттон килэлээх ытыктабыллар ветераннары. Бу көбүөргэ таххан тураллары Виктор Тимофеев Ньурба, Григорий Никифоров Ньурба. Көстөкүүн Скрыбыкин приготовился Константину Скрыбыкину, Герману Олчонову Алтай, ковер Б. Гаврил Сивцев Хаҥалас, Айхан Парников Нам А көбүөргэ ыҥырыллаҕыт. Вадим Нестроев, Никон Арыйаанов бэлэмнэнэллэр. Гаврил Сивцев Хаҥалас, Айхан Парников Нам А көбүөргэ. Ньурба уолаттара Виктор Тимофеев, Григорий Никифоров бу көбүөргэ көрсөллөр. Күөх муннуктан тустар Григорий Никифоров Манчаары Баһылай 21 сыллаахха Горнайга ытыллыбыт 21 ыспаттыгыйаанатыгар Ньурба улууһун чиэн көмүскээн 62 килийаһаннаахтарга уһатта киһиттэн бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта. Аа көбүөргэ киирдилэр күүстээх илдьэн бирииһини матаһыыкылан хаһаайына Хаҥалас хапсаҕайдьыта Гаврил Сивцев кыһыл муннук уонна хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына үс төгүллээх призера Эҥсиэли хапсаҕайын икки төгүллээх чемпиона Айхаан Парников Намылуһа. Аардар ханаатыгар хоруйтары түмүктэннэ. Барыта алтыаны сэттэ киһи хоруйтарбыт. 67 киһи биир киһини ынньаппа курдук бүтэһик биир киһини көрдүүллэр алтыан ахсыһы. Ким баҕалаах бэрт түргэнник сүүс ахсыс кабинекка сэттэ мэһээги тутан баран сүүрэн тиий. Мэҥэ-Хаҥаластаны Хапсаҕай Федерациятын кубогын хаһаайына Максим Забровскай Мэҥэ-Хаҥалас Хаандыкаҕа Юрий Васильев бирииһин чөмпүйүөнэ уонна Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕин туйгуна Михаил Макаров Өлүөхүмэ. Михаил Макаров Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллаах хапсыыны кыайда. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Виктор Тимофеев Ньурба. Көстөкүүн Скрипкин Горный, Герман Олчонов Алтай приглашается ковера Б. Хапсыыны кыайда Максим Забровскай Мэҥэ-Хаҥалас улууһа уонна боруонса мэдээлиһин халгы тустар. Хэбилигин аҕай Хаҥалас бөҕөһү спорт маастара Николай Астерельдин бырааһынан уһуллубутунан Хаҥаластан Василий Афанасьев быһа кыайан итиһэр. Агырыллаллар Кирилл Афанасьев Дьокуускай, Сэмэн Уйбанов Уус Майа. Кирилл Афанасьев Дьокуускай, Сэмэн Уйбанов Уус Майа ыскаберга киирэҕит. Александр Кириллин, Уйбаан Брызгалов бэлэмнэнэллэр. Ким кайда? Хапсыгыны кыайда, Хаҥалас хапсаҕадьыта күүстээх илдьэн бирииһин батаһыгалык хаһаайына Этикетти Халдея бирииһин призера Гаврил Сивцев Хаҥалас улууһа. Вадим Нестураев Амма, Ньыыкан Арыйаанап Анаабыр ыҥырыллаллар. Никифор Ефимов, Игнат Юшков бэлэмнэнэллэр. Укка Горнайтан көстүкүн Скрыбыкин кыайыны түстэ. Кини Алтайтан грек-римскэй тустууга Россия чемпионун призерын Герман Олчановы кыайбытынан эҕэрдэлээн биэри хайыҥ доҕоттоор. А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Амма бөҕөһө Вадим Нестроев. Никифор Ефимов Кэбээйи, Игнат Юшков Уус Майаҥырыллалларын. Приготовиться ковер А. Роман Астанаев Хакасия, Александр Колосов Оленек Улус. Приготовиться ковер А. Аҥырыллаллар Степан Кобяков Алтай, Георгий Канташевский Якутск. Степан Кобяков Алтай. Степан Кобенов диэн. Кобенов, Кобенов. Степан Кобенов хата киһини өһүргэтээри гынным. Степан Кобенов бу каберка кыһыл муннуктан ыҥырыллар Алтай. Степан Кобенов заслуженный мастер спорта России по боевому самбо, чемпион мира по боевому самбо, многократный чемпион международных турниров по боевому самбо Степан Кобенов, 90-го года рождения. Борец в красном трико на ковре А. Степан Кобенов Алтай, Георгий Кардашевский Якутск. Приглашается ковер А. Декоран кабиһин Хайалаах Алтайтан Россия спордун боевой самбаҕа үтүөлээх маастара, аан дойду боевой самбаҕа чемпиона, норуоттар каннаа турнирга элбэхтик чемпионнааҕы призердаабыт боевой самбаҕа үтүөлээх маастар Степан Кобенов 90 сыллаах Хайалаах Алтай бөҕөһө кыһыл муннуктан таҕыста. Утассааччыта Георгий Кардашевскай Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа. Хапсыыны кыайда Игнат Юшков Усть-Майа улууһа. Игнат Юшков туох баар хапсаҕайга саҕа туруутун Модун спортивнай комплекска барбыта. Арамаан Астанаев Хакасия Александр Колосов Оленекоскулус приглашается ковер А. Роман Астанаев. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Дьокуускай дьоһуннааҕа Хоту дойду хоһууна Булуҥ бухатыыра Кирилл Афанасьев. Аҥарыллаллар Александр Кириллин Ньурба спорт маастар Уйбаан Брызгалов Мегаһаҥалас бэлэмнэлэллэри Хеттон килэ А бөлөҕүн бөҕөстөрө Николай Олесов, Александр Птицын. Аакаверга кыһыл муннуктан ыалдьыппыт Хакасия Худаа Республикатыттан кэлбит Сибиир федеральнай округун көҥүл тустууга чемпиона уонна призера Роман Астанаев Россия спордун маастара уонна Өлөөнтөн Александр Колосов Биирдэ кыайыылаах, биирдэ хотторуулаах бөҕөстөр Петр Адамов, Сандал Савинов бэлэмнэнэллэр. Бу каберга Степан Хайалаах Алтайтаны Степан Кобьонов Россия спордун үтүөлээх маастара боевой самбаҕа аан дойду чемпиона туста сылдьар кыһыл муннуктан кинини утары Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Георгий Кардашевскай. Хапсыыны кыайда Хеттон кэлэлэ ветераннарга Ньурба Ньургуна Александр Кириллин уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Хеттон килэҕэ 24 буола хаҕалаабыттарыгар маҥнайгы эргииргэ кыайыылаах иккилиэ очукуолаах ыйааһын лидердэрэ үс көбүөргэ ыҥырыллаллар. Бэтэрээннэр Россия спордун маастара, ХХ спордун маастара Николай Олесов Уус Алдан уонна Россия спордун норуоттарын кытта кылаастаах маастара, ХХ Республикатын спордун маастара Александр Петицын Мегаҥалас Көх муннук. Бэлэмнэнэллэр Прокопий Уйбанов, Василий Оконешников. Дьэ, икки көбүөрүнэн ыалдьыттарбыт тустаһадьаллар, икки өһүттээх дьоннор. Сибиир байыанны федеральный округун чемпиона призера Россия көҥүл тустуугу спордун маастара Роман Астанаев Хакасия уонна Александр Колосов Өлөөн. Россия спордун боевой самбаҕа үтүөлээх маастара аан дойду чемпиона Степан Кобьонов Алтай уонна Георгий Кардашевскай Дьокуускай. Хапсыыны кыайда. Үөһээ Бүлүү чулуу хапсаҕайдьыттара Аскалон Кардашевскай, Александр Кардашевскай хаан уруулара Георгий Кардашевскай Дьокуускай. Аскалон Кардашевскай, Александр Кардашевскай, улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин иитиллээччилэрэ этэ. Дьэкиллэр урулар аймахтара сыдьааннара Георгий Кардашевскай успуорт үтүөлээх маастарын кыайда. Серафим Ефремов Горнай уонна Саха Республикатын спордун маастара, өрөспүүбүлүкэ чемпиона Айсен Поскачин Кэбээйи букачыта ыҥырыллаллар бу көбүөргэ. Серафим Ефремов Горнай, Айсен Поскачин Кэбээйи мукучута. Хапсыыны кыайда Россия спордун норуоттар кытта кылаастаах маастара, Хахай спордун маастара Александр Петицын Мэҥэ улууһа. Аҥырыллаллар Прокопий Иванов Сунтар уонна Саха спордун маастара Василий Оконешников Уус Алдан Ыскаберга. Евгений Тешковскай Уйбаан Уоһукап бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Сибиир федеральный округун көҥүл тустууга чемпиона призера, Россия спордун маастара Роман Астанаев уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Аҥырыллаллар Петр Адамов Хаҥалас 23 сылга республика дэрдэрин 105 чемпионатын кыайыылааҕа уонна Сандал Савинов Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа бырааттыы наҕабыһына бириистэрин призера Сандал Савинов күөх муннук Алексей Репин Өймөкөөн, Кирилл Сапронов Ленскэй бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда бүгүҥҥү күҥҥэ докумуоннаах хах эрин саамай эдэр маастара, өрөспүүбүлүкэ сүүрбэт кыһыллаах улахан дьоҥҥо чемпиона, Саха Республикатын үөрэнээччилэрин төрт төгүллээх бастыҥ хапсаҕайдьытын аатын ыла сылдьыбыт Кэбээйи Мукучутуттан Айсен Поскачин 23 сылга Николай Михайлович Давыдов республикатааҕы турнирын улахан дьоҥҥо абсолютнай чемпиона. Владимир Афанасьев Чурапчы, Өлөксөй Данилов Уус Алдан ыҥырыллаллар. Александр Винокуров, Гаврил Лебедев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, республика кубогын, республика чемпионаттарын призера Василий Оконешников Уус Алдан улууһа. Евгений Дьячковскай Нам, Уйбаан Уһакап Нам ыҥырыллаллар. Көстөкүүн Колесов, Яков Яковлев бэлэмнэнэллэр. Ыскаберга кыһыл муннуктаны аҕуһуналлаах төрүөх Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллаах боруонса, 23 сыллаах 13 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Хахайрыгар куттал суох буолан хааччар Художественнай комитет өлкөтүн үрүҥ көмүс призера, Хахайрын самбаҕа үс төгүллээх чемпиона, Дальний Восток федеральный округун үрүҥ көмүс боруонса призера, Сергей Лифобириһин үрүҥ көмүс призера Евгений Дешковскай бэйэтин кэмигэр Чурапчы оҕо спортивнай оскуолатын 98 сылга бүтэрбит бөҕөс кыайыыны ситистэ. Нам улууһа. Аҥырыллаллар Көстөкүүн Колесов, Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Мегаҥалас улууһа, Яков Яковлев, Саха Республикатын спордун маастара Горнай улууһа. Приготовиться Эжер Энчинову Алтай, Александра Темиеву Амга, ковер ыс 70 килограммов ветераны. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан тустубут Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары спартакиадатын призера, республика призера Владимир Андросов бириһин абсолютнай воян квадроцикл хаһаайына Владимир Афанасьев Чурапчы. Аҥырыллаллар Александр Винокуров Өймөкөөн, Гаврил Лебедев Абый, Егор Герасимов, Николай Михайлов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктаны республика эдэрдэрин 105 сыллаах чемпиона Петр Адамов Хаҥалас улууһа. Алексей Репин Өймөкөөн, Кирилл Сапронов Лерискай ыҥырыллаллары приготовиться Денису Данзапову, Бурятия, Мирославу Собакину Намыскы улуус, ковер А. Хапсыгыны кыайда Хоту дойду хоһууна Өймөкөөн өрүөлэ Алексей Репин уонна боруонса мэдээлдиэкки хардыылыыр. Ковер А приглашается мастер спорта России Денис Танзапов, Бурятия. Мирослав Собакин, Намыский улус. Денис Данзапов 98 сыллаах төрүөх. Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона. Буряттар Этикиловскай оонньууларын Бухия барылдаан көрүҥэр чемпиона. Сурхарбан диэн биһиги ыһыахпытыгар бэлэм майгыныыр улахан түһүлгэлэрин чемпиона Сандан Гармаев киирдэ. Денис Данзапов, Денис Данзапов. Денис Данзапов 98 сыллаах төрүөх. Көҥүл тустууга Россия спордун маастара Көкөрөн кэбиһин Денис Данзапов кыайыыны этистэ. Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона. Аҥырыллаллар Тимур Андреев Өлүөхүмэ, Михил Попов Амма, Уйбаан Балачаев, Анатолий Григорьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыһыны кыайда Көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, Мэҥэ Хаҥалас улууһун тренерэ Көстөкүүн Колесов. Эжери Энченов Алтай, Александр Артемьев Амга приглашается ковер ыс. Аял Павлов, Николай Иванов бэлэмнэнэллэр. Борис Красном Телеко мастер спорта России международного класса по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии, призер чемпионата Европы и мира Эжер Энчинов и Республика Алтай 82 года рождения. Дьэкананы боевой самбоҕа Азия континенын үс төгүллээх чемпиона, Европа аан дойду призера спорт норуоттарын кынна кылаастаах маастара Эжер Энчинов кыһалманнык уонна Амматтан Александр Артемьев А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кыһыл мундуктаны Өлүөхүмэ бөҕөһө Тимур Андреев. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Абый ааттааҕа Гаврил Лебедев. Иван Балачаев Үөһэ Бүлүү, Анатолий Григорьев Мэҥэ Хаҥалас ыҥырыллаллары Виктор Свешников, Афанасий Сивцев бэлэмнэнэллэр. Эжер Энчинов Азия үс төгүллээх чемпиона, Европа аан дойду призера спорт норуоттарын кыннааҕы кылаастаах маастара боевой самбист Эжер Энчинов кыайыыны ситистэ. Айаал Павлов Чурапчы, Николай Иванов Таатта Хэрбэй быһыытынан бэйэ-бэйэлэрин кытта көрүстүлэр. Дьэти атын дьоннуннары кытта көрсүбэт буоллахтара дии. Бэлэмнэнэллэр 57 килэ ыйааһыннаахтар үс көбүөргэ, үс эргииргэ Борис Гребенщиков, Дмитрий Иванов. Бу көбүөргэ он тааттан Егор Герасимов, Үөһэ Бүлүүттэн Николай Михайлов хапсыһаллар. 106 бөҕөстөөх ыйааһын. Пантелеймон Терентьев, Алексей Петров бэлэмнэнэллэр. Маастар Уйбаа Хабаакын бэргиргэ сынньанар. 75 кило. Хаха аатырбыт бөҕөстөрө Россия Хаха спортун маастара Айаал Павлов Чурапчы, Хаха Республикатын спортун маастара Николай Иванов Таатта элбэх күрэхтэһиилэргэ бэйэ-бэйэлэрин төттөрү-таары хотуспут бөҕөстөр. Үрбөтүөт киһиттэн иккис эргиир кэнниттэн А бөлөххө алта буолан хаалыахтара. Айаал Павлов Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллаах чөмпүйүөнэ. 2007, 2008, 2020 кыһыллардаах, хүрбэ сыллардаах үс төгүллээх үрүҥ көмүс, 12, 14, 19 сүүрбэ кыһыллардаах түөрт төгүллээх боруонса призера. Эйиэхэнэн Хаҥалас хапсаҕайын аҕыс мэдээлин кавалера Айаал Павлов кыһыл муннук уонна Николай Иванов Хаҥалас хапсаҕайыны 19 сүүрбэкки 23 сыллардаах үс төгүллээх чемпиона. Иккиэн Саха сирин түөттүү төгүллээх чемпионнара. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Анатолий Григорьев Бегаҥалас улууһа. Хапсыыны кыайда көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга хакыр спордун маастара Айаал Павлов. Чурапчы улууһа хапсыыны кыайда Мин Николай Михайлов үөһэбил улууһа. Аҥырыллаллары Пантелеймон Терентьев Хаҥалас, Алексей Петров Хаҥалас, маастар Уйбаа Абаакын сынньанар, бэлэмнэнэлэ 75 килэҕэ А бөлөх бөҕөстөрө. Роман Сорокин приготовится ковер Б. Роман Сорокин Ленс Кежик Чым Батыва. Биһан сэттэ киилэҕэ эттон бир киһиттэн үһүс эргиир хаҕаланна. Бидди кыайылаах, бидди хотторуулаах бөҕөстөр Борис Гребенщиков Ленинскэй, Дмитрий Иванов Кэбээйи Мукучута, Валерий Рожин, Валерий Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Виктор Свешников Мэҥэ улууһа. Александр Прокопьев Бүлүү, Валерий Киприянов Хаҥалас ыҥырыллаллар. Горнайтан Михаил Уйбунов сынньанар. Бэлэмнэнэллэр 65 килэ А бөлөҕүн бөҕөстөрө, иккилии кыайалаах ыйааһын лидердэрэ Ыстапаан Матвеев, Виталий Эспек. Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иилээччитэ Дмитрий Уйбунов кыайыыны түстэ уонна икки кыайыылаах, биир хотторуулаах боруонса мэдээлдьиккэ хардыылыыр. Валерий Рожин Уус Алдан, Валерий Петров Горнай ыҥырыллаллар. Петр Жекосов, Виктор Жирков бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕадьыта Алексей Петров уонна боруонса мэдээлдьэкки хардылыыр. Һэттуон биэс килэҕэ 106 бөҕөс саҕалаабытыгар иккилии кыайылаах түөрт очколаах ыйааһын лидердэрэ ыҥырыллалларын. Роман Сорокин Ленс и мастер спорта России международного класса Кежик Чымба, Республика Тыва. Приготовиться Игорю Упкоеву, Андрею Пугачеву. Дьөкөрөн кэбиһин көҥүл тустууга Россия спордун норуоттарын кытта кылаастаах маастара. Бу саалаҕа элбэхтик тустубут, кыайбыт-хоппут. Роман Дмитриев 16 сыллааҕы турнирыгар 60 килэҕэ чемпионнаабыт. Уонна үрбэ үс сылга Дмитрий Коркин бирииһигэр 23 киһиттэн чемпионнаабыт. Иван Ярыгин 20 сыллаах боруонса призера, Россия эдэрдэрин чемпиона, аан дойду эдэрдэрин призера Кежик Чымба. Красноярскайга ыытыллыбыт аан республик Россия эдэрдэригэр кыайыылаах буолбута Кежик Чымба. Аан дойдуга миэстэлэспитэ. Спорт норуоттарын кытта кылаастаах маастара. Роман Дмитриев 16 сыллаах түһүлгэтигэр 60 килэҕэ финалга Эреволи Самсоновпытын кыайбыта уонна турнир бастыҥ бөҕөһө диэн анал бирииһи дьабарбыта. Үрбөй сылга Дмитрий Коркиҥҥа 65 килэҕэ үрбөй киһитэ чемпионнаабыта. Иван Ярыгиҥҥа 20 сылга боруонса медаллаах Кежик Чымба. Игорь Упкоев, Бурятия, Андрей Пугачев, Чурапча, приготовиться. Хапсыыны кыайда үс көбүөргэ кыһыл муннуктан тустубут Валерий Рожин биһан сэттэ киилэ, икки кыайалаах, биир хотторуулаах боруонса мэдээлдикэ хардыылыыр. Петр Жогусов Чурапчы, Виктор Жирков Хаҥалас ыҥырыллаллар. Виктор Жирков Таатта, Егор Находкин Верхоянскай бэлэмнэнэллэр. Икки Виктор Жирков баар, биирдэстэрэ Хаҥалас, биирдэстэрэ Таатта. Билигин Хаҥаластан Виктор Жирков ыҥырыллар күөх муннук ыскабиэргэ. Петр Жогозап кыһыл муннук Чурапчы. Кыһыл муннуктан таххыбыт Петр Жогозап 23 сылга Хахайырга куттал суох буолан хаачар Художественный комитет түһүлгэтин түөрт том биир киһитэ чемпиона. Хүрбэ биир ыллаах 34, хүрбэ кыһыллаах түөртөн киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера. Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан Валерий Киприянов Хаҥалас улууһа. Киэжик чыымпа кыайан этистэ. А көбүөргэ күөх муннуктаны Виталий Эспиэккайда Хаҥалас спорт маастара, Россия кайын спортун маастара Степан Бочо Үөһээ Бүлүү, Дмитрий Илларионов Чурапчы ыҥырыллаллар. Дьулус Нестураев, Родион Васильев бэлэмнэнэллэр. Игорь Упкоев Бурятия, Андрей Пугачев Чурапча. Ковер Б. Бэлэмнэнэллэр Алексей Сазонов, Петр Сивцев. Хапсыыны кыайда кыһыл муннуктаны Петр Жегусов Чурапчылууһа. Виктор Жирков Таатта, Егор Находкин Верхоянскай ыҥырыллаллар. Дугуйдаан Винокуров, Уйбаан Степанов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар Бурятия бөҕөһө көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Бурятия көҥүл тустууга иккити голлаах чемпиона, Россия көҥүл кумахха тустууга чемпиона, Россия түһүлгэтигэр бэһис миэстэлээх Игорь Упкоев кыһыл муннук 2 тыһыынча кыһыллаах төрүөх уонна Чурапчы арыылааҕыттан тоҥ маһа тосту тардар ириэнэх маһы тутар күүстээх уохтаах мадьыны мас тардыһыга спорт маастара Андрей Пугачев. Игорь Упкоев Бурятия көтөҕөллөөх чөмпүйүөнэ, Россия кумахха тустууга чөмпүйүөнэ. Өрөспүүбүлүкэ үрүҥ көмүс призера Бычыттаан бирииһин былырыыҥҥы чемпиона Ыстапаан Бочо кыһыл муннук Үөһээ Бүлүү уонна Дмитрий Ларионов Чурапчы киисэ сылдьаллар. Дьулус Нестроев, Родион Васильев бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ Виктор Жирков Таатта уонна республика боруонса призера, бырааттын аҕалыһыннар республикатын интернет чемпиона Егор Находкин Верхоянскай хапсыһаллары ыскаберга. Егор Находкин Саха сирэ уонна Татарстан Республикатын сүүмэрдэммит хамаандаларын матчевай көрсүһүүлэрин кыайыылааҕа. Хапсыыны кыайда республика үрүҥ көмүс призера, Бычыттан былырыыҥҥы түһүлгэтин чемпиона Ыстапан Бочо Үөһэ Бүлүү улууһа. Хапсыыны кыайда Игорь Упкоев, Бурятия Республиката, Бурятия көтөҕүллэ чемпиона, Россия кумахха тустууга чемпиона. Алексей Сазонов орто халыма, уонна спорт маастара Петр Сипсев Намылуха. Приготовиться Кулар Түмен Тыва, Александр Нестроев Чурапча. А көбүөргэ Дьулус Нестороев Томпо уонна Манчаары сүүрбэ биирис спартакиадатын эдэрдэргэ чемпиона Хаҥалас хапсаҕайдьыта Родион Васильев таҕыстылар. Петр Степанов, Федор Постников бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын улахан дьоҥҥо түһүлгэтин боруонса призера, бырааттыы аҕабыһыннар республикатааҕы турнирдарын көтөҕүллэ чемпиона Егор Находкин Верхоянскай. Аҥырыллаллар Дугуйдаан Винокуров, Өймөкөөн улууһун бочуоттаах гражданина, Уйбаан Степанов Уус Алдан улууһа, Владимир Игнатьев, Михаил Степанов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Эрекенте Халдеев, Эҥсиэли хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Петр Сипсев Намылуха. На ковер А приглашается Кулар Түмен Тыва Александр Нестроев Чурапча. Приготовится Сангади Ультежиев Ульзетиуев Бурятия Эдуард Григорьев Вилюйск. Аа көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Томпо Боотура Чакыр таас хапсаайны көтөҕөлөөх көмүс призера Дьулус Нестураев Петр Степанов Кэбээйи мукучута уонна Россия спордун маастара Таарыска бириигэ республика улахан дьону икки чемпиона Федор Постников тааттыҥырыллаллар. Ньургун Давыдов, Василий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан 2001 сыллаах төрүөх Тыва Республикатын бөҕөһө, Российская Федерация суума тустууга спордун маастара, Россия суумаҕа чемпиона призера. Түмэн Куулары Кыһыл Муннук уонна Чурапчыттан Александр Нестроев иккиэн иккилик айалаах түөртүү чукулаах ыйааһын лидердэрэ. Сангади Ульзетуев Бурятия, Эдуард Григорьев Бүлүү бэлэмнэнэллэри. Дугуйдаан Винокуров Өймөкөөн бочуоттаах гражданина Кыһыл Муннук, Уйбаан Степанов Уус Алдан Күөх Муннук, Битти кыайылаах, битти хотуруулаах бөҕөстөрү үс көбүөргэ тусталлар. Владимир Игнатьев, Михаил Степанов бэлэмнэнэллэр. Ыскабелга хапсыыны кыайда Уус Алдан бөҕөһө Уйбаан Ыстапаанап. Энньэ гынан Өймөкөөнтөн Дугуйдаан Винокуров үс эргииринэн күрэхтэһииттэн туораан Владимир Игнатьев, Ньурба, Михаил Степанов Горнай ыҥырыллаллар үс көбүөргэ. Гаврил Винокуров, Роман Донской бэлэмнэнэллэр. Россия спордун суумаҕа маастара, суумаҕа Россия чемпиона призера Тумен Кулартыва кыһыл муннук Акыбер уонна Александр Нестураев Чурапчы киисэ сылдьаллар. Хапсыыны кыайда ыалдьыппыт Тыыба Республикатыттан Түмэн Кулар уонна Хапсыыны кыайда үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Владимир Игнатьев Ньурба. А көбүөргэ хапсыыны кыайда халлаан күөх Россия спортун маастара Федор Постников Таатта. Ньургун Давыдов Амма, Баһылай Елипсиев Верхоянскай, Юрий Сыромятников Амирхон Иванов бэлэмнэнэллэр. Дьэ, кытаанах хапсыһыы Кытаанах хапсыһыы Буковерка буолар. Сангади Ульжетуев Российская Федерация спордун суумаҕа маастара, Россия суумаҕа чемпиона призера 96 сыллаах төрүөх. Уонна биһиги киһибит Бүлүүттэн Европа континенын көҥүл тустууга икки төгүллээх призера, республика чемпиона призера, Намҥа ыытыллыбыт республика норуоттарын алтыс патино чемпиона Эдуард Григорьев. Хапсыыны кыайда Кыһыл Муннуктан Гавриил Винокуров Өймөкөөн. Тимур Андреев Бүлүү, Михаил Борисов Дьокуускай ыҥырыллаллар. Никита Оҕолуопкап, Артур Слепцов бэлэмнэнэллэр. Албан Абакумов, Рустам Прокопьев бу көбүөргэ бэлэмнэниҥ. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Бэрхайаан бэрдэ Баһылай Слепцов 65 килэҕэ үс кыайыланан алта очколанан ыйааһын лидердэригэр холбосто. Аҕырылаллар Томпо уолаттара спорт маастара республика чемпиона призера Юрий Сырмятиков кыһыл мундук уонна Амирхон Уйбанов Томполуһун аҥаа нэһилиэгэ. Айсен Махчан Мачахтыырап Сергей Николаев бэлэмнэнэллэр. Сангади Ульзетуев Россия спордун суумаҕа маастара, Россия чемпиона призера. Уонна Европа континенын икки призера республика норуоттарын 14 сыллаах тамҥы тыллыбыт алтыс спортивный оонньуурун чемпиона, республика чемпиона Эдуард Григорьев Бүлүү. Арбитр Россия физика культураны спортка туйгуна Петр Суздалап Кэбээйи улууһа. Хапсыыны кыайда республика норуоттарын алтыс спортивный оонньуулар чемпиона. Европа континентын икки төгүллээх призера Бүлүү бөҕөһө Эдуард Григорьев. Дэнде каналы Эдуард Григорьев үс кыайылаах, алта чуколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Албан Авакумов Таатта, Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү кырыллаллар. Приготовиться ковер Б Сандан Гарбаев Бурятия, Иван Семенов Кабейский улус. Албан Авакумов бэйэтин кэмигэр Азия оҕолоро норуоттары кытта спортивнай оонньууларга көҥүл тустууга үрүҥ көмүс медали Хакайран командатыгар аҕалбыта. Албан Авакумов алмаастаах миинэ ыытыллыбыт Александр Уйбунов аатыгар бүтүн Россия турнирга чемпионнөрүгэр Албан Авакумов Таатта. Александр Уйбунов бүтүн Россията турнирыгар Виктор Рассадины кыайбыт Албан Авакумов каһылмыннык. Утассаачыта республика хэттэ төгүллээх призера Рустам Прокопьев кыайыны тистэ Бүлүү бөҕөһө Тимур Андреев уонна 57 киилэҕэ боруонса медалиһын салгыы тустуоҕа. Никита Окулуопка Нам Артур Слепцов Верхоянскай, Шамиль Уйбанов Денис Лебедев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ кыайыны тистэ республика чемпиона уонна үрүҥ көмүс призера көҕүл тустууга таарыска бириһин үрүҥ көмүс призера спорт маастара Юрий Сыромятников Томпо. Үс кыайылаах алта чуколаах ыйааһын лидердэрэ холбосто. Айсен Мачахтыырап Үөһэ Бүлүү, Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута, Егор Друзьянов, Петр Васильев бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ хапсыыны кыайда, күөх муннуктан тустубут Беркаян бэрдэ Артур Слепцов. Уонна боруон сэмэдээлин салгы тустар быраабы ылла. Аҕырыллаллар Шамиль Уйбунов Ньурба тренерэ Денис Лебедев Верхоянскай, Степан Александров, Дьулустан Уйбунов бэлэмнэнэллэр. Ааспыт нэдиэлэҕэ Бүлүү тоҕуһугар ыытыллыбыт быыбар быкылырап бирииһигэр республика турнирын чемпиона Чурапчы күөннэ сылдьан Манчаары Баһылай Ыспатыйаанатын призера Шамиль Уйбанов Ньурба Кыһыл муннук уонна Денис Лебедев Верхоянскай күөх муннук ыскабиэргэ тусталлары хапсыыны кыайда. кыһыл муннуктан Албан Абакумов Таатта талыы бөҕөһө, Азия оҕолоро норуоттар ыккардынааҕы спортивнай оонньуу үрүҥ көмүс призера. Дьэ доҕоттоор, үрдээх хапсыы билигин Буковерка буолуоҕа. Ыҥырыллаллар Сандан Гармаев Бурятия. Россия көҥүл тустууга уонна суумаҕа маастара, Россия Кубогын көҥүл тустууга боруонса призера, Этикиловскай оонньуу барылдааҥы чемпиона, Россия суумаҕа үрүҥ көмүс призера Сандан Гарбаев икки кыһыллаах төрүөх уонна Уйбаан Семенов Хаҥалас хапсаҕайа үүт баһыллаах түөртэн түөрт киһиттэн абсолюта чемпиона Ижевскай куоракка аан дойду үүт баҕас бөҕөс кыттыылаах улахан түһүлгэтин абсолюта чемпиона. А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан тустубут быйылгы Быыбар бакалара бириһин чемпиона Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуола силлээччитэ Сергей Николаев. Егор Друзьянов Россия спордун маастара Чурапчы, Петр Васильев Амма ыҥырыллалларын. Жаргал Дамдинов Бурятия, Айтал Васильев Уус Алдан приготовится ковер А. Егор Друзьянов Хаҥалас хапсаҕайын былырыыҥҥы боруонса призера. Чурапчы Россия спордун маастара кыһыл муннуктан таххан турар. Петр Васильев Амма күөх муннуктан таххан иһэр. Дьэ, Сантан Гармаев Россия көҥүл тустууга уонна суумаҕа маастара. Хапсыыны кыайда Бурятия бөҕөһө спорт маастара Сандан Гармаев. Шамиль Уйбанов Ньурба кыайда. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Александр Сыромятников Томпо, Александр Уйбанов Уус Алдан, приготовится Чингис Ухинову Бурятия, Эрэл Семенову Верхоянск ковер Б. Ковер С. Ыҥырыллаллар спорт маастара Степан Александров Дьокуускай, Дьулустан Уйбанов Мэҥэ Алексей Максимов, Александр Горохов бэлэмнэнэллэр. Александр Сыромятников Томпо Боотура, Дьокуускай куорат сүүмэрдэммит хамаандатыттан хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына. Уонна Александр Уйбанов Уус Алдан улууһа. Бу көбүөргэ тусталлар. А көбүөргэ кыайыыны систэ Россия спордун маастара былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайыны 65 килэҕэ 57 киһиттэн боруонса призера Владимир Андросов билигин 23 киһиттэн чемпиона Егор Друзьянов Чурапчы. Жаргал Дамдинов Бурятия, Айтал Васильев Уус Алдан приглашается ковер А. Алексей Гаврильев, Асам Попов бэлэмнэнэллэр. Жаргал Дамдинов Россия спордун көҥүл тустууга норуоттар кылаастаах маастара. Иван Ярыгин 21 сыллаах түһүлгэтин боруонса призера. Россия боруонса призера. Дмитрий Коркин 19 сыллаах түһүлгэтигэр Жаргал Дамдинов кэлэн 57 киилэҕэ 32 киһиттэн чемпионнаабыта. Финалга биһиги Арыйаан Чүүһүрүн кыайбыта. Победу одержал мастер спорта России международного класса Жаргал Дамдинов, Бурятия. Алексей Гаврильев Кэбээйи уонна Россия кырыспатын маастара Асам Попов Таатта ыҥырыллаллар. Ньургун Терентьев Афанасий Протопопов Уус Алдан бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын успуордун маастара Бүлүү Балаҕаччыттан төрүттээх Дьокуускай дьоһуннааҕа Ыстапаана Александров. Алексей Максимов Уус Алдан, Александр Горохов Бүлүү, Виктор Иванов, Александр Эмидак бэлэмнэнэллэр. Биһан сэттэ киилэҕэ 71, 75 киилэҕэ 106, 65 киилэҕэ 107 бөҕөс. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Уус Алдан бөҕөһө Александр Уйбанов уонна үс кыайалаах алта чоколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Алексей Максимов. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Чингиз Ухинов Бурятия көбүөр Б. Эрэл Семенов Верхоянск. Денис Юдин Стас Дьячковскай бэлэмнэнэллэр. Чингиз Ухинов кыһыл муннук. Чингиз Ухинов көҥүл тустууга Россия спордун маастара 83 сыллаах төрүөх. Былырыын Бэҕэһээ ветераннарга эмиэ тустубута, билигин эр дьоннор экзаменнир. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Таатта талыы бөҕөһө, Россия Саха Республикатын спордун маастара Асам Попов үс кыайыланан, алта чоколанан ыйааһын лидердэригэр холбосто. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика 19 сыллаах 62 килэ чемпиона Афанасий Протопопов Уус Алдан, Аскалон Федотов, Алексей Соловьев бэлэмнэнэллэр. Чингиз Ухинов, 83 года рождения, Республика Бурятия. Ол тустуга Россия спортын маастара. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан тустубут Ленинскэй бөҕөһө Александр Эбедак. Гаврил Федоров Мэҥэ-Хаҥалас уонна спорт маастара Вячеслав Данилов Нам улууһа ыҥырыллаллар. Дмитрий Новиков, Михаил Осипов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Бурятия Республикатыттан Россия спордун маастара ытыктабыллаах ветеран Чингиз Ухинов. Денис Юдин Томпо, Ыстаат Дьячковскай Мэҥэ-Хаҥалас ыҥырыллаллар. Дмитрий Эспек, Владислав Кривошапкин бэлэмнэнэллэр. А көбөргө хапсыыны кыайда көҕүл тустууга Россия студеннарын призера, хапсаҕайга Манчаары үөһэ Бүлүүтэ түһүлгэтин призера, Саха сиригэр куттал суох хаачыр судаарыстыба кэмитиэт чемпиона призера Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү. Аҥырыллаллар Аскалон Федотов Бүлүү, Алексей Соловьев Хаҥалас, Иннокентий Бережнев, Кирилл Павлов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ таҕыстылар Денис Юдин, Стас Дьячковскай. Үс көбүөргэ Гаврил Федоров Хаҥалас уонна республика көтөҕөллөөх үрүҥ көмүс призера, Монголия Народнай Республикатын аһаҕас түргэтин көтөҕөллөөх чемпиона Вячеслав Данилов Намылуха, Дмитрий Новиков, Михаил Осипов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ кыһыл муннуктан 23 сылга Владимир Андросов республикатааҕы турнирын чемпиона, Хаандыгаҕа Юрий Васильев бирииһин 20 киһиттэн призера, 23 сылга Геннадий Попов республикатааҕы турнирын 18 киһиттэн боруонса призера, аҕыйах хонуктааҕыта Быыбар Быкалыырап республикатааҕы турнирын призера Аскалон Федотов Бүлүү улууһа кыһыл муннуктан тустар. Утассаачыта Хаҥаластан Алексей Соловьев. Хапсыыны кыайда Томпо Боотура Денис Юдин 75 килийаһын үс кыайалаах алта чоколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Дмитрий Эспиэк Хаҥалас Саха Республикатын спордун маастара Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хаҥалас Дьулустаан Николаев Александр Гермогенов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Аҕа Республикатын спордун маастара, республика көтөҕөллөөх үрүҥ көмүс призера Вячеслав Данилов Намылуха. Дмитрий Новиков Амма, Михаил Осипов Ньурба ыҥырыллаллар. Ростислав Степанов, Олег Княжев бэлэмнэнэллэр. Аскалон Федотов Бүлүү, Владимир Андросов бирииһин чемпиона, Юрий Васильев, Геннадий Попов, Выбор Бакалыров бириистэрин призера, Бүлүү бөҕөһө Кыһыл Мундук уонна Хаҥаластан Алексей Соловьев. Хапсыыны кыайда Бүлүү бөҕөһө Аскалон Федотов. Аҥырыллаллар Иннокентий Бережнев Уус Алдан уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын сүүрдүк кыһаллаах чемпиона Кирилл Павлов Сунтаар улууһа. Бэргиргэ Ньурба Ньургуна Айхаан Антонов сынньанар. Хапсыыны кыайда Михаил Осипов Ньурба улуһа. Ростислав Степанов Горнай, Олег Князев Өймөкөн ыҥырыллаллары. Сергей Санников, Прокопий Слепцов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ бэлэмнэнэллэр 65 киилэҕэ Михаил Уйбанов, Петр Константинов. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Мэҥэ-Хаҥалас бөҕөһө Владислав Кривошапкин. Уонна 75 килэҕэ үс кыайалаах, алта очукуолаах ыйааһын лиидэрдэрэ холбосто. Дьулустаан Ньукулаайап Чурапчы, Александр Гермогенов Амма. Ыҥырыллаллар А Б Александр Алексеев, Петр Парников бэлэмнэнэллэр. Һэттон 5 килэлэргэ икки хапсыйыганниттан алтон килэлээх ытыктабылай ветераннар бэлэмнэниҥ, эккитин сииҥҥитин эчииҥ. Хапсыыны кыайда хахайрыгар тымныы оройунун атырары Өймөкөөн өрүөлэ Олег Княжев уонна икки кыайылаах биир хотторуулаах боруонса мэдээлдикки хардыылыыры. Сергей Санников Чурапчы, Прокопий Слепцов Дьааҥы ыҥырыллаллары Сергей Котехов, Владимир Петров бэлэмнэнэллэр. Дьулустаан Николаев Чурапчы бу көбүөргэ кыһыл муннуктан тустар, утассаачыта күөх муннуктан Амма бөҕөһө, 2023 сылга 105 диэри саастаах Алексей Никифоров аатыгар республикалардарын чемпиона Александр Гермогенов. А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Республика кытыгыллаах үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсаҕайын сүрдүк аллай чемпиона, успуорт маастара Кирилл Павлов Сунтаарылуһа. Россия көҥүл тустууга боруонса призера Айхан Антонов Ньурба Бэргиргэ сынньанар. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. 75 кило ыйааһыннаахтарга уонна үс кыайылаах, алта очколаах лидердэргэ холбосто Дьулустаан Ньукулаев Чурапчы. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 107 киһилээх 65 килэҕэ үстүү кыайалаах алталыы очуколаах ыйааһын лиидэрдэрэ Михаил Уйбанов ыйааһын лиидэрдэрэ буолбатах иккили кыайалаах бүттү хотторуулаах бөҕөстөр Михаил Уйбанов Горнай Бүөтүр Көстөкүүнэп Хаҥалас Дамир Ньукулаев Дмитрий Винокуров бэлэмнэнэллэр хотторбут туоруур Бу көбүөргэ киирэллэр Александр Алексеев Ньурба, Бүөтүр Парников Нам улууһа, иккиэн иккилии кыайыылаах ыйааһын лиидэрдэрэ Владислав Ефимов Бергиргэ сынньанар. Бэлэмнэнэллэр Алтон килэлээх ытыктабыллаах ветераннары Юрий Кузьмин Хаҥалас Төхтүрэ уонна Саха Республикатын спордун маастара Василий Винокуров Өймөкөөн улууһа. Ол кэмҥэ ыскамыарка хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Сергей Санников уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Аҕырылаллар үөһэ Бүлүүттэн Сергей Кетехов 2022 ылга Туймаада хапсаҕай диэн Дьокуускай куорат хапсаҕайга хаахыс түһүлгэтин призера Сергей Кетехов кыһыл муннук Үөһэ Бүлүү уонна Бүлүүттэн Владимир Петров Бэлэмнэнэллэр биэһэн сэттэ киилэҕэ иккилии кыайалаах түөттүү очуколаах ыйааһын лиидэрдэрэ Быйан Быйабан Чурапчы Көстөкүүн Кузьмин Нам улууһа. Бүгүн Хаҥалас хапсаҕайа сүүрбэһэттис турнира бүтүн Россиятааҕы турнир буолбутугар 322 бөҕөс биэс ыйааһыҥҥа тустар, барыта 472 бөҕөс икки күн устата. Хапсыһыыны бу көбүөргэ кыайда күөх муннуктан Нам бөҕөһө Петр Парников үс кыайылаах, алта очколаах ыйааһын лиидэрдэрэ холбосто. Хапсыһыыны кыайда Петр Константинов Хаҥалас улууһа. Бу саалаҕа элбэхтик тустубут, кыайбыт-хоппут Петр Константинов кытаанах быраҕыытын эһи көрдүгүт. Дамир Николаев Сунтар, Дмитрий Винокуров Ленинскэй ыҥырыллаллар. Дьулус Пахомов, Сергей Кельсиев бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга кыайыны итистэ күөх муннуктан тустубут Владимир Петров Бүлүү улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар ытыктабыллаах ветераннар Алтон килийааһыннарыгар 15 былааҕалаабыттарыгар Юрий Кузьмин Хаҥалас Төхтүрэ, Василий Винокуров Өймөкөөн улууһа, Виталий Гаврильев, Дмитрий Монастырев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда. Азия оҕолоро сэттис спортивной оонньуу чемпиона, Бычытдаан 23 сыллаах түһүлгэтин уолаттарга абсолюта чемпиона Дмитрий Винокуров, Елискэй. Дьулус Пахомов Горнай, Сергей Кельсиев Таатта ыҥырыллаллар. Алексей Андреев Юрий Уваров бэлэмнэнэллэр. Юрий Кузьмин Хаҥалас Төхтөрүн физкультураҕа учуутала, Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай кабинет түһүлгэтин чөмпүйүөнэ, Эҥсиэли хапсаҕайын түһүлгэтин призера. Уонна бу түһүлгэ саамай аҕам саастааҕа быраас көрүүтүн толоро ааспыт 67 саастаах Василий Винокуров, Өймөкөөн, Саха Республикатын спордун маастара, республика призера. 1996 сыллаахха аан бастаан ыытыллыбыт Уус Алдаҥҥа өрөспүүбүлүкэ норуоттарын бастакы спортивнай оонньууларыгар хара баттаһыытыгар иккис миэстэлээх Василий Винокуров Өймөкөөн күөх муннук. Ол кэмҥэ Арассыыйа спордун маастара Чурапчы чулуута икки кыайалаах Быйан Быйаман кыһыл муннук уонна Намтан Көстөкүүн Кузьмин хапсыһа дьаллары Алексей Самсонов, Христофор Потапов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда уонна үс кыайаланан, алта чукуланан биһан сэттэ килэҕэ ыйааһын лиидэрэ буолла. Чурапчы чулуута Быйан Быйаман. Алексей Самсонов өлөн уонна Россия спордун маастара Дьааҥыттан тардыылаах Уус Таатта тренерэ Христофор Потапов, Егор Федотов, Валерий Андросов бэлэмнэнэллэр. Кыһыл хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Горнай бөҕөһө Дьолус Пахомов ис дьыала министрин түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера. Хапсыыны кыайда ыскаберга Россия спордун маастара, Герой куорат Москва бес төгүллэ чемпиона Христофор Потапов Таатталуха. Аакаберга ыҥырыллаллар Алексей Андреев Хаҥалас, Юрий Уваров Хаҥалас, Андрей Захаров, Олимпий Дохунаев бэлэмнэнэллэр. Бу кэбиэргэ ытыктабыллаах ветераннар хапсыһыыларыгар кыайыыны этистэ. Хаҥалас Төхтүрүн физкультураҕа учуутала, Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар Художественнай комитет чемпиона Юрий Кузьмин. Виталий Гаврильев Хаҥалас уонна Саха Республикатын спордун маастара Чурапчы Сылаҥын физкультураҕа учуутала Дмитрий Монастырев. Петр Хлопков, Афанасий Тимофеев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Алексей Андреев Хаҥалас Кыһыл муннук уонна күөх муннуктан Саха Республикатын хапсаҕайга Петр Ильич Алексеев бирииһигэр улахан дьоҥҥо чемпионатын сүүрбүт кыһыллаах үрүҥ көмүс призера Юрий Уваров хапсыһаллар. Иккиэни иккилии кыайыылаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Бу кэбиэргэ ытыктабыллаах ветераннары Виталий Гаврильев Хаҥалас уонна Чурапчы Сылаҥын профессор Георгий Башарин аатынан оскуолатын физкультураҕа учуутала спорт маастара Дмитрий Монастырев тустубутугар кыайан итистэ Хаҥалас хапсаҕайдьыта Виталий Гаврильев. уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Алексей Андреев Мэҥэ сулуһа. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Егор Федотов Эдьигээн уонна үс кыайыылаах алта очколаах ыйааһын лидердэрэ холбосто. А көбүөргэ ыҥырыллаллар спорт маастара Андрей Захаров Бүлүү, Олимпий Дохунаев Бүлүү, Афанасий Слепцов, Сандал Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Петр Охлопков Томпо, Афанасий Тимофеев Хаҥалас, Петр Соломонов, Дархан Акимов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Данил Мохначевскай Уус Алдан, Хахаачча Винокуров Намылуха, Олимпий Васильев Родион Асканаков Алтай приготовится ковер ыс. Олимпий Васильев, Родион Асканаков приготовится ковер ыс. Андрей Захаров А көбүөргэ кыһыл муннуктан тустан бөҕөс хапсаҕайга уонна остуол оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастара кыайыыны тистэ Хаҥаластан Саха Республикатын спордун маастара Афанасий Тимофеев. Аҥырыллаллар Петр Соломонов спорт маастара Хаҥалас, Дархан Акымов Үөһэ Бүлүү. Бэлэмнэнэллэр 60 киилэҕэ финалга таххарыһан хапсыһыыга Владимир Степанов Үөһэ Бүлүү, Илья Тимофеев Хаҥалас. Петр Соломонов хапсаҕайга уонна мас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара, уран тарбахтаах ювелир уус Хаҥалас улууһа Кыһыл Муннук уонна Үөһээ Бүлүүттэн Дархан Акымов. Үһүс эргии кэнниттэн биир боруонсаҕа алта буолан хаалыахтара. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров Бүлүү. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктаны Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх призера ааспыт сайыҥҥы Олоҥхо Республикатааҕы 15 ыйаҕын боруонса призера Хахаачча Винокуров Намылуха. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Афанасий Слепцов Верхоянскай, Сандал Прокопьев Ельскэй, Валерий Антонов Ньургун Тиистээхэп бэлэмнэнэллэр. На ковер приглашается Олимпий Васильев Верхоновлюйс и заслуженный мастер спорта России по боевому самбо, мастер спорта России по греко-римской борьбе, двукратный чемпион мира по боевому самбо Родион Асканахов, Алтай, Күөх муннук. Оканан баранда, Дьыдьы, Кыһыл муннуктан тустар Олимпий Васильев Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ. Инньэ гынан Кэбээйи уола билигин үөһэ Бүлүүһүн чиэҥ көмүскүүр Олимпий Васильев Манчаары 21 спартакиадатын ыччаттарга призера Олимпий Васильев. Уйбаан Оконешников, Федор Харлампьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда 65 килийааһыннаахтарга уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабылла Бэркайаан бэрдэ Афанасий Слепцов. Бу 107 бөҕөс тустубут 65 килийааһына. Валерий Антонов Ньурба, Ньургун Тиистээхэп Таатта ыҥырылаллар. Михаил Скрябин, Сэмэн Сипсев бэлэмнэнэллэр. Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү, Илья Тимофеев Хаҥалас бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Дархан Акымов уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабы ылла. Алтон килэлээхтэргэ 15 буолан тустубутугар ытыктабыллаах ветераннарга финалга да қарыһан хапсыйа ыҥырыллаллар. Хакайрын аатырбыт хапсаҕадьыттара, успуорт маастардара Владимир Степанов Үөһэ Бүлүү, Илья Тимофеев Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэри Петр Соловьев, Уйбаан Друзьянов. Илья Тимофеев Күөх муннук А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Ньургун Тиистээхэп республика норуоттарын Хэттис спортивный оонньууларын көҥүл тустууга боруонса призера. Михаил Скрябин Хаҥалас, Сэмэн Сипсеп Уус Алдан аҥырыллаллар. Гаврил Сипсеп, Вадим Нестроев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда боевой самбаҕа Россия спордун үтүөлээх маастара, греко-римскэй тустууга Россия спордун маастара, аан дойду көтөҕүллэр чемпиона Родион Асканаков Алтай. Ыскабыырга ыҥырыллаллар аан дойду уолаттарын 15 сыллаах чемпиона, хапсаҕайга республика улахан дьонун призера, 105 сылга Эҥсиэлэ хапсаҕайын призера Уйбаан Оконешников Мэҥэ уонна республика 23 сыллаах чемпиона көҥүл тустуу маастара Федор Харлампьев Бүлүү. Хапсыыны кыайда, хаха аатырбыт хапсаҕайдьыта Манчаары Баһылай Спартакиадатын икки төгүллээх чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, түөрт төгүллээх боруонса призера Илья Тимофеев уонна финалга таҕыста. Петр Соловьев Кэбээйи Мастааҕа уонна Иван Друзьянов Чурапчы Россия, Украина, Саха Республикатын спордун маастара Иван Друзьянов. Иван Друзьянов Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэ кыһыллаах чөмпүйүөнэ. 13 сыллаах сеттон, 23 сыллаах 12 киһитэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Республика 13 сыллаах чөмпүйүөнэ. Икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера. Республика норуоттарын үһүс спортивнай оонньууларын боруонса призера. Манчаары Спартакиадатын икки төгүллээх призера. Кубок икки төгүллээх хаһаайына Иван Друзьянов. А көбүөргэ хапсыыны кыайда. 65 килэҕэ Михаил Скрябин Хаҥалас улууһа. Гаврил Сипсев Хаҥалас, Вадим Нестураев Амма ыҥырыллаллар. Игнат приготовится Игнатию Юшкову Усмая, а Роману Астанаеву Хакасия. Петр Соловьев Кэбээйи Мастааҕа, Уйбаан Друзьянов Чурапчы университет эт-хаан кафедратын. Доцена, педагогическай наука кандидата, үс дойду маастара. Украина, Сэбиэскэй Украина сүүмэрдэммит хамаандатыттан Европа, аан дойду уолаттарын түһүлгэтин кыттыылааҕа. Бэйэтин кэмигэр Киевтаах физкультурнай институту бүтэрбитэ. Кыайыы түстэ уонна финалга таҕыста үс дойду маастара, педагогическай наука кандидата Иван Друзьянов Чурапчы, Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Быйыл төрдүс мэдээлин ылар буолла. Хапсыыны кыайда аан дойду чемпиона Уйбаан Оконешников Бэҕэҕэлэ сулуһа. Аҥырыллаллар Александр Егоров Үөһэ Бүлүү, Айсен Никифоров Бүлүү. Никита Андреев, Дьулус Юмшанов бэлэмнэнэллэр. Бу кавертга 106 бөҕөстөнү иккили кыайылаах биирдэ хотторулаах уолаттары бу каверга тахаллар. Саха Республикатын спордун маастара Иван Собакин Таатта Туора Күөлэ, Айаал Слепцов Хаҥалас, Дмитрий Никифоров, Харысхан Дмитриев бэлэмнэнэллэр. Айаал Слепцов хаҥаластаххан иһэр ол. Көрөн кэбиһиҥ күөх муннуктан Таатта туора күөлүттэн Сахалин спордун маастара, Дьокуускай куоракка баар өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа медбрата, үрдүк категориялаах массажист, спорт маастара, Дьокуускай куорат чөмпүйүөнэ, Иннокентий Халдеев республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ. Дмитрий Никифоров, Харысхан Дмитриев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Айсен Никифоров Бүлүү улууһа. Никита Андреев Мирнэй, Дьулус Юмшанов Хаҥалас ыҥырыллаллары Көстөкүүн Эверистеп, Пантелеймон Николаев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Гаврил Сипсеп Хаҥалас улууһа күүстээх ылдьан бирииһини батаһыыкылын хаһайына. Игнат Юшков Уус-Майа, Роман Астанаев мастер спорта России, чемпион и призер Сибирского федерального округа по вольной борьбе Роман Астанаев борец синим трико. Уонна Игнат Юшков Уус-Майа. Петр Адамов Алексей Репин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Дьокуускай куоракка баар өрөспүүбүлүкэтээҕи иккис нүөмэрдээх балыыһа үрдүк категориялаах массажиһа, медбрата, Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Собакин Таатта туора күөлэ. А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Россия спордун маастара, Сибирь федеральный округун чемпиона призера Роман Астанаев, Петр Адамов Хаҥалас, Алексей Репин Өймөкөөн ыҥырыллаллары. Приготовиться Денису Данжалову, Тимуру Андрееву. Ыскаберга биэһэн сэттэ килэҕэ бидди кыайалаах, иккили кыайалаах ыйааһа лидердэрин киирсэ сылдьаллар. Никита Андреев Мирнэй, Дьулус Юмшанов Хаҥалас, Көстөкүүн Эбиристэп, Пантелеймон Николаев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан тустар алмаастаах биинэй бөҕөһө Никита Андреев. Аҥырыллаллар Көстөкүүн Эбиристэп Дьокуускай уонна Үөһээ Бүлүүттэн Пантелеймон Николаев. Пантелеймон Николаев Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар судаарыстыбаннай комитет үрдүк сыллаах түһүлгэтин 107 киһиттэн чемпиона. Роман Сыпандин үрүҥ көмүс призера, Владимир Андросов бирииһин призера, Григорий Попов бирииһин биэһэн биир киһиттэн чемпиона, Республика эдэрдэрин 32 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, Иннокентий Халдеев бирииһин чемпиона, 38 киһиттэн боруонса призера Пантелеймон Николаев күөх муннук. Бэлэмнэнэллэр сеттон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар ыскабиэргэ Петр Осипов, Петр Васильев. Хапсыыны кыайда, итилүгэр титулун кэпсээбит кыайытын хотуутун сырдаппыт киһим Пантелеймон Николаев 107 киһиттэн куттал хуохпунун хаачыйар художественнай комитет түһүлгэтин 105 сыллаах чемпиона. Хапсыыны кыайда республика 23 сыллаах үрбэстиригэрдин эдэрдэрин чемпиона Петр Адамов Хаҥалас улууһа. Бу каберга хапсыыны кыайда Күөх муннуктаны Харысхан Дмитриев Бүлүү улууһа. А каберга ыҥырыллаллары Денис Данжалов Бурятия, Тимур Андреев Алекминск, Анатолий Григорьев, Виктор Свешников бэлэмнэнэллэр. Бу каверга ыҥырыллаллар Петр Алексеев Бүлүү, Дмитрий Шестаков Амма, Айтал Рожин, Сима Яковлев бэлэмнэнэллэр. Денис Данжалов Россия спордун көҥүл тустууга маастара, Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона, Бурятия Республикатын Бухая барылдаан тустууларын чемпиона, Сурхарбан чемпиона. Хапсыыны кыайда Бурятия Республикатын икки төгүллээх чемпиона, Россия спордун маастара Денис Данзалов. Аҥырыллаллар Анатолий Григорьев Мехаҥалас, Виктор Свешников Мехаҥалас, Валерий Киприянов, Ыстапаан Матвеев бэлэмнэнэллэр. Ытыктабыллаах ветераннар сеттон кэлэҕэ сүүрбэтиэп буола хаалаабыттарыгар бидди кыайылаах, бидди хотторуулаах бөҕөстөр ыскаверга тусталлар. Кыһыл муннуктан Байаҕы ытыллыбыт Манчаары Баһылай Уоһаттис патриаратын үрүҥ көмүс призера, республика хапсаҕайга бары медалларын толору кавалера, успуорт маастара Петр Осипов кыайыыны этистэ. Аҥырыллаллар Максим Забровскай Мэҥэ-Хаҥалас, Василий Афанасьев Хаҥалас, Кирилл Афанасьев, Александр Кириллин бэлэмнэнэллэр. Хеттон килэлээх ветераннары бу бөҕө бөлөхтөрүн кэнниттэн түһүлгэ таххыахтара. Хеттон 5 килэлээх эр дьоннору А бөлөхтөрө Владислав Ефимов, Кезик Чымбалаах ыскаберга бэлэмнэнээриҥ отору. Бу көбүөргэ кыһыл муннуктан Бүлүү Хаҕыныттан Петр Алексеев, республика анал от үөрэҕин заведениеларын Григорий Христофоров бирииһигэр универсиадатын абсолютнай чемпиона уонна Амматтан Дмитрий Шестаков иккилии кыайыылаах бүттэ хотуруулаах бөҕөстөр. Айтал Рожин, Сима Яковлев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Бүлүү Хаҕыныттан республика анал өттүөрэҕин заведениеларын универсиадатын абсолютнай чемпиона Петр Алексеев уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Айтал Рожин Дьааҥы, Сима Яковлев Горнай ыҥырыллаллары. Магомед Давлетгериев, Ларион Андреев приготовиться. Хапсыыны кыайда, А көбүөргэ кыһыл муннуктан Мегаҥаластан Анатолий Григорьев. Аҕырыллаллар Валерий Киприянов Хаҥалас, Ыстапаан Матвеев Мэҥэ-Хаҥалас А көбүөргэ. Валерий Киприянов Хаҥалас, Ыстапаан Матвеев Мэҥэ-Хаҥалас. Бэлэмнэнэллэр Дмитрий Илларионов, Родион Васильев. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Мэҥэ-Хаҥаластан хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына, Хаандыгаҕа Юрий Васильев бирииһин чемпиона Максим Заборовскай. А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Мэҥэ-Хаҥалас бөҕөһө Ыстапаана Матвеев. Дмитрий Илларионов Чурапчы, Родион Васильев Хаҥалас А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Петр Степанов, Ньургун Давыдов бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Кирилл Афанасьев Дьокуускай, Александр Кириллини Ньурба. Сеттон килэлээх ытыктабыллаах ветераннары бэлэмнэнэллэр Николай Олесов, Прокопий Уйбанов. Аа көбүөргэ хапсыыны кыайда, сүүрбэ быһыллаах Горнайга ытыллыбыт Манчаары Баһылай 21 патриаратын ыччаттарга уһэтте киһитэ чемпиона Родион Васильев Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар Бүөтүр Степанов Кэбээйи мукучута уонна Саха Республикатын спордун маастара республика чемпиона Инекенте Халдея бирииһин кыайылааҕа Родион Ньургун Давыдов Амма Амирхон Уйбанов Айсен Мачаахтыырап бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Гоннай бөҕөһө Сима Яковлев. Кавиарбы приглашается Магомед Давлетгериев Томпо. и мастер спорта России Республика Саха-Якутия, двукратный абсолютный чемпион Хангаласского Хапсагая Ларион Андреев Хангаласскы улус. Семен Окулопкап, Максим Чириков бэлэмнэнэллэр. Каһыл мундуктан таххан иһэр Томпо Боотура Магомед Табылгериев быраабылата суох охсуһууга илиҥҥи дойдулар киирсиилэригэр ММА республика чемпиона Дальний Восток федеральный округун кыайыылааҕа Хапсаҕайга 2023 сылга Юрий Гаврильевич Васильев республикатааҕы турнирын абсолютнай чемпиона. Утассаачыта алмаастаах миинэттэн төрүттээх Хаҥалас хапсаҕайдьыта икки тустуу маастара Ларион Андреев Хаҥалас хапсаҕайын 22 23 сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай чемпиона. Семен Охлопков, Максим Чириков бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Амма аттааҕа республика чемпиона Ньургун Давыдов. Аҥырыллаллар Амирхон Ойбонов, Томпо, Айсен Мачахтыырап Үөһэ Бүлүү, Петр Васильев, Айтал Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥалас хапсаҕайын көтөҕөллөөх абсолютнай чемпиона Ларион Андреев Хаҥалас улууһа. Ыскаверга хапсыыны кыайда Буурхалаах силлиэлээх Буут тобо көлөлөөх Булуҥ сириттэн Дьокуускай дьоһуннааҕа Кирилл Афанасьев. Аҕырыллаллар Россия спордун маастара Николай Олесов, Уус Алдан, Прокопий Иванов, Сунтаар. Хапсыыны кыайда Томпо улууһуттан Амирхон Уйбанов. Аҥырыллаллар Петр Васильев Амма, Айтал Васильев Уус Алдан, Алексей Гаврильев, Афанасий Протопопов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ бэлэмнэнэллэр Семен Владимиров, Айаал Алексеев. О кэмҥэ көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Николай Олесов Уус Алдан, Хунтаар бөҕөһө Прокопий Уйбановы кытта киирсэрим. Прокопий Иванов 23 сылга Саха Республикатын ветеран маастардарын түһүлгэтин көҥүл тустууга чемпиона. Уйбаан Уоһукап, Яков Яковлев бэлэмнэнэллэр. Бүгүн түһүлгэҕэ барыта биэс ыйааһыҥҥа 322 бөҕөс туһунна. Инньэ гынан 472 бөҕөс түһүлгэ атаҕаста. Икки күн устата Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при Бүтүн Россиятааҕы бастакы турнирга. Үскэбиэргэ хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын успуордун маастара Николай Олесов Ус Алдан улууһа. Аҥырыллаллар Уйбаан Оһоков, Нам, Яков Яковлев, Горнай, Александр Темиев, Николай Иванов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Семен Охлопков Нам улууһа. 75 килэ ыйааһын. Аҥырыллаллар бу көбүөргэ Саха Республикатын 23 сыллаах 75 килэҕэ диэри абсолютнай чемпиона Семен Владимиров Таатта, Айаал Алексеев Амма, Тимур Николаев Көстөкүүн Лепчиков бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Амма бөҕөһө Бүөтүр Баһылайап. Алексей Гаврильев Кэбээйи мукучута уонна Саха Республикатын спордун маастара Томпо хаандыгар ыытыллыбыт республика чемпионатын 62 киилэҕэ чемпиона Афанасий Протопопов Уус Алдан күөх муннук. Алексей Соловьев, Иннокентий Бережнев бэлэмнэнэллэр. Уйбаан Уоһукап Нам, Яков Яковлев Горнай Эттон кэлилээх бөҕөстөрүм. Бэлэмнэнэллэр Александр Артемьев, Николай Уйбанов. Приготовиться борцам веса до 75 килограммов группа А. Владислав Ефимов, Кезик Чымба, Ковер С приготовиться. Скоро выйдем. Доктор, баһаалыста, Буковерга. Семен Владимиров Россия Саха Республикатын спордун маастара, көҥүл тустууга республика Таарыска бириһэ чемпионатын медалларын толору кавалера, кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс, боруонса медаллар барбааллар. Россия үлэтин геройа, Советский Союз Россия төлөөх тренерэ Дмитрий Георгиевич Мендешвили бүтүн Россията турнирын икки төгүллээх чемпиона. Республика 23 сыллаах хапсаҕайга абсолютнай чемпиона. Андрей Вячеславович Яковлев баалыста ыскаверга кэлэн гырабыт. Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктаны Айаал Алексеев Амма. Уонна 75 килэҕэ боруонса медалиһын салгы тустар быраабы ылла. Аҕырыллаллар Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Көстөкүүн Лепчиков Кэбээйи, Ыстаппаан Уйбанов, Алексей Данилов бэлэмнэнэллэр. Тимур Николаев Россия спортун маастара Үөһэ Бүлүү. 23 сылга республика хапсаҕайга чемпиона, 23 сылга Чувашия киин куората Чебоксарыга 28 дойду кыттыылаах аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын чемпиона Тимур Николаев. Утассааччыта Көстөкүүн Лепчиков Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын тренерэ. Хапсыһыыны ыскаверга кыайда Саха Республикатын успуордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс призерын эр дьоннорго сылдьыбыт Яков Яковлев Горнай улууһун Бэс Күөлэ. Александр Артемьев Амма уонна Саха Республикатын успуордун маастара Николай Иванов Таатта. Приготовиться борцам весом 75 килограммов группа А. Ковер Б. Владислав Ефимов, Кежик Чимба, приготовиться ковер С. А коверга хапсыыны кыайда республика чемпиона, успуорт маастара Афанасий Протопопов. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Каһыл Муннуктаны республика чемпиона Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Ыстаппаан Уйбанов Үөһэ Бүлүү, Алексей Данилов Мирнэй, Христофор Потапов, Виктор Тимофеев бэлэмнэнэллэр. Владислав Ефимов Хангалааска улуус Кежик Чымба-Тыба приготовится ковер ыс. Ыстапаан Уйбанов Үөһээ Бүлүү Горнайга тыллыбыт Саха Республикатын хапсаҕайга федерациятын кубогын Үөһээ Бүлүү хамаандатыттан хаһаайына, Бүлүүгэ Баһылай Румянцев республикатааҕы турнирын чемпиона уонна Алексей Данилов алмаастаах мииннэй. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын 19 сыллаах телевизорга куоластааһын быһыытынан спорт национальнай көрүҥнэригэр первэй нүөмэрдээх спортсмена Николай Иванов Таатта баайаҕата уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Хет Хеттон 5 кили ыйааһыннаахтар 106 киһиттэн үстүү кыайалаах ыйааһын лидердэрэ. Владислав Ефимов Хангалааска улуус и мастер спорта России международного класса Кежик Чимба Республика Тыва. Подготовиться Игорю Упкоеву, Петру Сипсеву. Дьэ, Владислав Ефимов Хаҥалас Республиката уһараҕас киһитэ чемпиона, ааспыт сыллаахха Эҥсиэлэ хапсаҕайын абсолютая уонна Кежик Чымба спорт норуоттарын кыннаа кылаастаах маастара 16 сылга Роман Дмитриев норуоттарын кыннаа турнирын 60 килоҕа чемпиона, 25 сылга Дмитрий Коркин Ротари канаа турнирын 65 килоҕа 105 киһитэн чемпиона Иван Ярыгин 20 сыллаах боруонса призера, аан дойду эдэрдэрин призера. Кежик Чымба. А көмөргө хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Эрикентий Бережнев. Аҥырыллаллар 65 килэҕэ 107 киһи аҕалаабытыгар үс эргиир кэнниттэн үс кыайылаах алта чоколаах ыйааһын лиидэрдэрэ Айхан Антонов, Ньурба, Виталий Спек, Хаҥалас иккиэн Россия хакерын спордун маастардара. Бэлэмнэнэллэр Ыстаппан Бочо, Дьулус Нестураев. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан алмаастаах миинэйтэн Алексей Данилов. Аҥырыллаллар Христофор Потапов, Верхоянскай Россия спордун маастара Виктор Тимофеев Ньурба, Константин Скрыбыкин, Георгий Кардашевскай бэлэмнэнэллэр. Каһыл муннуктан таххан иһэр Саха Республикатын греко-римскэй тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ, Россия спордун маастара Христофор Потапов Верхоянскай уонна Ньурба Ньургуна Виктор Тимофеев. Аакаверга кыһыл муннуктан Айхаан Антонов былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын 65 килэҕэ биһан сэттэ киһиттэн чөмпүйүөнэ, республика 21 ыллаах 26 киһиттэн чөмпүйүөнэ, уһэттааллаах 42 киһиттэн боруонса призера. Бырааттын аҕабыһыннарга 15 сылга биэһэттэ киһиттэн иккистээх, 16 сылга 68 киһиттэн боруонсалаах. Бөҕө Дарҕай бириһин боруонсата, Аркадий Никифоров бириһин 4 киһиттэн үрүҥ көмүһэ, Уонна Үрбэк кыһылга Тыва Республикатын киин куората Кызылга Россия коҥол тустууга чемпионатын боруонса призера Айхан Антонов кыһыл муннук. Уонна Хаҥаластан республика хапсаҕайга 98 киһитэ чемпиона уонна призера Виталий Эспек Россия хакерин спордун маастара. Хапсыыны кыайда. Хаҥалас хапсаҕайдьыта Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика тоҕуонаҕас киһитэ чемпиона, Эҥсиэли хапсаҕай абсолюта чемпиона Владислав Ефимов Хаҥалас улууһа. Дьэрэ доҕоттоор, Кежик Чымпаны бу бу бөлөххө түһэрдибит. Игорь Упкоев, Бурятия, Петр Сипсев, Намыска улуус приглашается ковер из Түмэн Кулар Тыва, Эдуард Григорьев Брюс приготовится ковер Каһыл муннуктан Айхан Антонов Ньурбакайда былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын чемпиона Үрдүк Кыһылга Россия Кызылга түһүлгэтин боруонса призера. Бочо Ыстаппаан Үөһэ Бүлүү Дьулус Нестураев Томпо ыҥырыллаллары Федор Постников, Василий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Игорь Упкоев. Россия успуордун көҥүл тустууга маастара, Бурятия көтөҕүллээх чемпиона, кумахха тустууга Россия чемпиона, Россия түһүлгэтигэр бэһис миэстэлээх Игорь Упкоев кыһыл муннук. Уонна биһиги эрэлбит Петр Сивцев. Христофор Потапов бер хайаан берде кыайда. Константин Ыскырыбыкин Горнай, Георгий Карташевскай Дьокуускай ыҥырыллаллар. Айсен Поскачин, Владимир Афанасьев бэлэмнэнэллэр. Игорь Опкоев Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона. Россия кумахха тустууга чемпиона. Дьэ уонна Бүөтүр Сивцев Нам бөҕөһө. Петр Сипкэ, Сивцевкэ улахан эрэл. Кини оннооҕор аан дойду түһүлгэтигэр икки төгүл Россияны көмүскээбит Александр Богомоевы кыайбыта Петр Сивцев. Республика үрүҥ көмүс призера Бычыттаан былырыыҥҥы түһүлгэ чемпиона Бочо Ыстаппаан Үөһэ Бүлүү уонна Чакыр Таас Хапсаҕай Республикатааҕы турнир икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Дьулус Нестроев Томпо киирсэ сылдьаллар А көбүөргэ. Иккиэн иккилии кыайыылаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Федор Постников, Василий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Бурятия икки төгүллээх чемпиона, Россия кумахха тустууга тус чемпиона, көҥүл тустууга Россия спордун маастара Игорь Упкоев 1983 сыллаах төрүөх бөҕөс. Бу каберга хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан Георгий Кардашевскай, Дьокуускай. Бу каберга ыҥырыллаллар Айсен Паскачин успуорт маастара Кэбээйи, Владимир Афанасьев, Россияҕа спордун маастара Чурапчы, Гаврил Лебедев, Николай Михайлов бэлэмнэнэллэр. Үс каберга ыҥырыллаллар Куулар Түмэн Тыва, Эдуард Григорьев Блюз. А каверга хапсыыны кыайда, Дьолус Нестора бырахтылар. Бары болҕомто ыскаверга каһал муннуктан тууба бөҕөһө куулары түмэн 2001 сыллаах төрүөх суума тустууга Россия спордун маастара, Россия суумаҕа чемпиона уонна призера. 2001 сыллаах төрүөх Түмэн Кулер уонна биһиги киһибит республика чемпиона, Намҥа ыытыллыбыт республика норуоттарын алтыс спортивнай оонньууларын чемпиона буолан Семен Алексеевич Дмитриев Аҕа иһиттэн аан маҥнайгынан Советскай Союз сүүмэрдэммит командатын чилиэнэ буолбут Улуу бөҕөстөн анал бириис хаһаайын буолбут Эдуард Григорьев Европа континенын көҥүл тустуу икки төгүллээх призера. Иккиэн үстүү кыайыылаахтар. Албан Абакумов, Сандан Гармаев бэлэмнэнэллэр. Приготовиться Албан Авакумову, Сандан Галмаеву Бурятия, ковер ыс. Бу көбүөргэ 75 килийааһыннаахтарга хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона Айсен Поскачин Кэбээйи мукучута. Агырыллаллар Гаврил Лебедев Абый, Николай Михайлов Үөһэ Алексей Петров, Роман Сорокин бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын норуоттарын алтыс спортивный оонньуулары чемпиона, республика чемпиона, Европа икки призера Эдуард Григорьев Бүлүү улуһа. Аакаверга хапсыыны кыайда Чакыртаас хапсаҕай республиката турниры икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера Дьулус Нестураев Томпо. Федор Постников Таатта Россия спортун маастара, Василий Слепцов Верхоянскай ыҥырыллаллары, Юрий Сермятников, Сергей Николаев бэлэмнэнэллэр. Ковер ыс приглашается Албан Авакумов Таатта и Сандан Гармаев, Республика Бурятия. Мастер спорта России по вольной борьбе, мастер спорта России по борьбе сумо. Серебряный призер России по сумо, чемпион Этикиловских игр по Бухе Балилдан, бронзовый призер Кубка России по вольной борьбе Сандал Гармаев, 2002 года рождения. Уонна биһиги Албан Абакумов Таатта улууһа. Александр, Александр Иванов, Чингис Ухинов приготовиться. Албан Абакумов Таатта. Бэҕэһээ Александр Халыйап Тааттаттан биһигин улахан үөрдүбүтэ. Түөрт икки киһиттэн түөрт онун кэнниэ хаалларан бочуоттаах иккис миэстэ таххыбыта. Аардар ханаатын былдьаһыытыгар. Билигин Таатта уола Албан Абакумов Бурятия бухатыыра Сандан Гармаевы кытта киирсэри. Россия спордуну икки көрүҥҥэ маастара көҥүл тустуу уонна суумаҕа. Россия суумаҕа үрүҥ көмүс призера, Россия көҥүл тустууга кубогын боруонса призера. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Гаврил Лебедев Абый улууһа. Алексей Петров Хаҥалас, Роман Сорокин Ленинскэй ыҥырыллаллары. Андрей Пугачев, Алексей Сазонов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда ыалдьыппыт Бурятия бухатыыра, көҥүл тустууга уонна суумаҕа Россия спордун маастара Сандан Гармаев. Аҥырыллаллар Александр Ойбонов Уус Алдан уонна Бурятияттан Чингиз Ухинов. 83 сыллаах төрүөх көҥүл тустууга Россия спордун маастара Денис Юдин, Владислав Кривошапкин бэлэмнэнэллэр. Александр Иванов Уус Алдан уонна Чингис Ухинов Бурятия. Бэҕэһээ бэтэрээннэргэ күтүстүбүтэ, билигин эр дьоннор экзаменныы сылдьар. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Өлөксөй Бөтүрүөп. Үс кыайылаах, биир хотторуулаах боруонса мэдээлдиккэ хардыылыыр. Андрей Пукачев Чурапчы Арыылааҕа, Алексей Сазонов Орто Халыма улууһа, Александр Нестроев Сангади Ульзетуев Бурятия приготовится ковер Б. А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Россия спортун маастара Федор Постников Тааттулуһа. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда. Чингиз Ухинов Бурятия. Россия спортун көҥүл тустууга маастара. А көбүөргэ ыҥырыллаллар спорт маастара Юрий Сыромятников Томпо, Сергей Николаев Кэбээйи, Егор Егор Друзьянов, Жаргал Дамдинов приготовится ковер А. Ковер С. Денис Юдин Томпо, Владислав Кривошапкин Глаз Кулус, Дьулустан Николаев, Петр Парников бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда бас тардыһыытыгар Саха Республикатын спордун маастара Андрей Пукачев Чурапчы улууһа Арыылаах нэһилиэгэ. Чурапчы Арыылааҕар Советский Союз үс чемпиона биир дьиэ кэргэҥҥэ төрөөбүттэрэ бырааттыы Марфуновтарын. Олонтон төрүттээх Андрей Пугачев. Александр Нестроев Чурапчы Сангади Ульзетуев, Бурятия, ковер Б приглашаются. Сангади Ульзетуев, синий угол. Александр Нестроев, Чурапча. Сангади Ульзетуев, 96 -го года рождения, мастер спорта России по борьбе с ума. Яннеканан сума тустууга Россия спордун маастара, Россия түһүлгэтин кыайыылааҕа призера. Сангади Ульзетуев 96 сыллаах төрүөх. Уонна кыһыл муннуктан Чурапчы уола Александр Нестроев, Рустам Прокопьев, Уйба Хименов Кэбээйи бэйэбэлэрин кытта көрсүһэн ааллылар, бэлэмнэнэллэр. Дьэ буолаттарга төбүһүтилэр бұл үчүгэй дьоммут. Ону бэйэбэлэрин кытта кыргыһа дьаллар. Егор Друзьянов, Жаргал Дамдинов, Бурятия, приготовится ковер А. Хапсыыны кыайда, эттон бес кили яһаннаахтарга уонна төрдүс кыайыланан аҕыс очуколанан яһан лидердэрэ холбосто Мэҥэ Владислав Кировошапкин. Дьулустан Ньукулаайап Чурапчы, Петр Парников Нам ыҥырыллаллары. Бэлэмнэнэллэр сеттон килэлээх ытыктабылаах ветераннар А бөлөхтөрө. Александр Петицын, Василий Оконешников үс көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Александр Нестроев Чурапча, Сангади Ульзетуев Бурятия. Сангади Ульзетуев, мастер спорта России по борьбе с ума. Быйыл аҕыйах хонуктааҕыта Бүлүү тоҕуһугар ыытыллыбыт быыбар быкыллырап бирииһигэр тустубут уолатта Юрий Сыромятников спорт маастара Томпо, онно үһүс буолбута уонна чемпионнээбит Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута хапсыһыылара кыайыны тистэ республика чемпиона призера Юрий Сыромятников. Хапсыһыны кыайда тоҕус томтордоох Чурапчыттан Александр Нестроев уонна Сангади Ульятуевы боруонса мэдээлэ былдьаһыттан туоратта. Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү Уйбаа Химиэнэп Кэбээйи Мукучута Буковерга ыҥырыллаллар. Александр Сермятиков, Эрэл Семенов бэлэмнэнэллэр. Егор Друзьянов Чурапча и мастер спорта России международного класса Жаргал Дамдинов Бурятия. Асам Попов, Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Жаргал Дамдинов 19 сыллаахха Дьокуускайга кэлэн быһаалаҕа 57 киилэҕэ 32 киһиттэн Дмитрий Петрович Коркин бирииһин чөмпүйүөнүн өттүгэ атыылан барбыта. Сүүрбэт кыһылга Иван Еригин бирииһигэр боруонса медаллаах Россия түһүлгэтин боруонса призера. Россия норуоттар ыккардынааҕы кылаастаах маастара. 96 сыллаах төрүөх. Уонна биһиги киһибит көҥүл тустууга Россия спордун маастара Чурапчы уола Егор Друзьянов Хаҥалас хапсаҕайа ааспыт сыллаа түһүлгэ боруонса призера. Александр Петицын, Василий Оконешников ыскавергэ бэлэмнэниҥ. Бары болҕомто Аакыбергэ. Хапсыыны кыайда Россия спордун норуоттар иккардынааҕы кылаастаах маастара Жаргал Дамдинов Бурятия Республиката. Дмитрий Коркин 19 сыллаах түһүлгэтин чемпиона, Иван Еригин 21 сыллаах боруонса призера, Россия боруонса призера Жаргал Дамдинов кыайыыны итистэ. Агырыллаллар Асам Попов Таатта, Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү, Аскалон Федотов, Кирилл Павлов бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга хапсыыны кыайда Эҥсиэлэ хочотуттан Петр Парников намылуһа. Хеттон келелээх ытыктабылаах ветераннар 22 буолаһаҕалаабыттарыгар иккилии кыайылаах алталыы түөттэ шоколаах ыйааһын лидердэрэ киирэллэр. Россия спордун норуоттар кыннаа кылаастаах маастара, Акайры спордун маастара Александр Петицын Мегаалас уонна Акайры спордун маастара Василий Конечников Уус Алдан. Евгений Дешковскай Көстөкүн Колесов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Хаҥалас хапсаҕайа баллаах түһүлгэтин 44 киһиттэн абсолюта чемпиона Уйбаан Семенов. Александр Серемятиков Томпо, Эрэл Хебиэнэп Верхоянскай ыҥырыллаллары Стас Дьячковскай, Дмитрий Эспиэк бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ хеттуон килэлээх ытыктабыллаах ветераннар 24 буолаһаҕалаабыттарыгар иккилии кыайалаах түөртэ очколаах ыйааһын лиидэрдэрэ үһүс эргиир кэнниттэн үс буолан хаалыахтара. Хапсыыны кыайда Россия спордун норуоттарын кытына кылаастаах маастара, Саха Республикатын спордун маастара, Манчаары спартакиадатын үрүҥ көмүс призера, Саха сирин төрт төгүллээх чемпиона Александр Петицын Мэҥэ сулуһа. Аҕырыллаллар Евгений Дешковскай, Нам, Уонна Россия спордун маастара Көстөкүүн Колесов Мэҥэ Хаҥалас биир кыайбыт Александр Петицыны кытта финалга тахриһын хапсыһыа. На схватку за выход в финал приготовится мастер спорта России международного класса Эжер Инчинов Алтай Аял Павлов Чурапча. Ковер ыс приготовится. Эжер Инчинов Алтай Аял Павлов Чурапча приготовится. Асаам Попов Таатта Россия спордун маастара Каһылмондук уонна Чурапчыга чочулла сылдьар Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Манчаарыс патриархын ыччаттарга призера. Хакайыгар куттал хуохуон хаачыар судаарыстыбаннай кэмитиэт түһүлгэтин чемпиона призера Ньургун Терентьев күөх муннук киирсэллэр. Евгений Дьячковскай былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайыны үрүҥ көмүс призера, Саха Республикатын самбоҕа үс төгүллээх чемпиона, Дальний Восток федеральнай округун үрүҥ көмүс боруонса призера, бэйэтин кэмигэр Дмитрий Петрович Коркин аатынан Чурапчы оҕус спортивнай оскуолатын выпускнига. Хапсыһыыны А көбүөргэ кыайда Үөһээ Бүлүү тустууга оскуолатын иитиллээччитэ Ньургун Терентьев. Аҥырыллаллар Аскалон Федотов Бүлүү, Кирилл Павлов Сунтаар. Бэлэмнэнэллэр 65 киилэҕэ бэһис эргииргэ Петр Константинов, Дмитрий Винокуров. Хапсыыны кыайда. Саха Республикатын Хапсаҕайга Федерациятын Кубогын Дьокуускайтан хаһаайына Александр Сыромятников Томпо Боотура. Ыстас Дьячковскай Мэҥэ Хаҥалас уонна Аҕа Республикатын спордун маастара бырааттын аҕабыһыннар республикатааҕы турнирыттан абсолютнай чемпиона Дмитрий Эспек Хаҥалас ыҥырыллалларын Александр Гермогенов, Александр Алексеев бэлэмнэнэллэр. Көстөкүүн Колесов ыскыбыарга күөх муннуктан тустары бөҕөс Мэҥэ Хаҥалас Хара спортивнай лицейин уолаттары көҥүл тустууга чиэ тренерэ, көҥүл тустууга Россия хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара Евгений Дьячковскай ис дьыала отделын ытыктабыллаах ветерана. Хапсыгыны кыайда. Уонна Александр Петицыны кытта финалга таххарыан хапсыыга быраабылла Россия спордун маастара Көстөкүүн Колесов Бэҕаҥалас улууһа. На схватка за выход в финал весовой категории до 70 килограммов среди ветеранов из 94 борцов приглашается мастер спорта России международного класса по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии Эжер Энчинов, Республика Алтай. Уонна Айаал Павлов Чурапчы. Биир кыайбыт финалга таххар Александр Петицын Көстөкүүн Колесов кыайылаан кытта кыһыл көмүс медали былдьаһар. Бэлэмнэнэллэр 57 киилэҕэ бу бөлөх бөҕөстөрө ыскабыарга Дмитрий Иванов, Валерий Рожин. А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Республика көтөҕөллөөх үрүҥ көмүс призера, Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбүт кыһыллаах чемпиона Кирилл Павлов спорт маастара Сунтаар улууһа. 107 киһилээх 65 киилэҕэ үстүү кыайыылаах биирдии хотторуулаах уолаттарга бэһис эргиир хаҕаланар Петр Константинов Хаҥалас, Дмитрий Винокуров Ленинскэй, Дьулус Пахомов. Алексей Андреев бэлэмнэнэллэр. Алтон килэлээх ытыктабылаах ветераннар бу кэбиэргэ бэлэмнэниҥ, эккитин сииргитин эчийиҥ. Эжери Энчинов Алтай Мастер спорта России международного класса по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии, призер чемпионата Европы и мира по боевому самбо Эжер Энчинов. Уонна биһиги киһибит эрэлбит Айал Павлов биир кыайбыт финалга таххар. Хапсыыны кыайда Каһыл Мондуктан Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Ыстаас Дьячковскай. Аҕырыллаллар Александр Гермогенов Амма, Александр Алексеев Ньурба. Бэлэмнэнэллэр бу кабергэ Алтон килэҕэ ытыктабылаах ветераннары Юрий Кузьмин, Виталий Гаврильев. Хапсыыны кыайда уонна үс сахан үйэддэни үппэтиэт киилэлээх хеттуон кил үппэтиэт киилэлээх сеттуон килэҕэ финалга таҕыста. Хакайрын ааттааҕа Чурапчы сүүмэрдэммэ командатын сүрүн тренерэ Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Айаал Павлов. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Бүтэй Бүлүүттэн төрүттээх Ленинскэй бөҕөһө Азия оҕолоро Хэттис спортивнай оонньуу Владивостоктааҕы түһүлгэтин чемпиона 23 сыл спортивнай сыл түмүгүнэн республика уолаттарга бастыҥ хапсаҕайдьыта Дмитрий Винокуров кыайыыны ситистэ. Ыҥырыллаллар Дьулус Пахомов Горнай, Алексей Андреев Бегалас, Андрей Захаров, Афанасий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Ыскаберга ыҥырыллаллар биан сеттэгилэҕэ хеттуон биир буолаһаҕалаабыттарыгар иккили кайалаах бидди хоторуулаах бөҕөстөр Дмитрий Уйбунов Кэбээйи Бугучута, Валерий Рожин Уус Алдан, Петр Жегусов, Егор Находкин бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Горнай улууһуттан ис дьыала министрин төлкөтүн призера Дьулус Пахомов. Аҥырыллаллар хапсаҕайга уонна остуол оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров Бүлүү, Афанасий Слепцов Верхоянскай, Ньургун Тиистээхэп Михаил Скрябин бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Ньурба Ньургуна Александр Алексеев уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Үс көбүөргэ кыайыыны тистэ күөх муннуктан Валерий Орожин Уус Алдан улууһа. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар алтон килэ ыйааһыннаахтарга. Юрий Кузьмин Хаҥалас, Виталий Гаврильев Хаҥалас, бэлэмнэнэллэр Афанасий Тимофеев, Дархан Акымов. Петр Жегусов Чурапчы, Егор Находкин Верхоянскай А көбүөргэ ыҥырыллаллар. Андрей Захаров Бүлүү Өкүндүтэ Хапсаҕайга уонна остуол оонньууларыгар Саха Республикатын спордун маастара ааспыт сайыны Өймөкөөҥҥө ыытыллыбыт Олоҥхо Республиката ыһыаҕар остуол оонньууларыгар абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылбыта. Ол иннинэ Горнайга Манчаары Баһылай абсолютнай буолбута. Аны Оҕунан ытыыга эмиэ олох маастар нуормата чугаһаан бара сылдьар Андрей Захаров кыһалманнык утассааччыта бэркайаан бэрдэ Афанасий Слепцов иккиэн үстүү кыайыылаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Бу кавиэргэ ытыктабыллаах ветераннар Хаҥалас уолаттара Юрий Кузьмин Төхтүр, Виталий Гаврильев Хаҥалас хапсыһаллар. Афанасий Тимофеев Дархан Акымов бэлэмнэнэллэр. Ыскабиэргэ Чурапчыттан 91 сыллаах төрүөх, Хахайыгар куттал суох Ударсай комитет 23 сыллааҕы түөртэн биир киһитэ чемпиона. 21 сыллааҕы 34, 22 сыллааҕы түөртэн икки киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера, Кубок куоһэтте сыллаах боруонса призера, Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллаах 26 киһитин үрүҥ көмүс призера Петр Жогосов Өймөкөөҥҥө Савелий Оконешников бирииһин Хеттон килэҕэдири абсолюта чемпиона. Кинини утары республика сүүрбэт кыһыллаах боруонса призера бырааттын аҕабыһына бириистэрин республиката турнирын икки төгүллээх чемпиона Егор Находкин. Бу кавиарга хапсыһыны кыайда. Уонна боруонса мэдээлин салгы тустар быраабылла Хаҥалас хапсаҕайыта Виталий Гаврильев. Хапсыһыны кыайда. Күөх муннуктаны республика призера Егор Находкин бэркайан бэрдэ. А көбүөргэ кыайыыны ситистэ кыһыл мундуктаны икки көрүҥ маастара Андрей Захаров Бүлүү улуһа. Ньургун тиистээх аптаатта Михаил Скрябин Хаҥалас А көбүөргэ ыҥырыллаҕыт Гаврил Сивцев Ковер А приготовиться Гаврил Сивцеву Хангалас Улуус Роману Астанаеву Хакасия. Ол кэмҥэ Афанасий Тимофеев Хаҥалас Дархан Акымов үөһэ били таҕыстылар. Владимир Степанов, Петр Соловьев бэлэмнэнэллэр. Ыскавергэ Уус Алдантан Уйбаан Степанов, Ньурбаттан Владимир Игнатьев киирсэллэр. Гаврил Винокуров, Тимур Андреев бэлэмнэнэллэр. Аакаберга Таатта талыыта. Аммаҕа ытыллыбыт өрөспүүбүлүкэ норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга боруонса призера Ньургун Тиистээхэп уонна Хаҥаластан Михаил Скрябин үстүү кыайыылаах биирдэ хотторуулаах бөҕөстөр киирсэ сылдьаллар. Гаврил Сивцев, Роман Астанаев Хакасия приготовиться. Эстэ. Ыскаверга хапсыыны кыайда. Уус Алдан бөҕөһө Уйбаан Ыстапанов уонна боруонса мэдээлдикки диэки хардыылаата. Гаврил Винокуров Өймөкөөн, Тимур Андреев Бүлүү ыҥырыллаллары Артур, Артур Слепцов, Самил Уйбанов бэлэмнэнэллэр. Афанасий Тимофеев Хаҥалас Саха Республикатын спордун маастара Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү. Бу көбүөргэ тусталлар. Иккиэн иккилии кыайыылаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Төрдүс эргиир кэнниттэн биир боруонсаҕа үс буолан хаалыахтара. Владимир Степанов, Петр Соловьев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда республика норуоттарын сэттис спортивнай оонньууларын көҥүл тустууга боруонса призера Ньургун Тиистээх Таатталуһа. Агырыллаллар Гаврил Сивцев Хаҥалас, Роман Астанаев Хакасия. Приглашается ковер А. Гаврил Сивцев Кангалас Кулус, Роман Астанаев мастер спорта России, Хакасия, ковер А. Петр Адамов, Денис Танзалов приготовится ковер А. Хапсыыны кыайда, күөх мундуктан Дархан Акымов үөһэбили. Аҥырыллаллар Саха сирин спордун маастара Владимир Степанов үөһэбили, Петр Соловьев Кэбээйи бастааҕа. Бэлэмнэнэллэр 75 килэҕэ бу көбүөргэ Уйбаан Собакин Таатта, Харысхан Дмитриев Бүлүү. Владимир Степанов Хаҥалас хапсаҕайын былырыыҥҥы чемпиона, республика 12 23 сыллардаах икки төгүллээх чемпиона, саха бриллиантовай циркатын артыыһа уонна Петр Соловьев Кэбээйи бастааҕа. Победу одержал чемпион и призер Сибирского федерального округа по вольной борьбе, мастер спорта России по вольной борьбе Роман Астанаев, Республика Хакасия. Петр Адамов, Хаҥалас, Денис Донзалов, Бурятия. Приглашается ковер А. Анатолий Григорьев и Степан Матвеев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда успуорт маастара, республика көтөҕүлэ чемпиона Владимир Степанов үөһэ Бүлүү. Агырыллаллар 106 бөҕөстөөх 75 килоҕа бэһис эргииргэ үстүү кыайыылаах биирдэ хотторуулаах бөҕөстөр Уйбаа Абаакын Таатта, Харысхан Дмитриев Бүлүү, Петр Алексеев, Сима Яковлев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Өймөкөөн ырыала Гаврил Винокуров биһан сэттэ ыйааһын. Артур Слепцов Верхоянскай, Шамиль Уйбунов Ньурба ыҥырыллаллар. Ыстапан Александров, Алексей Максимов бэлэмнэнэллэр. Бэрт түргэн кыайыытистэ Таатта туора көлүттэн Саха Республикатын спордун маастара, Дьокуускай куорат Иннокентий Халдеев бириистэрин чемпиона Уйбаан Собакин. Петр Алексеев Бүлүү хаҕына, Сима Яковлев Горнай улууһа ыҥырыллаллар. Ларион Андреев, Семен Окуловка бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Петр Адамов Хаҥалас уонна Бурятияттан көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона, Бурятия Бухе Парилдан түһүлгэтин чемпиона Денис Танзалов 98 сыллаах төрүөх бөҕөс кисэһдьаллар. Анатолий Григорьев, Ыстапаан Матвеев бэлэмнэнэллэр. Артур Слепцов Верхоянскай уонна Ньурбаттан оҕус спортивнай оскуолатын тренера аҕыйах хонуктааҕыта Бүлүү тоҕуһугар быыбар быкалара приһи чемпиона Чурапчыга үөннэ сылдьаны Манчаары Баһылайы 13 сыл ааспатыгар атын призера Шамиль Уйбанов. Степан Александров, Алексей Максимов бэлэмнэнэллэр. Тугуй? Анатолий Григорьев, Степан Матвеев Мэҥэ уолаттара бэлэмнэниҥ, аа көбүөргэ. Ыскаверга биһан сэттэ килийаһаннаахтарга төрдүс эргииргэ кыайан итистэ. Күөх муннуктаны Берхаян бэрдэ Артур Слепцов. Агырыллаллар спорт маастара Степан Александров Бүлүү Дьокуускай, Алексей Максимов Уус Алдан, Александр Эбедак Ленинскэй, Вячеслав Данилов Нам бэлэмнэнэллэр ыскаверга. Хапсыыны кыайда, бу көбүөргэ эт-туом 5 килийааһыннаахтарга Күөх муннуктаны Сима Яковлев Горнай улууһа. Аҥырыллаллар Россия спортун маастара Ларион Андреев, Хаҥалас, Семен Охлопков, Нам, Айаал Алексеев, Тимур Николаев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона Денис Данзалов, Российскай Федерация көҥүл тустууга спордун маастара. Анатолий Григорьев, Степан Матвеев иккиэн Мэҥэ бөҕөстөрө ыҥырыллаллар. Арион Васильев, Ньургун Табыдов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Алексей Максимов уонна боруонса мэдээлиһин 57 киилэҕэ халгы тустар быраабы ылла. Александр Эмедак Ленинскэй уонна Саха спордун маастар Вячеслав Данилов Нам улууһа ыҥырыллаллар. Михаил Осипов, Олег Княжев бэлэмнэнэллэр. Хаҥалас хапсаҕайа Гран-при турнир быйыл 27 төгүлүн ыытыллар. Быйыл аан бастаан бүтүн Россията турнирга кубулуйда. Бэҕэһээ уонна бүгүн барыта 472 бөҕөс түһүлгэҕэ таҕыста. Ыйааһын чөмпүйүөннэрэ Хаҥалас улууһун нэһилиэктэрин баһылыктарыттан убаһаннан наҕарааланыахтара. Иккис, үһүс миэстэлээхтэр улуус дьаһалтатыттан иккис призердар биэһэн тыһыынча, үһүс призердар 30 тыһыынча хоккубайдаах сертификаттар хаһаайыннара буолуохтара. Аар Дархан аатыгар кытаанах хапсыыла кэллэриттэн бастаабыт бөҕөскө 300 тыһыынча оккуобай, 205 тыһыынча оккуобайдаах, икки ньуул ыалай биэс дьиэһэтэй хара аттаах икки бриллианнаах улахан мэдээл, ону таһынан үрүҥ көмүс солотуулаах чөмпүйэннэр курдара уонна саха батыйата туттарылла. Уопсай суумата 1 мөлүйүөн. Кыайыыны тистэ республика көтөҕүллээх үрүҥ көмүс призера Саха Республикатын спордун маастара Вячеслав Данилов Намылуха. Хапсыгыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэкки, 23 сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай чемпиона Ларион Андреев Хаҥалас улууһа. Айаал Алексеев Амма, Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллары. Алексей Данилов, Христофор Потапов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Мэҥэ-Хаҥаластаны Анатолий Григорьев 65 килэ ыйааһын үс түөрт кыайыылаах биир хотторуулаах боруонса мэдээлликкэ хамсыыр. Аҥырыллаллар Манчаары 21 патриотын уһэт туолта чемпиона Родион Васильев Хаҥалас уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона Ньургун Давыдов Амма. Үс кэбэргэ хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Ньурба Ньургуна Михаил Осипов. А кэбэргэ аҥырыллаллар Бэлэмнэнэллэр Амирхон Уйбанов, Петр Васильев. Ыскаверга ыҥырыллаллар Сергей Санников Чурапчы, Владимир Петров Бүлүү. Көстөкүүн Кузьмин, Алексей Самсонов бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөргэ Айаал Алексеев Амма уонна Россия Академия спордун маастара Үөһэ Бүлүүттэн республика хапсаҕайга 23 сыллаах чемпиона Чувашия Республикатын киин куората куоратыгар ыытыллыбыт аан дойду Үрбаҕас дойдута кыттыылаах бастакы аан дойдутааҕы оонньуу чемпиона Тимур Ньукулаев күөх муннук бу көбүөргэ Чебоксары куоракка Манчаары сүүрбэ биирис патриарытын уһэтти уолта чемпиона Родион Васильев Хаҥалас уонна республика улахан дьоҥҥо чемпиону спорт маастара Ньургун Давыдов Амма Аакыберга киисэ дьаллар иккиэн үстүү кыайылаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Амиркон Уйбунов, Петр Васильев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Тимур Николаев үөһэ Бүлүү. Алексей Данилов Мирнэй, Христофор Потапов Верхоянскай ыҥырыллаллар. Георгий Кардашевскай, Айсен Паскачин бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга биэһэн сэттэ килийаһаннаахтарга төрдүс эргиир ытылларыгар хапсыыны кыайда. Күөх муннуктаны Бүлүү бөҕөһө Владимир Петров. Аҥырыллаллары Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт Манчаары Баһылай үбүлүөйдээх сүүрбэһис патриадатын ыччаттарга боруонса призера Көстөкүүн Кузьмин Нам, Алексей Самсонов Өлөөн улууһа. Валерий Андросов, Данил Махначевскай бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Манчаары 21 патриады чемпиона Родион Васильев Хаҥалас улууһа. Аҥырыллаллар Амирхон Ойбонов Томпо, Петр Васильев Амма, Афанасий Протопопов, Иннокентий Бережнев бэлэмнэнэллэр. Аа көбүөргэ 107 бөҕөс саҕалаабыт 65 кило ыйааһына. Амиркон Ойбонуоп Томпо Ыҥаа нэһилиэгиттэн киирэн турар уонна Амматтан Петр Васильев. Афанасий Протопопов, Иннокентий Бережнев бэлэмнэнэллэр. Амирхону Уйбанов Томпо кыһыл муннук Томпоҕо Советскай Союз спордун маастара, Саха Республикатын физика культураҕын спорт күтүөлээх үлэһитэ Михаил Аммосов иитиллээччитэ Амирхон Уйбанов кыһыл муннук уонна Амматтан Петр Васильев Хапсыһыыны ыскабыарга кыайда, кыһыл муннуктан Манчаары Баһылай сүүрбэһис патриатын ыччаттарга боруонса призера Көстөкүүн Кузьмин Намылуһа. Валерий Андросов, Данил Махназевскай иккиэн Уус Алдан уолаттара. Олимпий Васильев, Федор Харлампьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын греко-римскэй тустууга сүүмэрдэммит хамаандатын тренерэ, Российскай Федерация спордун маастара Беркаян Бэрдэ Христофор Потапов хайдах курдук эрийэ тардан охторбутун көрдүгүт. Георгий Кардашевскай Дьокуускай уонна Саха спордун маастара Айсен Поскачин Кэбээйи Мукучута ыҥырыллаллары Гаврил Лебедев, Өлөксөй Бөтүрүөп бэлэмнэнэллэр. Уус Алдан уолаттара Валерий Андросов, Данил Махничевскай киирсэ сылдьаллар. Кыһыл муннуктан тустар Валерий Андросов көрөн кэбиһиҥ, Хорватияҕа ытыллыбыт аан дойду уолаттарын көҥүл тустууга боруонса призера. Олох үчүгэйдик тэбэн түһэрдэ бүгүҥҥү күҥҥэ Саха Республикатын хапсаҕайга спордун маастара диэн дастыбырыанньалаах докумуоннаах хаамай эдэр маастары Айсен Паскачин кэбээйи мукучута. Хапсыыны кыайда күөх мундуктан Данил Махначевскай Ус Алдан улууһа. Аҥырыллаллары А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх мундуктан Петр Васильев Амма. Аҥырыллаллар спорт маастара республика чемпиона Афанасий Протопопов Уус Алдан, Иннокентий Бережнев Уус Алдан, Виталий Эспек Ыстапан Бочо бэлэмнэнэллэри. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Гаврил Лебедев Абый, Өлөксөй Бөтүрүөп Хаҥалас. Андрей Пугачев, Александр Нестроев бэлэмнэнэллэр. Үс көбүөргэ таххаллары Олимпий Васильев Үөһэ Бүлүү, Федор Харлампьев Бүлүү, Александр Егоров, Дьулус Юмшанов бэлэмнэнэллэр. Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын тилээччитэ билигин Үөһээ Бүлүү улууһун чиэһин көмүскүүрү Манчаары Баһылай 21 патриотын боруонса призера Олимпий Васильев кыһыл муннук уонна республика 23 сыллаах 57 килиэ чемпиона Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона Федор Харлампьев Бүлүү иккиэн иккили кыайалаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Бу көбүөргэ 75 килэ ыйааһыннаахтарга хапсыыны кыайда уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабылла Хаҥалас хапсаҕадьыта Өлөксөй Бөтүрүөп. Аҕырыллаллар Андрей Пугачев, Александр Нестроев иккиэн Чурапчы бөҕөстөрө, Уйбаа Химиэнэп, Александр Сыромятников бэлэмнэнэллэр. О кэмҥэ хапсыыны кыайда, Кэбээйи Мукучунун хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ Манчаары 21 патриотын призера Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү улууһа. Ыскамыарга ыҥырыллаллар Александр Егоров Үөһээ Бүлүү, Дьулус Юмшанов Хаҥалас, Сергей Көтүөхөп Үөһээ Бүлүү Бэргиргэ сынньанар, бэлэмнэнэллэр Быйан Быйаман Чурапчы, Христофор Потапов Таатта. А көбүөргэ хапсыыны кыайда. Уус Алдан уолаттарын хапсыыларыгар Иннокентий Березнев 65 килэ ыйааһын. Аҕырыллаллар Россия спортун маастара Виталий Эспиэк Хаҥалас, Ыстапаан Бочо Үөһэ Бүлүү. Василий Слепцов, Сергей Николаев бэлэмнэнэллэр. 322 бөҕөс туһунна бүгүҥҥү күҥҥэ. Бу көбүөргэ хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Чурапчы бөҕөһө Александр Нестроев. Үс көбүөргэ хапсыһыны кыайда күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕайдьыта Дьааҥыттан төрүттээх Дьулус Юмшанов. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Уйба Хабенов Кэбээйи Мукучута успуорт маастара Александр Стремятников Томпо, Ыстаат Дьячковскай Александр Алексеев бэлэмнэнэллэр. Бу көбүөр үс көбүөргэ таҕыстылар биһамсетта киилэҕэ эт том биир тустубутугар үстүү кайалаах алталыы чоколаах ыйааһын лидердэрэ Быйан Быйаман Чурапчы, Христофор Потапов Таатта, Егор Федотов Сахааччы Винокуров бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Россия корреспондент маастара республика чемпиона призера Виталий Эспек. Василий Слепцов, Верхоянскай, Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута ыҥырыллаллар. Егор Друзьянов, Асам Попов бэлэмнэнэллэр. Быйан Быйаман Чурапчы Үөһээ Бүлүүгэ тылбыт Манчаары сүүрбэһис патриарытын ыччаттарга чөмпүйүөнэ. Христофор Потапов Таатта Уус Тааттата Дьааҥыттан төрүттээх. Өр сылларга Москва куоракка үөрэммитэ, эрчиллибитэ. Москва куорат уолаттарга, эдэрдэргэ, эр дьоннорго биэс төгүллээх чөмпүйүөнэ. Москва куораттан кэлэн Саха сиригэр ыытыллар Азия оҕолоро норуоттар ыккардынааҕы спортивнай оонньууларга хапсаҕайга чөмпүйүөннээбитэ, көҥүл тустууга миэстэлэспитэ. Москваҕа үөрэнэ сылдьан Россия уолаттарын үрүҥ көмүс боруонс үрүҥ көмүс Россия эдэрдэрин боруонса призера буолуталаабыта. Хапсыыны кыайда Чурапчы чулуута Манчаары сүүрбэһис патриарх чемпиона Боян Буяман Чурапчы. Егор Федотов Эдьигээн, Сахааччы Винокуров Нам. Приготовиться Родиону Асканакову Алтай, Ивану Оконечникову Мегаргангаласский улус. Аар Дархан аатыгары быйыл кытаанах хапсыһыыларга Семен Васильевич Семенов Василий Дмитриевич күүстээх баһыы аатынан улахан түһүлгэ ыытыллыаҕа. Күүстээх баһыы диэн Улуу сэрии тыылын ветерана, Бочуот ызнага уордьан кавалера, бэйэтин кэмигэр куттаан тустууга Хах иһирин аат дархана буолбут Хаҥалас аатырбыт бөҕөһө Василий Дмитриевич Семенов күүстээх баһыы аатыгар аат дархан аата ыытыллыа. Хапсыыны кыайда. Ыскаберга аҕыйах хонуктааҕыта Бүлүү тоҕуһугар быыбар быкылыырап бириһин чемпион үрдүк аатылбыт Сергей Николаев Кэбээйи Мукучута. Аҕырыллаллар Россия спордун маастара Егор Друзьянов Чурапчы, Асам Попов Россия хакерин спордун маастара Таатта, Бэркииргэ Аскалон Федотов Тааттаттан Бүлүүттэн сынньанар. Бэлэмнэнэллэр ыйааһын лидердэрэ Айхан Антонов Дьулус Нестураев хапсыыны кыайда. Хакыр Республикатын спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэ сыллаах 44 киһи абсолютая Уйбаа Хименов Кэбээйи Мукучата. Ыстас Дьячковскай Мэҥэ Александр Алексеев Ньурба. Аҥырыллаллар. Приготовиться ковер Б. Кежик Чымбатыва Петр Сипсев Намыскулус. Тумен Кулар Албан Авакумов приготовиться. Ковер Б. Кежик Чымба Петр Сипсев ковер Б приготовиться. Егор Федотов Эдьигээн уонна Нам улууһуттан Дьокуускайдаах физкультурнай институту бүтэрэн билигин үлэлии-хамсыы сылдьар Хаҕаачча Винокуров Хаҥалас хапсаҕайын үрүҥ көмүс уонна былырыыҥҥы боруонса призера. Ааспыт сайын Өймөкөөн томторугар өрөспүүбүлүкэ 15-ис олоҥхотун ыһыаҕын боруонса призера. Хапсыгыны кыайда Кыһыл муннуктан Стас Дешковскай Мегахаҥалас улууһа. На ковер Б приглашается мастер спорта России международного класса по вольной борьбе Кежик Чымба Тыва. Уонна мастер спорта Республика Саха-Якутия Петр Сипсев Намский улуус. Томян Кулар Тыва Албанавакумов Таатта приготовится. Киэдьик Чымба 96 сыллаах төрүөх успуорт норуоттарын кыннаа кылаастаах маастара 16 сыллаахха Роман Дмитриев норуоттарын кыннаа турнирыгар кэлэн 60 килэҕэ чемпионнаан турнир бастыҥ бөҕөһө диэн анал бириис хаһаайына буолан барбыта. Хапсыыны кыайда Российскай Федерация спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллааҕы боруонса призера Егор Друзьянов Чурапчы. 65 килэҕэ 107 киһи тустубутугар түөттүк айалаах аҕыстыы очуколаах айааһын лиидэрдэрэ ыс А көбүөргэ ыҥырыллалларын Айхан Антонов Россия спордун маастара Ньурба, Дьулус Нестроев Томпо, Федор Постников, Юрий Сыромятников бэлэмнэнэллэр. Кежик Чымба 23 сылга бу саалаҕа кэлэн Дмитрий Коркин бирииһигэр 65 килэҕэ 105 күһүтэ чемпионнаабыта. Иван Еригин 100 сыллаах боруонса призера. Красноярскайга Россия дэттэрин чемпиона, аан дойду дэттэрин призера. Кежик Чымба. Кыһыл муннук уонна Бүөтүр Сиипсэп Бүөтүр Сиипсэп дьиҥинэн бүрээт бөҕөстөрүн кытта олоҕу үчүгэйдик тустар киһи этэ. Инньэ гынан хапсыыны кыайда. Үс көбүөргэ кыһыл муннуктан Дьөгүөр Һөдүөтэп Эдьигээн. Аҥырылла на ковер А приглашается Родиона Асканаков, Алтай, Ивана Колесников, Переголаский Лус, Айсен Никифоров, Никита Андреев приготовится. Дьэ кыһыл мундуктан таҕыста Россия спордун боевой самбоҕа үтүөлээх маастара, греко-римскэй тустууга Россия спордун маастара, аан дойду боевой самбоҕа икки төгүллээх чемпиона Родион Асканаков тоҕуонуллаах төрүөх. Родион Асканаков Алтай кыайда биһи киһибит аан дойду уолаттарга чемпиона Уйбан Оконешниковы. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннукка Кежик Чымба Тыва Республиката. Успуорт норуотун иккардына кылаастаах маастара. Төмен Куулар Тыва Албанавакумов Таатта приглашается ковер Б. Александр Иванов, Денис Юдин бэлэмнэнэллэр. Түмэн куулары Россия успуордун суумаҕа маастара кыһыл муннук киириэҕэ билигин Россия суумаҕа чемпиона призера. 2001 сыллаах төрүөх сүүрбүккилээх Түмэн Кулар Россия суумаҕа маастара. Кини утары Албан Абукумап Таатта. Бэйэтин кэмигэр көҥүл тустууга Олимпийскай эрэллэри бэлэмниир училищены бүтэрбит, тустуу бөҕөнү ааспыт бөҕөс, Азия оҕолоро норуоттар ыккардааҕы спортивнай оонньуу көҥүл тустууга үрүҥ көмүс призера. Айхан Антонов Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллааты өлгөтөн 65 килэҕэ 57 киһиттэн чемпиона, республика 101 ыллаах 106 киһиттэн чемпиона, 17 аллаах 42 киһиттэн боруонса призера. Үрдүк кыһылга Тыва Республикатын киин куората Кызылга Россия чемпионатын боруонса призера Айхан Антонов кыһылманнык. Уонна Томпо Боотура Дьолус Нестроев хапсыыны кыайда. Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллааҕы 65 килэҕэ биһан сэттэ киһиттэн чемпиона Айхан Антонов Ньурба. Федор Постиков Россия спордун маастара Таатта, Юрий Сермятчиков Пакыр спордун маастара Томпо ыҥырыллаллар. Приготовиться ковер А Жаргал Дамдинову, Нюргун Терентьеву. Ыскабыарга төрдүс эргииргэ биһэн сэттэ Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү сынньанна. Бэлэмнэнэллэр сеттон килэлээ ветераннары Петр Осипов, Максим Заборовскай. Ыскабыарга Петр Осипов, Максим Заборовскай ыскабыарга бэлэмнэниҥ. Ыскаверга хапсыыны кыайда Бүлүү бөҕөһө Айсен Никифоров уонна түөрт кыайылаах аҕыс очуколаах ыйааһын лидердэригэр холбосто. Инньэ гынан биһансеттик илэҕэ А бөлөххө биэс буолан хааллылар түөрт эргиир кэнниттэн. А көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан хапсаҕайга республика чемпиона, Ака республика спордун маастара Томпо Боотура Юрий Сыромятников. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда Түмэни Кулар Тыва Республиката. Ыҥырыллаллары Россия спордун норуоттар кылаастаах маастара Жаргал Дамдина Бурятия Аковер Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү Бэргиргэ Кирилл Павлов Хунтаар хынньалар. Бэлэмнэнэллэр 65 килэҕэ 107 киһиттэн Түөттүк айылаах, биирдик хотторуулаах Аскалон Федотов, Дмитрий Винокуров. Александр Иванов, Денис Чудин Томпо киселлер, Дьулустан Николаев хынньанар, Владислав приготовится ковер Б. Владислав Ефимов Хангалас Кулус, Игорь Упкоев Бурятия, ковер Б. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан Томпо Боотура Денис Юдин. Аҥырыллалла 75 килэҕэ түөттүү кыайыылаах ыйааһын лидердэрэ Владислав Ефимов Хаҥалас уонна Бурятия бухатыыра Игорь Упкоев Россия көҥүл тустууга спордун маастара, Бурятия көҥүл тустууга иккитигөллөөх чемпиона, Россия кумахха тустууга чемпиона, Россия түһүлгэтигэр бэһис миэстэлээх Игорь Упкоев икки тыһыынча кыһыллаах бөҕөс. Кини утары Владислав Ефимов таххар. Эдуард Григорьев, Сандан Гибгармаев приготовится ковер Б. Эдуард Григорьев, Сандан Гармаев Бурятия бэлэмнэнэллэр. Борис Красном Трико Владислав Ефимов приглашается Игорь Упкоев, двукратный чемпион Бурятии по вольной борьбе, мастер спорта России по вольной борьбе, чемпион России по пляжной борьбе. Ыскаверга эттон килиле ветераннарга хапсыыны кыайда Мэҥэ Хаҥалас бөҕөһө Максим Забровскай уонна боруонса мэдээль диэки эрдээхтик хардыылыыр. Кирилл Афанасьев Дьокуускай уонна Россия Академия спордун маастара Николай Олесов Уус Алтан ыҥырыллаллар. Яков Яковлев, Николай Иванов бэлэмнэнэллэр. Владислав Ефимов уонна Игорь Упкоев. Көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Бурятия көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона, кумахха тустууга Россия чемпиона. Хапсыыны кыайда Бурятия бухарыыла Жаргал Дамдинов Россия спордун норуоттарын кылаастаах маастара Дмитрий Коркины 19 сыллаах чемпиона Иван Ярыгин 21 сыллаах боруонса призера. Кирилл Павлов пынньан олорор. Аҕырыллаллар 65 килэҕэ 107 киһиттэн түөттүк айылаах бүттү хотуруулаах бөҕөстөрү Аскалон Федотов Бүлүү, Дмитрий Винокуров Ленискэй, Дьулус Пахомов, Андрей Захаров бэлэмнэнэллэр. Өскөбөргө хапсыыны кыайда Россия уонна спордун маастара Николай Олесов Ус Алдан улууһа. Аҕырыллаллар Яков Яковлев Горнай, Николай Иванов Таатта. Хапсыыны кыайда Азия оҕолоро ХЭТ спортивной чемпиона, бычыттаан ааспыт сыллаах түһүлгэтин ыччаттарга абсолютнай чемпиона, 23 сылга Саха Республикатын үөрэнээччилэрин первэй нүөмэрдээх хапсаҕайдьыта Дмитрий Винокуров Бүлүү улууһуттан төрүттээх Ленинскэй бөҕөһө. Аҕырыллаллар Дьулус Пахомов Горнай уонна спорт маастара Андрей Захаров Бүлүү. Ньургун Тиистээхэп Роман Астанаев приготовится. Каһыл муннуктаны Дьулус Пахомов 19 сылга ис дьыала министрин түһүлгэтигэр ыйааһыныгар 68 киһиттэн иккис миэстэлээх Дьулус Пахомов кыһыл муннук уонна Бүлүүттэн Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров. Хет. Хапсыгыны кыайда республика чемпиона, Эҥсиэлэ хапсаҕайын абсолюта чемпиона Владислав Ефимов Хаҥалас улууһа. Аҕырыллаллар Эдуард Григорьев Бүлүү уонна эмиэ Бурятия бухатыыра Россия спортун маастара Сандан Гармаев. Сандан Гармаев көҥүл тустууга уонна суумаҕа Россия спортун маастара, көҥүл тустууга Россия Кубогын боруонса призера, Суумаҕа Россия үрүҥ көмүс призера икки тыһыынча кыһыллаах төрүөх. Уонна күөх кыһыл мундуктан Эдуард Григорьев Бүлүү. Чингиз Ухинов, Владислав Кривошапкин. Эдуард Григорьев Бүлүү Сандан Ганбаев Россия спордун көҥүл тустууга уонна суумаҕа спордун маастара. Россия көҥүл тустууга боруонса призера Кубокка уонна Россия суумаҕа үрүҥ көмүс призера. Бурятия Республикатын Этигиловскай оонньууларын Бухе Балелдан чемпиона икки тыһыынча кыһыллаах төрүөх. Ол кэмҥэ спорт маастардара Яков Яковлев Горнай, Николай Иванов Таатта хапсыһаллар. Василий Оконешников, Евгений Дешковскай бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Саха Республикатын успуордун маастара Бүлүү бөҕөһө Андрей Захаров. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын успуордун маастара Таатта Баайаҕатыттан республика төрт төгүллээх чемпиона Николай Иванов. Ытыктабыллаах ветеран. Василий Оконешников, Уус Алдан успуорт маастара Евгений Дешковскай Нам ыҥырыллаллар. Эжер Энчинов Алтай четвертом круге свободный. Бэлэмнэнэллэр финалга тахарыах хапсыһыыга Александр Петицын, Көстөкүүн Колесов. Хэттон 5 килэҕэ 106 бөҕөстөн түөттү кыайылаах хэттэ бөҕөс хаала сылдьар. Хапсыаны кыайда Оргууй устат Бүлүү өрүскэ тылыттан Бүлүү бөҕөһө Республика норуоттарын алтыс спортивнай оонньуулара чемпиона, республика чемпиона, Европа континенын икки төгүллээх призера Эдуард Григорьев Бүлүү улууһа. На ковер приглашается Чингис Ухинов, Республика Бурятия, мастер спорта России по вольной борьбе 83 года рождения. И Владислав Кирвашавкин, Меганагангалаский улус, Петр Парников, ханнан олорор. Бэһис эргиргэниттэн Абылыққа тиэп болан хаалыахтара. Бэлэмнэнэллэр ытыктабыллаах ветераннар Виталий Гаврильев, Дархан Акимов Алтон килэҕэ Букаверга. Виталий Гаврильев Хаҥалас, Дархан Акимов Үөһээ Бүлүү бу көбүөргэ бэлэмнэниҥ. Өскөбүөргэ хапсыыны кыайда Нам бөҕөһө, Саха Республикатын самбаҕа үс төгүллээх чемпиона, Дальний Восток федеральный округун самбаҕа үрүҥ көмүс боруонса призера Евгений Дешковскай дьэ киһитин хайдах үөһэннэн бырахпытын көрдүгүт. Бергиргэ Алтайтан успуорт норуоттар кылаастаах маастара Эжен Энчинов хынньан олорор. Биһан сэттэ килийаһын хеттуон биир булааҕылаабыттара аҥырыллаллар үстүү кыайылаах бүттү хотуруулаах бөҕөстөр Көстөкүүн Эверстеп Дьокуускай, Валерий Рожин Уус Алдан, Егор Находкин, Уйбаан Ыстапаанап бэлэмнэнэллэр. АКВР-га хапсыыны кыайда. Хакасия Республикатыттан көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Сибиир федеральный округун көҥүл тустууга чемпиона призера Роман Астанаев Хакасия. Денис Танзалов Бурятия, Анатолий Григорьев Петрингалас приглашается ковер А. Родион Васильев, Петр Васильев бэлэмнэнэллэр. Ковер А, Денис Танзалов, борец в красном трико. 98 года рождения Денис Танзалов. Мастер спорта России по вольной борьбе. Чемпион Этикиловских игр по борьбе Бухая Барельдан. Чемпион Суркатбана. Двукратный чемпион Республики Бурятии по вольной борьбе Денис Танзалов. Уонна Анатолий Григорьев Бекаҥала сулуһа. Хапсыыры кыайда күөх муннуктана Манчаары Баһылай маҕанына көтүппүт Мэҥэ улууһуттан Владислав Кривошапкин. Инньэ гынан доҕоттоор, хет 15 килэҕэ 106 бөҕөс тустубутугар үрүҥ көмүс, кыһыл көмүс медаллар хайдах да балаһыанньаҕа хахыһыгар хаалар буоллулар. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктаны Көстөкүүн Эверстов, Дьокуускай куорат. Аҥырыллалла Егор Находкин Верхоянскай, Уйбаан Степанов Уус Алдан. Да, ыскаверга тохто. Биан сетте килэҕэ сыыһа барбыт эдьэкэран биан сеттеле тохтууллар. Агырыллаллар сеттон килэлэ ветераннарга сүүрбэ түөп полаһаҕалаабыттарыгар финалга да харыһан хапсыһыга. Александр Петицын, Көстөкүн Колесов Мэҥэ бөҕөстөрө ыҥырыллаллары. Пиан сэттэ киилэҕэ бутуур таххыбыт. Чабары да бутуллан бардыбыт быһыылаах. Алтон киллэлээх ытыктабыллаах ветераннары 15 балаһаҕалаабыттарыгар Владимир Степанов успуорт маастара кэтэһэн олорор. Виталий Гаврильев Хаҥалас, Дархан Акымов Үөһэ Бүлүү киирсэ сылдьаллар. Буолаттаттан биир кыайбыт Владимир Степановы кытта боруонса медали былдьаһыа. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Виталий Гаврильев. Уонна алтуон килэҕэ 15 киһиттэн Владимир Степановы кытта боруонса медали былдьаһыа. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Денис Танзалов, Бурятия Республиката. Хэт, хэттон бес килийааннаахтарга бу көбүөргэ ыҥырыллаллары алты сэргиргэ Дьулустан Ньукулаев Чурапчы Уйбаабак Хабакин Таатта успуорт маастара Сима Яковлев Ларион Андреев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Манчаары сүүрбэ биирис патриаратын ыччаттарга уһаттакыта чемпиона Родион Васильев Хаҥалас уонна Амматтан Петр Васильев хапсыһа дьаллары Иннокентий Бережнев, Виталий Спек бэлэмнэнэллэр. Дьулустаан Ньукулаайап Чурапчы успуорт маастара Уйбаа Хабаакын Таатта түөттүү кыайыылаах бүттэ хотторуулаах бөҕөстөр бу көбүөргэ туста сылдьаллар. Бу 106 бөҕөс саҕалаабыт 75 килийааһына. Сима Яковлев, Ларион Андреев бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Родион Васильев, Петр Васильев 65 килэҕэ эмиэ түөттүү кыайыылаах бүттэ хотторуулаах уолаттар киирсэ сылдьаллар. Иннокентий Бережнев, Виталий Спек бэлэмнэнэллэр. Родион Васильев Хаҥалас, Петр Васильев Амма алгы тусталлар. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Чурапчы бөҕөһө Дьулустаан Николаев 75 килэ ыйааһын. Түөрт кыайыылаах биир хотторуулаах боруонса мэдээлдикэ хардыылыыр. Аҥырыллаллар Сима Яковлев Горнай, Ларион Андреев Хаҥалас, Тимур Ньукулаев, Христофор Потапов бэлэмнэнэллэр. Сима Яковлев Горнай уонна Хаҥаластан Хаҥалас Хапсаҕай Республиката турнир сүүрбэкки, 23 сыллардааҕы Хеттон 5 килэҕэ диэри көтөҕөллөөх абсолютнай чемпиона, Бусурас бириһин абсолютнай чемпиона Ларион Андреев күөх муннук. Хаҥалас улууһа Тимур Николаев, Христофор Потапов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ 107 бөҕөстөөх, 65 килийааһыҥҥа түөттүк айылаах, биттик хотторуулаах бөҕөстөр алты сэргиирдэрэ. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан сарданалаах кытыллардаах сырдык ыраас уулаах кыыс Амматтан Бүөтүрү Баһылайап. Аҕырыллаллар Иннокентий Бережнев Уус Алдан уонна Россия спордун маастара Виталий Эспиэк Хаҥалас, Сергей Николаев, Егор Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктаны Горнай бөҕөһө Сима Яковлев уонна боруонса мэдээлиһин салгы тустар быраабы ылла. Аҥырыллаллар Тимур Николаев Россия аҕын спордун маастара Үөһэ Бүлүү уонна Христофор Потапов Верхоянскай Россия спордун маастара Айсен Поскачин Алексей Петров бэлэмнэнэллэр. Ол кэмҥэ А көбүөргэ Уус Алдантан Иннокентий Бережнев уонна икки тустуу маастара Хаҥалас хапсаҕайдьыта Виталий Эспек. Виталий Эспек 97 сыллаах төрүөх Саха Республикатын хапсаҕайга улахан дьоҥҥо чемпионатын 19 сыллаах ыйааһыныгар 99 киһитэ чемпиона. Сүүрбэ кыһаллаах республикаҕа түөрдэһиттэ киһиттэн, 23 сыллаах 93 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера. Халдеев бирииһин 45 киһиттэн боруонса призера, 24 киһиттэн абсолютнай чемпиона сүүрбэ кыһыллаахха. 23 сылга Эҥсиэлэ хапсаҕайын 54 киһиттэн боруонса призера Виталий Эспек. Күөх муннук Хаҥалас. Виталий Эспек Красноярскай кыраай Дьэһиэй күөлүн кытыытыттан кэлэн аймахтара өспөхтөр дойдуларыгар Уус Алдаҥҥа оҕус спортивнай оскуолатын бүтэрбитэ. Ол иһин Уус Алдан өспөхтөрө Красноярскай кыраай Дьэһиэй күөлүгэр тиийэн Эспиэк диэн араспаанньаны ылбыттара. Өспөхтөр. Дьонтон төрүттээх Виталий Эспиэк. Саха Республикатын 19 сыллаах 99 киһитэ чемпиона, үрбэк кыһыллаах дьөрдөһөттө, 23 сыллаах 93 киһиттэн икки төгүллээх боруонса призера. Энекетте халдея приһин сүүрбэк кыһыллаах 45 киһиттэн үһүстээн баран, үрбөтүөк киһиттэн абсолютнай чемпиона. Сергей Николаев, Егор Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Дьоо кэмҥэ улахан түһүлгэлэргэ көмүс көлөһүннэрин элбэхтик тохпут уолаттар көҥүл тустууна хапсаҕай маастара Тимур Николаев, көҥүл тустуу маастара греко-римскэй тустууга Аҕарын сүүмэрдэмэ хамаандатын тренерэ Берхаян бэрдэ Христофор Потапов киирсэ сылдьаллар. Иккиэн түөттүк айылаахтар, биирдэ хотторуулаахтар. Хапсыыны кыайда Аҕа Республикатын 23 сыллаах чемпиона, Чебоксары куоракка аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона Тимур Николаев үөһэ Бүлүү. Аҕырыллаллар Айсен Паскачин спорт маастара Кэбээйи Мукучута, Алексей Петров Хаҥалас улууһа, Александр Нестроев Уйбаа Хэмиэнэп бэлэмнэнэллэр. Үс кэмиэргэ эттон биир бөҕөс саҕалаабыт биэһэн сэттэ килийааһыныгар бэһис эргиир саҥатта аһаҕаланар. Көстөкүүн Эбиристэп Дьокуускай, Валерий Рожин Уус Алдан ыҥырыллаллары. Егор Находкин, Уйбаан Степанов бэлэмнэнэллэр. Көстөкүүн Эбиристэп Дьокуускай, Валерий Рожин Уус Алдан 57 киилэҕэ үс көбүөргэ ыҥырыллаҕыт. Егор Находкин, Уйбаан Степанов бэлэмнэнэллэр. Хеттон биир бөҕөстөнү бэһис эргиир. Егор Находкин, Уйбаан Степанов бэлэмнэнэллэр. Өскөбүөргэ биэһэн сэттэ килийааһыннаахтарга хапсыыны кыайда. Бэһис эргииргэ Дьокуускай дьоһуннааҕа Көстөкүүн Эверстов. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕадьыта Өлөксөй Бөтүрүөп. Уонна 75 килэҕэ боруонса мэдээлин салгыы тустар быраабы ылла. Александр Нестероев Чурапчы, Уйбаах Бэрэп Кэбээйи ыҥырыллаллары Стас Дьячковскай Кежик Чыымба бэлэмнэнэллэр. Александр Нестроев уонна Кэбээйи Муочатыттан спорт маастара Хаҥалас хапсаҕайын сүүт баһыллаах төрдөн төрт киһиттэн абсолютная Уйбаһ Эмиэнэп. Балаҕан ыйыгар Чебоксары куоракка Үүт-баҕас дойду кыттыылаах аан дойду спорт национальнай көрүҥнэригэр бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона. Хапсыыны кыайда Российская Федерация көҥүл тустууга спордун маастара Егор Друзьянов Чурапчы. Дьулус Нестураев Томпо, Федор Постников Таатта аҥырыллалларын. Ньургун Терентьев Бэргиргэ ынньанар. Бэлэмнэнэллэри 65 килэҕэ биэсти кыайалаах ыйааһын лидердэрэ Кирилл Павлов, Айхан Антонов. Дьулус Нестураев Томпо Боотура, Чурапчыгы Наһдьаны Чакыр Таас Хапчаҕай Республикатааҕы турнирга икки төгүллээх үрүҥ көмүс призер. Онтон Уус Таатта Геннадий Попов бирииһин чөмпүйүөнэ. Утарсааччыта Федор Постников Арассыыйа спордун маастара Николай Тарскай бирииһигэр республика улахан дьонун икки төгүллээх чөмпүйүөнэ. Арассыыйа сүүмэрдэммит хамаандата киирэн Европа уолаттарын түһүлгэтигэр тустубута Федор Постников күөх муннук. Кини хапсаҕайга Григорий Попов, Геннадий Попов республикатааҕы турнирдарын чемпиона. Кирилл Павлов, Айхан Антонов бэлэмнэнэллэр. Ыскаберга хапсыыны кыайда республика Каһыл мандыктан республика боруонса призера бырааттын абына бириистэни көтөҕөллө чемпиона Егор Находкин Берхаян бэрдэ. Гаврил Винокуров, Өймөкөөн, Артур Слепцов Верхоянскай ыҥырыллаллар. Алексей Максимов, Вячеслав Данилов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара Кэбээйи Бокочотун хапсаҕайга оскуолатын үлээччитэ Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэ сыллаах 44 киһиттэн абсолютнай чемпиона Уйбаан Семенов. На ковер В приглашается Стас Дьячковский Меганагалас Улус Кежик Чымба Республика Тыва, мастер спорта России международного класса. Приготовится Кулары Түмен Тыва, Денис Юдин Томпо. Стас Дьячковский Меганалас, уонна Россия спордун норуоттарын кытына кылаастаах маастара Кежик Чымба. Роман Дмитриев 16 сыллаах түһүлгэтин чөмпүйүөнэ уонна бастыҥ бөҕөс диэн анал бирииһин хаһаайына. 23 сылга Дмитрий Коркин 65 килоҕа 105 киһиттэн чемпиона, Иван Ярыгин 20 сыллаах боруонса призера, аан дойду эдэрдэрин призера Кежик Чымба күөх муннук утассаачыта Михайластан Стас Дьячковскай. Хапсыыны кыайда Россия спордун норуоттары кынна кылаастаах маастара Роман Дмитриев, Дмитрий Коркин норуоттары кынна турнирдарын чемпиона, Иван Яригин норуоттары кынна турнирин призера, аан дойду эдэрдэрин призера Кежик Чымба Тыва. Аахыверга хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Дьолус Нестураяп Томпобоотура. Ньургун Терентьев пынньанна. Ыҥырыллаллар 65 килоҕа 107 киһи тустубутугар финалга да қарыһан хапсыһыы. Кирилл Павлов Сунтаар Сахайын спордун маастара, Айхан Антонов Ньурба Россия Ахайын спордун маастара. Приготовиться ковер А Юрию Сыромятникову, Жаргал Дамдинову. Схватка за выход в финал. Буолаттар иккиэн Хаҥалас хапсаҕайыгар утууһу бу бастыҥы дьыбыттара. Хапсыыны кыайда, Тыыба бөҕөһө Түмэни куулар уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Приглашается Игорь Упкоев Бурятия, Сандан Гармаев Бурятия, Чингис Ухинов Бурятия отдыхает. Бэлэмнэнэллэри Абылек бөҕөстөрө Петр Парников, Владислав Ефимов. Аакаверга Хаҥалас хапсаҕайыны үрдүк кыһаллаах 61 киһитэ чемпиона республика көтөҕөллөөх үрүҥ көмүс призера Кирилл Павлов күөх муннуктан Хаҥалас хапсаҕайын 25 сыллаах 57 киһитэ чемпиона республика чемпиона боруонса призера Айхан Антонов Ньурба киисаһдьалларын Ол кэмҥэ Ыскаверга хапсыыны кыайда Өймөкөөн өрүөлэ Гаврил Винокуров. Биһан сэттэ ыйааһын. Аҥырыллаллар Алексей Максимов Уус Алдан уонна Саха Республикатын спордун маастара Вячеслав Данилов Намылуха, Михаил Осипов, Владимир Петров бэлэмнэнэллэр. Дьэ, ыраахтан кэлбит ыалдьыттарбыт тэбис-тэҥэ биир вагоҥҥа биир купеҕа айаннаан кэлбиттэрэ Игорь Уккоев Бурятия, Сантан Кармаев Бурятия бэйэлэрэ быһаарсаллар. Бу ыйааһыҥҥа саамай үчүгэйэ финалга таххар иһин хапсыһыыларга түөрт уол төрдүөн сахалар. Бэлэмнэнэллэр Петр Парников, Владислав Ефимов. Ыскаверга Алексей Максимов Уус Алдан уонна Саха Республикатын икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера, Монголия ас түһүлгэтин икки төгүллээх чемпиона Вячеслав Данилов Намылуха спорт маастара күөх муннуктан киирсэр. Утассааччыта Алексей Максимов Уус Алдан. Михаил Осипов, Владимир Петров бэлэмнэнэллэр. Кирилл Павлов Сунтаар, Айхан Антонов Ньурба. Финалга таххар иһин 107 киһиттэн. Чемпиоҥҥа Хаҥалас улууһун нэһилиэктэриттэн убаһа, иккис миэстэҕэ улуус дьаһалтатыттан биһан тыынча кобай. Инньэ гынан финалга таххыбыт бөҕөс кырата биһан тыынча кобай хаһайына буолар. Кирилл Павлов дуу, Айхан Антонов дуу. Бэлэмнэнэллэр Юрий Сыромятников, Жаргал Дамдинов. Хапсыыны кыайда Санданган Баайап, Российскай Федерация көҥүл тустууга уонна суумаҕа маастара, Россия көҥүл тустууга кубогын боруонса призера, Суумаҕа Россия үрүҥ көмүс призера Сандан Гармаев кыайан этистэ. Чингиз Кухинов Бурятия сынньана олорор. Аҕырыллаллар 106 киһиттэн 75 килэҕэ финалга тахарыһа хапсыһыыга. Петр Парников, Нам уонна Россияҕа спордун маастара Владислав Ефимов Хаҥалас. Эдуард Григорьев Бүлүү, Владислав Кривошапкин Хаҥалас бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда уонна 107 киһиттэн 65 килэҕэ финалга таҕыста. Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона призера, Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллааҕы Бианцетта киһиттэн чемпиона Ньурба Ньургуна Айхан Антонов. Юрий Сыромятников Томпо Акын спордун маастара уонна Бурятия Республикатыттан Россия спордун норуоттары кынна кылаастаах маастара Жаргал Дамдинов киирэллэри биир кыайбыт финалга таххарын. Хапсыыны кыайда күөх муннуктан успуорт маастара Вячеслав Данилов Намылуха. Аҕыраллаллар Михаил Осипов Ньурба, Владимир Петров Бүлүү, Көстөкүүн Кузьмины Данил Мохначевскай бэлэмнэнэллэр. Дьэ, финалга тахарыйан хапсыһыы Томпо Боотура, республика хапсаҕайга чемпиона Үрүҥ көмүс призера, республика көҥүл тустууга Үрүҥ көмүс призера Томпо Боотура Юрий Сыромятников уонна Бурятияттан Россия спордун норуоттарын кынна кылаастаах маастара 96 сыллаах төрүөх Жаргал Дамдинов. 19 сылга Дмитрий Коркин норуоттарын кынна турнирыгар 57 киилэҕэ 32 киһиттэн кэлэн бу саалаҕа бу көбүөргэ чемпионнаабыта. Российская Федерация боруонса призера Иван Ярыгин 101 сыллаах норуоттары кынна Гран-при турнирын боруонса призера Жаргал Дамдинов. Успуорт норуоттарын кынна маастара Жаргал Дамдинов 19 сыллаахха 57 киилэҕэ кэлэн Коркин бирииһигэр 32 чемпионнарыгар Бэлэмнэнэллэр 65 килоҕа Аакаберга Ньургун Терентьев, Дмитрий Винокуров. Юрий Сыромятников, Жаргал Дамдинов. Дьулахан бөҕөстөр хоттороллорун билиммэттэр. Россия спордун норуоттарын кытна кылаастаах маастара. Россия призера, Иван Ерыгин бириһин призера, Дмитрий Коркин бириһин чемпиона. Жаргал Дамдинов 96 сыллаах төрүөх. Икки көбүөрүнэн финалга тахарыан хапсыһыылары. Петр Парников Эҥсиэлэ хочото, Владислав Ефимов Эркээни хочото. Тоймаада хочото кэлэн финалга тахарыан хапсыһаллар. Хапсыыны кыайда. Күөх муннуктан тустубут Арассыйаҕа спортун маастара, өрөспүүбүлүкэ чемпиона, Эҥсиэли хапсаҕайын 2023 сыллаах абсолюта чемпиона, Арассыйаҕа спортун маастара Владислав Ефимов уонна финалга таҕыста 106 киһиттэн. Аҥырыллаллар Эдуард Григорьев Бүлүү, Владислав Кривошапкин Мэҥэ Хапсыыры кыайда кыһыл муннуктан Михаил Осипов Ньурба. Аҕыраллаллар Көстөкүүн Кузьмин Нам. Хапсыыны кыайда. Уонна 107 киһиттэн 65 килэҕэ финалга таҕыста. Успуорт норуоттар кынна кылаастаах маастара Жаргал Дамдинов Бурятия уонна Айхан Антоновы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыаҕа. Жаргал Дамдинов 19 сыллааҕы Дмитрий Коркин бирииһин чемпиона, Россия боруонса призера Иван Ярыгин сүрбэт кыһыллаах боруонса призера. А көбүөргэ 65 килоҕа биэстии кыайыылаах биирдэ хотторуулаах уолаттар киирдилэр. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү, Дмитрий Винокуров Бүлүү Өкүндүтүттэн төрүттээх Ленинскэй бөҕөһө. Андрей Захаров, Роман Астанаев приготовиться. Ол кэмҥэ бу көбүөргэ 106 киһиттэн финалга таххарыһан хапсыһыы. Эдуард Григорьев Бүлүү, Владислав Кривошапкин Мэҥэ биир кыайбыт Владислав Ефимовы кытта кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыы. Ол кэмҥэ үс көбүөргэ Манчаары юбилейдаах сүүрбэһис патриаратын ыччаттарга призера Көстөкүүн Кузьмин Намулуһа уонна Данил Махнесевскай Уус Алдан киирсэ сылдьаллар. Олимпий Васильев, Дьулус Юмшанов бэлэмнэнэллэр. Эдуард Григорьев Бүлүү Владислав Кривошапкины Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Владислав Кривошапкин хапсаҕай федерациятын кубогын 22 сыллаах чемпиона. Мегаһалас улууһун сүүмэрдэмэ командатыттан 2021 кыһылга 25 кубок хаһаайына Владислав Кривошапкин. Эдуард Григорьев Европа континенын икки төгүллээх призера. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда уонна финалга таҕыста 106 киһиттэн Манчаары Баһылай маҕанатынан көтүппүт Мэхээлэ Сулуһуттан хапсаҕай федерациятын кубогын сүрбэк кыһыллаах хаһаайына Владислав Кривошапкин. Владислав Ефимовы кытта икки Владислав кыһыл көмүс медали былдьаһыахтара. Көстөкүүн Кузьмины Нам бөҕөһө ыскабыарга кыайда. Аҕырыллаллар Олимпий Васильев Үөһэ Бүлүү, Дьулус Емшанов Хаҥалас, Христофор Потапов, Сахааччы Винокуров бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Үөһэ Бүлүүттэн Ньургун Терентьев. Киирэллэри Андрей Захаров Бүлүү уонна Россия спордун маастара Сибиир федеральнай округун көҥүл тустууга чемпиона призера Роман Астанаев Хакасия. Приготовиться Денису Танжалову Бурятия, Петру Васильеву Амга. Хэттон 5 килэ ыйааһыннаахтарга хэтти сэргиир бу көбүөргэ хаҕаланар. На ковер приглашается Чингис Ухинов Бурятия, Дьулустан Николаев Чурапча. Хапсыыны кыайда Хаха Бухатыра Бүт Бүлүү өкүндүтүттэн төрүттээх хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара О, тугуй, мөккүһүү буолла да. Хапсыыны кыайда. Кэбээйи муҥучалын хапсаҕайга оскуолатын лээчитэ Үөһээ Бүлүү улууһун чиэһин көмүскүүр Манчаары сүүрдэ биирис патриотын призера Олимпий Васильев. Аҥырыллаллар Христофор Потапов Таатта, Сахаачча Винокуров Намылуха, Уйбаан Оконешников, Никита Андреев бэлэмнэнэллэр. Андрей Захаров, Григорий Попов уон сыллаах түһүлгэтин төрдөн бэс киһиттэн боруонса призера, 14 сыллаах 62 киһиттэн чемпиона Түһүлгэтигэр генерал Виктор Кошелев бирииһин 62 киһиэхэ 108 киһиттэн үрүҥ көмүс призера, 15 сыллаах 79 киһиттэн чемпиона Андрей Захаров кыайыыны ситистэ. Андрей Захаров Бүлүү. Денис Данзалов Бурятия, Петр Васильев Амга, Виталий Спек, Егор Друзьянов ыҥырыллаллар. Денис Данзалов Россия көҥүл тустууга маастара, Этикеловскай оонньуу БХ барылдаан чемпиона, Сурхарбаан чемпиона, Бурятия Республикатын көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона, 98 сыллаах төрүөх Денис Танзалов кыһыл муннук уонна Амматтан Петр Васильев ыҥырыллары. Виталий Спек, Егор Друзьянов бэлэмнэнэллэр. Ыскамерга Геннадий Попов бириһини күтүгөллө чемпиона Христофор Потапов Таатта киирсэр хапсыыны кыайда Денис Донзалов Бурятия Республиката. Виталий Эспек Хаҥалас, Егор Друзьянов Чурапчы ыҥырыллаллар. Дьолус Нестроев, Кирилл Павлов бэлэмнэнэллэр. Аардар ханаатыгар 68 бөҕө суруттарбыт. Хапсыыны кыайда Бурятия бөҕөһө Чингиз Ухинов уонна 75 килэҕэ боруонса мэдээлиһин салгыы хардыылыыр. Аҕырыллалла Сима Яковлев Горнай, Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү, Өлөксөй Бөтүрүөп Уйбаа Эбиэнэп бэлэмнэнэллэр. Ыскаберга хапсыыны кыайда. Хаҥалас хапсаҕайаны икки төгүллээх призера былырыыҥҥы боруонса, ол иннинээҕи үрүҥ көмүс призера Хапсаҕай республикатааҕы 15 ыһыаҕын 45 сыллаах боруонса призера Саха Чевинокуров Нам кыайда. Уйбаан Оконешников Мэҥэ Хаҥалас, Никита Андреев Миирнэй ыҥырыллаллар. Бэлэмнэнэллэр биһан сэттэ киилэҕэ Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү, Быйан Быйаманы Чурапчы. Түөттүк айылаах бөҕөстөрү. Үс киһиттэн чемпионнаабыта. Эҥсиэлэ хапсаайыгар 20 киһиттэн иккис миэстэлээх. Сима Яковлев Горнай, Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү. Эттон 5 килэҕэ Һэтти сэргиирдэрэ. Хапсыыны кыайда Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара, республика чемпиона, Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү. Өлөксөй Бөтүрүөп Хаҥалас, Уйбаа Эмиэнэп Кэбээйи Мукучута ыҥырыллаллар. Кыайыыны тистэ Россия спордун маастара, республика чемпиона көтөҕүллээх призера Виталий Эспек Хаҥалас. Дьолус Нестураев Томпо уонна Саха сирин спордун маастара Кирилл Сунтаар ыҥырыллаллар. Юрий Сыромятников ынньанар. Бэлэмнэнэллэр бэлэмнэнэллэр Юрий Сыромятников, Ньургун Терентьев. Дьолус Нестураев Томпо Боотура уонна Саха сирин спордун маастара республика көтөгөллөөх үрүҥ көмүһэ Үөһэ Бүлүүтээҕи Манчаары Спартакиадын 62 килэҕэ ыччаттарга чемпиона, Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбүк кыһыллаах чемпиона Кирилл Павлов. Күөх муннук. Дьулус Нестроев республикатааҕы турнир икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Ыскэбэргэ хапсыыны кыайда. Сараево куоракка аан дойду уолаттарын көҥүл тустууга 15 сыллаах чемпиона, былырыыҥҥы Сиэлэ хапсаҕайын призера, республика көҥүл тустууга чемпионатын призера Уйбаан Академика Мэҥэ Хаҥалас улууһа. Аҥырыллаллар биан сэттэ киилэҕэ эт 11 киһиттэн түөттүк айылаах ыйааһын лидердэрэ. Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү, Быйан Быйаман Чурапчы, Егор Федотов, Родион приготовится Егору Федотову, Родиону Асканакову Алтай за выход в финал. Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү, Быйам Быйаман Чурапчы биир кыайбыттара Бүлүү бөҕөһө Айсен Никифоровы кытта финалга таххар иһин хапсыһыаҕа. Алтыс эргиргэ. Приготовиться Егору Федотову Жиганск, Родиону Асканакову Республика Алтай, ковер ыс. Өлөксөй Бөтүрүөп Хаҥалас, Уйбаа Химиэнэп Кэбээйи хапсыһаллар. Хапсыыны кыайда Хаҥалас хапсаҕайын төрдөн төрт киһиттэн абсолютнай чемпион буола сылдьыбыт Саха Республикатын спордун маастара Уйбаан Семенов Кэбээйи Мукучута. Кежик Чымпатыва, Томенкул Артыва приглашается ковер Б. Седьмой круг. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктаны Быяны Быйаман Чурапчы. О, братья статылар. Дьэ, Кежик Чымба Тыва, Томены Кулар Тыва приглашается ковера Б. 75 килограммов. Приготовиться Сандан Гармаеву, Петру Парникову. Хапсыыны кыайда, Томпо Боотура кыайыыга дьулуурдаах Дьулус Нестураев. Аҕырыллалла Юрий Шереметиков Томпо, Ньургун Терентьев Үөһэ Бүлүү. Бэлэм приготовиться Андрею Захарову, Денису Танжалову. Кежик Чымба, мастер спорта России международного класса, Хетти Сергирге кыайда. Сандан Гармаев, Бурятия, Петр Парников, Намский улус, приглашается ковер Б. Юрий Шереметиков, Нюргун Терентьев киирэллэри. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктаны Чурапчы чулуута Быйан Быйаман уонна Бүлүү бөҕө Айсен Никифоровы кытта финалга таххар иһин хапсыһыа. Ковер ыс На схватку за выход в финал из 71 борцов приглашаются Егор Федотов, Жиганский улус и заслуженный мастер спорта Российской Федерации по боевому самбо, двукратный чемпион мира по боевому самбо Родион Асканаков, Республика Алтай. Родион Асканаков тоҕуон төрүөх аан дойду икки төгүллээх чемпиона боевой самбоҕа Россия спордун үтүөлээх маастара, греко-римскай тустууга Россия спордун маастара. Күөх муннук уонна биһигиттэн эдьигээн эрдьигэнэ хеттуон биир киһиттэн биэс күүстээх киирбит Егор Федотов. Кыайбыт финалга таххарым. Приготовиться многоуважаемым ветеранам 70 килограммов. Эжер Энчинов Алтай, Максим Забровский, Мегангаласский Улус. Эжер Энчинов Алтай, Максим Забровский, Мегангаласский Улус. Приготовиться ковер Ыс. Егор Федотов, Жиганский улуус и заслуженный мастер спорта России по боевому самбо, мастер спорта России по греко-римской борьбе, двукратный мира по боевому самбо Родиона Асканаков, Республика Алтай. Кыайбыт финалга таххар, уонна Айсен Никифоров Быйаман Быйан кыайыылааҕы кытта чемпион үрдүк аатын былдьаһар. Приготовиться Эжер Энчинова Алтай, Максиму Забровскому Беганаган Улус, 70 килограммов, многоуважаемые ветераны. Хапсыыны кыайда. Эҥсиэли хочотуттан Нам улууһун бөҕөһө Петр Парников уонна боруонса бэлээли былдьаһыыга биир күүстээх бөҕөһө Сандан Гармаевы күрэхтэһииттэн туоратта. Ол кэмҥэ А көбүөргэ хапсыыны кыайда, Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуола тиллээччитэ Ньургун Терентьев. На ковер А приглашается Андрей Захаров Блюйс и Денис Данзапал, Данзалов, Бурятия. Виталий Спек, Джулус Нестураев приготовится. Денис Данзалов көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Бурятия көҥүл тустууга икки төгүллээх чемпиона. Бухая Барельтан диэн Этикиловскай оонньууларга улахан түһүлгэ чемпиона, Сурҕарбаан чемпиона. Денис Данзалов 98 сыллаах төрүөх. Кини күөх муннуктан тустар уонна биһиги бөҕөспүт Бүлүү Өкүндүтүттэн төрүттээх Андрей Захаров хапсаҕайга Саха Республикатын спордун маастара, ис дьыала министрэ генерал-майор Виктор Кошелев республикатааҕы турнирын чөмпүйүөнэ уонна призера буолуталаабыт Андрей Захаров кыһыл муннук. Андрей Захаров өр сылларга Дьокуускай куорат промышленнай техникумугар тренердэн Дьокуускай куорат промышленнай техникумун студеннара республика универсиадатын хамаанданан үс төгүллээх кыайыылаах буолбуттара. Хапсыыны кыайда уонна финалга таҕыста заслуженный мастер спорта России по боевому самбо, мастер спорта России по греко-римской борьбе, двукратный чемпион мира Асканаков Алтай. Хеттон бес килэ ыйааһыннаахтарга 106 буолбуттарыгар ахсыс эргиирим. Алталыы кыайыылаах бүттэ хотуруулаах уолаттар Эдуард Григорьев Бүлүү, Чингиз Ухинов Бурятия приглашается ковер Б. Эдуард Григорьев Бүлүү, Чингиз Ухинов Бурятия приглашается ковер Б. Приготовиться Тимуру Николаеву, Ивану Семенову. Чингиз Ухинов көҥүл тустууга Арассыыйа спордун маастара 83 сыллаах төрүөх, бэҕэһээ бэтэрээннэргэ тустубута. Кини утары Бүлүүттэн Эдуард Григорьев таххар. Хапсыыны кыайда, ытыктабыллаах ветераннар сеттон клеяһаннарыгар Эжер Энчинов, Республика Алтай. Эжер Энчинов, мастер спорта России международного класса по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии, призер Европы и мира Эжер Энчинов, Республика Алтай. Николай Олесов Уус-Алдан, Евгений Дьячковскай Нам киирэллэр, Николай Иванов, Көстөкүүн Колесов бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Бүлүү олоһону Өкүндү нэһилиэгиттэн төрүттээх Саха Республикатын спордун маастара Андрей Захаров уонна боруонса мэдээлиһин салгыы тустар быраабы ылла. Виталий Эспе Хаҥалас, Дьулус Нестураев Томпо ыҥырыллаллааҕы. Кыайыны тистэ Саха бөҕөһө Бүлүү бухатыыра Европа икки призера Эдуард Григорьев Бүлүү. Аҕырыллаллар Тимур Николаев Үөһэ Бүлүү, Уйбаа Эбиэнэп Кэбээйи. Приготовиться Кежик Чымба Петр Парников. Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү Уйбаа Эмиэнэп Кэбээйи Мугучута 106 киһилээх 75 килэҕэ алталыы кыайыылаах бүттэ хотуруулаах бөҕөстөр. Кежик Чымба Петр Парников приготовится. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктаны Ишковскай Хаҥалас хапсаайын былырыыҥҥы түһүлгэтин үрүҥ көмүс призера, Самбаҕа республика үстөгүллээх чемпиона, Дальний Восток федеральный округун үрүҥ көмүс боруонса призера. Николай Иванов Таатта, Көстөкүүн Колесов Хаҥалас ыҥырыллаллар иккиэн успуорт маастардара. Бэлэмнэнэллэр биһан сэттэкили ыйааһыннаахтарга үс көбүөргэ Көстөкүүн Эверстов, Егор Находкин. Хапсыыны кыайда Кыһыл муннуктан Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын 19 сыллаах Берөй нөөрдээх спортсмена Николай Иванов Таатта баайаҕата. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Россияҕа спордун маастара Виталий Эспек Хаҥалас улууһа. Хапсыыны кыайда Тимур Николаев үһэбилі. Аҥырыллаллары Кежик Чымбатыва, Петр Парников намыскы лус. Ковер Б. Ковер С. 57 килограммов 71 человек. Көстөкүн Эверстов, Якутск, Егор Находкин, Верхоянск. Гаврил Винокуров, Вячеслав Данилов бэлэмнэнэллэр алты сэргиргэ. Киэжик Чыымпатыыба уонна Эҥсиэлэ хачатыттан Нам улууһун бөҕөһө Петр Парников. О кэмҥэ ыскаверга хапсыыны кыайда, күөх муннуктан республика боруонса призера, бырааттын аҕабына бириистэн икки төгүллээх чемпиона Егор Нахоркин бэрхайаан бэрдэ. Гаврил Винокуров Өймөкөөн уонна Саха Республикатын маастара Вячеслав Данилов Нам ыҥырыллалларын Михаил Осипов, Көстөкүүн Кузьмин бэлэмнэнэллэр. 96 года рождения, мастер спорта России международного класса. В 2016 году он выиграл международный турнир Романа Дмитриева весовой категории 60 килограммов и назван лучшим борцом турнира Романа Дмитриева 2016 года. В 2023 году Кежик Чимба выиграл международный турнир на призы Дмитрия Коргина весовой категории 65 килограммов из 23 человек. Бронзовый призер Ивана Ярыгина 2020 года. Капсулы да Петр Парников. Дяти. Петр Парников. Эҥсиэли хочото кыайда. Киэжик Чыымба чыынын хаанын истэ хатыһыдьан охтаҥалла. Аҥыраллаллар Гаврил Винокуров Өймөкөөн тохто. Бутустаһдьаллар Михаил Осипов Ньурба Көстөкүүн Кузьмин Нам бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ ыҥырыллаллар 107 киһиттэн боруонса мэдээлэ былдьаһыга быраапылар киирсиигэ Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү, Андрей Захаров Бүлүү биир кыайбыт Хаҥалас хапсаҕадьыта Виталий Эспиэ кытта боруонса мэдээли былдьаһыа. Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү, Андрей Захаров Бүлүү. Биир кыайбыт 107 киһиттэн Виталий Шпия кытта боруонса мэдээли былдьаһыа. Боруонса мэдээли ылбыт бөҕөскө Хаҥалас дьаһалтата 30 тыһыынча хоккобайдаах сертификаты туттарар. Ковер Б. Приглашается уважаемые ветераны до 70 килограмма. Эжер Энчинов, Республика Алтай, мастер спорта России международного класса по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии, призер Европы и мира. Борец в красном трико. Борец в синем трико Николай Олесов, Усть-Алданский улус. Хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан ыскаверга Гаврил Винокуров Өймөкөн. Михаил Осипов Ньурба, Төкүн Кузьмин ыҥырыллаллар. Олимпий Васильев Сахааччы Винокуров бэлэмнэнэллэр. Ыскаверга. Эжер Энчинов Алтай, Николай Олесов Уус-Алдан. Эжер Энчинов, 82 года рождения, мастер спорта России международного класса по боевому самбо, призер Европы и мира по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии. Уонна биһиги киһибит Россия спордун маастара Николай Олесов биир кыайбыт Николай Иванову кытта боруонса медали хеттун килэҕэ былдьаһыаҕа. Хапсыыны кыайда 65 килэҕэ 107 киһи кыай тустубутугары Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуолатын билээччитэ Ньургун Терентьев уонна Хаҥалас хапсаҕайдьыта Виталий Эспиэ кытта 107 киһиттэн сиидэлэнэн боруонса мэдээли былдьаһыа. Эжер Энчинов Республика Алтай Николай Олесов Усалдан Хапсыыны кыайда. Хақыригат Николай Танска бириһин 17 төгүл ылбыт. Уус Алдан улууһун бөҕөһө Николай Олесов Кубок уһэтте төгүл Уус Алдаҥҥа кэлэригэр Николай Олесов улахан кылаата эмиэ баар. Кыайыыны тистэ Николай Олесов уонна Николай Иванову кытта боруонса мэдээли былдьаһыа. Ыҥырыллаллары биэһэн сэттэ киилэҕэ һэттуон биир киһиттэн Айсен Никифоров Бүлүү, Быйан Быйаман Чурапчы Быкабергэ. Айсен Никифоров Бүлүү, Быйан Быйан Быйаман Чурапчы һэттуон биир киһиттэн финалга таххарыка хапсыһыылара. Биир кыайбыт спорт үтүөлээх маастара Родион Асканаковы кытта кыһыл көмүс медали былдьаһыа. Айсен Никифоров Бүлүү, Быйан Быйаман Чурапчы. Өс кэбиэргэ биэһэн сэттэ киилэҕэ кыайыны итистэ. Кыһыл муннуктан Михаил Осипов Ньурба. Аҕырыллаллар Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү, Сахааччы Винокуров Нам улууһа. Дьэ быһаарылаах хапсыһыы. Айсен Никифоров Бүлүү. Биэс кыайыылаах уон очукуолаах. Быйан Быйаман Чурапчы Россия спордун маастара. Биэс кыайыылаах уон очукуолаах. Биир кыайбыты Алтай ааттааҕа Родион Асканаков кэтэһэн олорору. Аар Дархан аатыгар хоруйтарбыт бөҕөстөр. Секретариакка тиийэн сэрэбиэйгэтин тардыҥ. Кто записался на абсолютное первенство, просим тянуть жребий у секретаря. Абсолютайга уруттарбыт бөҕөстөр секретарьга тиийэҥҥит сэрэбиэйгэтин тардыҥ. Кто записался на абсолютное первенство, просим вытянуть жребий у секретаря. Айсен Никиберэ Бүлүү Быйан Пыйаман Чурапчы хапсыыны кыайда тоҕус томтордоох Быйан Быйаман көҕүл тустууга Российскай Федерация спордун маастара уонна хайа Быйан Быйаманы Үөһээ Бүлүүбүт Манчаарыс патриархын ыччаттарга кыайылааҕа. Чурапчы Айсен Никифоров Родион Асканаков Алтай кыһыл көмүс мэдээли былдьаһаары кэтэһэн олорор. Күндү доҕоттор, Горнай Алтай Алтай Республикатын киин Горно-Алтай истэн куорат олонно аан бааны Хака Алтай драматическай государственнан саха буолар Назарова Мария Николаевна диэн Хагалаттан бастакыннан Государственный институт театрального искусства имени Луначарского бүтэрбит режиссер чүөчэтэ хапсыыны кыайда уонна финалга сеттуон биир киһитэн таҕыста Быйан Быйаман Чурапчы. Горнай Алтайга эппитим курдук профессиональнай государственный драм театры аан бастаан аспыт уонна главный режиссеринэн үлэлээбит Назарова Мария Николаевна диэн саха дьахтара. Кини Луначарскай аатынан государственнай театральнай институкка Анатолий Эфрос мастырыскайын барбыта. Тоҕо диэтэххэ, 1978 сыллаахха Мария Николаевна Назароваҕа Горнай Алтай театра тиийэн мин курсовой практикабын барбытым. Ол иһин билэбин ити Горнай Алтайы. Ол онно Алтайга түөрт сыл үөрэммитим. Инньэ гынан алтаайыстары аймахтарым курдук көрдүм. О кэмҥэ Олимпий Васильев Кэбээйи Букучунун хапсаайга оскуолатын килээччитэ атахтата сылдьар. Дьэ көрөн кэбиһиҥ. Оо! Кэбээйи Букучутун аатырбыт хапсаҕайга оскуолатын килээччитэ Олимпий Васильев атахтата сылдьан хайдах курдук олуйа түһэрбитин көрдүгүт. Дети Хакырын үтүөлээх тренерэ, Хакыр Республика спордун маастара Михаил Васильевич Уйбанов өҥөтө буолар. Дьэ кини оҕолорун кыраларыттан эччийэн Олимпий Васильев Монголия Народнай Республикатын уолаттарга чемпиона, Манчаары спартакиадатын призера буолуталаабыта. Билигин Үөһээ Бүлүү чиэһин көмүскүү сылдьар. Уйбаан Оконешников Мегагалас, Пантелеймон Николаев Үөһэ Бүлүү ыҥырыллаллар. Дьөгүөр Һөдүөтэп Тергиргэ ынньанар. Ыҥырабыт да. Ыҥыраллар хеттон бес килийааннаахтарга боруонса медали былдьаһыга быраапыларан киирсиигэ Эдуард Григорьев Бүлүү, Петр Парников Нам. Хеттон бес килэҕэ 106 бөҕөс тустубута. Эдуард Григорьев Бүлүү кыһыл муннук, Петр Парников Нам Эҥсиэли хочото күөх муннук. Биир кыайбыт Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Тимур Николаевы кытта боруонса медали былдьаһыа. Дьоо кэмҥэ 15 сыллаахха Босния уонна Герцеговина Өрөспүүбүлүкэтин киинэ Сараево куоракка аан дойду уолаттарын чемпионун көҥүл тустууга ылбыт Уйбаан Оконешников. Эдуард Григорьев Бүлүү ыҥырыллар Оспот норуоттарын кылаастаах маастара, Европа икки төгүллээх призера. Намҥа ытыллыбыт республика норуоттарын алтыс спортивнай оонньууга чемпионнаан Эдуард Григорьев Хахалаттан аан маҥнайгыннан көҥүл тустууга Советскай Союз сүүмэрдэммит командата киирбит Семен Алексеевич Дмитриевтэн анал бирииһинэн омук чаһыытынан наҕарааламмытын. Араадьыйаннан чуоккайдык биллэрбиппин өйдүүбүн. Дьэ ол онно Намҥа кини күннээн тустан бастаабыт буоллаҕына, билигин Нам уола Петр Парникову кытта хапсыһар. Петр Парников олох оҕо сылдьан Нам аатырбыт бөҕөһө успуорт маастара Алеша Никитин бирииһин абсолюта чемпионун үрдүк аатын сылдьыбыта. Хапсыыны кыайда. Үөһээ Бүлүүттэн Пантелеймон Николаев Саха сиригэр куттал суох буолуутун хааччыйар Судаарыстыбаннай комитет 107 киһиттэн чемпиона Пантелеймон Николаев кыайыыны ситистэ. Эдуард Григорьев Бүлүү Бүөтүр Парников Нам биир кыайбыт 106 киһиттэн сиэдэлэнэн Үөһээ Бүлүү уола республика чемпиона Тимур Николаевы кытта боруонса мэдээли былдьаһыа. Түһүлгэни Хаҥалас аҕыс төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүл көмүс, икки төгүллээх боруонса призера, барыта 13 мэдээль кавалера, Саха сирин 89 сыллаах Аар Дархана Вячеслав Константинов салайыныы толорор. Түһүлгэ ортотугар Арассыыйа культураҕын спорка туйгуна Петр Суздалов Кэбээйи улууһа. Биэһэн сэттэ килийаһаннаахтарга һэттуон биир буола аҕалаабыттарыгар доҕоттоор, биир боруонсаҕа 30 000 холкуобайдаах сертификакка сэттэ буолан хаала сылдьалларым. Аҕырыллаллар Егор Федотов Эдьигээн, Егор Находкин Дьааҥы, Гаврил Винокуров, Михаил Осипов бэлэмнэнэллэр. Сэрэбиэйгитин секретарьга, кто записался на абсолютное первенство, просим вытянуть жребий у секретаря. Хапсыыны кыайда. Уонна 106 киһиттэн 75 килоҕа боруонса медали былдьаан чиэскэ тигистэ. Успуорт норуоттар иккитинэ кылаастаах маастара Европа икки төгүллээх призера Эдуард Григорьев Бүлүү улууһа. Тимур Николаев кытта боруонса медали былдьаһыа. Биэһэн сэттэ киилэҕэ 71 киһиттэн биир боруонсаҕа сэттэ буолан хаала сылдьаллар. Сэттэ диэн саха сиригэр саамай сахаларга саамай дьоллоох ыыппара. Тэһин оскуолаҕа саха тылыгар үөр сэттэ туруйа, сэттис халлаан хаттыга, мэтириэтэ диэн үөрэтэллэр дии. Дьэ билигин Егор Федотов Эдьигээн уонна республика боруонса призера Аттын аҕабыһына бириистэн икки төгүллээх чемпиона Егор Находкин Дьөгүөрдэр быһааса сылдьаллары. Дьөгүөрдэр быһаасыыларын худьалыы сылдьары Дьөгүөрэп Ньургун Саха Республикатын спордун маастара Алас хапсаҕайын 13 сыллаах сеттун кипиэнэ 4 сыллаах 59, 16 сыллаах 53, үрдүк кыһыллаах 61 киһиттэн үс төгүллээх үрүҥ көмүс призера Саха Республикатын уһаллаах 35 киһиттэн үрүҥ көмүс призера. Дьикки Дьөгүөр хапсыһыытын Дьөгүөрэ путту сылдьар. Гаврил Винокуров Өймөкөөн, Михаил Уоһукап Ньурба бэлэмнэнэллэр. Түһүлгэни Саха Республикатын хапсаҕайга сүүмэрдэммит хамаандатын сүрүн тренерэ, Саха Республикатын үтүөлээх тренерэ, Советскай Союз Российскай Федерация спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Петр Иннокентьевич Бурцев салайан ыыта олорор. 2023 сыл ахсынньытыгар хапсаҕайга Саха иһигэр тохсус киһинэн Саха Республикатын хапсаҕайга бочуоттаах маастарын үрдүк аатын ылла Нам улууһуттан Александр Олегович Урумин хапсыыны кыайда. Кыһыл муннуктан Бүлүү бөҕөһө Айсен Никифоров диэн гынан 57 киилэҕэ биир боруонсаҕа төп буолан хааллылар. Билигин секретариат ааҕан суоттаан таһаарыа ким кимнин киирсэрин. Абсолютнайга уруттар бөҕөстөр эребеи тарда тураллар. Кто записался на абсолютное первенство, просим вытянуть жребий у главного секретаря. Бэҕэһээ абсолютнай чемпион үрдүк аатын Илья Петрович Кондратьев аатыгар былдьаспыттара. Бүгүн 75 килэҕэ Саха АССР курдахан тустууга абсолютнай чемпиона, Аҕа дойдуну көмүскүүр Улуу сэрии тыылын ветерана, Сэбиэскэй бырабыыталыстыбаттан бочуот ызнага уордьан кавалера Василий Дмитриевич Семенов күүстээх баһыы аатыгар ыытылла. Былырыын 62 киһиттэн Ларион Андреев Хаҥалас иккис төгүлүн Аат Дархан аатын ылбыта. Иккис миэстэни республика сүүрбэт кыһыллаах абсолюта чемпиона, успуорт маастара билигин Таатта чиэһин көмүскүүр Айсен Килибеев Хунтааттан ылбыта. Хааны ыттыбыт Андрей. Тустуу аан дойдутааҕы федерациятын быһаарыытынан, эбилигин тустан такыбыт бөҕөс хайаан даҕаны сынньаныахтаах, тыынылыахтаах. Инньэ гынан мин эһиэхэ 98 сылтан Хаҥалас хапсаҕайа улахан түһүлгэ аат дарханнарын ааттарын билиһиннэриим. Уолаттар кыратык тыынылыахтарыгар диэри, онтон икки хапсыһыы хаалыаҕа. 98 сыллаахха 21 киһиттэн Бүлүү бухатыыра Леонид Николаев аат дархан аатын ылбыта, Петр Ефимов Чурапчыттан иккис миэстэ буолбута. 99 сыллаахха 15 киһиттэн Петр Ефимов Чурапчыттан бастаабыта, Николай Чукуров иккис миэстэ тахсыбыта. Икки тыһыынча сылга Петр Ефимов Хаҥаластан иккис сылын субуруччу бастаабыта, Григорий Массаев Тааттаттан иккис миэстэ тахсыбыта. 2001 сылга 16 киһиттэн бу түһүлгэбит кылаабынай судьуйата Советскай Союз спордун маастара, Саха Республикатын спордун бочуоттаах маастара Андрей Яковлев 16 киһиттэн абсолютнайдаабыта. Ивамар Соловьев тыа хаһаайыстыбатын академиятыттан иккис буолбута. 2002 сылга 16 киһиттэн Амматтан Сергей Окороков абсолютнайдаабыта, Петр Ефимов иккис миэстэ тахсыбыта. 2003 сылга 11 киһиттэн Николай Чекуров абсолюта чемпион буолбута, Петр Ефимов Хаҥаластан иккис буолбута. 2004 сыллаахха Уус Алдантан 21 киһиттэн Ивамар Соловьев абсолютайдаан УАЗ массыына хаһаайына буолбута. Николай Чекуров иккис миэстэ тахсыбыта. 2005 сыллаахха 15 киһиттэн Ньургун Чекуров Дьокуускай абсолюта чемпион буолбута, Андрей Яковлев Дьокуускайтан иккистээбитэ. 2006 сыллаахха Прокопий Петров Хаҥалас абсолюта чемпиона буолбута, Дмитрий Шадрин Уус Алдантан иккистээбитэ. 2007 сылга сүүрбэҕис киһиттэн Ньургун Чукуров иккис төгүлүн абсолютайдаабыта, Александр Бурнашов Бүлүү иккис буолбута. 2008 сылга Вадим Семенов Намтан абсолютайдаабыта. Вадим Семенов билигин Саха Республикатын сүүмэрдэммит хамаандатын көҥүл тустууга сүрүн тренерин эбээһинэһин толоро сылдьар. Пороховой Петров Хаҥалас иккис буолбута. 2009 сылга 16 киһиттэн Михаил Киприянов Хаҥаластан абсолютнайдаабыта, Ньургун Чукуров Дьокуускай иккис миэстэ тахсыбыта. 2000 уоһалларга уоһалга 25 киһиттэн Александр Оконешников Өймөкөөнтөн абсолютнайдаабыта, Увар Тимофеев Үөһээ Бүлүү иккис буолбута. 11 сыллаах уоһэттикиттэн Николай Чукуров Дьокуускай абсолютнай чемпион, Хака бухатыыра Дыгын оонньууларын сэттэ төгүллээх чемпиона Иван Белилюбускай Уус Алдан иккис миэстэ тахсыбыта. 12 сылга 70 килэҕэ диэри 15 бөҕөстөн Прокопий Петров иккис төгүлүн абсолютнай чемпион буолбута. Бу түһүлгэ ветераннарга финалга таххыбыт Айаал Павлов Чурапчы иккистээбитэ. 13 сылга 13 киһиттэн Дьокуускайтан Дьааҥы уола Юрий Старостин абсолютайдаабыта, Вадим Семенов иккис миэстэни ылбыта. 13 сылга 13 киһитэ Юрий Старостин Дьокуускай Дьааҥы иккис төгүлүн иккис төгүлүн абсолютнайдаабыта. Былатыан Саабынап бэҕэһээ Былатыан ветераннарга бастаабыт бөҕөс иккис буолбута. 12 15 сыллаах 12 киһиттэн Увар Тимофеев үөһэ били абсолютнайдаабыта, Юрий Старостин иккис буолбута. Онтон 16 сылга Николай Николаев Бүлүү абсолютнай чемпион, Баир Укоев Дьокуускай иккис миэстэ буолбута. Уэһэттэ сылга 16 киһиттэн Увар Тимофеев Үөһэ Бүлүү иккистээн абсолютнайдаабыта, Игорь Сапаралеев Нам иккис буолбута. 18 сылга Увар Тимофеев үһүс төгүлүн абсолютнай чемпион буолбута, Дмитрий Акимов Бүлүүттэн иккис миэстэни ылбыта. 19 сылга 70 килэҕэ диэри 35 киһиттэн Уйбаа Сергеев Үөһээ Бүлүү абсолютнай чемпион, Владимир Афанасьев бу түһүлгэҕэ кыттыбыт Чурапчы уола иккис миэстэ буолбута. Үүт баһылга 44 киһиттэн бу түһүлгэҕэ кыттыбыт Уйбаа Химедов Мукучу абсолютнай чемпион, Владислав Лепчиков кини биир дойдулааҕа эмиэ Мукучу уола Владислав Лепчиков иккистээбитэ. Сүүрбэ биир ылга эт 15 килэҕэ диэри 23 киһиттэн үөһэ Евгений Алексеев абсолютайдаабыта, Уус Алдан Леонид Попов Таатта иккис буолбута. Эт 15 килэҕэ диэри 49 киһиттэн Ньургун Андреев Абсолютно чемпион бииргэ төрөөбүт убайа Ларион Рыев иккис миэстэни ылбыта. Иккиэн Хаҥалас уолаттара, иккиэн Алмаастаах Миирдэй Сүлдьүкээн нэһилиэктэрэ. 2021 кыһылга 75 килэттэн үөһэ 31 киһиттэн Евгений Алексеев Уус Алдан абсолютнайдаабыта, Дмитрий Шадин орто халыма иккис буолбута. 75 килэҕэ диэри Ларион Андреев Хаҥалас абсолютно чемпион, Айсен Климеев Сунтаары иккис миэстэни ылбыта. Былырыын ыарахан ыйааһыҥҥа Айдын Монгуш тыыба абсолютнай чемпион Евгений Алексеев Уус Алдан иккис буолбута. 75 килэҕэ диэри 67 киһиттэн Ларион Андреев Хаҥалас иккис төгүлүн бастаабыта. Владислав Лепчиков Кэбээйи Мукучута иккис төгүлүн иккис буолбута. Быйыл дьэ бэһэ көрбүккүт курдук ыарахан ыйааһыҥҥа Бурятия бухатыыра абсолютнай чемпион үрдүк аатын ылла. Бары билэр киһибит Балтан Сыжипов Александр Александр Халыев 42 киһиттэн бочуоттаах иккис миэстэнэн саханы ааттаппыта. Дьэ билигин абсолютнайга Айхан Антонов Ньурба, Владислав Ефимов Хаҥалас, Сандан Гармаев Бурятия, Чингиз Ухинов Бурятия. Просим вытянуть жребий у главного секретаря. Айхан Антонов Нюрба, Владислав Ефимов Хаҥалас, Сандан Кармаев Бурятия, Чингиз Ухимов Бурятия. Просим вытянуть жребий у главного секретаря. Дьэ, хаҕалыыбыт да. Аҥырыллаллар биһан сэттэ киилэҕэ 71 киһиттэн боруонса медали былдьаһыыга быраапылар иһин киирсиигэ Олимпий Васильев Үөһэ Бүлүү, Егор Находкин Дьааҥы. Бэлэмнэнэллэр Михаил Осипов Ньурба, Айсен Никифоров Бүлүү. Олимпий Васильев Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуола итиллээччитэ Үөһээ Бүлүү уонна Бэрхайаан бэрдэ республика улахан дьонун призера бырааттын аҕабыһына бириистэни көтөҕөлөөх чемпиона Егор Находкин. Михаил Осипов, Айсен Никифоров бэлэмнэнэллэр. Кыһыл муннуктан тустар Олимпий Васильев 22 сылга Саха Республикатын 23 дэрэ эдэрдэрин 57 киилэҕэ 53 киһиттэн боруонса призера. Манчаары Баһылай 21 спартакиадатын уһэтти уолтан боруонса призера. Бырааттыы наҕабыына бириистэрин улахан дьоҥҥо сүүрбэ кыһыллаах биэһэникки киһиттэн үрүҥ көмүс призера Олимпий Васильев кыһыл муннук Кэбээйи мугучута уонна республика боруонсата бырааттыы наҕабыына бириистэн иккитэ көллөө чемпиона Егор Находкин. Михаил Осипов, Айсен Никифоров бэлэмнэнэллэр. Айхан Антонов Ньурба, Сандан Гарманов Бурятия, Чингиз Ухинов Бурятия, просим вытянуть жребий на абсолютное первенство у главного секретаря. Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү, Егор Находкин Верхоянскай. Арбитры Саха Республикатын спордун маастара, Саха Республикатын үөрэҕириитин туйгуна, Калининград куоракка ытыллыбыт ветеран маастардар көҥүл тустууга норуоттарын кытына турнирдарын чемпиона Юрий Васильев Уус Алдан Тумула. Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү, Егор Находкины Үөһээ Дьааҥы бүтэһик хамсаныыларын телевизорга көрүөхтэрэ. Хапсыыны кыайда. Уонна сэттион биир киһиттэн боруонса медали былдьаан чиэскэ тигистэ. Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитиллээччитэ Үөһээ Бүлүү бөҕөһө Манчаары Спартакиадатын призера, республика сүүрбэс сүрүгэрдэри эдэрдэрин призера Олимпий Васильев. Хапсыыны кыайда уонна һэттуон биир киһиттэн боруонса медали былдьаан чиэскэ тигистэ. Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуола тиллээччитэ Олимпий Васильев Үөһээ Бүлүү улууһа. Аҕырыллаллар Михаил Осипов Ньурба, Айсен Никифоров Бүлүү. Биир кыайбыт Олимпий Васильевы кытта боруонса медали былдьаһыа. Биһан сэттэ киилэ һэттуон биир бөҕөс. Хаҥалас хапсаҕайын былырыыҥҥы түһүлгэтигэр биһан сэттэ киилэҕэ түөртөн түөрт киһи мустустубута. Быйыл сэттуон биир киһи. Былырыын түөртөн түөрт киһиттэн Данил Авакумов Сунтаартан төрүттээх Тааттаттан кэлэн чөмпүйэннээбитэ. Леонид Яковлев Үөһээ Бүлүүттэн төрүттээх Томпоттон кэлэн тустан иккистээбитэ. Уонна Сахаачча Винокуров Нам улууһа үһүс миэстэни ылбыта. Михаил Осипов Ньурба, Айсен Никифоров Бүлүү. Оргууй устар Бүлүү өрүскэ умсаахтаан улааппыт Ньурба уонна Бүлүү уолаттара. Эттуон биир бөҕөстөн Боруонса мэдээли былдьаһыыга быраабылар иһэн киирсии. Хапсыаны кыайда, күөх муннуктаны Бүлүү бөҕөһө Айсыаны Никифоров уонна Олимпий Васильевы кытта боруонса мэдээли былдьаһыа. Билигин алтон килэлээ ветераннар медаллары былдьаһар хапсыһыылара икки көбүөрүнэн буолуоҕа. Бу көбүөргэ кыһыл көмүс медали былдьаһыы, үс көбүөргэ боруонса медали былдьаһыы. Бу көбүөргэ алтон килэлээх ытыктабыллаах ветераннары 15 буолан саҕалаабыттарыгар кыһыл көмүс медали былдьаһа киирэллэр Саха Республикатын спордун маастара Илья Тимофеев Хаҥалас, Иван Друзьянов Чурапчы. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар. Бу ыйааһыҥҥа 15 киһиттэн бочуоттаах үһүс миэстэ боруонса мэдээлин былдьаһан киирэллэр Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү, Виталий Гаврильев Хаҥалас. Былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайыгар эбилигин боруонса мэдээли былдьаһа ыскабиэргэ кыһыл мундуктан киирбит Владимир Степанов бастаабыта. Ылдьаа Тимофеев бочуоттаах үһүс миэстэни ылбыта, Уйбаан Друзьянов иккис миэстэ тахсыбыта. Дьэ гынан былырыыҥҥы ытыктабыллаах ветераннар туох даҕаны аллараа түһүү диэн суох бары кэккэлэспитинэн тутуспутунан сылдьаллар. Аҕырыллаллар бу көбүөргэ Илья Тимофеев Хаҥалас, Иван Друзьянов Чурапчы. Илья Тимофеев былырыыҥҥы боруонса призер барыта Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чөмпүйүөнэ, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, үс төгүллээх боруонса призера, 12 медаль кавалера. Иван Друзьялов Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэт кыһаллаах чөмпүйүөнэ, 13 сыллаах сеттон киһиттэн, былырыын 12 киһиттэн икки төгүллээх үрүҥ көмүс призера. Владимир Степанов былырыыҥҥы Хаҥалас хапсаҕайын чөмпүйүөнэ, республика көтөҕүллэр чөмпүйүөнэ. Кыһыл муннук уонна Хаҥаластан Виталий Гаврильев боруонса медали былдьаһар күөх муннуктан. Илья Тимофеев Хаҥалас улууһа Баһаарынай сулууспа байыаһа Уйбаан Друзьянов Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет доцена, педагогическай наука кандидата, Россия, Украина Хакайрын спордун маастара. Илья Тимофеев Саха Республикатын икки төгүллээх чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, биир төгүллээх боруонса призера, биэс медаль кавалера. Иван Друянов Саха Республикатын 13 сыллаах чемпиона, икки төгүллээх үрүҥ көмүс, икки төгүллээх боруонса призера, биэс медаль кавалера. Ылдьаа Тимофеев Манчаары икки төгүллээх чемпиона, 105 Манчаары боруонса призера. Уйбаан Друзьянов Манчаары 18 патриаратын 30 киһитэн боруонсата, 21 патриаратын үрүҥ көмүһэ. Кыайан этистэ хахайрын инникэрэллэрин биһиги олорбутуну университекка эт-хаан өттүнэн сайыннара сылдьар кафедра сүрүн преподавателэ педагогическай наука кандидата Уйбаан Друзьянов былырыыҥҥы үрүҥ көмүс мэдээлин быйылгы кыһыл көмүс мэдээлгэ кубулутта. Илья Тимофеев бочуотта иккис миэстэ үрүҥ көмүс мэдээлин кэтиэҕэ. Дьэбилигин боруонса мэдээли былдьаһыы ыскабыарга бара турар. Былырыыҥҥы чөмпүйүөн, республика 12 23 сыллардаах чемпиона Владимир Степанов Үөһээ Бүлүү уонна Виталий Гаврильев Хаҥалас. Эйнекананы Иван Друзьянов Хаҥалас хапсаҕайын түөрт мэдээлин кавалера буолла. Икки төгүллээх кыһыл көмүс, икки төгүллээх үрүҥ көмүс. Оттон Илья Тимофеев алта төгүллээх кыһыл көмүс, үс төгүллээх үрүҥ көмүс, түөрт төгүллээх боруонса призер. Хапсыыны кыайда былырыыҥҥы чемпион Владимир Степанов. Дьэнньэкынан пьедесталга быйыл эмиэ былырыыҥҥы кыайыылаахтар туруохтара, арай миэстэлэрин эрэ атастаһалларын. Иван Друзьянов маҥнайгы, Илья Тимофеев иккис, Владимир Степанов үһүс. Дьэти хака хапсаҕайын дьиҥнээх маастардара, ытыктабыллаах ветераннар. Хеттон килэ үүрбэтүөт бөҕөс. Бу көбүөргэ кыһыл көмүс мэдээли үүрбэтүөт киһиттэн былдьаһатаххалларын Россия акын спордун маастара Айаал Павлов Чурапчы. уонна Россия спордун норуоттары кынна кылаастаах маастара, Саха Республикатын спордун маастара Александр Петицын Мэҥэ-Хаҥалас улууһа. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар боруонса мэдээли былдьаһыыга Николай Иванов Хаҥырын маастара, Николай Олесов Россия Хаҥырын спордун маастара. Бэлэмнэнэллэр биһан сэттэ килэ ыйааһыннаахтары. Приготовиться борцам 57 килограммов ковер Б. Родион Асканаков Алтай, Буян Буяман. Чурапча. Айаал Павлов, Александр Петицын, Николай Иванов, Николай Олесов. Былырыын сеттон килэҕэ 13 киһиттэн үһүс төгүлүн Хаҥалас хапсаҕайын чемпионун өттүк аатын ылбыта, билигин боруонса мэдээли кыһыл муннуктан былдьаһар Таатта талыыта Николай Уйбанов. Айаал Павлов Хаҥалас хапсаҕайын 21 сыллаах чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх үрүҥ көмүс, түөрт төгүллээх боруонса призера. Александр Петицын Хаҥалас хапсаҕайын 2 820 сыллардаах икки төгүллээх чөмпүйүөнэ, үс төгүллээх үрүҥ көмүс, биир төгүллээх боруонса призера. Барыта алта медаль кавалера. Оттон Айаал Хаҥалас хапсаҕайын аҕыс медалын кавалера. Дьэ хайдах курдугуй? Буолаттар 2 020 кыһыллаахха Ыскаберга кыһыл муннуктан тустары Николай Уйбунов Тааттаттан чемпионнарыгар Александр Петицаны иккис миэстэ, Айаал Павлов үһүс миэстэ буолбуттара Хаҥалас хапсаҕайыгар. Быйыл эмиэ тутуспутунан бу медаллэр былдьаһа сылдьаллар. Инньэ гынан бэтэрээннэр туох баар туруктарын илдьэ сылдьаллар. Хапсыыны кыайда уонна түһүлгэ боруонса медалын кэтэ чиэскэ тигистэ Николай Иванов Таатталуһа ыскабыарга. Оттон кыһыл көмүс медали Хүппөтүөт киһиттэн сеттон килэҕэ ылар чиэскэ тигистэ Аатырбыт Айаал Павлов Чурапчы Александр Петицыны түһүлгэ үрүҥ көмүс медалин кэтиэҕэ. Элликынан Айаал Павлов Хаҥалас хапсаҕайын икки төгүллээх чемпиона буолла. Эр дьоннор биһан сэттэ киилэ, хеттон биир буолаһаҕалаабыттара. Заслуженный мастер спорта России по боевому самбо Родион Асканаков Алтай. Она мастер спорта России Баян Баяман Чурапча. Родиона Асканаков, 90 года рождения, двукратный чемпион мира по боевому самбо. Заслуженный мастер спорта России по боевому самбо, мастер спорта России по греко-римской борьбе. Хапсыны кыайда. Уонна тоҕустан таддаах Чурапчыттан чемпион үрдүк аатын ылла. Арассыйа спордун маастара Быйан Быйаман. Быйан Быйаман Чурапча первое место. Родиона Асканаков увезет Горный Алтай серебряную медаль. Олимпий Васильев, Айсен Никифоров эттон бир кейттен боруонса медали былдьааллар ыскаберге. Саха Республикатын народнаах тыстара Клавдия уонна Герман Каталаевтар халалталаах Тэтим ансамбл дохсуннаах музыката тыаһаата. Дьэллэхананы көпсүттэр көпсүттүлэр, барабааннар быйдылар, медаллары былдьаһыылары саҕаланнылар. Чемпион биһан килэҕэ Быйан Быйаман Чурапчы, иккис миэстэлэ Россия төлөөх маастара Родион Асканаков Алтай, боруонса медали Ыскабергэ Олимпий Васильев Бүһэ Айсен Никифоров Бүлүү быдьаһайдьаллары. Олимпий Васильев Үөһэ Бүлүү, Айсен Никифоров Бүлүү. Саха Республикатын норуоттаах тыаһа Клавдия Каталаева Бүлүү улууһуттан төрүттээх. Эйне гынан кини биир дойдулааҕа Айсен Никифоров күөх муннуктан боруонса медали былдьаһадьары. Бүгүн түһүлгэҕэ 320 бөҕөс таҕыста. Хапсыыны кыайда. Уонна бианчетта килэҕэ сеттон биир киһиттэн боруонса медали кэтэ чиэскэ тигистэ. Оркуйустан Бүлүү өрүс кытылыттан Айсыана Никифоров. Эйнэҕинэн Клавдия Хатылаева народнаах тыс тэтим ансаамбыла улахан көмөнү оҥордо. Күндү доҕоттор, ытыктабыллаах ыалдьааччылар, 65-75 килэлээхтэр туста иликтэринэ, түбүктээх үлэтиттэн быыс булан бу түһүлгэни көрө кэллэ. Ил Түмэн Государственнай мунньах депутата, Советскай Союз спордун үтүөлээх маастара, Российскай Федерация уонна Саха Республикатын физкультураҕа спорка үтүөлээх үлэһитэ, Советскай Украина үтүөлээх тренерэ, Советскай Союз спордун үтүөлээх маастара, Материаллааҕы Олимпийскай оонньуу чемпиона, аан дойду үс төгүллээх чемпиона, ону таһынан ветераннарга аан дойдугу чемпиона буолан аан дойду төрт төгүллээх чемпиона, Европа эттон бес сыллаах чемпиона, Советскай Союз норуоттарын алтыс патриотын чемпиона, Советскай Союз икки төгүллээх чемпиона, Хаха аатырбыт бөҕөһө Павел Павлович Пилигин көрөн Павел Павлович Пилигин хаха хапсаҕайа баар буоланы Материал Олимпиадан финалигар аан дойду аттаҕа аан дойду чемпиона Лой Кизели хака хапсаҕайынан бастарынан 12 бииргэ ахсаанынан кыайбытын үс саха умнубат. Уруй айхал буоллохтуну улуу бухатыыр Павел Павлович Пинигиҥҥэ. Дьэ уонна кини күннээн тустубут 65 килийааһыныгар бу түһүлгэҕэ 322 бөҕөс тустубутуттан саамай элбэҕэ 107 киһи тустубутугар кыһыл көмүс медали былдьаан киирэллэр Айхан Антонов, Ньурба Ньургуна Хакахире, Жаргал Дамдинов, Бурятия Бухатыра. Боруонса медали былдьаатаххаллары Виталий Эспиэх Хаҥалас, Ньургун Терентьев үөһэ Бүлүү. Шаркал Дамдинов Россия спордун норуоттарын кытта кылаастаах маастара, Дмитрий Коркин 19 сыллаах түүлгэтин чемпиона, Иван Ерюгин 21 сыллаах боруонса призера, Россия боруонса призера, успорт норуоттарын кытта кылаастаах маастара Күөх Муннук. Кинини утары Үрдүк кыһылга Тыыба Республикатын киинэ Кызылга ыытыллыбыт Россия чемпионатын боруонса призера Хаҥалас хапсаҕайын ааспыт сыллааҕы түһүлгэтини 65 килэҕэ биэһэн сэттэ киһитэ чемпиона, өрөспүүбүлүкэ 121 ыллаах чемпиона, уһэттааллаах төрдөнү киһиттэн боруонса призера Айхан Антонов. Оттон боруонса медали Россия спортун маастара республика чемпиона күтүгүлээх призера Виталий Спек уонна Ньургун Терентьев үөһэ Бүлүү былдьаһаллары. Владимир Кимович. Айхан Антонов Ньурба, Жаркал Дамдинов Бурятия, Виталий Эспиэх Хаҥалас, Ньургун Тэбиэйдиев Үөһэ Хапсыыны кыайда. Уонна чемпионун түгатын саамай элбэх 107 киһилээх түһүлгэҕэ ылла. Бэйэтин кэмигэр бу түһүлгэ кэлэн Дмитрий Петрович Коркин билигэ чемпионнаабыт Жаргал Дардинов Бурятия. Боруонса медали хапсаҕай уйатынан аатырар Үөһээ Бүлүүгэ дьабара чиэскэ тигистэ. Манчаары спартакиадатын призера Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү. 75 килийаһын 106 бөҕөс. Ыҥырыллаллар кыһыл көмүс мэдээли былдьаһыыга Россия спортун маастара Владислав Ефимов Хаҥалас, Россия спортун маастара Владислав Кривошапкин Бэҕаҥалас. Боруонса мэдээли былдьаһа киирэллэр Россия спортун маастара Тимур Николаев уонна спорт норуоттары кыннаах кылаастаах маастара Эдуард Григорьев. Энньэ кэлэн 75 килэҕэ 106 бөҕөстөн бары мэдээллэр хах иһигэр хаалыахтара. Владислав Ефимов Ахырыс бүтүн хапсаҕайга 98 киһитэ чемпиона, Эҥсиэли хапсаҕайын 2023 сыллаах абсолюта чемпиона. Владислав Кривошапкины 102 сылга хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына. Бэҕэҕэлэс. Тимур Николаев Республика 23 сыллаах чемпиона. Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона. Эдуард Григорьев Европа континенын көҥүл тустууга икки төгүллээх призера. Хапсыыны кыайда. Уонна Хаҥалас хапсаҕайа бастакы бүтүнэн сета турнир боруонса медалин 106 киһиттэн ыла чиэскэ тигистэ. Хапсаҕай уйатыннаатарар Үөһээ Бүлүүттэн республика чемпиона, Чебоксарыга аан дойду бастакы оонньууларын чемпиона Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү улууһа. Тайым кэлэрэ волонтер. Хапсыыны кыайда. Уонна Хаҥалас хапсаҕайа бүтүн Россиятааҕы бастакы төннүү чемпионун 106 киһиттэн ылла Хаҥалас хапсаҕайдьыта Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Владислав Ефимов. Бочуоттай иккис миэстэ көмүс медалын Хаҥаласка Владислав Кирбашапкин илдьэ барыаҕа. Дьэ доҕоттор, аардар ханаатын былдьаһыыба хаалла. Ким кимниин киирсэрэ барыта ол онно ыйанан турар. 66 киһини мин барыларын ааҕан олордохпуна күнүм-дьылым бүтүүһү. Энньэ кылан дьэ, ол онно бараҥы бэйэҕэ көрөөрүн ким кимниин киирсэрин үс көбүөрүнэн тэҥҥэ аҕалыбыт. А көбүөргэ ыҥырыллаллар Петр Сивцев, Нам, Айхан Антонов, Ньурба. Бу көбүөргэ ыҥырыллаллар Алексей Соловьев, Хаҥалас, Ачирзап Ачирзапов, Хаҥалас. Үс көбүөргэ ыҥырыллаллар Денис Данзапов, Данзалов, Бурятия, Родион Васильев, Хангалас Кулус, ковер. Первенство, первый круг. Бэлэмнэнэллэр. Күүстээх баһыы аатыгар Ыскаберга таҕыстылар. Бостон алтон алтата ааддар ханаатын былдьаһарым. Сахамин Гаврильев өлөн, Уйбаһабына Петр Парников бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ маастардар Бүөтүр Сиипсэп, Айхан Антонов хапсыһыылара бара турар. Жаргал Дамдинов Бурятия, Паддагуак Бат Улзин Монголия приготовится. 66 бөҕөс. Былырыын Аат Дархан аатын былдьаһыытыгары 67 бөҕөстөн Ларион Андреев Аат Дархан аатын ылбыта. Бочуоттаах иккис миэстэҕэ Кэбээйи Мукучутуттан Владислав Лепчиков таххыбыта. Быйыл абсолютнайга 68 киһи уруттаран баран Эрэбиэйи 66 киһи татта. Андрей Захаров, ковер С, мастер спорта Республики Саха-Якутия по Капсагаю и по настольным играм. Абсолютный чемпион Игорь Манчар по настольным играм, абсолютный чемпион 15-го Ысыаха Олонхо Ваймеконая. Вилюйск Красный угол. Уонна Өлөөнтөн Сахамин Гаврильев. Уйбаһабына Петр Парников бэлэмнэнэллэр. Бу кэбиэргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Бүлүү бөҕөһө Европа икки төгүллээх призера Эдуард Григорьев Бүлүү улуһа. Бастакы кыайыы бар. Агыраллаллар Россия уонна Саха Республикатын спордун маастара Чурапчы чулуута Владимир Андросов абсолютая буолан квадроцикл хаһаайына Владимир Афанасьев бэйэтин кыҥале Хаҥалас хапсаҕайыгар абсолютайга иккис миэстэни ыла сылдьыбыта. Уонна Максим Иннокентьев Бүлүү, Алексей Нерсазашвили Томпо, Дмитрий Шестаков Амга приготовится. Максим Иннокентьев Бүлүү тахсабыт. Дьэ уолаттар эргэ хоҕустук сылдьан бириэмэ баран иһэр. Ыскаверга хапсыыны кыайда. Саха Республикатын успуордун маастара Бүлүү бөҕөһө Андрей Захаров ис дьыала министрэ Виктор Кошеров республикатааҕы турнирын чемпиона уонна призера Иван Савинов Кэбээйи мукучута Петр Парников Нам ыҥырыллаллар. Аковерга кыайын итистэ Иннокентий Халдеев уонна Эҥсиэлэ хапсаҕайын абсолютнай чемпиона Петр Сипсев Нам улуһа. На ковер А приглашается Жаргал Дамдинов Бурятия. и Баттаго Бат Улзин Монголия. Дьулустан Николаев, Афанасий Слепцов бэлэмнэнэллэр. Жаргал Дамдинов Россия спордун норуоттарын кытта кылаастаах маастара Иван Ярыгин бирииһин боруонса призера Дмитрий Коркин 19 сыллаах бианцетти килэҕэ чемпиона Жаргал Дамдинов кыайыны тистэ. Владимир Афанасьев Чурапчы Россия уонна Аҥарын спордун маастара. Аҕырыллар Петр Парников Нам Ыскаверга баһаалыста хатылатымаҥ. Герман Олчонов Алтай Степан Кобионов Алтай приготовится ковер ыс. Алексей Несадашвили Томпо Дмитрий Шестуков Амма хапсыһаллар. Валерий Данилов Александр Иванов бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ успуорт норуоттарын кыннаа кылаастаах маастара Залган Дамдинов уонна бэйэтин кэмигэр 19 сыллаахха Чурапчытаа физкультурнай институту бүтэрэн сахалыы олоҕу үчүгэйдик саҥарар Эдуард Григорьевы кытта биир кууруска үөрэммит билигин Монголия Республикатын успуорка министиэристибэтин эппиэттээх үлэһитэ Баттагок Бат Улзин күөх муннуктан тустар. Дьону бурҕаттылар, министиэристибэ үлэһитэ диэбэтилэр. Галдам Дилов спорт норуоттарын кытта кылаастаах маастара кыайда. Аҥырыллаллар Дьулустан Николаев Чурапчы, Афанасий Слепцов Верхоянскай, Тимур Николаев, Айаал Алексеев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда Эҥсиэли хочотуттан Петр Парников Намылуха. На ковер приглашаются дорогие гости с Горного Алтая. Герман Олчонов, красный угол, и Степан Кабенов, синий угол. Герман Олчанов многократный чемпион России и призер России по греко-римской борьбе Герман Олчанов, борец в красном трико, и Степан Кабенов. Степан Кабенов, заслуженный мастер спорта по боевому самбо, чемпион мира по боевому самбо, многократный чемпион международных турниров по боевому самбо Степан Кабенов, борец в синем трико, Горный Алтай. Алексей Данилов, Албанова кума бэлэмнэнэллэр ыскаверга. Хайалаах Алтайтаны Герман Олчонов уонна Арассыыйа спордун үтүөлээх маастара Степан Кабьянов ыскабыарга тусталлар. Туох даҕаны эргэһиитэ хапсыһыы. Алексей Данилов Мирнэй Албана Букумап Таатта бэлэмнэнэллэр. А көбүөргэ Дьулустаан Ньукулаайап Чурапчы, Афанасий Слепцов Берхая уонна Кытай Республикатыгар цирковой студия оскуолатын ааспыт Алексей Несазашвили кыайыны ытыстэ Томпо Боотура. Алексей Несазашвили Кытай цирковой оскуолатын бүтэрэн Саха бриллиантовай циркатыгар өр сылларга үлэлээбитэ. Валерий Данилов Ленскэй, Александр Иванов Уус Алданы ыҥырыллаллары. Приготовиться Михаил Скрябина Хангалас, Эжер Энчилову Алтай ковер Б. А көбүөргэ хапсыыны кыайда Чурапчы бөҕөһө Дьулустаан Ньукулаев. Аҕырыллаллар А көбүөргэ Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Айаал Алексеев Амма, Егор Герасимов, Роман Астанаев Хакасия приготовится ковер А. Үс көбүөргэ хапсыыны кыайда Алтай бөҕөһө күндү ыалдьыппыт Россия спордун үтүөлээх маастара Степан Кабенов силово боевой самбоҕа аан дойду чемпиона. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда күөх муннуктан Уус Алдан бөҕөһө Александр Уйбанов. Аҥырыллаллар на ковер Б приглашается Михаил Скрябин Хангалас Улуус и Эжер Энчилов Республика Алтай. Эжер Энчилов мастер спорта России международного класса по боевому самбо, трехкратный чемпион Азии, призер Европы и мира по боевому самбо. Борец с синим трико. Его соперник хангаласский хапсагаист Михаил Скрябин. Айсен Паскачин Кежик Чимба приготовится ковер Б. Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Айаал Алексеев Амма хапсыһаллар Аакыбергэ. Хапсыыны кыайда. Бу көбүөргэ күөх муннуктаны успуорт норуоттар кыннаа кылаастаах маастара Эжер Энтилов Алтай. Азия континенын үс төгүллээх чемпиона. На ковер приглашается Айсен Паскачин Кабей из мастер спорта России международного класса Кежик Чымба, Республика Тыва. Роман Сорокин, Виталий Эспек бэлэмнэнэллэр. Кежик Чымба 16 Роман Дмитриев турнирын чемпиона бастыҥ бөҕөһө буолбута. Былырыын Дмитрий Коркин бирииһигэр бу саалаҕа 65 киилэҕэ 105 киһиттэн 105 киһиттэн бастаабыта. Иван Ярыгин 103 сыл үрбэ сыллаах боруонса призера Кежик Чымба аан дойду эдэрдэрин призера. Айсен Паскачин Кэбээйи Мукучутун хапсаҕайга оскуолатын иитээччитэ бүгүҥҥү күҥҥэ докумуоннаах Саха Республикатын хапсаҕайга саамай эдэр маастара. Ыскабергэ Алексей Данилов Мирнэй, Алпанов Кумап Таатта киисаайдаллар. Александр Нестроев Сандал Горохов бэлэмнэнэллэр. Тимур Николаев Үөһээ Бүлүү, Айаал Алексеев Амма Аакыберга хапсыһаллар. Егор Герасимов, Роман Астанаев приготовится. Хапсыыны кыайда республика чемпиона Тимур Николаев Үөһээ Хапсыыны кыайда аатырбыт Мокучу хапсаҕайга оскуолатын үлээччитэ бүгүҥҥү күҥҥэ хапсаҕайга Саха Республикатын саамай эдэр маастара Айсен Паскачин 23 сылга Николай Давыдов 85 сааһынан түһүлгэ абсолютнай чемпиона. Аҥырыллаллар Роман Сорокин, Ленскэй Эспек Виталий Хаҥалас Буковерга. Аковерга Хонтааттан Егор Герасимов, Хакасияттан Россия спордун маастара, Сибиир федеральный округун чемпиона призера Роман Астанаев хапсыһайдаллар. Көстөкүүн Скрыбыкин, Рустам Прокопьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыыны кыайда, күөх муннуктан Таатта талыыта Албана Авакумов. Аҥырыллаллар ыскаверга Александр Нестроев, Чурапчы, Сандал Горохов, Сунтар, Ыстаппан Уйбанов, Игорь Упкоев, Бурятия, приготовиться ковера ыс. Александр Нестроев, Степан Иванов, Игорь Упкоев, Бурятия, ковер ыс. Бу коверга хапсыыны кыайда. Российская Федерация спордун маастара, республика чемпиона, икки төгүллээх призера Виталий Эспек Хаҥалас улууһа. Денис Юдин Томпо и мастер спорта Кирилл Павлов Сунтаар приглашается ковер Б. Александр Гермогенов, Василий Селепцов бэлэмнэнэллэр. Аа, көбүөргэ хапсыыны кыайда Хонтаар бөҕөһө Егор Герасимов. Хакасия аттааҕа Сибири федеральнай округун көҥүл түстүгэ чемпиона призера Роман Астанаевы кыайда. Аҕырылланы Көстөкүүн Скрыбыкин Горнай, Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү, Андрей Пукачев, Уйбай Иванов бэлэмнэнэллэр. Билиҥҥитэ үчүгэйбит. Денис Юдин Томпо уонна республика көтөҕөллөөх үрүҥ көмүс призера Хаҥалас хапсайын сүүрбэк кыһыллаах чемпиона успуорт маастара Кирилл Павлов Сунтаар бу көбүөргэ күөх муннуктан тустар Томпо боотура Денис Юдины кытта. Өскөбүөргэ хапсыыны кыайда кыһыл муннуктан Чурапчы чулуута Александр Инестроев. Аҕырыллаллары на ковер приглашается Степан Иванов Верхневлюйск и Игорь Упкоев, Республика Бурятия. Игорь Упкоев көҥүл тустууга Россия спордун маастара, Бурятия Республикатын икки төгүллээх чемпиона, Россия кумахха тустууга чемпиона Игорь Упкоев. Кини утары биһиги көлүөнэ аатырбыт бөҕөһө Николай Иванов, восьмой Коля сиэнэ Степан Уйбанов таҕыста. Чурапчыга чочуллаһадьар үөһэ били бөҕөһө. Хапсаҕай федерациятын кубогын хаһаайына, Баһылар Үмээсэп республикатааҕы турнирын чемпиона. Дьэ, Игорь Упкоев Бурятия көтөҕүллээх чемпиона, Россия кумахха тустуутугар чемпиона, Россия түһүлгэтигэр бэһис миэстэлээх Россия спордун маастара икки тыһыынча кыһыллаах төрүөх. А көбүөргэ кыайыны тистэ Хаха аатырбыт бөҕөһө, Хаҥалас хапсаҕайын алта төгүллээх чемпиона, Кубок биэс төгүллээх хаһаайына, республика сэттэ төгүллээх призера Рустам Прокопьев Үөһэ Бүлүү. Да, А көбүөргэ тиийэн охторбута ааҕыллар да суох. Ааҕыллыбата диде. Андрей Пугачев. Мас тардыһытыгар Саха Республикатын спордун маастара Чурапчы Арыылааҕа уонна Уйбаан Уйбанов Үөһэ Бүлүү, Дамир Попов, Ньургун Терентьев бэлэмнэнэллэр. Хапсыгыны кыайда Саха Республикатын спордун маастара, Хаҥалас хапсайын сүүрбэт кыһаллаах чемпиона Кирилл Павлов Сунтаар улууһа. Аҕырыллаллар Александр Гермогенов, Амма, Василий Слепцов, Верхоянскай. А көбүөргэ хапсыыны кыайда, күөх муннуктаны Үөһэ Бүлүү бөҕөһө Уйбааны Уйбанов. Аҕырыллаллар Дамир Попов, Бегаҥалас, Ньургун Терентьев, Үөһэ Бүлүү. Уйбаа Химиэнэп, Станислав Дьячковскай бэлэмнэнэллэр. Игорь Упкоев Бурятия көтөҕөллөөх чемпиона, Россия кумахха тустуутун чемпиона, көҥүл тустууга Россияҕа бэһис миэстэлээх бөҕөһү кытта Ыстапаан Айбонов Үөһээ Бүлүү кыһыл муннуктан киирсэри. Сандан Гармаев, Владислав Ефимов приготовиться. Дамир Попов Бегаҥалас уонна бу түһүлгэҕэ 107 киһиттэн үһүс миэстэни ылбыт Үөһээ Бүлүүттэн Ньургун Терентьев киирсэ сылдьалларын. Хапсыыры кыайда Үөһээ Бүлүү хапсаҕайга оскуола тиллээччитэ бу түһүлгэҕэ 107 киһиттэн 65 киилэҕэ үһүстээбит Ньургун Терентьев Үөһээ Бүлүү кыайыыны итистэ. Уйбаа Эбиэлэп Кэбээйи, Станислав Дьячковскай Мэҥэ-Хаҥалас ыҥырыллаллар. Приготовиться Петру Алексееву, Түмэн Куулар Тыва приготовиться ковер А. Хапсыыны кыайда үс көбүөргэ күөх муннуктан Игорь Упкоев, Бурятия. Бурятия Республикатын икки төгүллээх чемпиона, Россия кумахха тустуутун чемпиона. Сандан Гармаев Бурятия, Владислав Ефимов Хаҥалас таххаллары. Сандан Гармаев көҥүл тустууга уонна суумаҕа Россия спордун маастара, көҥүл тустууга Россия Кубогын боруонса призера, суумаҕа Россия үрүҥ көмүс призера. Кинини утары Владислав Ефимов таҕыста. Владислав Ефимов бүтүһүлгэҕэ 106 киһиттэн 75 килоҕа кытаанах хапсыылар кэллэриттэн чемпион үрдүк аатылбыта. Владислав Ефимов күөх муннук. Кинини утары көҥүл тустууга суумаҕа Россия спордун маастара Сандан Эр Гармаев Бурятия таххан турар. Геннадий Ыштыгашев Хакасия, Алексей Солонов Орто Халыма приготовиться Геннадию Ыштыгашеву Хакасия, Алексей Сазонову Северноколымск. 66 бөҕөс иккис эргииргэ 33 буолан хаалыахтара. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Александр Гермогенов Амма 2023 сылга республика 105 диэри эдэрдэрин чемпиона. На ковер Б приглашается 96 -го года рождения Бакытбек Улу Бакытбек Улуу Болсунбек диэн өссө. Бакытбек Улуу Болсунбек. Өскөберге хапсыыны кыайда, кыһыл муннуктан Бурятия бөҕөһө Сандан Гармаев. Көҥүл тустууга Суумаҕа Россия спордун маастара. Сибирского округа по вольной борьбе. Уонна орто Халыматтан Алексей Зозонов. Алексей Горбатов Ленинскэй Сангади Ульзетуя Бурятия бэлэмнэрэллэри. Приготовиться Александру Горбатову Сангади Ульзетуеву. Бу көбүөргэ хапсыыны кыайда. Кытаанах хапсыы кэнниттэн Ларион Андреев Хаҥалас хапсаҕайын сүүрбэкки 25 сыллардаах икки төгүллээх абсолютнай чемпиона. Бары болҕомто А уонна Ыс көбүөрдэргэ ууруллар. Бу көбүөргэ бары тустан бүттүлэр. Бастакы эргииргэ. Уйбаа Хименеп Кэбээйи Станислав Дешковскай Мэҥэ хапсыһыылары кыайыны тистэ. Саха Республикатын спордун маастара Чувашияҕа аан дойду бастакы оонньууларын абсолютнай чемпиона Уйбаан Семенов Кэбээйи мукучута. Ыҥырыллаллар Петр Алексеевич Түмэн Куулар Республикатыыва Ковер А Александр Винокуров Айхан Парников бэлэмнэнэллэр.